לעיטעסט טאלקס, צוזאמען מיט די יזכור פאונדעישאן, רעפרעזענט צו אייך תשעה באב תשפ"ב לעבעדיגע עדות מיט מלחמה איבערלעבער. א גוטן, איך הייס אהרן בן ציון ווידער, כ'האב די כבוד און די זכות אז איך בין א אייניקל פון פיר מלחמה איבערלעבערס, סיי די עלטערן פון מיין טאטע זאל זיין געזונט, זיידע מיין באבע האבן נעבעך דורך געמאכט דעם ביטערן האליקאסט, די צווייטע וועלט מלחמה, און סיי די עלטערן פון מיין מאמע זאל זיין געזונט האבן נעבעך דורך געמאכט די צווייטע וועלט מלחמה. איין זיידע און איין באבע זענען אנגעקומען קיין אוישוויץ מיט די טרעינס, די באקאנטע לאגער ווי מען האט פארגאזט און פארברענט הונדערטער טויזנט מיליאנען קדושים וטהורים, זייערע עלטערן, ברידערס און שוועסטערס, און אזוי פיל אידן נעבעך על קידוש השם, שפעטער זענען זיי אנגעקומען אין אנדערע לאגערן ביז מ'האט זיי באפרייט, איין באבע איז געווען אויפן וועג קיין אוישוויץ, און מיט ניסים האט זיך דער טרעין אויסגעדרייט און צוריק געפארן, און זי איז אנגעקומען אין אנדערע לאגערן, און זי איז שפעטער געווען אויף די באקאנטע טויטן מארש ביי סוף פון די מלחמה ווי מען האט געדארפט וואקן פאר טעג און פאר וואכן און מען האט געהארגעט אידן אויפן וועג, מען האט זיי פשוט אויסגעשאסן, און מיין באבע האט עס אליינס צוגעזען, איך האב געהאט א זיידע וואס איז אנטלאפן די גאנצע צייט ביז מען האט אים געכאפט און מען האט אים געטראגן אין אונגערן ביי די ריווער דארטן וואס הייסט די דונא, וואס דארטן האבן די נאציס ימח שמם וזכרם געכאפט אידן און אריין געווארפן אין די וואסער און נאכגעשאסן און אזוי געהארגעט, און מיין זיידע מיט גרויס ניסים האט ער זיך ארויסגעדרייט און איז אנטלאפן און האט איבערגעלעבט די צווייטע וועלט מלחמה. אין די אלע צייטן, די אלע יארן וואס איך האב אויפגעוואקסן, איז מ'איז אריינגעקומען אין א בית מדרש, צי מ'איז געגאנגען אין סטאר, אין גראסערי סטאר, צי מ'איז געווען ביי שמחות, ביי חתונות, ווי מ'האט זיך נאר געדרייט, האט מען געטראפן די אידן וואס האבן דורכגעלעבט די צווייטע וועלט מלחמה, די אידן וואס זענען געווען אין די לאגערן, מ'האט זיי געקענט טרעפן און מ'האט געזען אויף זייער הענט אריינגעקריצט די נומבערס וואס די נאציס ימח שמם וזכרם האבן אריינגעקריצט פאר די אידן אין אוישוויץ. און מ'האט געקענט הערן פון זיי, איך האב געהאט אליינס די כבוד און די זכות זיך אוועקצוזעצן מיט אזויפיל אידן און פארברענגען מיט זיי שעות און אויסהערן מיט מיינע אייגענע אויערן וואס זיי האבן אלעס דורכגעמאכט אין די אלע לאגערן און ווי שווער ס'איז זיי אנגעקומען אין די שווערסטע צייטן האבן זיי נישט פארלוירן די אמונה. די אלע אידן דערציילן אז זיי האבן נישט געגלייבט אז נאך די צווייטע וועלט מלחמה עט נאך די וועלט צוריק ווערן א וועלט, אז מ'עט נאך קענען צוריק אויפבויען אידישקייט אויף דאס וואס זיי זענען געווען געוואוינט צו זען אין די אלטע היים. זענען געווען זעקס מיליאן אידן וואס זענען נעבעך געשטארבן על קידוש השם. פשוט ווייל זיי זענען אידן, מ'האט זיי אויסגערצח'עט די נאציס ימח שמם וזכרם, פאר גארנישט נישט, נאר ווייל זיי זענען אידן. אבער זענען געווען א הייפעלע אידן וואס זיי האבן איבערגעלעבט די מלחמה און זיי האבן פשוט געלעבט על קידוש השם. מען רעדט דא ממש פון בחורים וואס האבן איבערגעלעבט די צווייטע וועלט מלחמה, און ס'איז געווען אפילו אידן וואס האבן פארלוירן זייערע ווייבער און קינדער און זיי האבן געדארפט אלעס אנפאנגען פון פריש, און זיי האבן צוריק אויפגעבויט מיט זייער צען פינגערס אידישקייט מיטן גאנצן געשמאק אזוי ווי אונז זעען היינט. ס'קומט זיך זיי א מורא'דיגע מורא'דיגע שכוח, די פאר אידן וואס לעבן נאך מיט אונז דארף מען זיי אפגעבן מורא'דיגע מורא'דיגע כבוד, און דערפאר דארף מען זיך מורא'דיג באדאנקען פאר די יזכור פאונדעישאן וואס איז ארומגעגאנגען במשך די יארן און נאך אפילו היינט גייען זיי ארום און זיי רעדן מיט די אידן, זיי אינטערוויוען און זיי נעמען פון זיי א עדות'שאפט אז ס'זאל בלייבן לדורות אז מ'זאל קענען וויסן וואס די אידן האבן אלץ דורכגעמאכט. יעצט העט איר אליינס קענען הערן מיט די אייגענע אויערן פון די מויל פון די אידן וואס האבן אלץ דורכגעמאכט. הערשי, פאר מיר גייען אריין צו די אינטערוויוס וואס די עולם ווארט פאר, וויל איך זאגן אפאר זאכן. נאמבער איינס איז, א גרויסע שכוח פאר דיך פארן צאמנעמען אזוי סאך יאר, אזוי סאך אינטערוויוס, איך ווייס אונז טרייען מיר צאמצונעמען פשוט אויפצושטעלן אפילו די סעט דא צו פילמען, און ווי לאנג ס'נעמט און ווי סאך כח עס גייט אריין, ווי סאך צייט, וויפיל מענטשן מען דארף ארעינדזשן, קודם כל די סאונד גיי, די לייטינג גיי, יעדע מענטש פאר זיך איז נאך א. אפקומעניש, און דו גייסט און דו געסט אוועק צייט, דו פארסט ארום די וועלט אפצופילמען די זאך, ס'איז נישט נאר בארא פארק, ס'איז נישט נאר וויליאמסבורג, ס'איז דו פארסט ארום מסתם די גאנצע וועלט ווי ס'קען נאר זיין, און צו טון אזא זאך פאר צוואנציג יאר איז א עכטע אונטערנעמונג, און ס'גייט אריין אסאך ארבעט, ס'איז נישט, יעדע אינטערוויו פאר זיך איז קודם כל די צייט פון די אינטערוויו, אראפצופארן און עס ערלעדיגן, איך גלייב אזוי ווי דו זאגסט ס'נעמט צייט אנצוקומען ביז מ'רופט נאכאמאל נאכאמאל ביז מ'זאגט אז דו קענסט קומען, און ווען מ'זאגט דיך אז דו קענסט קומען, צוויי מינוט שפעטער אויב ס'איז אין בארא פארק וויליאמסבורג אדער ווייס ביסטו שוין אויפן וועג צו יענע מענטש אינטערוויוען, אז דו האסט גענומען די צייט פון אזוי סאך יאר אנצוקומען צו די מענטשן איז א מורא'דיגע זאך, און איך וויל דיך באדאנקן בשם כלל ישראל און יעדער איינער וואס גייט הנאה האבן פון די פראדזשעקט. נאמבער צוויי איז, איך וויל געבן א שכוח פאר דער וואס שטייט אונטער די פראדזשעקט, איך מיין דו ווייסט וועם איך רעד פון, שלומי קרויס, אן אים וואלט איך נישט אנגעקומען דא, און איך וואלט מיך נישט אונטערגענומען אזא שווערע פראדזשעקט ווייל אויב די עולם ווייסט ס'גייט אריין נישט נארמאל חדשים, ווי לאנג צוריק האבן מיר אנגעהויבן? פינף חדשים צוריק? פיר פינף חדשים צוריק, און אונז ארבעטן א גאנצע צייט פשוט צאמצושטעלן א זאך זאל זיין ניין שעה, בערך ניין שעה פון חצות ביז אביסל נאך אויספאסט אז מענטשן זאלן קענען געדענקען און זען וואס אונזער איבערלעבער, אזוי ווי מען רופט עס לעבעדיגע עדות, געבן איבער פון די מלחמה. און מענטשן זאלן קענען זען תוכנ'דיגע זאכן אין תשעה באב אין די צייט פון נאכן פון נאך כינוס. אז דו רעדסט פון באדאנקען, כ'האב א חבר וואס הייסט אהרן גערבער, ער וואוינט אין ארץ ישראל, מיין זון יאסי וואוינט אויך אין ארץ ישראל, ער האט מיר געהאלפן כמה פעמים טרעפן survivors אין ארץ ישראל, ער איז אפילו אליינס געגאנגען צו survivors, ער האט שוין געהאט, ער פלעגט דא מיטקומען מיט מיר צו אינטערוויוס, ער האט אליינס געמאכט אינטערוויוס, ער האט מיר געגעבן אסאך נעמען מיט אדרעסן פון survivors, כ'האב איבערגעגעבן פאר מיין זון יאסי, און מ'האט געמאכט אין ארץ ישראל. צו אים קומט זיך אויך א גרויסע שכוח. דו זאגסט מיר א שכוח, מיין מיין יישר כח איז אז איך זע די results פון דיין ארבעט, וואס די צווייטע מאל וואס מען טוט עס, איטס די צווייטע מאל אין history וואס דאס קומט ארויס, רבותי עטס זעטס דא א זאך וואס די צווייטע מאל אין history, איך גלייב אז מען קען נאך צוריק גיין און זען די פאריעריגע, ס'איז נאך available מען קען עס זען, און דאס איז געווען די ערשטע מאל אין history, איז קיינמאל אזא זאך נישט געווען, מען גייט אין אין די גאנצע וועלט אין יעדע מדינה אין סאך שטעט איז דא museums, מען קען דארט אריינגיין מען קען דארטן זען פילמס פון survivors פון די גאנצע וועלט, זענען אין ענגליש, זענען נישט רוב נישט קיין היימישע, דא זעט מען אונזערע טייערע טאטעס און זיידעס און פעטערס און יעדער קען, דער איז מיין cousin, דער איז א פעטער, דער איז א זיידע, it was never, so איך זאג דיר א יישר כח אז דו געסט די opportunity פאר די טויזענטער viewers וואס גייען דאס זען, so מיין יישר כח איז און מיין satisfaction איז אז ס'גייט ארויס און מענטשן גייען עס זען. ס'קאסט אסאך געלט, ס'קאסט מיך אפ אסאך געלט, but דאס ליגט אין מיר און דאס דאס וויל איך ווייטער טון און איך טו עס בכל יום. איך בין פאריגע וואך געווען ביי א אינטערוויו, איך בין צוויי וואכן צוריק בין איך געווען ביי א אינטערוויו, כ'האב שוין יארן וואס איך פרוביר צוצוקומען צו די פרוי, גאר א חשוב'ע פרוי אין בארא פארק, אונז האבן מיר נישט פריער דערמאנט ביי אונז אינטערוויו מיט מענער, פרויען ווי קען מען אויכעט. טאקע קאנטעקטן צו אינטערוויוען א עלטער זיידער א זיידער פעטער? מען קען מיך רופן, אסאך מענטשן דורך מיין נומבער איז nine one seven six four two five two zero nine, מען קען מיך רופן און איך וועל שוין באלד גיין, די אימעיל אדרעס פון די organization ס'הייסט די יזכור Foundation, The Yizkor Foundation at gmail dot com. איך באקום טאקע טעלעפאן calls special די לעצטע צוויי יאר חנוכה פון משפחות וואס זיי זאגן איך זאל קומען אינטערוויוען די באבע צו די זיידע צו ביידע צוזאמען, זיי ווילן די קינדער און אייניקלעך ווייזן, מאכן א חנוכה מסיבה צו ווייזן די קינדער און אייניקלעך זאלן actually זען, because זיי האבן עס קיינמאל נישט געהערט, קיינמאל נישט געזען און זיי האבן קיינמאל נישט געפילמט די באבע און די זיידע. יעצט as we speak ארבעט מען אויך אויף אזא פראגראם, מען האט אינטערוויוט א פרוי, זי האט א געוואלד קיין עין הרע קינדער מיט אייניקלעך און אוראייניקלעך, יעצט ארבעט מען דערויף מיין editor מיט, מען שטעלט עס צאם אז זיי זאלן האבן פאר די משפחה זאלן וויסן פון וואסערע חשוב'ע באבע און זיידע זיי קומען, און ווייטער אנגיין אין די באבע און זיידע'ס דרכים. so אונז האבן אריינגעלייגט שווערע טויזענטער דאלערס און אונז האלטן בערך צוועלף אהאלב טויזענט דאלער אונטערשטעליג פון די פראדזשעקט. סאו אויב דו וואטשט עס אין די ראלי האטעל, אדער דו הערסט עס אויף קול מבשר, אדער דו וואטשט עס אויף סיי ווי, אויף יוטוב אדער עני פון די פלעצער, קענסטו אריינשיקן א דאנעישאן אויב דו ווילסט אביסל ספאנסערן אדער ווילסט אויסצאלן די גאנצע, קענסטו אריינשיקן צו donate עט לעיטעסט טאלקס דאט קאם, וואס דאס איז donate, D-O-N-A-T-E, עט לעיטעסט טאלקס דאט קאם, וואס מען קען דארט אריינשיקן די דאנעישאנס פאר די וואס וויל ארויסהעלפן און סופארטן די פראדזשעקט. יעצט טאמער דו ביסט אויף יוטוב בעט איך דיך א טובה צו סובסקרייבן צו די לעיטעסט טאלקס טשענעל אונז זאלן קענען גראוען און באקומען מער וויוערס, און אויב דו האסט א חבר וואס קען באשטיין דאס צו וואטשן אדער דו ווייסט ער גייט הנאה האבן פון אונזערע זאכן קענסטו אים אויך בעטן ער זאל סובסקרייבן צו אונזער טשענעל און ס'קען ארויסהעלפן מורא'דיג שטארק פאר. פאר די מצב, און דאס איז וויכטיג, ס'דא וואס האבן די קאמפיוטערס וואטעווער זיי האבן א פילטער, ערליכע אידן זיי האבן א פילטער, קען נישט דורך גיין צו יוטוב, באט אז מען זיי פארלאנגען פון זייער פילטער קאמפעני דאס זאלן זיי דורך לאזן, כ'האב עס געהערט פון אסאך אירע פאריגס מאל אז דאס לאזן זיי דורך ווייל דאס איז כשר מאטריאל. סאו דער וואס וויל ארויסהעלפן מיט סופארטן די קאוז קען דאנעיטן צו donate at latesttalks דאט קאם, מ'עט עס ארויפלייגן אויפן סקרין, און אויב ביסט ביי די ראלי האטעל קענסטו צוגיין צו דער וואס נעמט קעיר פון די סאונד סיסטעם קענסטו אים געבן די דאנעישן ער גייט אונז שוין איבערגעבן. א גוטן טאג טייערע אידן, ברוך השם אונז שטיי מיר דא, אונז טוה מיר יעצט מאכן דעם פראגראם צום צווייטן מאל, אזוי ווי רוב פון ענק וואס זעהן דאס ווייסן אז אונז האבן געהאט די פראגראם פאריאר, ס'איז געלאפן אין תשעה באב, דאס איז געווען די ערשטע מאל אין היסטערי, יעצט שטיי מיר דא נאכאמאל אונז גיימיר דאס מאכן די צווייטע מאל אין היסטערי. איך בין נישט קיין היסטאריקער, אינגאנצן וואס איך טו איז איך טרעף און איך זוך אויף האלאקאוסט סורווייווערס, איבערלעבער פון די צווייטע וועלט מלחמה, ארום די גאנצע וועלט, און מען גייט מיט זיי, מען כאפט א שמועס, און ס'הייסט מען מאכט מיט זיי א אינטערוויו, צאמצונעמען די אינפארמעישן. ס'איז דא אזויפיל אינפארמעישן צו קענען פון די צווייטע וועלט מלחמה, וויאזוי ס'האט זיך אנגעהויבן די פראפאגאנדע, די אנטיסעמיטישע פראפאגאנדע, וויאזוי ס'האט זיך אנגעהויבן ווען די ימח שמו היטלער האט אנגעהויבן מיט זיין אנטיסעמיטישע פראפאגאנדע אז גאנץ אייראפע זאל אנהייבן צו פלאקערן און פיינט האבן דעם איד, ביז ער איז געגאנגען מיט זיין ווייטערדיגע פראגראמען פון צאמנעמען אזויפיל יוגנטליכע ארייננעמען אין זיין אונטער זיינע פליגלען. ס'איז זייער נישט קלאר פאר אסאך אירע, ובפרט פאר אונזער היינטיגע דור זענען זייער נישט קלאר וויאזוי די מלחמה איז צוגעגאנגען, צו פון דעם זעענדיג די עפיסאוד פון די אינטערוויוס צו דאס וועט קלאר מאכן אלעס? ניין, איך אליינס בין אויך נישט קלאר, ס'איז דא מומחים וואס זענען קלאר דערין וויאזוי דאס איז צוגעגאנגען, ס'איז צוגעגאנגען, ס'האט אנגעהויבן די מלחמה, מלחמה האט אויסגעבראכן, מ'האט אינוועידעד פוילן, דאס איז געווען די ערשטע קאנטרי וואס ער האט אינוועידעד, ער איז געגאנגען נאכדעם ער האט געמאכט סיסטעמאטיש א מורא'דיגע סיסטעם וויאזוי ער גייט אייננעמען די גאנצע וועלט, ער האט געוואלט אייננעמען די גאנצע וועלט, ער גייט זיין דער פרעזידענט, די פירער פון די גאנצע וועלט. וואס אונז איז נוגע, ליידער זיין זיינע פלענער פון פארניכטן פון מאכן די וועלט יודנריין, צו לייזן די וועלטס פראבלעם, די יודן פראבלעם, די סיסטעם וואס ער האט געהאט אין פלאץ אויפגעשטעלט, קודם איז געווען ווערמאכט, ווערמאכט איז געווען די מלחמה, זיינע סאלדאטן וואס האבן געפייט אויף די פראנטן איינצונעמען די וועלט, מדינה נאך מדינה נאך מדינה, נאכדעם האט ער געהאט א אפטיילונג וואס האט געהייסן די עס עס, און דאס זענען געווען די ימח שמם וואס זיי זענען געווען, זייער תפקיד איז געווען צו פארניכטן אסאך מיינאריטיס, נישט נאר אידן בפרט, אסאך מיינאריטיס האט ער געהאט אין פלאן צו פארניכטן, אבער ליידער אונז זעמער דא צו רעדן פון דעם, ספעשל מען האלט יעצט דא אין די ניין טעג, אין אזא טאג ווי תשעה באב ווען מען קלאגט אויפן חורבן, עמער צוקלאגן אויף דעם חורבן אויך. אסאך פון ענק זענט עטס שוין געווען אין יוראפ, מ'איז ארום געפארן מקומות הקדושים, מ'איז געפארן פון שטאט צו שטאט, מ'איז דורך געפארן דערפער, קומט אסאך מאל צום ווינדערן. אז מ'פארט אדורך א דארף, וויאזוי איז ער אנגעקומען צו יעדן דארף, יעדע קליינע דערפל, עטס וועטס הערן אין די אינטערוויוס דא מענטשן וואס זענען געווען אין, זיי האבן געלעבט אין א דארף פון פופצן אידישע משפחות, פון דרייסיג אידישע משפחות, חוץ די וואס האבן געלעבט אין גרויסע שטעט, וויאזוי איז ער אנגעקומען צו יעדע דארף? ער האט געהאט אויף יעדע זאך האט ער געהאט א סיסטעם, קליינע דערף, מ'האט צוזאמגענומען די אידן, מ'האט זיי גענומען אין א גרעסערע דארף וואס איז נישט געווען, וואס איז געווען בשכינות, מען רופט עס אין די גלילות, און דארט האט ער געמאכט א געטא, סאו ער האט צוזאמגענומען פון אלע קליינע דערפלעך אידן אהין אריינגעלייגט אין די געטא, אין די געטא איז מען געווען, יעדע געטא איז געווען אנדערש, מען איז געווען אין א געטא א וואך צוויי דריי, דא געטאס איז מען געווען צוויי חדשים אפילו, און פון דארט האט ער געהאט א סיסטעם, ווייל די גרעסערע שטעט האבן דאך געהאט וואגאנען, דאס מיינט זיי האבן געהאט train stations, באן סטאנציעס, און פון דארט האט מען נעבעך געפירט די אידן קיין אוישוויץ. פאר מען איז אריינגעגאנגען, פאר מען האט גענומען די אידן אין געטא איז ער געקומען צאמנעמען די צוואנציג יעריגע, פינף און צוואנציג יעריגע וואס ער האט געקענט נוצן פאר די ארבעט, דאס הייסט ער האט דאך געפירט א מלחמה און ער האט געדארפט האבן ארבעטערס, האט ער גענומען די אידן, דאס הייסט מען האט עס גערופן צוואנגס ארבעט, forced labor, און זענען אויך געגאנגען אין concentration camps ווי זיי האבן געדארפט און ס'האט געהייסן forced labor camps, יעדער איינער קען די נאמען ס'האט געהייסן מונקא-טאבאר, ס'מיינט א ארבייטס לאגער. נאכדעם איז מען געגאנגען ס'איז געקומען צייט יעדע שטאט האט זיך געהאט זיין זמן זיין סיסטעם, גענומען די צו ס'איז געווען דעמאלס אין וועלכע מדינה ס'איז געווען ער האט געהאט פון אלע מדינות האט ער געהאט זיינע שקלאפן, מ'האט ארויפגעטריבן די אידן אויף די וואגאנען, ס'איז געווען ביטער געפערליך, האט עס געהייסן, מען גייט אין א ארבעטס פלאץ, מען גייט ווי מען גייט ארבעטן, מען זאל נאר מיטנעמען קלייניקייט וואס מען דארף מיטנעמען, איבריג צו זאגן וויפיל אידן האבן געהאט זייער דאגה איז געווען חוץ דאס ביסל עסן מיטצונעמען, האבן זיי מיטגענומען טלית און תפילין, דאס קען מען הערן פון אזויפיל איבערלעבער, טלית און תפילין איז זיי געווען א וויכטיגע זאך מיטצונעמען, מען האט אריינגעשטופט אין די וואגאנען יונג און אלט, קראנקע און שוואכע, פיצלעך און babies, יעדער איז געפארן, עס ווענדט זיך פון וואו מען איז געפארן פון וועלכע שטאט, יעדער איז געפארן א אנדערע זמן, עטליכע וואס זענען געפארן אפאר שעה, און עטליכע וואס זענען געפארן גאנצעטע טעג, מען איז געפארן אויף די וואגאנען. און דאס איז געווען זיין פלאן, מען איז אנגעקומען מיט די וואגאנען אויף אוישוויץ, שנעל אראפ, גראד סעלעקטירט פרויען און מענער אויף איין זייט, פרויען מיט יונגערע קינדער, עלטערע מענטשן, שוואכערע מענטשן האט ער געלייגט אויף איין זייט, מען איז געגאנגען צו די סעלעקציע צו דעם ימח שמו'ניק דאקטער מענגעלע האט ער געהייסן, און ער האט מיט די פינגער געוויזן רעכטס אויף לינקס, רעכטס אויף לינקס. די אידן נעבעך האבן נישט געוואוסט וואס רעכטס אויף לינקס מיינט, מען הערט פון אסאך איבערלעבערס וואס מען האט זיי געשיקט אויף לינקס, און זיי האבן זיך נישט געוואלט אפטיילן פון די טאטע איז מען געלאפן אריבער, מען האט זיך געוואלט אפטיילן פון א ברודער פון א שוועסטער איז מען אריבער געלאפן, דארט איז געווען די אידישע, עס האט געהייסן די אידישע קאפאס, און פוילישע אידן זענען שוין געווען דארטן סאך פארדעם, זיי האבן אזויפיל געטרייט ארויסצוהעלפן, זיי האבן געזען א בחור פון דרייצן פערצן האבן זיי געפרעגט, דו זאלסט זאגן אז דו ביסט זיבעצן, זאלסט זאגן אז דו ביסט אכצן, ווייל זיי האבן שוין געוואוסט אז טאמער ביסטו זיבעצן אכצן האסטו א chance מען וועט דיך שיקען אויף די רעכטע זייט, קענסטו גיין צו די ארבעט, און דארט, און אויב באשעפער קען העלפן קענסט ניצול ווערן, און קענסט איבערלעבן, ווייל זיי האבן שוין געוואוסט אז דער וואס גייט אויף די לינקע זייט מיט די עלטערע, מיט די שוואכערע, מיט די קראנקע, און מיט די קליינע פיצלעך קינדער, די גייען גראד אין די גאז קאמערן אריין. זיי האבן אפילו געהייסן, ווען זיי האבן געזען א יונג ווייבל האלט א קינד, א baby אויף די האנט, האבן זיי געזאגט, געב איבער דאס קינד פאר אן עלטערע, געב איבער דאס קינד פאר די באבע. זייער זייער זאך איז געווען, זענען דאך געווען אידן, זענען געווען שוין אויך נעבעך יארן לאנג דארטן, זייער זאך איז געווען צו ראטעווען ווי מער, אז די יונג ווייבל וועט נישט האלטן די baby אין די האנט, האט זי א chance אז מ'וועט איר אריבערשיקן אויף די רעכטע זייט און זי וועט גיין צו די ארבעט, און אזוי קען זי ניצול ווערן. הערשי, ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס דו טוסט. ווי ביסטו אנגעקומען צו אינטערוויוען עלטערע אידן פון די מלחמה? מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, און להבדיל בין חיים לחיים מיין מאמע עליה השלום זענען ביידע געווען איבערלעבערס. מיין טאטע האט איבערגעלעבט שווערע צייטן אין אין מונקא-טאבאר, געארבעט שווער, אין שווערע אומשטענדן, און מיין מאמע עליה השלום איז יא אנגעקומען קיין אוישוויץ. מוזט פארשטיין, פון ווען איך געדענק אלס קליין קינד האב איך בין איך אויפגעוואקסן מיט דעם אז מ'קומט פון א מלחמה, כסדר געהערט פון מיין טאטן, מיין מאמע עליה השלום האט נישט קיין סאך גערעדט, but מיין טאטע זאל זיין געזונט האט אסאך גערעדט דערפון, און איך מיין גאנצע. מיין גאנץ אויפוואקסן אלס קינד איז אלץ געווען מלחמה, מלחמה, ס'איז געווען א מלחמה, ס'איז געווען א מלחמה, איך ווייס ער האט פארלוירן זיינע עלטערן, איך ווייס ער האט פארלוירן ברידערס און שוועסטערס, שוואגערס און שוועגערנס, אין דעם איז מען אויפגעוואקסן. מיין זון יאסי, איך גלייב אסאך אירע דא קענען אים, ער איז געווען זייער א א קלוגע בחור'ל און האט ליב געהאט צו ליינען, און ער האט געליינט א בוק, אונז האבן שוין גערעדט דערפון ביי פאריגע episode, ער האט אנגעהויבן צו ליינען, ער האט געליינט די ערשטע בוק האט ער געליינט פון אנטווערפען איד האט געשריבן איך וועל זיי איבערלעבן, און נאכדעם, כ'מוז ענק זאגן אז מיין זון יאסי ער האט עס אנגעהויבן צו טון, צו הערן מעשות פון איבערלעבער, ער איז געגאנגען אפילו צו אונזער משפחה מיטגלידער, פעטערס, עלטער פעטערס, אזוי האט ער אנגעהויבן. איך האב נאכדעם געזען זיין זאך וואס ער האט אנגעהויבן, בין איך אריינגעשפרינגען און מיטגעגאנגען מיט אים אז איך גיי עס אויך טון מיט אים. יעצט, אונז האבן אנגעהויבן בערך צוואנציג יאר צוריק, איך וועל מסביר זיין פארן עולם פארוואס אז מען קוקט אויף די אינטערוויוס וואס זענען אויף די וועלט, צו ס'איז אויף YouTube צו ווי אימער, און ס'איז געמאכט געווארן דורך פארשידענע organizations, פאר איין דוגמא די Shoah Foundation פון איינער וואס הייסט, א איד וואס הייסט סטיווען ספילבערג, ס'איז crispy clear, ס'איז שארף, ס'איז קלאר, ס'איז professional געמאכט. זיי האבן דאס געמאכט מיט א professional company, דארט איז געווען אסאך געלט available, ער האט געהאט אסאך געלט so ער האט געקענט spend ן די געלט אראפשיקען מענטשן איבער די גאנצע וועלט, אונז האבן דאס אנגעהויבן צוואנציג יאר צוריק ווען בערך ער האט שוין אויפגעהערט צו טון דאס, so ווען אונז האבן אנגעהויבן אונז deal ן מיר דא מיט אסאך עלטערע מענטשן, אונזער עידזש מענטשן זענען פון eighty five ביז א הונדערט און פייוו, כ'קען זאגן ביז א הונדערט און סיקס, קיין עין הרע וואס אידן האבן געהאט אריכות ימים ושנים טובים, זיי זענען שוין געווען מער הייקל, מ'האט שוין נישט געקענט ברענגען אזויפיל equipment, מ'האט נישט געקענט זייער דירה אויסשטעלן און מאכן זייער דירה ווי א סטודיאו, מ'האט זיך געפרייט מ'קען צוקומען צו אים און ער איז okay, ער פילט גוט, ווייל צו אסאך יאר אזוי ווי אונז האבן פאריגעס מאל געזאגט מ'דארף call ן נאך און נאך און נאך ביז מ'באקומט איין appointment. ווייל זענען עלטערע מענטשן, זענען גאר אלט, די אנדערע וואס האבן געמאכט אינטערוויוס זענען געווען יארן צוריק, זענען געווען יונגע פרישע מענטשן, so מען קען נישט גיין מיט אזויפיל equipment, מען קען גיין מיט א קלייניגקייט, נישט אמאל, פארדעם איז די audio נישט אזוי professional, פארדעם איז די lighting און די coloring נישט אזוי professional, אבער מיין מטרה איז געווען פאר אונז היימישער עולם, איז דאס גענוג א גוטע ווי מען זאגט entertainment? אונז זוכט מען נישט קיין professional יו נאו movies אדער וואס. דאס אז מען קען לערנען פון די אינטערוויוס די ניסים ונפלאות וואס די אידן האבן געהאט, די אמונה און בטחון וואס זיי האבן געהאט, די מסירות נפש פאר א מצוה וואס זיי האבן געהאט אין די שווערע צייטן, איך דארף ענק זאגן וואס זיי האבן מיטגעמאכט? עטס עטס דא הערן. קעלט, הונגער, שווערע ארבעט, מ'האט געשלאגן, מ'האט געפייניגט, מ'האט געשאסן. איר קענט ענק פארשטעלן די היינטיגע עלטערע אידן, זיי זענען געווען אינגאנצן פופצן, זעכצן, זיבעצן יאר אלט, און זיי האבן צוגעזען וואס עס גייט פאר. זיי האבן צוגעזען ווי מ'שיסט, ווי מ'הענגט, ווי מ'פייניגט און מ'שלאגט אידן, און זיי האבן נאך ווייטער געקענט, זייער דאגה איז געווען וועלכע טאג איז היינט, ווען איז א יום טוב, ווען איז, צו ס'איז דא ערגעץ באהאלטן א תפילין, צו ס'איז געקומען פסח א כזית מצה. מ'קען פון זיי אפלערנען אונזער דור, אמונה און בטחון, מסירות נפש פאר א מצוה, און בכלל די שטארקייט, ווי שטארק א איד דארף צו זיין, און ווי שטארק א איד דארף זיך צו האלטן. כ'וויל געבן קודם כל א שכוח פאר יעדער איינער וואס איז צוגעקומען פון לעצטע יאר. איינע פון די מערסטע comments וואס כ'האב באקומען איז געווען, מען זאל מאכן אביסל מער בעסער די audio quality, די audio זאל מען record ן א קינד זאל נישט אריינקומען אין די אין די זאך, מען זאל נישט הערן קיין קינדער רעדן אין די background, מען זאל נאר זען די מענטשן, מענטשן זאלן נישט דורכוואקן, און אזעלכע מיני זאכן. און ס'איז זייער וויכטיג אז דו האסט גערעדט דערפון, אז מענטשן זאלן פארשטיין פארוואס די אינטערוויוס זעען אויס אזוי, ווען מען קומט, אזוי ווי דו האסט געזאגט, מען קומט אראפ צו א עלטערע איד אינדערהיים, ער איז אכציג צו 105 יאר אלט, און ס'איז שווער צוצוקומען א appointment, דער מענטש קען זיך קוים רירן, ער זיצט אין א wheelchair, אדער ער זיצט אויפן couch, ער איז אין בעט, אדער כ'ווייס וואס, און ס'איז שווער צוצוקומען, so די opportunity וואס מען האט ארויסצונעמען די ביסל תוכן וואס ער קען אונז געבן, און אונז זאלן האבן כאטש די תוכן, ס'דארף נישט זיין professional, but at least זאל זיין די תוכן מען זאל קענען ארויסלערנען דערפון, דאס איז די מטרה. תוכן פרובירן מיר אונז צו באקומען. א דוגמא, איך בין געווען ביי איין עלטערע איד, איך האב אים געטראפן אין בית מדרש, איך בין צוגעגאנגען צו אים בעטן, ער קען נישט, ער האט נישט קיין צייט, ווען ער האט איבריגע צייט זיצט ער מיט זיין חברותא און ער לערנט. איך האב געוואוסט אז ער איז ער איז באפרייט געווארן אין די זעלבע לאגער ווי מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, איך האב זייער שטארק געוואלט, איך בין געגאנגען צו אן אייניקל און מיט א אייניקל מיט פראטעקציע האט געזאגט עסט ארויף גיין צו מיין שוועסטער, מיין טאטע וואוינט ביי מיין שוועסטער, מיין זיידע וואוינט ביי מיין שוועסטער, עסט ארויף גיין דארט קען דיר געלונגען, איך בין טאקע געגאנגען דארט, איך האב נישט געקענט הייסן די שוועסטער זי זאל אוועקשיקן אירע קינדער. דאס איז געווען א זאך וואס איך האב געכאפט און מען הערט מורא'דיגע זאכן פון אים, אז ער האט נישט געגעסן קיין טרייפות אין די אלע שווערע צייטן, ער האט געלייגט תפילין יעדן טאג, און לאמיר זיך אויסלערנען פון, סאו דאס קען איך נישט קוקן צו ס'איז צו ס'איז דא גרידער אביסל פון קינדער, נישט אלעמאל, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ווען די מענטשן זענען געווען יונגער האט מען געקענט מאכן appointments, אפילו זיי האבן געדארפט גיין צו די ארבעט, האט ער גענומען א טאג off פון די ארבעט, מען האט גענומען זיין הויז, מען האט גענומען זיין dining room, מען האט ארויסגענומען די furniture, מען האט אויפגעשטעלט א סטודיאו, און מען האט צוגעשפארט, און ס'איז געווען דריי פיר מענטשן צו פינף צו זעקס מענטשן די crew, א sound man, א camera man, איינער וואס האט געאינטערוויוט, פארשידענע מענטשן זענען געווען דארט, מען האט עס געקענט דעמאלטס טון, היינט מיט די עלטערע אידן איז זייער שווער, איך איך פיל מיך ווי איך געווין די lottery ביי יעדע עלטערע איד וואס ס'געלונגט מיר נאך היינט, זיי ווילען נישט רעדן, זייער שווער, איך האב מענטשן וואס האבן קיינמאל נישט געוואלט רעדן, זיי האבן קיינמאל נישט געוואלט רעדן דערפון, מען האט זיי טאקע נישט אינטערוויוט ביי שפילבערג, זיי האבן קיינמאל נישט געוואלט רעדן, יעצט אין די עידזש האב איך זיי געקענט convince ן, האבן זיי גערעדט, נו, I try my best ווי מען זאגט, און צו ס'איז מיט די audio, צו ס'איז מיט די ווידיאו, צו מיט די recording, און צו די וויאזוי ער איז אינדערהיים, איך טו דאס בעסטע, וויפיל מאל איז דא אינדערהיים ביי די עלטערע מענטשן איז דא א home attendant, ווי ס'קלינגט די טעלעפאן, מיין טעלעפאן קען איך אפשטעלן אויף vibrate, כ'קען אויסלעשן מיין טעלעפאן, כ'קען נישט הייסן דעם איד זאל אויסלעשן זיין טעלעפאן ווייל א קינד וויל רופן, די דאקטער וויל רופן, די pharmacy וויל רופן, ס'איז א אנדערע situation היינט ווי אמאל, so דאס איז וואס אונז האמער איז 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 ווערט איז ווערט א געוואלד, ווייל דאס איז אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט אונז האמער חסידישע אידן, היימישע אידן, ערליכע אידן, רבנים, תלמידי חכמים, שוואכערע אידן, מאדערנערע אידן, צאמצושטעלן א history פון וואו זיי קומען, און בכלל די די מעלה פון האבן אזא ריזיגע אויסוואל פון אזויפיל סארט מענטשן, ס'איז דא, איך בין involved מיט אפאר אינגעלייט וואס זיי זענען היסטאריקער, וואס הייסט היסטאריקער? איינער וואס האט א אזוי ווי א מכון יוחסין וואס ער קען נאכזוכן, פאר אים איז דאס מורא'דיגע information, וואס די זאכן וואס ער הערט אויס פון וועלכע שטאט דער מענטש איז, וויאזוי ער האט געהייסן, און וויאזוי די ווייב האט געהייסן, און די ווייב'ס maiden נאמען, דאס העלפט זייער אסאך. so איך בין שוין סייווי דארטן מיט די עלטערע אידן, פרעג איך אויס אביסל וואס די אנדערע מענטשן וואס טוען אין די ענין פון היסטאריע, וואס אונז דארף מען דאך וויסן פון וואו אונז קומער. וואס איז אונז, אונז לעבן מיר טאקע דא אין אמעריקע היינט, ס'איז דא א דרייצנטע avenue, לי avenue, וויליאמסבורג, מאנסי, אלעס איז דא, אלעס האט מען. אמאל איז געווען אנדערש דאס לעבן, די גאנצע סדר היום, די גאנצע לעבן, צו גיין אין חדר, צו אינדערהיים, צו, אלעס איז געווען אנדערש. so זאל זיין היסטאריקער וואס קען נאך אמאל צוריקקריכן און אויפטרעפן היסטאריע. פאריאר איז טאקע געווען אונז האבן גענומען סאך מער אינטערוויוס ווי די יאר, און אונז האבן אריינגעלייגט נאר די חלק פון ווי ער איז ארויסגעפארן צו אוישוויץ אדער בשעת ער איז געווען אין די מלחמה אין די צוואנגס לאגער אדער אזעלכע מינע זאכן, אונז זעמיר נישט אדורכגעגאנגען די history פון די מענטשן פון פאר די מלחמה ווי אזוי ס'איז געווען, ווי אזוי געווען א שבת'דיגע טיש, ווי אזוי געווען אלע זאכן, ווי אזוי אידן האבן געלעבט אמאל. דאס יאר האבן אונז אפגעמאכט אז אונז גיימיר יא אריינלייגן די זאכן אז מענטשן זאלן וויסן ווי אזוי געווען א אידישע לעבן אמאל, וואס האבן אידן געטון, אפילו אז טאמער ס'האלט נישט מיט די מלחמה, but אז ער רעדט שוין דערפון קען עס אויך זיין א גוטע זאך מען זאל זען ווי אזוי סתם א איד א אידל האט געלעבט אין א דערפל און געהאלטן אידישקייט, געגאנגען לערנען, ס'איז געווען די גוי'אישע חדר but צום סוף איז מען געגאנגען נאך די גוי'אישע איז מען געגאנגען לערנען די אידישע, און איך האלט די זאך איז א מורא'דיגע זאך פאר מענטשן וואס ווילן צוריק גיין צו די אמאליגע לעבן. דאס איז אונזער מטרה, אז אונז זאל מיר וויסן אז אונז שטאמען נישט נאר פון וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי, מאנרא, פלעטבוש און סקווער, אונז קומען פון ערגעץ. ניינציג פראצענט פון אונזער generation, ניינציג פראצענט פון אונזער דור איז פון אמאל. פון וואו איז מען געקומען? פון טשעכאסלאוואקיע, פון רומעניע, פון פוילן, פון אונגארן. יו נעים איט, די אלע לענדער, פון דארט קומען מיר אונז, דארט אונז, עטס ווייסט זיך וויפיל מענטשן פארן צוריק יעדעס יאר, היינט איז דאך דא אין יעדע שטאט אין יעדע דאס האט מען געמאכט א הכנסת אורחים צימער מען זאל קענען גיין און מען זאל קענען מתפלל זיין אויף די קברים, סאו מען ווייסט אז אונז האמיר א בעקגראונד, אבער אונזערע יונגע, ס'איז דא אזוי ווי. מיין דזשענערעישאן הייסט וואן דזשי, אונז זעמיר די ערשטע דזשענערעישאן, און נאכדעם איז דא טו דזשי און טרי דזשי, קינדער און אייניקלעך און אור אייניקלעך. דא אסאך פון אונזער דור וואס האבן נאך קיין עין הרע זיידעס מיט עלטער זיידעס וואס זענען איבערלעבערס, און זיי האבן נאך געהערט און זיי ווייסן אז די זיידע קומט די נעקסטע דור, די קליינע קינדער, זיי ווייסן אז מען קומט פון אמעריקע ווייל זייער טאטע און זייער זיידע זענען שוין געבוירן געווארן אין אמעריקע. נאר דאס מוז מען וויסן פון וואו אונז קומער. דארף מען האבן די פייוו דזשי קאנעקשאן. דארף מען האבן די אזוי ווי דו זאגסט. אונז דארף מען וויסן פון וואו מען קומט, אונז דאס לעבן אמאל איז געווען אנדערש. דאס אינדערהיים ס'איז נישט געווען קיין וואש מאשין, ס'איז נישט געווען קיין בלענדער, ס'איז נישט געווען קיין וועקיום קלינערס, ס'איז נישט געווען קיין לעקטער, ס'איז נישט געווען קיין בית הכסא אין די הויז. בית הכסא איז געווען אין די בעקיארד אין א בודקע. דאס לעבן איז געווען אנדערש, מען האט געלעבט צווישן גוים און מען האט געארבעט אויפן פעלד און פארשידענע זאכן, סאו אונז הער מיר דא פון יעדע מענטש וואס די טאטע האט געטון פאר פרנסה, דער איז געווען דער האט געהאנדלט מיט טעקסטייל, דער האט געהאנדלט געווען אונז האמיר געהאט איינער וואס האט געזאגט אז די טאטע האט געמאכט וויין מיט ברוינפן, און פארשידענע די אלע, און איינער איז געווען א שוסטער, מען איז נישט אריין געגאנגען אין א סטאר מען האט געקויפט אפאר שיך, מען איז געגאנגען צו דעם שוסטער און מען האט געמאסטן די שיך און דער שוסטער האט געמאכט א שיך פאר דיר. און מיט סוטס, ווייסט ווי מיין טאטע פלעגט זאגן, ווען ווען מ'האט ווען די עלטערער האט אויסגעוואקסן דעם סוט, איז עס געגאנגען פאר די יונגערע, ס'איז דאך שוין געווען אביסל אפגעלאפן, איז מען געגאנגען מ'האט מ'האט איבערגעדרייט די סוט אויף די אנדערע זייט, אזוי האט עס אויסגעקוקט מער ניי. אונז קען מען זיך דאס נישט פארשטעלן, דאס לעבן פון פאר די מלחמה. על אחת כמה וכמה אונז קען מען זיך נישט פארשטעלן דאס לעבן וואס זיי האבן מיטגעמאכט ביי די מלחמה. יעצט געטס א קוק אויף די אידן. אונז זעמער אלע קינדער, אייניקלעך, אור-אייניקלעך און אור-אור-אייניקלעך פון די מלחמה איבערלעבערס, וואס אסאך, קיין עין הרע ברוך השם זענען נאך דא ביז 120, און זייער וועגן דארף מען אונז נאכגיין, און זיי דארף מען, אונז דארף מען וויסן זייער אמונה און בטחון און און שטארקייט און פעסטקייט, און דאס גייט אונז געבן חיזוק אין די שוואכע אמעריקע, ווי מען פלעגט זאגן דעמאלטס, איינער האט עס גערופן די גאלדענע אמעריקע, מען האט עס גערופן די טמא'נע אמעריקע, און דאס גייט אונז האלטן מיט א שטארקייט מען זאל קענען ווייטער אויפציען ערליכע אידישע דורות. גייען מיר אריין צו די ערשטע אינטערוויו. לעיטעסט טאלקס רעפרעזענט לעבעדיגע עדות תשפ"ב תשעה באב נאכמיטאג. הערשי, וואס איז די ערשטע אינטערוויו וואס אונז האמיר? יא, יעצט לאמיר אריינגיין אין די פראגרעם, אנהייבן מיט די, איך גלייב אז דער עולם וויל הערן זיי, און נישט אזוי ווייט אונז, אבער אזוי ווי אונז האמיר געגעבן, אזוי ווי דו האסט פריער מסביר געווען, דאס דויערט שעות און שעות, מען מוז דורכגיין די גאנצע אינטערוויו, ס'איז דא זאכן וואס מען מוז פיקסן, אראפשניידן, קאטן, טאמער עס איז געווען עפעס גרידער, און אזעלכע זאכן, אבער וואס איך פרעג אסאך מאל פון די וואס זענען אנגעקומען קיין אוישוויץ, מען האט זיי אפגעטיילט פון די עלטערן, מען האט זיי אפגעטיילט פון די מאמע, האסט געהאט א סעקונדע זיך צו געזעגענען? ווי וואס ווען ווי א סעקונדע? מען האט שנעל שנעל מיט הינט, די פחד האבן זיי געלייגט מיט הינט, די פעקלעך קענסטו דארט לאזן ביי די וואגאן, מען וועט עס דיר באלד נאכברענגען, און דערנאך אז זיי האבן געפרעגט ווי איז די טאטע ווי איז די מאמע, ווי זענען מיין קליינע ברידער? האט מען זיי געענטפערט, די אידן נעבעך וואס האבן שוין דארט געארבעט א לאנגע צייט אין אוישוויץ, האבן זיי געענטפערט, וואס טאטע, וואס מאמע, דו זעסט די רויעך דארט? דארט איז די טאטע מאמע. און מען רעדט דא פון פופצן, זעכצן, זיבעצן און אכצן יעריגע קינדער וואס זענען דארט אריינגעגאנגען, און פון דארט זענען זיי געגאנגען פון איין צרה צו די צווייטע, פון איין ארבעט צו די צווייטע, זיי האבן געליטן קעלט און הונגער און און שלעק און קלעפ און אלעס, און זיי האבן נאך געקענט ווייטער אנגיין. די שטארקייט פון א איד, א איד קען מען נישט צוברעכן. און יעצט לאמיר טאקע אנהייבן מיט די פראגראם פון אנהייבן צו הערן די אינטערוויוס. די ערשטע גיימיר אנהייבן מיט די פראגראם מיט ר' רפאל קאהאן. ר' רפאל קאהאן. ר' רפאל קאהאן איז א קרוב צו אונזער משפחה. ער איז געווען אן איידעם ביי ר' חזקאל שאלאמאן עליו השלום. כ'פלעג אים אסאך טרעפן אין מיאמי. כ'פלעג פארן דארטן ווייל מיין טאטע איז דארטן געווען אין ווינטער חדשים, פלעג איך פארן באזוכן מיין טאטן. און ניין, מיין איבריגע צייט בין איך נישט געפארן נישט אין מאנקי דזשאנגל. און נישט אין די aquarium, מיין איבעריגע מינוט וואס איך האב געקענט איז געווען זוכן די אידן, צו אין דעעש, צו אין קערעסטירער בית מדרש, צו אין Tower forty one, וואו איך האב געקענט טרעפן מלחמה איבערלעבער און זיי טרעפן. דעם רפאל איז געווען זייער שווער צו טרעפן ווייל ער האט כסדר געזיצן און געלערנט, איך פלעג אים זען דורכלויפן פון בית מדרש אהיים, אלעמאל איז ער געלאפן מיט די גמרא. וואס איז געווען מיין opportunity איז איין טאג האט מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק געזאגט ער גייט אים באזוכן, און מיין טאטע איז געגאנגען באזוכן זיין cousin להבדיל בין חיים לחיים רבי רפאל קאהאן, און דארטן אויפן שטראס איז געגאנגען באזוכן האב איך גענוצט די opportunity לאמיך זיי אויספרעגן אביסל פון ביידע זייטן, האמיר געהערט די מעשה פון רבי רפאל. ס'איז א מורא'דיגע זאך אנצוהייבן מיט רבי רפאל, קודם כל ווייל ס'איז דיין טאטע'ס א cousin מיינט אז ס'איז דיין cousin, און חוץ פון דעם, רבי רפאל איז מיין עלטע עלטע פעטער. און צו האבן מיין עלטע עלטע פעטער אלס די ערשטע מענטש וואס מען האט אויף די אינטערוויוס איז א מורא'דיגע זכות פאר מיך, און פאר דיך איז אויך א קרוב, so צוזאמען איז א מורא'דיגע זאך אז סיי דיין קרוב און מיין קרוב איז די ערשטע אויף די אינטערוויוס. און דאס זאלן טאקע מענטשן וויסן. זעסטו דא איז מען אריינגעגאנגען צו רבי רפאל קאהן וואס איז א cousin מיט אונז, און א עלטער עלטער פעטער פון דיר, דאס איז נישט די ערשטע מאל, דאס איז צענדליגע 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 מאל during אינטערוויוס וואס מען ווערט געוואר קרובים און cousins, מענטשן וואס זענען געווען אין די שטאט ווי מיין מאמע איז אויפגעוואקסן, מענטשן וואס זענען געווען אין די שטאט ווי מיין טאטע איז אויפגעוואקסן, כהנה וכהנה צענדליגע מענטשן האט מען אזוי געהערט און צאמגעברענגט מענטשן פון איין עק וועלט ביז אנדערן וואס האבן נישט געוואוסט אז יענער עקזיסטירט נאך. אז די תורה זאל אנקומען אויף אמעריקע האט אויסגעהארגעט זעקס מיליאן אידן. יא. פארשטייען מיר נישט די זאכן. ווען ס'האט זיך געענדיגט די ישיבה זענט איר אהיים געפארן? יא. איך האב נישט אהיים געפארן, מ'האט אויסגעוויזן די ישיבה, מ'האט יעדן אהיים געשיקט. און איז נאך געווען די משפחה אינדערהיים, די עלטערן, די געשוויסטער? מיין ס'איז א לאנגע מעשה דארט ביי אונז, מיין טאטע איז ניצול געווארן מיט מיט זעקס קינדער און צוויי אייניקלעך שלא כדרך הטבע, מען האט אויסגעהארגעט אלע אידן דארט אין שארמאש, די אונגארן זענען אריינגעקומען שוין נאך די מלחמה, זיי האבן דאך נאר געהאט האלב ערדי, וואס? זיי האבן געהאט, מען האט זיי געגעבן, די דייטש האט זיי געגעבן האלב פון פון זיבנבערגן ערדי. ווען זיי האבן געברויכט צוריק אהיים גיין די דייטשן, האבן זיי געזאגט אז אונגארן זאלן גיין נעמען די אנדערע העלפט אויך, און די בהמות גייען דאך אלעמען, זענען זיי אריין געגאנגען אין אראד זענען זיי געווען, און אין שארמאש זענען זיי געווען, איך ווייס דארט איז די געגנט איז א שטיקל געגנט, אין אראד האבן זיי געוואלט מאכן א crematorium וואו ס'איז געווען אסאך אידן, און מ'האט געברויכט צוויי, אבער זענען דארט געווען צוויי וואכן און צוריק געגאנגען. ס'דאכט זיך מיר איין איד איז אומגעקומען. אין שארמאש האבן זיי געטראגן, נעבעך זיי אליין געגראבן זיך די גריבער און מ'האט זיי באגראבן דארט לעבעדיגערהייט. ווער? די אונגארן מיט די דייטשן. די אונגארן האבן געהאט די באפעל פון די דייטשן? זיי האבן געהאט די באפעל פון יא יא זיי האבן געהאט די באפעל. א איד דארף מען דארף מען. צו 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 טון פאר שלעכטס פאר אידן דארף מען נישט קיין באפעל. יא יא. זיי זענען אליין אויך. באפעל. און זיי האבן נישט געברויכט א באפעל. זיי זאגן אסאך זאגן אז זיי נאך ארגער געווען פון די דייטשן. די אונגארן זענען געווען ארגער פון די דייטשן. איז ווען מ'האט פארמאכט די ישיבה און איר זענט אהיים געגאנגען איז נאך יעדער געווען אינדערהיים? יא. און ווען דארט האט מען געמאכט א געטא און מען האט גענומען און. און דארט איז דארט איז געווען פריי, ס'איז געווען רומעניע און ס'איז נאך געווען גאנץ גוט, אבער אונגארן האט געהאט א פאדערונג אז ער אז די שטיק פלאץ דארט קער זייער, און די דייטש האט זיי געזאגט זאל מען גיין נעמען, שוין געווען אזא איבערקערעניש, און זענען אריין אויף אראד אויף אפאר פלעצער און זיי האבן געמאכט א חורבן, אבער אבער זיי האבן געמוזט אוועק גיין. און וויאזוי זענט איר אנגעקומען אויף אוקריינע? מען האט זיי געטראגן דאס האט געהייסן א ישועה, מען האט זיי נישט געטראגן אויף אוישוויץ, מען האט זיי געטראגן צו די ארבעט דארט. ווער האט אייך געטראגן? די רומענער. די רומענער האבן אייך גענומען אויף? יא, רומענישע אפיצירן. מיט וואס? רומעניש מיליטער האט זיי. מיט וואס האט מען געטראגן? מיט די באן? יא יא. וויאזוי איז געווען די די די. יא נארמאל, נאר אלעס מיליטער נארמאל, אפילו זיי עסן דארט אויך נארמאל, האבן געהאט אפיצירן רומענישע, אלעס זיי האבן אונז אהיים געברענגט צוריק. ס'איז שווער געגאנגען, מ'האט געברויכט שטיין אין ליין און ווארטן קומען, און די דייטשן האבן געזאגט דארט, ס'איז נישט געווען קיין בריק, נאר אזוי, האבן זיי אזוי אויסשיסן א גוטן טאג, און וואס ברויכט עס מאכן, האבן זיי געזאגט מ'ברויך שוץ גראבנס מאכן, מ'ברויך ארבעטן מיט זיי, מיט יענעם, אזוי זענען מיר אנגעקומען אהיים. ווי לאנג זענט איר געווען דארט? א יאר, אנדערטהאלבן יאר, צוויי יאר. אין די שווערע ארבעט? ניין, נישט געווען אזוי שווער. ניין, נישט געווען שווער. און עסן האט מען געגעבן? מען האט געגעבן צו עסן כשר, די קאשע איז געווען כשר. איז די גאנצע צייט זענט איר געווען אונטער רומענער? יא. און נאך נאכן באפרייאונג, די מלחמה האט זיך געענדיגט, האט מען אהיים געלאזט. יא, מ'האט געלאזט. ס'איז געווארן אלעס אויס, זיי זענען געלאפן באהאלטן זיך, די אונגארן, די אלע, די אלע זענען דאך געלאפן, זיי קומען אויף אמעריקע, זענען געגאנגען אהער אהין, זיי האבן דאך געוואוסט ס'ווארט אויף זיי. מ'איז נאך נישט געלאפן אויף אמעריקע, מ'האט נאך נישט געקענט לויפן. זיי זענען געלאפן ערשט פאר אונז נאך, די אלע רשעים, זיי האבן דאך געוואוסט אינדערהיים קענען זיי נישט בלייבן ווייל מ'וועט זיי נעמען צו. און וויאזוי האט איר געמאכט אייער וועג צוריק קיין שארמאש? ווי מ'איז געקומען אונטערוועגנס, פריי געווארן מ'איז אהיימגעקומען, מ'איז אהיימגעקומען נארמאל, יעדער איז געקומען ווי. איר זענט אנגעקומען אהיים קיין שארמאש, האט איר געטראפן די משפחה? יא, מ'האט געזאגט אסאך יאר אונטערוועגנס האבן מיר געפרעגט, אסאך יאר האבן געזאגט אז מ'האט זיי אוועקגעפירט, אסאך יאר האבן געזאגט אז מ'האט זיי געהארגעט, ס'איז טאקע אלעס אמת געווען. און וואס איז געווען די ניסים וואס איר האט געזאגט פריער, די עלטערן זענען ניצול געווארן מיט די קינדער? זיי זענען געווען ביי א גוי באהאלטן, אזוי ווי די אונגארן זענען אריינגעקומען זענען אנטלאפן. די אסאך מענטשן, די אידן אויך, אבער ס'איז געווען ווער ס'האט נישט געקענט, ס'איז שוין נישט געווען קיין צוג און נישט געווען מיט וואס צו גיין, איז טאטע איז אויך געווען צווישן די, איז ער געגאנגען צו א גוי ערגעץ אין די געגנט, דארט איז ער געווען ביי אים געזעסן. און די גוי האט זיי גערן אריינגענומען? יא, באקאנט. נאר דארט אפאר וואכן. אין די פאר וואכן איז מען דארט געווען באהאלטן ביים גוי? יא. מיט א שטוב מיט קינדער. דאס הייסט אז דער גוי האט זיך אויך מוסר נפש געווען, האט ער מכפר געווען. כ'ווייס נישט ווי ווייט ער האט געוואוסט, צו ער האט יא געוואוסט צו נישט געוואוסט. דא דא איך האב א מחותן וואס ער איז פון פוילן. אז א גוי האט זיך באהאלטן און באלד האט ער געטראגן יעדן טאג עסן מיט אלעם און איז אויך ניצול געווארן מיט די גאנצע משפחה אין פוילן, מיינע מחותן, און אין דארף האט מען געוויסט די גוים אז ער אז ער טוט עפעס צו עימיצער האט מען אים גערופן ער זאל זאגן וועם ער איז. האט ער געזאגט ער האט נישט ארויסגעזאגט, האט מען געזאגט הרג'ט מען שיסט מען אים, מען האט אים געשאסן. אים האט מען געשאסן, זיי שיקן נאך איצט אויך פאר די קינדער געלט. קיין פוילן? יא. וויאזוי הייסט דער מחותן? ער הייסט גרישל. ווי וואוינט ער? בארא פארק. ער איז אנגעוואוינט אין ארץ ישראל, ער לעבט שוין נישט. און ווי לאנג זענט איר געבליבן מיט די משפחה אין שארמאש נאכן באפרייען? דעמאלטס פארט אוועק געגאנגען פון שארמאש, האט דארט זיך, מען האט זיך אויסגעהארגעט, איז פארט געגאנגען, זענען געווען אין גרויסווארדיין, געווען א שטיקל צייט. אין דייטשלאנד און פון דייטשלאנד קיין אמעריקא? יא. איז די טאטע די עלטערן אויך מיטגעקומען קיין אמעריקא נאך? ווי האסטו חתונה געהאט? מאקאווע. מאקאווע? יא. אה, סא ווען איז דאס געווען? נאך די מלחמה. פאר טארי. איז ער אהיים געגאנגען קיין שארמאש? יא, און מ'האט אנגעהויבן, מ'איז ארויסגעגאנגען, מ'איז געקומען אויף אונגארן. טאטע, אלע מיינע געשוויסטער אלע זענען געקומען אויף אמעריקע. און פאר אמעריקע זענט איר געגאנגען אויף מאקאווא? יא. אוודאי. און די גאנצע משפחה איז געווען ביי די חתונה? קיינער נישט געווען, זיי שוין געווען אין אמעריקע. און ס'האט געהייסן אונז גייען מיר אויך. דעם חתונה געהאט נאך מיר. יא, נאך דיר, יא. וויאזוי איז געווען אזא חתונה? אזוי ווי היינט? די פאר אידן וואס איז געווען דארט, דערנאך איז געווען, ס'איז ניסים וויאזוי דאס איז האט זיך געקענט האלטן, דער עולם איז געווען פארלארן, וואס הייסט האט זיך אחד מעיר ושנים ממשפחה, וואס? אחד מעיר ושנים ממשפחה, ווער איז דען געבליבן? יא. און אין מאקאווא האט נאך געהייסן גאנץ שיין געבליבן. מאקאווא איז מער געבליבן ווי איבעראל. אבער די שווער'ס משפחה איז אלעס געווען דארטן אין מאקאווא. די שווער, די שווער איז אהיים געקומען האט ער נישט געטראפן קיינעם נאך אינדערהיים. ער איז אהיים, ער איז באפרייט געווארן פריער פאר. אלע און ער האט נישט געוואוסט וואס טוט זיך נאך, ער האט נישט געוואוסט וואס טוט זיך. די משפחה איז געווען אין עסטרייך און ער האט געארבעט אין סעגעדין, אין סעגעדין, לעבן מאקאווא, דארט האט ער געארבעט און דאס איז באפרייט געווארן, יענע געגנט איז די רוסן זענען דא אריינגעקומען, מאקאווא, טשאבא, סעגעדין, דא זענען די רוסן אריינגעקומען און ער האט דארט געארבעט. קארל גומבא האט דארטן געארבעט פנחס ליבער. זיי האבן זיך א שיינעם טאג מיישב געווען אז זיי בלייבן אראפ פארן, מען האט זיך פון פיר געשלעפט צו ווייטער. פארשטיי מיר אונז נישט ווי דאס איז געגאנגען, געשטויבן, מענטשן האבן זיך געטראגן אין קרעמאטאריום. וואס איז דאס? כ'בין נעכטן געווען דא ביי א פרוי אין מיין טאטנ'ס בנין. האט זי געזאגט ווי זי איז געווען פיר וואכן אין די טויט מארש אין די ווינטער אן א נאר מיט דאס קליידל אן א עסן אן א טרינקען. זאל היינט איינעם זאגן אז דאס קען איינער אויסהאלטן פיר וואכן אן עסן אן טרינקען אין די קעלט? וויאזוי? וויאזוי מען האט נישט געקענט אויסהאלטן ביים ארויספארן נעבעך געווען פיל מיט טויטע אין די אין די אין די אין די צעגער וואס מען האט געטראגן די אידן איז דאך געווען פיל מיט טויטע. וואס? אין די באנען איז געווען פיל מיט טויטע ווען מען האט געטראגן דעפארטירט די אידן. יא. מען נאר געפארן איין טאג א האלבן טאג צו וויפיל. געווען טויטע. מען האט אריינגעשטעלט אין א וואגאן א בהמה וואגאן האט מען אריינגעשטעלט איך ווייס הונדערט מענטשן צו וויפיל. אנשים נשים וטף. יא, גאנצע משפחות וואס דארט אלעס דארט השם ישמור. מען האט נישט געהאט צו עסן, מענטשן האבן געבליבן שטיין מיט די באן אונטערוועגנס, מען האט אוועק געגעבן א גאלדענעם זייגער פאר א טראפ וואסער. ער האט געזאגט אז טאמער האט מען זיך געוואלט אראפבייגן נעמען שניי האבן זיי אויסגעשאסן. יא יא יא. אונז פארשטייען מיר נישט די זאכן. פארשטייען נישט. מען זאגט נאך פון בעלזער רב. יא. ער האט געזאגט ביי יעדע איד גייט א מלאך און היט אים. יא. היט אים. דא האט נישט געגעבן האט געמוזט געבן נאך א מלאך. דער וואס איז לעבעדיג געבליבן ביי דעם איך האט געמוזט זיין צוויי מלאכים זאלן אים היטן. און איך זאג דאס איז אויך נישט גענוג. מ'האט געברויכט דער וואס איז לעבעדיג געבליבן געהאט פיר מלאכים פון די פיר זייטן. צוויי איז אויך נישט געווען גענוג. יא. נעבעך. נישט צו פארשטיין ווי זענען מיר געבליבן לעבן. דאס אז מ'איז אומגעקומען דאס דאס איז פשוטע זאך ווי מ'האט זיך אויפגעפירט, מ'האט נישט געגעבן צו עסן, מ'האט נישט געגעבן גארנישט, אבער ווי זענען מיר געבליבן לעבן דאס איז דער חידוש. און און נאכדעם נאך אנדערש נאר נאך נאכן באפרייען איז מער אוועק ווי נאך בעפאר. זיי האבן נישט מ'האט די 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 אמעריקאנער האבן געברענגט די פעטע די גוטע עסעכץ און פון דעם איז מען אויך אוועק. נאך אזויפיל צייט נישט עסן. דו ווייסט וואס איך האב געגעסן דאס ערשטע מאכל? פיר פעקלעך מארזשערין. מארגן האסטו אויך געגעסן? פיר פעקלעך. און ער איז דא ניסים, שלא כדרך, מענטשן זענען אוועק פון דעם. און וויאזוי און וויאזוי מען איז געבליבן מיט אמונה און בטחון און שומר תורה ומצוות. יא. אסאך אסאך זענען. ס'איז דא אסאך זענען נעבעך. יא. ס'איז דא אסאך. ס'איז דא אסאך. נעבעך זענען זיי געווארן אראפ פון דארף. אז מיט די אידן האט ער געווינען די מלחמה. יא. האט געזאגט דער רשע, אזא יאר אויפן. האט איר געגלייבט ווען מען וואלט אייך געזאגט זיבעציג יאר צוריק וויפיל דורות ס'זאלן זיין, וויפיל ישיבות ס'זאלן זיין? יא יא יא, ווער עס ווערט איז דאך טאקע דאס, און דאס אויך אבנארמאל. און נאך אזא פארפלייצונג פון פון די פון די פון די פארשידענע פארשידענע ארגאניזאציעס פון די כופרים מינים. און ס'איז האט איז אין ארץ ישראל טוען זיי דאך אויך אזוי, טוען דאך אזעלכע מורא'דיגע זאכן, מעביר על דעת פון מענטשן. מיט אן אפאראט, מיט א מדינה. יא. אמאל איז געווען אן ארגאניזאציע, לאז זיי רעדן. אבער דא מיט א כח מיט א מדינה מיט השם ישמרנו נישט גוט צו רעדן דערפון. לאזט מיך הערן אייער מיינונג, ס'איז יא גוט צו רעדן דערפון. וואס איז נישטא קיין מיינונג, וואסערע מיינונג איז דא? ס'איז דא אויף די אויף די train אויף די טראנספארט וואס די אייער שווער און שוויגער איז געווען מיט די קינדער, כ'האב גערעדט היינט צו א איד פרענקל איז אויך דא, ס'איז דא חילוקי דעות פארוואס די train איז אנגעקומען קיין. על פי טעות. על פי טעות. איר ווייסט וואס די מעשה איז געווען? איך האב געהערט אמאל, איך ווייס נישט הונדערט פראצענט וואס עס איז געווען. ס'האט געברויכט צו גיין דער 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 האט געברויכט גיין אויף אוישוויץ. דער טראנספארט האט מען געמאכט א טעות. איך ווייס נישט גענוי. ס'האט ער געזאגט איז דא איז דא איינס אז מ'זאגט אז וועגן ווייל די שינעס איז געווען שוין דארטן באמבעדירט. און האבן זיי געמוזט ארום גיין און געמוזט גיין קיין עסטרייך, און נאכדעם זאגט ער עס איז דא ער געדענקט אז ס'איז דא אז מ'האט אונטערגעקויפט מ'האט אונטערגעקויפט מיט געלט די רשעים און האבן געזאגט אז געב מיר א proof און דאס איז געווען די proof אז זיי האבן די trains האבן זיי געשיקט קיין קיין ווין און נישט קיין אוישוויץ. דאס איך זאג דאס איז אויך אמת אבער נישט דאס, דאס איז דער טראנספארט וואס סאטמאר רבי אויך מיט אנדערע וואס זענען אנגעקומען אויף די שווייץ דעמאלט האבן זיי געוואלט זיי האבן געוואלט זיי האבן געוואלט עפעס זיי האבן געוואלט קומען אין פארבינדונג אביסל מיט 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 די פרייע וועלט די דייטשע זיי האבן דאך געזען דעם סוף. די גרויסע גרויסע נישט היטלער, אונטער די אונטערשטע חברה האבן געוואלט האבן דורך דעם איז געשען דער טראנספארט וואס איז געפארן אויף שווייץ. יא דאס ווייסט מען. מען האט געגעבן אסאך געלט. פון אמעריקע געגעבן געלט. די זשוינט האט געהאט געלט גענוג אין ציריך געהאט נישט געוואלט געבן. אויב איר געדענקט מיין טאטנ'ס שותף און מחותן ר' לייביש קליין. יא, דער קליינער, איך האב אים געקענט, יא. זיין ווייב איז פון סאטמאר. יא, ווי האט זי געהייסן? בערגער. זי האט מיר דערציילט ביי זיי אין הויף איז געקומען דער Red Cross אמבולאנס. יא. און פון זייער הויף האט מען אוועקגעטראגן סאטמאר רב. יא. יא, דאס איז די גאסט פארברענגן. און זי האט עס געזען פון איר הויז, זי האט געזען ווי. יא, איך האב עס געהערט. יא, און ער איז אנגעקומען אויף נאך שינער, מען האט זיך געווען צוחישט דעמאלטס, און דער וואס ער האט געהאט די אדרעס ווי מען ברויך אריינגיין אין קלויזענבורג, דער האט נישט געהאט, דער נישט, האט נישט געקענט אריינגיין אין די אינעם אמבולאנס, און מ'האט געמוזט פארן, דער האט געזאגט דער אפיציר, איך מוז גיין ווען נישט שיסט מען מיך, איך מוז זיך אינדערפרי מעלדן ביי ביי זיין, ער האט עס געמאכט א א שווארצן ביזנעס אין די זייט, און מיר זענען אנגעקומען אויף קלויזענבורג, מ'האט נישט קיין אדרעס, ס'איז געווען אידן דארט גענוג אינמיטן די נאכט, פאליציי האט אריינגענומען. די פאליציי דער האט אראפגעשטעלט אויף די גאס, דער אפיציר האט אראפגעשטעלט אויף די גאס, און די פאליציי האט אריינגענומען, און זענען אזוי אנגעקומען אויף פעסט און טורמס, די גאנצע מעשה, הפלא ופלא. ער האט זיך נעבעך געזאגט ער. נייטער, ווי האט ער געהייסן ר' מיכאל דוב? מיכאל בער, מען האט געקענט אסאך, מען האט געקענט מציל זיין די אונגערישע אידן גאנץ גרינג. וואס? מען האט געקענט מציל זיין די אונגערישע אידן גאנץ גרינג, ס'איז דאך שוין געווען ענדע מלחמה. ס'איז שוין געווען, שוין געווען כסף וכסף, אלע קינדער פון די school האבן שוין געוואוסט אז אז ס'איז פארלוירן, אז זיי האבן שוין פארלוירן. יא. און זענען געגאנגען דאס. יא. געגאנגען וואס האט מען קענט דער רשע נאך א טאג לעבן נאך א טאג לעבן אין בערלין ער איז נאך געווען אין די הייל דארט אין בערלין האט מען זיך נאך געשלאגן נאך געווען טויזענטער טויטע און אין רוסלאנד אויך און דארט האבן זיי געהאט די גרעסטע מפלה אין רוסלאנד אין סטאלינגראד אין לענינגראד סטאלינגראד עפעס איך ווייס וויפיל מיליטער האט זיי געזאגט א דייטשער סאלדאט טאר זיך נישט אונטערגעבן. מען געשטראלען דארט און מען געפייגערט פאר הונגער. מען האט זיי געלאזט און דער רוס האט געלאזט. דער גענעראל האט ער געבעטן ביים אז מען זאל זיך צוריק ציען פון דארט, א דייטשער סאלדאט ציט זיך נישט צוריק, זאלן זיי דארט אויסהרג'ענען צו וואס. דא האב איך גערעדט צו א איד, ראזענבערג, זאגט ער, די אפיציר האט זיי געזאגט, זיי האבן געהאט איין באפעל. זיי האבן שוין געהערט, מען קומט שוין, די רוסן מיט די אמעריקאנער, קיין פליכטלינגען טארן נישט בלייבן לעבן. יא יא. יא. די מלחמה איז שוין געווען פארלוירן. יא יא. די פליכטלינגען טארן נישט טארן נישט לעבן בלייבן. יא. יא. יא יא, דאס ווייסט מען. די פרוי האט אנדערש געזאגט. איז געבליבן. געווען א רשע מרושע דער דער. אוי. און וויאזוי ער איז געקומען צו מאכט, וואסערע וואסערע tricks ער האט גענוצט צו געווינען די elections און וואס ער זאל איינרעדן דעם עולם. וואס איז אייער message פאר אונזער דור? וואס הייסט וואס ברויך איך האבן message? מען דארף ווארטן אויף שמע ישראל השם אלקינו השם אחד. יא, מען ווארט אויף משיח'ן, אף על פי שיתמהמה כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא. יא, okay, א גרויסן שכוח פאר אייער צייט, א גרויסן שכוח פארן וויזיט. אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, ס'איז נישט גרינג צוצוקומען צו די מענטשן, און אסאך מאל זיי ווילן נישט רעדן, און זיי ווילן דיר נישט געבן אן appointment, איך בין נישט available, כ'האב נישט קיין צייט. עטס קענט זעהן, אזוי ווי איך האב פריער דערמאנט, אין פלארידע, איך בין ארום געלאפן פון איין הויז צו די צווייטע, פון גרויסע הייזער צו קליינע הייזער, טרעפן מענטשן survivors. כ'האב געטראפן א איד, ר' שמעון הערמאן. ער האט נישט געוואלט געבן קיין appointment מיט קיין צייט, כ'האב אים געטראפן אין די הויף, אין די חצר פון די בילדינג ווי ער האט געוואוינט, דארט האט ער מיר געגעבן ממש אפאר געציילטע מינוטן, ביי די געציילטע מינוטן איז אויכעט ווערד צו הערן זיינע געציילטע מינוטן, וואס זאל איך אייך זאגן, מען רעדט דא פון א איד א צדיק, ער האט די tattoo, ער האט די numbers אויף זיין הענט, איר וועט עס באלד זען, ס'איז טאקע נאר אפאר מינוט, but ס'איז כדאי צו זען, כדאי צו הערן, וויפיל מענטשן קומען צו צו מיר, הערש איך וויל נאך ווייזן פאר מיינע קינדער א איד וואס האט די tattoo, ווי קען איך נאך גיין, ווי קען איך נאך טרעפן, ס'איז דא אין וויליאמסבורג, ס'איז דא אין בארא פארק, ס'איז דא אין, ס'איז דא פלעצער, און איך זאג כסדר, דא האט עטס נאך א איד מיט די נומער אויף די הענט, וואס דאס איז זיין צייכן אלס א מלחמה איבערלעבער. נאך א לעבעדיגע עדות פאר אונז דור. יא. וויאזוי הייסט איר? שמעון הערמאן. פון ווי זענט איר? סעליש. וויאזוי געהייסן אייער פאטער? חזקאל שרגא. וויאזוי איז דאס געווען ווען איר האט זיך געזעגנט פון די מאמע מיט די. נישט געקענט געזעגענען. מען האט זיך נישט געקענט געזעגענען דארט שוין די אה דאס איז דאך א גאנצע יציאה מען האט צוגעקוקט ווי נעבעך די אלטע ווערט מען געווארפן ארויס פון די וואגאנען מיר האבן אונז ארויסגעווארפן אויף דער ערד און אנגעהויבן צו שרייען און צובראכן די הענט און פיס נעבעך וואס ווער האט שוין געקוקט אויף אן אנדערן דער צוהער האט מיר שוין געזען ווי זיי זענען. אה. און די טאטע ווי געווען? טאטע איז אוועק אין ארבעט. ער איז געווען א בוימייסטער און טאקע אין לאגער אויך, ווייל ער אינדערהיים איז ער געווען א builder. ער האט געוואוסט וואס דאס איז. און אזוי איז אבער י ז טבת איז ער אריינגעקומען אין די ארבעט, האבן זיך געוואשן דער עולם, געבענטשט און געדאוונט מעריב, און נאכדעם האט ער אזוי געגעבן בלייבטס געזונט, און ער איז אוועק דורכגעקומען א הארץ אטאק, ווייל ער האט אלץ דערווענט די קינדער. 11 קינדער האט ער פארלוירן. און ווען איז דאס געווען? אין פינף און פערציגער יאר. נאכן באפרייען? ניין, ער נאך אין לאגער איז ער נאך געווען. דא אזוי גייט עס, B ten five forty eight. און מ'דא צוטרעטן צו די נעקסטע אינטערוויו אין בארא פארק איז עס געווען מיט ר' שאול ברוין ער קומט פון טעמעטשע אונגארן איצט איך בין נישט באקאנט מיט די שטאט אדער דארף טעמעטשע אונגארן איך בין זיכער פון אונזער טויזענטער צוהערערס וואס גייען זעהן דעם פראגראם גייען זיין מענטשן וואס גייען וויסן אדער האבן משפחה וואס קומט פון טעמעטשע אונגארן. ערשטע פראגע האט ער מיך געפרעגט, איך האב finally באקומען אן appointment, איך בין ארויפגעגאנגען צו אים, זאג נאר דו שרייבסט א בוך? יעצט וויל איך ענק זאגן, יא, איך וויל שרייבן א בוך, נישט איינס, נישט צוויי, נישט דריי, אונז האלט מיר ביי נאנט צו טויזענט אינטערוויוס, ס'איז דא א פלאן וועגן שרייבן ביכער, און מענטשן זאגן אז יא, ס'איז דא די פארלאנג, אונזערע קינדער, אייניקלעך, סקולס, היימישע לייבעריס וואס וואלטן געוואלט האבן אזאלעכע ביכער. סאו טאמער איינער קען ארויסהעלפן מיט אן איידיע וויאזוי מען קען צוקומען צו די מעגליכקייט פון ארויסגעבן ביכער, אדרבה, קאנטעקט מי און מ'וועט ארבעטן אויף ארויסגעבן ביכער. פון אים איז כדאי צו הערן ווי ער רעדט פון דעם טויט מארש. כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן פון ענק איז באקאנט וועגן די טויט מארש, באט די טויט מארש איז געווען א געפערליכע זאך, און ער רעדט פון דעם טויט מארש אויך. וואס איז געווען די טויט מארש? מען הערט אזוי סאך פון מלחמה איבערלעבער. כ'האף אז ער איז עס גוט מסביר, כ'קען נישט געדענקען אויסווענדיג וואס ער זאגט, באט די טויט מארש איז געווען נאנט צו די סוף פון די מלחמה, ימח שמם די דייטשער האבן געזען אז זיי פארלירן די מלחמה, זיי האבן שוין געוואוסט זיי זענען ארומגענומען פון די ענגלענדער, פון די אמעריקאנער, פון די רוסישע, און זיי האבן געזען אז זיי פארלירן די מלחמה, אבער די איין זאך האבן זיי נאך געוואלט, אויסראטן ווי מער אידן וואס זיי קענען, סאו זענען זיי געגאנגען האבן זיי גענומען די אידן פון די לאגער, וועלכע לאגער ס'איז געווען, פארשידענע לאגערן, איין דוגמא, ווען מיין טאטע זיין געזונט שטארק איז געווען אין מאטהאוזן, האבן זיי גענומען פון דארטן, מען גייט אויף א טויט מארש, און מען איז געגאנגען מען האט געטריבן די אידן צו פיס אן א עסן אן א טרינקען אן א גארנישט, בארג ארויף בארג אראפ, ס'איז געווען שניי, און ווער ס'האט נישט געקענט גיין האט מען געשאסן, זיי האבן געוואלט אפילו זיי פארלירן די מלחמה, קודם האבן זיי נישט געוואלט אז די אידישע איבערלעבער זאלן אריינפאלן אין די הענט פון די רוסישע אדער די אמעריקאנער, זיי האבן נישט געוואלט מען זאל געוואר ווערן וואס מען האט געטון מיט זיי און וואס דא האט אלס פאסירט, און צווייטנס האבן זיי געוואלט נעבעך פארניכטן יעדעם איינעם, זענען אנגעקומען אסאך יאר פון נאכן טויט מארש אין א לאגער וואס די נאציס ימח שמם האבן ארומגענומען מיט דיינעמייט. עקספלאסיווס, זיי האבן געוואלט דאס גאנצע, אבער באשעפער פירט די וועלט, און דער וואס איז געווען באשערט איבערצולעבן האט איבערגעלעבט, דאס הייסט צו די דייטשע, די עס עס, ימח שמם זענען אנטלאפן, זיי האבן געהערט אז די רוסישע קומען צו די אמעריקאנער קומען זענען זיי אנטלאפן, און ס'איז זיי נישט געלונגען צו באמבארדירן דעם לאגער, אזוי זענען אסאך אידן ניצול געווארן ממש ניסי ניסים די לעצטע מינוט. ווי לאנג האט גענומען די טויט מארש? ס'ווענדט זיך ביי וועם. ס'ווענדט זיך ביי וועם. מיין טאטע איז געגאנגען אויף די טויט מארש פון מאטהאוזן ביז גונסקירכן. כ'ווייס נישט ווי לאנג די וועג דויערט. כ'מיין אזוי געדענקט מיין טאטע ס'איז געווען צוויי דריי טעג, בייטאג און ביינאכט, מ'איז געגאנגען מ'האט זיך אביסל אראפגעלייגט, און די וואס איז אראפ, מיין טאטע האט געזען ווי מענטשן זענען געשאסן געווארן, די וואס האבן נישט געקענט, אדער די וואס איז האט נישט געקענט אויסהאלטן מער איז ארויסגעלאפן פון די ליין און ער האט געוואלט כאפן עפעס א גראז צו עסן. האבן זיי געשאסן. עניטינג האבן זיי געשאסן וואס מיין טאטע האט אליינס צוגעזען. וויאזוי הייסט איר? ישראל בראון. פון ווי זענט איר פון די היים? טעמעטשע, אונגארן. וויפיל גע. וואס ווילט איר וויסן? וואס איז. ווייל איך לערן אויס די יונגערע generation וואס איז געווען, די היסטאריע. דו שרייבסט א בוך אויך? איך שרייב נאכנישט but דערווייל ארבעט איך אויף אויסלערנען מען זאל מער וויסן. וואס קריג איך געלט פאר דעם? וויפיל ווילט איר? א few מיליאן דאלער. וויפיל געשוויסטער זענט איר געווען אינדערהיים? זעקס. פיר boys און צוויי מיידלעך. וואס האט די טאטע געטון פאר פרנסה? ס'איז געוועזן across the street האט געוואוינט א גוי ער האט געהאט א מיל און ער איז געשטארבן און דער איידעם ער האט נישט געהאט קיין ער האט נאר געהאט איין מיידל און דער איידעם איז געווען א lawyer ער האט נישט געוואלט צאלען און טאטע האט איבערגעגעבן די מיל. איז געווען א גוטע פרנסה? יא, גוטע פרנסה. מען האט אונז דעפארטירט אין nineteen forty four, טאטע איז נפטר געווארן אין nineteen forty three, אלט געווען 62 און א האלב יאר איז ער אלט געווען נפטר געווארן, ער האט געהאט א stroke, medication, נישט געווען קיין סאך medication, דער נפטר געווארן אין nineteen forty three. so זענט איר געווען אינדערהיים מיט די מאמע און די געשוויסטער ווען מ'האט אייך גענומען, ווען מ'האט דעפארטירט? יא. האט מען דעפארטירט קודם צו א געטא? האט אונז געטראגן קיין נירעדהאז אין געטא, און נאכדעם האט מען געפירט קיין אוישוויץ. וויאזוי איז געווען ווען מ'האט געפירט קיין נירעדהאז? וויאזוי האט מען געפירט? מיט וואגנס, מיט פערד און וואגן. פערד און וואגן. וויאזוי די מאמע האט מיטגעפאקט פעקלעך, וואס האט זי מיטגעפאקט? קליידונג? מען האט נישט ערלויבט צו נאר א סוירטן דארפסט נאר איין פעקעדזש האט מען ערלויבט יעדן איינעם. געדענק שוין מיינס ס'איז שוין מיינס פון זיבעציג יאר. יא. און ווי לאנג זענט איר געווען דארט אין געטא? צוויי דריי וואכן. האט מען נאכדעם נאכדעם האט ערב ערב שבועות האט מען געפירט אין אוישוויץ. איר געדענקט ווען מ'האט געפירט פון נירעדהאז קיין אוישוויץ? דאס געדענקט איר יא? יא, מיט די טרעין. וואס געדענקט איר ווען מ'איז אנגעקומען קיין אוישוויץ? וואס געדענקט איר? מען האט אונז אויסגעוועלט. איך האב געהאט א שוועגער, מיין ברודער איז שוין נעבעך געשטארבן דעמאלטס אין מונקאטאווער. איך האב געהאט א שוועגער האט געהאט פינף קינדער. מען האט אהין געגעבן די קינדער פון מיין, געהאט פינף קינדער האט זי געהאט, אהין געגעבן פאר מיין מאמען. און ווי איז מען געגאנגען? אין אוישוויץ. ווי איז מען געגאנגען אין אוישוויץ? אין אויוון אריין. און איר זענט געגאנגען אויף די רעכטע זייט? יא. מיט די שוועס מיט די שוועגערן? די שוועגערן און איין שוועסטער און איין ברודער. צו די ארבעט? יא. ווי לאנג זענט איר געווען דארט אין אוישוויץ? נישט לאנג, אפאר טאג נאר. נאכדעם האט מען אונז געפירט קיין יאוואזשנא. יאוואזשנא איז געווען א coal mine. איך האב געארבעט אין א coal mine אין פוילן. איר האט געוואוסט דאן וואס האט פאסירט מיט די מאמע און מיט די פינף קינדערלעך? גארנישט. ווי לאנג האט איר געארבעט דארט אין די coal mine? אין nineteen forty four, א קנאפע יאר, ניין, צען חדשים, 11 חדשים, וויל איך ווייזן עפעס. נאכן באפרייען האט דאס געמאכט די אמעריקאנער soldier. די אמעריקאנער soldier האט גענומען דעם בילד? דאס איז פון אייך? דאס איז פון אייך? יא, דאס איז איך, דאס בין איך. וועלכער? דאס דא. מיט הענט דערויף. נאכן באפרייען האט די American soldier took this picture of Mister Brown. יא. דריי טאג אדער פינף טאג נאכן באפרייען. I think איז אז פינף. וויאזוי איז געווען דארטן די צייט וואס איר האט געארבעט אין די אין יאוואזשנא? יא. דערציילט מיר וויאזוי איז געווען דארטן ביי די ארבעט? איז געווען גענוג צו עסן? מ'האט געגעבן צו עסן יא. מ'האט געדארפט צו מ'האט געדארפט האבן כח האט מען געגעבן צו עסן, מ'האט געארבעט, מ'האט געארבעט אכט שטונד א טאג, מ'האט געוואקט צו די ארבעט. אונטער וועם זענט איר געווען ביי די ארבעט, אונטער די פוילישע אדער אונטער די דייטשע? א פוילישער foreman, א גוי. וויאזוי האט מען אייך באהאנדלט דארט? נישט קשה, נישט שווער. מען האט געגעבן צו עסן דארט. sometime האט מען געוואקט צו די ארבעט. ס'ווינטער timing האט מען געטראגן ביי train. יא. ס'געוועזן נישט ווייט, ס'איז נישט געווען צו ווייט. איך האב געהאט א מזל, איך האב געארבעט אין א coal mine, אבער איך האב נישט געארבעט. איך האב דארט גענומען צייטן דארט. אפגעציילט וויפיל מענטשן זענען דא און ס'ווא בלא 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 בלא, so איך האב נישט געארבעט שווער. אינדערפרי איז געווען צעל אפעל? צעל אפעל. וואס הייסט עס? מ'האט געדארפט אפציילן די מענטשן וואס זענען געקומען צו. יא sure, זיי קומען יעדן, מ'האט געציילט אהער, מ'האט געטאן זייער ארבעט, מ'האט אים געציילט, מ'האט געגאנגען אהיים פון די ארבעט, sure. nineteen forty four. so דארטן ביי די ארבעטס לאגער איז נישט געווען קיין רשעות אדער אכזריות? ס'איז געוועזן, ס'איז געווען קיין גויים דארט דערין, ס'איז נאר געווען אויס אידן דארט געווען. יא, אבער מ'האט אייך באהאנדלט מיט רעספעקט אדער מיט רשעות? איך, איך, מיך האט מען באהאנדלט because איך האב נישט געארבעט, איך בין געווען עקסטרע, ס'איז געווען special, געווען צוויי מענטשן וואס מ'האט אפגעציילט וואס מיט דעיס מיט דעיס און מיט די דאס, so איך האב נישט געארבעט ברוך השם, און that's why I survived. די מענטשן זענען געשטארבן פון די ארבעט, מ'האט נישט געווען גענוג גוט צו עסן. איך האב געהאט, איך האב נישט געארבעט גארנישט. איר האט געזען ווי מענטשן זענען געשטארבן ביי די ארבעט? זענען געשטארבן אפאר מענטשן. איך האב געארבעט, איך האב נישט געארבעט, דאס איז געווען מיין מזל. און איך האב געוואקט, איך האב נישט געוואקט ביי קיין, איך האב נישט געוואקט צו די ארבעט, איך האב געוואקט, איך האב גענומען, איך בין געגאנגען מיט די, מיט די טרעין בין איך געגאנגען. איך האב געהאט ברוך השם געווען לייכט פאר מיר. איר געדענקט ווען דער סאלדאט האט געמאכט דעם בילד? געווען א אידישער אמעריקאנער soldier, אלט געווען 23 יאר איז ער אלט געוועזן, יא דענק איך, ס'איז געווען נאכן באפרייען. וויאזוי האט ער אייך געקענט געבן דעם בילד? א few days, דענק איך שוין נישט, כ'דענק שוין נישט, אפאר טאג עפעס, פיר פינעף טאג, כ'דענק שוין, כ'געדענק דאס איז געווען אפאר טאג, דעם דענק איך. ווי לאנג ס'איז געוועזן? דאכט זיך פינף טאג אזוי דאכט זיך. וויאזוי האט ער אייך געקענט געבן די בילד? וויאזוי האט ער עס אייך געקענט געבן? ער איז געקומען, ער האט מיר געפרעגט ווי איך וואוין, און איך האב אים געזאגט ווי איך וואוין, און אפאר טאג, דאכט זיך פינף טאג שפעטער, אזוי דאכט זיך מיר, ער האט מיר געזאגט, ער האט מיר אפילו געזאגט פון ווי ער קומט אין אמעריקע. ווי זענט איר געגאנגען נאכן באפרייען? ווי איך בין געגאנגען נאכן באפרייען? כ'האב געהערט ס'האט זיך געעפנט א ישיבה. זענט בכלל נישט צוריק געגאנגען צום שטעטל? No. כ'האב געהערט אז אז מ'גייט אין די ישיבה as a student קען מען פארן קיין אמעריקע. ווי געווען די ישיבה? נו? נעבן פרענקפורטער מיין. נישט ווייט פון פראנקפורטער מיין. געווען אין א ליובאוויטשער ישיבה, מען האט געזאגט אז מען גייט צו די ליובאוויטשער ישיבה קען מען פארן קיין אמעריקע as a student. און ווען זענט איר געוואר געווארן וואס האט פאסירט מיט די מאמע און מיט די פינף קינדער? נאך די מלחמה אין 45, אפאר חדשים שפעטער. און ווער פון די געשוויסטער האט יא איבערגעלעבט? יא, בראנדל, שווער א שוועסטער, נפטר געווארן אפאר יאר צוריק. און ווער נאך? און נאך א ברודער וואס איז נפטר געווארן אפאר יאר also אפאר יאר צוריק. וויאזוי האט ער געהייסן? בראנדל און אברהם דוד. ווי האט ער געוואוינט אברהם דוד? אין קאנעטיקעט. אזוי דאכט זיך מיר. ווען ווען האט איר זיך צוזאמגעטראפן מיט די ברידער און די שוועסטער? דא אין אמעריקע. און ווען האלט איר די יארצייט נאך די מאמע? מען האט אונז דעפארטירט שבועות, האלט איך די מאמע'ס יארצייט אין שבועות. אה דעמאלטס האט מען אייך דעפארטירט פון געטא? קיין אוישוויץ. האלט איך די ערשטע ערשטע טאג שבועות האלט איך די יארצייט, די מאמע'ס יארצייט. טאטע איז נפטר געווארן אינדערהיים נאך just before די מלחמה. די ברידער'ס יארצייט האלט איך בעפאר שבועות, די ברידער'ס יארצייט. אין אמעריקע, אברהם דוד האלט איך א טאג אר טאג בעפאר שבועות, די טאכטער רופט מיך אויף אויפן טעלעפאן אין די יארצייט. איר האט באקומען אויף די האנט נומערן? יא. איר געדענקט די נומערן? וואס זענען די נומערן? A one o nine o three. A one o nine o three. כ'האב געפרעגט די טאכטער. די טאכטער האט מיר געזאגט איך זאל אייך דערמאנען, איר זאלט מיר דערציילן די death march. מיר האבן געוואקט פון מיטוואך אויף די נאכט ביז זונטאג אינדערפרי, פון 6000 יונגלעכע זענען 600 לעבן געבליבן. ווער ס'האט נישט געוואקט אין די שניי האט מען געשאסן. מ'האט נישט געגעסן פון מיטוואך אויף די נאכט ביז זונטאג אינדערפרי האט מען נישט געגעסן גארנישט. טאמער ביסטו ארויסגעגאנגען פאר אביסל שניי, fresh snow, האט מען דיך געשאסן. אין די walking snow איז געווען זייער זייער מיסטיג. די snow איז געווארן שווארץ, מען האט געוואקט אין אים. דאס האסטו געמעגט עסן. טאמער ביסטו ארויסגעגאנגען פאר אביסל fresh שניי, האט מען דיך געשאסן, מען האט נישט געטארט ארויסגיין יא, דאס איז געווען די intelligent country אין twentieth century. און איר זענט דארט געווען, איר האט געזען ווי מען האט געשאסן די מענטשן? יא, פון 5000 about 600 survived. מען האט געוואקט, מען האט געוואקט פון מיטוואך אויף די נאכט ביז זונטאג אינדערפרי. מען האט געקענט שלאפן אזוי, מען האט זיך אביסל צוגעדרייט. און אזוי האט מען געקענט שלאפן, גארנישט, מען האט נישט געקענט שלאפן, מען האט נישט געקענט עסן, גארנישט, גארנישט, גארנישט. יא. און וואס איז געווען זונטאג אינדערפרי ווען מ'איז. קיין אוישוויץ זענען אנגעקומען. און די רוסן האבן געפושט די דייטשן. אבער נאכדעם, א פאר טאג שפעטער, האט מען אנגעהויבן נאכאמאל צו פושן די דייטשן, די רוסן. זיי זענען באפרייט געווארן פאר דריי און א האלב טאג. נאכדעם די דייטשן האבן צוריק די רוסן. מ'האט זיי געכאפט, מ'האט זיי באפרייט געווארן April twenty nine, nineteen forty five. די וואס זענען באפרייט געווארן איז געווען סייעתא דשמיא. נו, זענט איר געקומען קיין אמעריקא? יא. געקומען מיט די שיף, די שיף איז געוועזן full of water, געווען אייז, ס'האט גענומען מער ווי דריי טאג צו קומען קיין אמעריקא, usually it takes a day and a half. ס'האט גענומען איבער דריי טאג צו קומען קיין אמעריקע, because ס'איז געווען אזוי שווער. nineteen forty nine בין איך געקומען קיין אמעריקע, nineteen forty nine, יא. וואס האט איר געטוהן דא? איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן, איך האב אויסגעלערנט צו נייען, נאכדעם בין איך געגאנגען אין א איך בין געווען א פאליסער בין איך געווארן נאכדעם, אויסגעגאנגען אין school, אויסגעלערנט די slip covers די draperies די אלע זאכן האב איך געמאכט יא. ווי האט איר געהאט די פאבריק? איך האב געהאט ביי אין מיין הויז downstairs, איך האב געהאט מיין אייגענע הויז, איך געהאט א basement, דארט האב איך געמאכט קאנטראקט ארבעט פאר stores, איך האב געוואוינט אין פלעטבוש האב איך געוואוינט דעמאלטס, Avenue L, twenty seven fifteen Avenue L. וויאזוי האט געהייסן אייער קאמפאני? ס'איז געווען מיין אייגענע קאמפאני, כ'פלעג צו האבן צוויי גויטעס מיט מיר, און מיין wife help מיר, און דאס אלעס, דאס איז געווען מיין פרנסה. און שוין זעהט איר ברוך השם, איר האט זוכה געווען, איר האט איבערגעלעבט. אוי יא, הכל בידי שמים, חוץ מיראת שמים. אה, די וואס האבן איבערגעלעבט, די רבונו של עולם האט געוואטשט אויף אים, מ'קען נישט אנדערש מסביר זיין. מ'האט געוואקט. דריי טאג, פינף טאג, איך ווייס, דא האט מען דא נישט געווען וואס צו עסן, דא איז נישט געווען וואס צו ארבעטן, איז אלץ געווען עפעס. ברוך השם די וואס זענען לעבן געבליבן, דער רבונו של עולם האט דא געוואטשט אויף אים, קען נישט אנדערש מסביר זיין. און האט אויפגעשטעלט א אידישע ערליכע שטוב. ברוך השם, אוי האבן מיר אייגענע קינדער, אייניקלעך, איר אייניקלעך ברוך השם, איך האב אייניקלעך וואס וואוינען וואס לערנען אין לעיקוואוד, יא. ברוך השם. קען נישט אנדערש מסביר זיין. כ'דערמאן מיך צוריק, כ'גלייב אליין נישט. כ'גלייב אליין נישט. א גרויסע יישר כח פארן מיך אויפנעמען, איר זאלט זיין געזונט און שטארק. גם אתה. אמן. דערלעבן משיח'ן געזונטערהייט ביז 120. עד מאה ועשרים. געט ער אפאר מיליאן דאלער געזען. לאמיר גיין צו די next interview, ר' אברהם יצחק הארוויץ, א איד, ער קומט פון האטהאז, כ'בין זיכער מענטשן האבן שוין געהערט, האטהאז איז א באקאנטע נאמען, עס איז געווען אין אונגארן. דעם איד האב איך פערזענליך געקענט, איך פלעג אים זען אין בית מדרש אלס קינד ווען איך בין אויפגעוואקסן ביים דאווענען, איך האב אים פערזענליך געקענט, און איך האב געהאט א special אינטערעסע אין אים, ווייל איך ווייס אז ער איז אויכעט באפרייט געווארן אין גונסקירכן, דאס מיינט די זעלבע לאגער ווי מיין טאטע, דאס מיינט נישט אז זיי האבן געקענט איינער דעם צווייטן, זיי האבן געוואוסט איינער פון צווייטן ווייל ס'איז געווען טויזנטער אידן דארטן, און נעבעך נעבעך דארט און טאקע אין די לאגער אין גונסקירכן, פארן באפרייען זענען דארט מענטשן אומגעקומען פון הונגער, ס'איז נישט געווען, זענען אויסגעגאנגען פון הונגער, מ'האט נישט געקענט, איך האב שוין אמאל געזאגט, ווען מיין טאטע איז ביי א שמחה און ער זעט, ביי א חתונה, ער זעט ס'קומט די waiter און ער נעמט צאם די טעלערס פון די main course און וואס גייט דארט אין garbage, מיין טאטע געט זיך א רוף אן, עטס זעטס די טיש? עטס זעטס וויפיל ער נעמט אראפ פון דעם טיש און ס'גייט אין garbage? עטס האטס א השגה וויפיל אידן מען וואלט געקענט האלטן ביים לעבן די לעצטע פאר טעג מיט מיט אביסל food און וואלטן זיי ניצל געווארן? זענען דאך נעבעך שוין שוין געווען נאכן ארבעט שוין נאך אוישוויץ שוין נאך forced labor camp וואס זיי האבן אלע מיטגעמאכט דארט איז מען אויסגעגאנגען פון הונגער און דער איד איז אויך דארטן באפרייט געווארן און דאס איז אים געווען דער איד איז געווען א גרויסער תלמיד חכם שווער געווען צוצוקומען צו אים כ'האב אים אסאך מאל שוין געבעטן איך בין צוגעקומען צו אים, און אויכעט, עטס וועטס הערן. מסירת נפש דער האט געהאט, צו ס'איז געווען פאר תפילין, צו פאר עסן כשר'ס, צו נישט עסן טרייפות, קוקטס אזא איד, אונז זאל מיר וויסן פון וואס אונז האמיר געהאט, וואסערע דור אונז האמיר געהאט, אונז זאל מיר וויסן אן אחריות וואסערע דור אונז דארף מיר ווייטער אויפשטעלן. וויאזוי הייסט איר? איך הייס אברהם יצחק האראוויץ. פון וואו זענט איר פון די היים? האטהאזן. וויאזוי געהייסן אייער פאטער? פיישל. פיישל האראוויץ. און די מוטער? אסתר. וואס איז געווען איר maiden נאמען? ראוט. וואס האט די פאטער געטון פאר פרנסה? Hardware store. געהאט א hardware store. איז געווען פרנסה? איז געווען זיין פרנסה כל ימיו. וויפיל געשוויסטער זענט איר געווען אינדערהיים? צען. וואס קענט איר מיר דערציילן עפעס פון האטהאז פון פאר די מלחמה? האטהאז האבן געוואוינט הונדערט אידן, פון די הונדערט אידן איז געוועזן א טייל וואס זענען געווען זייער שוואכע אידן, נעראלאגן, פארשידענע, ס'איז געווען פיינע אידן, ס'איז געוועזן אסאך, ס'איז געווען תלמידי חכמים. וויפיל בתי מדרשים איז געווען? חסידישע שטיבלעך אדער בתי מדרשים? איין בית מדרש. און וואו זענט איר געווען ווען די מלחמה האט אויסגעבראכן? אין האטהאז. שוין געווען אהיימגעפארן פון ישיבה? ניין, נאך פארדעם. סאך נאך פאר די ישיבה. האט אויסגעבראכן די מלחמה. וואס איז געווען? מ'האט גענומען די אידן פון האטהאז האט מען צוזאמגענומען אין געטא? ניין. מ'האט יונגע מענטשן האט מען געשיקט צו די מונקא טאבארס, און די אלטע האט מען נעבעך דעמאלטס געטראגן אויף אוישוויץ און מ'האט זיי מעביר געווען. וואו זענט איר געווען דעמאלטס ווען מ'האט גענומען די יונגע צו די ארבעט און די עלטערע קיין אוישוויץ? מיך האט מען אויפגענומען. וואו זענט איר געווען? אין האטהאז. און אייך האט מען גענומען צו די ארבעט, צום מונקא-טאבאר. און איר האט געהאט די געלעגנהייט זיך צו געזעגענען מיט די עלטערן? דעמאלטס האב איך נאך געהאט. איך בין געווען אסאך מאל אויף אורלויב אויך. ס'איז אויך שוין געווען גרויסע רישות אבער. מ'האט נאך געקענט אמאל באקומען א פרייטאג, וויאזוי האב איך נאך געקענט בעלזער רב? כ'האב געהאט באקומען אויף ראש השנה ארבעט פריי האט עס געהייסן, מען האט געזוכט צו ארבעטן ווייל ס'איז יום טוב, און בעלזער רב יום קדוש איז בעלזער רב געוועזן אין נירעדהאז, און איך בין געפארן פון האטהאז אויף נירעדהאז אויף יום הקדוש צום בעלזער רב אלס בחור. וויאזוי איז געווען די יום הקדוש? יום הקדוש, איך פלעג אלץ זאגן איך קען דיר איין זאך זאגן יום הקדוש, איך האב געזאגט דריי שמונה עשרה'ס איינס נאך דאס אנדערע, שחרית, מנחה און מוסף האב איך נישט געהאט צייט מער ווי דריי שמונה עשרה'ס, מען האט אזוי שנעל געדאווענט אז בעלז בעלז האב איך געזאגט דריי שמונה עשרה'ס איינס נאך דאס אנדערע. א כל נדרי דרשה איז געווען? ער האט נישט געדרשנט. איז וואס איז געווען מיט אייך? וואס האט איר צו דערציילן פון מונקא טאבאר? ס'געווען פארשידענע זאכן, זענען געקומען יעדן טאג צו מיר מחולק זיין אויף המינה. יעדן טאג. יעדן טאג האבן זיי געפרעגט שאלות און אלץ האב איך בשם אויף אלעם געענטפערט. איינמאל איז מיר איינגעפאלן, ווייסט וואס? עס פרעגט מיך אזויפיל שאלות, היינט וויל איך פרעגן א שאלה פון ענק, אבער עטס מוזט מיר קענען ענטפערן. וואס איז די שאלה? עס קומט צו מיר יעדן טאג מפלפל זיין מיט מיר אויף א מינע. וואס ווילט עטס? און עס 39 אירע איך בין איינציגע וואס האבן א מאמען דארט. וואס ווילט עטס? אז דעם איינעם מעמד זאל אויך גיין צו ענק, וואס קומט עטס? וואס ווילט עטס? ניין ניין איך מיין נישט דאס עה. וואס דען קומט עטס? נישט קענט ענטפערן. איך וועל ענק זאגן, איך וועל ענק פארענטפערן אויף ענקער. איך גיי נישט צו ענק ענק איבערמאכן. ווייל אפיקורסים פעלט נישט אין דער וועלט, און אונז זעמער מאמינים און מיר גלייבן אין באשעפער אז אזוי איז עס וויאזוי דער אייבערשטער האט געהייסן, נישט קיין חילוק צו ניין אדער אכט אירע זאגן מיר אנדערש, איך וויל איך וויל זיי נישט איבערמאכן, שטעלט ענק אויפן קאפ, אבער אונז, איך גלייב אין באשעפער, יעדע זאך וואס די תורה האט פארגעשריבן דאס איז תורת אמת. מעגט עטס מיך פרעגן טויזנט קשיות, איך וועל ענק אלעס ענטפערן, אבער אבער מיך וועט עטס נישט איבערמאכן. נאר נאר וואס דען קומט עטס צו מיר? עטס זענט עטס זענט שוואך אין ענקער אפיקורסות, עטס גלייבטס נישט אין זיך אליינס, עטס עטס זעהטס אז עטס זענט 39 יעריג קעגן איינעם, אבער דערקלערן געווארן חס ושלום צו מ'קען דעם איינעם מאמען איבערדרייען צו דעם, עס האט ענק געפילט אביסל שטארקער, אזוי זענט עטס נאך וואקלט ענק ארום אין ענק אפגאט, אפשר איז דער האראוויץ גערעכט, אפשר איז דאס די ענין וואס די עטס קומטס אין דעם, אבער איך גיי נישט צו ענק, איך האב נאך קיינמאל נישט גערעדט צו ענק א ווארט אז עטס זאלטס ווערן מאמינים, איך ברויך ענק נישט האבן, אין דעם רמב ם בן שלמה וואס די תורה האט פארגעשריבן, דאס איז עס. דאס איז געווען מיין תירוץ. זייער גוט געענטפערט. און וויאזוי איז געווען, וויאזוי איז געגאנגען דארט די טאג טעגליכע סדר אין מונקאטאבאר? האט צרות אויסגעטיילט וויפיל מען האט געקענט. איר ווילט מיר דערציילן? איך ווייס נישט קיין פרטים. זיי האבן געארבעט, הייסן ארבעטן וואס עס איז גארנישט, געווען א הויפן ברעטער אויפגעהויפט, דארף עס צו קלויבן, דארף עס צו קלויבן, מארגן קומט ער דארף עס צוריק אויפבויען, אבי צרות אויסטרייבן. מ'האט פיזיש האט מען געפייניגט די אידן ווי איר זענט געווען? מען האט געפייניגט ווייל מען האט מען האט זייער שטרענג געטון יעדע זאך וואס זיי וואס די גוים האבן געהייסן האט מען געמוזט טון, אבער אזוי האט מען נישט געפייניגט נאר שפעטערדיגע יארן נעבעך אין די לעצטע לעצטע פאר חדשים האט מען שוין געהארגעט און געשלאגן און געפייניגט. אלעס אין מונקאטאבער? יא. ווער? די דייטשן אדער די אונגערישע? די אונגערישע. די אונגערישע. די אונגערישע האבן געהאט גוטע רעבעס. די דייטשע האבן דעמאלטס געלערנט וואס מען דארף טון. די עסן וואס מען האט געגעבן אין מונקאטאבאר? זיי האבן געגעסן טרייפות, איך האב נישט געגעסן פון זיי. און וואס האט איר געגעסן? וויאזוי האט איר זיך אויפגעהאלטן ביים לעבן? איך האב גע'גנב'עט קארטאפל, און ווילאנג מיינע עלטערן האבן נאך געלעבט האב איך נאך געהאט פעקלעך פון עלטערן פעטן גערייכערט פלייש, געקאכט מיט קארטאפל, איך האב אליינס געמאכט און געפירט מיין ווירטשאפט. וויפיל אידן זענט איר געווען צוזאמען אין מונקאטאבאר? פערציג. מ'האט פריער ערווענט אז אין די שפעטערע חדשים האט מען אויסגעטיילט מער צרות און מ'האט אפילו געהארגעט. נישט נאר מער צרות, זיי האבן זיך איינגע'חזר'ט נאר זיי האבן געלערנט ביי די דייטשע די זאכן. מ'האט אנגעהויבן צו טרייבן. קיין עסן האט מען נישט געגעבן דעמאלטס, דעמאלטס האט מען האט אויפן וועג האבן זיי שוין נישט געגעבן קיין צו עסן, ממש עירום וחוסר כל, האבן זיי געטריבן דא אריין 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 גיין אויף דייטשלאנד, און דער וואס האט נישט געקענט גיין, האט נישט געהאט קיין כח, האט מען געשאסן, און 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 איבערדערנאכט איז מען געשלאפן אויף די גאס. ווי אויפן פעלד אבער אויפן די גאס אבער אויפן road ווי ווען ס'איז נאכט געווארן און ס'האט שוין אנגעהויבן צו זיין קאלט ווערן שוין אין סעפטעמבער מענטשן זענען נישט געפרוירן געווארן נאר פארדרימט געווארן. מ'האט נישט געקענט רירן. געוואלט זיך אויפשטיין זאל גיין גיין טון וואס זיי ווילן, און זיי האבן זיך נישט געקענט רירן זענען פארשאסן. די מענטשן וואס האבן געשאסן, וואס איז געבליבן מיט זיי דארט? וואס ווען משיח וועט קומען וועט מען געוואר ווערן. יא, מען האט זיי דארט איבערגעלאזט דארט ווי מען האט זיי געשאסן? וואס מיט די מענטשן וואס האט געשאסן האט מען אונז געוואלט קובר זיין, זיי האבן גארנישט געטון נאר רשעות. איר זענט געווען א בחור, איר זענט געווען א בחור און איר האט דאס צוגעזען, וואס איז געגאנגען אין אייער מחשבה? איין זאך, אז ס'וועט זיך אויפשיינען די זון און דער שעפער זאגן איך בין דא, דאס איז געווען די מחשבה, די וואס האבן נאך געהאט די אמונה אז פון דאנעט קען מען נישט ארויסגיין על פי דרך הטבע, נאר וואס דען, גלייב מיר אז דער שעפער האט ס'האט די גאנצע די וויטער צייטן האט אלץ גערעגנט און אלץ מ'האט געשלאפן אין די גאס האט גערעגנט האט גערעגנט און נאס געווארן און ס'איז צרות געווען. און ווי לאנג איז דאס אזוי געווען מ'האט אייך געטריבן קיין אריין טיף קיין דייטשלאנד? ס'האט גענומען פון פסח ביז ביז פאר שבועות, געיאגט און געשלאגן געהארגעט און פארוואס זיי האבן שוין געזעהן אז זיי זענען פארלוירן, נאר וואס זיי קענען נאך הרג'נען אידן, וואס זיי קענען נאך צרות אויסטיילן, הכל הלך. און די גאנצע צייט זענט איר געווען מיט די זעלבע גרופע פון די פערציג אידן, וואס פון דעם איז נעבעך אומגעקומען עטליכע. איר האט געוואוסט די גאנצע צייט וואס איז וואס ס'גייט פאר אין אוישוויץ אדער אין דאכאו? מ'האט נישט געוואוסט גארנישט. איך בין נאך נאך שבועות האט האט די אמעריקאנער איינגענומען גאנץ דייטשלאנד, און דעמאלטס נאך אפאר וואכן האט מען אונז געלאזט אהיים פארן אויף אונגערן. הערשט אין אונגערן איז מען אנגעקומען אויף פעסט אבער הערשט געוואר געווארן אז איך האב נישט געהאט נישט קיין טאטן נישט קיין מאמע נישט קיין ברידער, זיי האבן געוואר געווארן אלעס וואס מען האט געטון דארט האבן מיר גארנישט געוואוסט. און ווי לאנג איר זענט געווען אין מונקאטאבאר האט איר נאך באקומען פון די היים פעקלעך? דאס איז געווען די גאנצע צייט, איך בין געווען דארט צוויי אהאלב יאר, דעמאלט האב איך נאך, איך האב נאך באקומען אסאך מאל אורלויב אהיים צו פארן אויך, מיטנעמען, און אסאך מאל האט מען מיר געגעבן צוויי דריי טאג פריי. עס איז געווען צוויי אהאלב יאר זענט איר געווען אין ארבעטס לאגער, און ווי לאנג איר זענט געווען אין ארבעטס לאגער די גאנצע צייט איז געקומען פון די היים פעקלעך? ס'איז נישט געווען קיינמאל, ס'איז נישט אזוי געקומען, מ'האט נישט אזוי שווער גרינג אריינגעלאזט, נאר ס'איז געווען א געלעגנהייט. מיינע עלטערן האבן מיר געמאכט גערייכערט פלייש, עס האט געקענט אוועקשטיין לאנג, און איך האב געשניטן א שטיקל פלייש, אריינגעבראקט אין קארטאפל, וואס כ'האב גע'גנב'עט, כ'האב געהאט קארטאפל, און עס האט ארום עפעס א שטיקל טעם. איז די גאנצע צייט האט איר נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט די געשוויסטער און מיט די עלטערן? גארנישט. איינמאל האב איך מיך געטראפן ביים טאטע ביים בעלזער רב, דעם יום הקדוש בין איך געווען, איז געווען מיין ברודער איז אויך געווען נעבעך אין די מונקא טאבערס נעבעך, ער איז אויך דארט געווען דארט האב איך מיך געטראפן, זייט דעמאלטס האב איך שוין מער נישט געזען, נאכדעם האב איך געהערט שפעטער מ'האט אויסגעהארגעט די גאנצע גרופע. געדאווענט האט מען פארטאגס פארן עלות, אונז דארף מען נישט פארן עלות, מ'טאר נישט דאווענען פארן עלות, אבער מ'האט נישט געוואלט אז זיי זאלן זעהן, זיי זאלן נישט קענען, און פארן עלות האט מען געדאווענט, אלץ געוואטשט אז זיי זאלן נישט זעהן, און אזוי איז געגאנגען יעדן טאג, איך מיין ווי ווייט מיט מסירת נפש יעדן טאג צו דאווענען. איינמאל איז געווען א מעשה שהיה, ס'איז געווען פארשידענע וואס זיי האבן אויפגעטראפן אלץ צרות אויף די און זיי זענען דאך געווען אונטער די מיליטער, די מיליטער איז געוועזן אזא געזעץ אז יעדע פאר וואכן איז איינגעטיילט יעדן טאג יעדן טאג דארף זיין כ'ווייס צען מענטשן אויפן וואך וואך אומקוקן, די צען מענטשן זענען נאר ביינאכט געוועזן צוויי שעה אויף איינמאל, איינגעטיילט. האט געטוישט. אמאל האט מען מיך אזוי איינגעטיילט פון פירע ביז זעקסע. פיר און זעקס האב איך געהאט אן צו דאווענען. און זעקס האט מען זיך געוואלט שוין צו שטעלן אין די רייע צו גיין צו דער ארבעט. געוואוינט האבן מיר דעמאלטס אין א וואלד. מיך צוגעשטעלט לעבן א בוים. כ'האב געשטעלט דאווענען. ס'איז געוועזן א גוי א רשע פון פריער פון די מענטשן וואס זענען נאך זענען געווען אין מיינע יארן אבער זענען נאך פריער אנגעקומען אין דעם מונקאטאבאר, און די איין רשע האט אים איינגעפאלן ער וויל מאכן א בדיקה ווייל יעדער האט געהאט א קעסטל פון זיינע זאכן. זאכן א בדיקה, מאכט א בדיקה און ער האט ווי מער געטראפן תפילין האט ער צוגענומען און ער האט אים ווייטער געווען, איך ווייס נישט וואס ער האט פארברענט וואס האט ער געטון ווייס איך נישט וואס ער האט געטון נאר די צווייטע תפילין האט ער צוגענומען פון די מענטשן, דער זעלבער האט מיך געכאפט דארטן דאווענען, געט ער א רוף פון דערווייטן, וואס טוסטו דארט? האט מיר דער אייבערשטער געגעבן, איך בין דעת געוועזן, איך האב געמאכט איך בין גארנישט דערשראקן, נאר ווען איך האב דערזען האב איך געציטערט אלעס, אלע אברים האט זיך מיר צונעמען די תפילין, איך ווייס אלעס. געט אים פרעגן וואס טוסטו דא? דער אייבערשטער האט געגעבן אזא כח, געענטפערט אזוי, ניין דאס האסטו מיט נישט צו טאן, איך דאווען ביי דיר עפעס, וואס ווילסטו פון מיר האבן? איך האב נישט געזאגט, נאר דאס איז געווען מיין געדאנק, נאר דער אייבערשטער האט מיר געגעבן כח, און געזאגט אזוי הויעך, איך דאווען. כ'ווייס נישט פלעגט דאווענען פארטאגס, וואס האט נישט געדאווענט דעמאלט, דאך האב מיר איינגעטיילט פארוואך פון זעקס פון פיר ביז זעקס, און דעמאלטס פלעגן מיר דאס דאווענען, און יעצט האב איך נישט געקענט דאווענען, האב איך געוואלט דאווענען דא. נו, זאגט ער, ס'איז געווען א פלא ופלא פון הימל ממש א ניסים, זאגט ער מיר, נו, ענדיג שנעל און שטעל דיך אריין אין די רייע. די מענטשן וואס זענען געווען נעבעך פון פריער האבן נישט געוואלט גלייבן. נישט געוואלט גלייבן אז דער דער רשע האט אזוי געזאגט איך זאל איך זאל נאך ענדיגן נאך ער לאזט מיך אן. זאג פארוואס פארוואס וואונדערט זיך ענק? שטייט הוי כשם שם נקרא לך וירים ממך זאגט דער מדרש זיי תפילין שבראש. זעה די תפילין פון ראש, א גוי נעמט די שלאק און ער האט נישט קיין כח, ער קומט אויף אים א פחד, אזוי איז געווען די מעשה, ברוך השם איך האב יעדן טאג געלייגט תפילין, יעדן טאג. איך האב נישט געגעסן קיין טרייף. ווען שוין נאך די אמעריקאנער זענען שוין לאנג אריינגעקומען, און דעמאלטס יעדער האט מען זיך געגעסן וואס מען האט געטראפן, דעמאלטס איז דאך אויסגעהונגערט געוועזן, די לעצטע פאר וואכן האט זיך גארנישט געגעבן, און מען האט זיך אבער געגעסן. וואס מען האט נישט געטארט עסן אויך, און די סארדינען, געווען אזא אויסגעדארטע מאגן, יעדער כמעט, כמעט כ'מיין איך ווייס נישט אויב ס'איז געווען א אויסנאם, יעדער באקומען א פלעק טיפוס האט עס געהייסן, וואס איז געווען די פלעק טיפוס? מען האט זיך פארלוירן די געדאנק, עס רופט פון זינען, ס'איז געוועזן אזוי. די מצב דריי טאג, דריי טאג איך בין צו זיך געקומען האב איך געוויסט ווי ווי עס איז מיר נעלם געווארן דריי טאג, געפעלט דריי טאג פון מיין חשבון, די דריי טאג האב איך נישט געהאט קיין תפילה, ערשטן האב איך געהאט א. אזא שנעל ווידער האט עס געהייסן אויף אידיש, דער קליינע שפיריטוס קאך, אזוי ווי דער שאו, נישט מיט לעקטער, אבער דאס איז ווי מען האט מיט אריינגעגאסן אין א כלי שפיריטוס און דאס האט מען אנגעצינדן אויף דעם האט מען געקאכט, דאס איז געווען ווילאנג ווילאנג איך האב געהאט פון עלטערן האב איך געקענט פון דאס האבן, און שפעטער האב איך שוין געקאכט אויף געז, דאס הייסט אויף די בענזין וואס די קארן פארן דערמיט. דאס האב איך געהאט פון חברים, חברים מיינע, די פרייע, זיי זענען געווען אמאל אמאל taxi drivers אינדערהיים, זיי האט מען איינגעטיילט דארטן, און זיי האבן געהאט אביסל מער מער פרייקייט ווי זיי האבן מיר געגעבן די, עס האט אלעס געהאט א גערוך פון פון דעם בענזין. א פסח זענט איר דארטן געווען? וויאזוי איז אריבערגעגאנגען א פסח? נאך געוועזן צוויי פסחים, איין פסח איז נאך מיינע עלטערן געוועזן, האב איך נאך געהאט מצות פון דערהיים, ס'איז געקומען נאך, אונזער ארבעט איז געוועזן אויפבויען די צאמלייגע בראקן. ס'איז געווען אזוי ווי אזוי ווי מען מאכט היינט להבדיל די סוכות, פון די ס'איז געווען אזוי האבן אויפגעבויט די בראקן און דארטן האבן דארטן איז געווען די גאנץ אונגארן די די אידן נעבעך אין דעם אין דעם געשלאפן. איינמאל האבן זיי צוגעשיקט עפעס א גרופע א צען פופצן צוואנציג אידן פון אן אנדערע גרופע זאלן זיך לערנען ביי אונז וויאזוי צוזאמבויען די בראקן און צו קלויבן. איינמאל קומט דארטן איינער פון מיינע חברים בקלאמפערשט און זאגן אז ס'איז דא א איד האט באפוילן נאך מיר ער קען מיך פון דערהיים אויס אז אפשר קען איך געבן עפעס מצות פאר אים ער האט נישט וואס צו עסן ער איז אויך דארטן פרובירט נעבעך צו עסן כשר האב איך נאך פון דעם געגעבן מצות וואס איך האב מיטגענומען וואס איך האב באקומען פון מיינע עלטערן שפעטער נאך פסח האב איך געקאכט, איך האב געהאט אזא קליין טעפעלע, אין דעם האב איך געקאכט, וואס איך האב געקאכט, און טאמער טאמער יענער איז געדרייט לעבן מיר, האב איך די העלפט איבערגעגעבן פאר אים. האב איך אזוי געלערנט ביי מיינע עלטערן, ביי מיין טאטן האבן אלע ארעמע לייט געגעסן, די זענען געגאנגען נאך געלט, פארן אין גאנצן געגנט, די אלע האבן געקענט מיין טאטן, ווייל ביי מיין טאטן האט אלע אראפגעגעסן. ארבע כוסות האט איר געהאט? איינמאל יא, איינמאל האט מען געגעבן עפעס א, נישט א באפעל, די קהל האט געבעטן, איינגעלאדענט די גאנצע גרופע איז געווען א גרויסע גרופע פון אפאר טויזנט אידן נעבעך אויף פסח אויף א סעודה, אויף א סעודה צום סדר נעבעך, גאנץ קהל האט צוזאמגעשנארט פון אלע גאנצן געגנט, אייער און ארום ארום אפאר אידן וואס האבן די געהאט מ'האט אבער אין גאנצן געגנט ארומגעשנארט אייער און פלייש און chicken, דעמאלטס פסח האט מען אונז אריינגעפירט אין שטאט אריין, אונז האמיר געוואוינט אין א וואלד, און מען האט אונז געפירט מיט גוים געפירט, און ווען מען איז אנגעקומען צום שול האבן זיי געוואלט האבן זיי געוואלט איינטיילן ווי די ווי די מענטשן זאלן זיין מעגן אריינגיין און ווי די און ס'האט האט גענומען א שטיק צייט און איך בין פונקט דעמאלטס בין שטיין געבליבן די גאנצע גרופע בין איך אויסגעקומען פונקט לעבן מיין עלטערנס הויז און זיי די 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 גוים האט מיר אלעס ארויפגערופן געבן ארויס באפעלן וויאזוי מען זאל וואטשן אויף די אידן זאלן נישט קענען אנטלויפן, און דערווייל האב איך מיך אריינגעכאפט צו מיין עלטערן. דארט האב איך מיר געפירט אין סדר, נאך צוויי, נאך דריי פיר זענען נאכגעלאפן, נאכדעם האב איך שוין צוגעשפארט די טיר, איך האב מורא געהאט מ'וועט מיך אויך כאפן, און איך האב געפירט דעם סדר וואס מיין מאמע האט מיר אנגעגרייט. די עלטערן זענען נאך געווען אינדערהיים? מיינע עלטערן דעמאלט זענען נאך געוועזן און מיין טאטע איז busy געוועזן מיט דעם עולם צו געבן צו עסן, דאס איז פון קהל אויס אינאיינעם, יעדער נעבעך מיט מסירות נפש האט מען געוואלט געוואלט עפעס העלפן אז מען קען געבן צו עסן, אבער זיי זענען נישט געווען אינדערהיים. און מיין מאמע האט מיר זי האט אנגעגרייט וואס וואס און איך האב געפירט די סדר מיט די צוויי דריי חברים. דאס איז געווען די ערשטע פסח? די ערשטע פסח. די צווייטע פסח האב איך שוין גארנישט געהאט. כ'האב נאך געהאט פאר פסח, דעמאלט האט מען שוין געיאגט, איז געווען שוין די צרות, די גרעסטע צרות, און האב איך נאך געהאט א שטיקל ברויט אזוי ווי א האלבע רעפטל ברויט, האב איך נישט מבער געווען אויף פסח, אפשר ברויך מען עס האלטן דער לעבן דערין, איך האב איך האב איך האב נאך געהאט ביז דריי טאג אין פסח. האט מען שוין נישט געקענט אויסהאלטן, האב איך געמוזט עס עסן די שטיקל ברויט, דאס איז געווען דער פסח. נאך פאר שבועות בין איך באפרייט געווארן, נאך פאר שבועות, דאס איז געווען א קורצע צייט, קורצע צייט וואס די צייט איז געווען אזוי ווי יארן, זיי האבן אזויפיל לעבעדיגע צרות געהאט, לעבעדיגע און טויטע צרות, מען האט געהארגעט און געהארגעט, זיי האבן געזען אז זיי זענען פארלוירן, האבן זיי געהארגעט וויפיל זיי האבן געקענט. יא, אבער דאס איז, איר זאגט אז דאס איז געווען די אונגערישע. אונגערישע. אונז האבן נישט געהאט מיט די דייטשן גארנישט. די וואס זענען געווען אין אוישוויץ, די זענען געווען פון די דייטשן. און ווי איז געווען, אין וועלכע שטאט איז געווען די מונקא טאבאר ווי איר זענט געווען? האטהאז. אויך אין האטהאז? אין א וואלד. און וויאזוי איז געווען די באפרייאונג? באפרייאונג, די אמעריקאנער זענען אריינגעקומען אויף א דאנערשטאג נאכט, כ'דענק שוין נישט ווי עס איז געווען פונקטליך, איז די עס עס זענען אלע אנטלאפן, די דייטשן און אלע, און ס'איז געווארן הפקר, אבער די אמעריקאנער, די פאליציי האבן געהאלטן ארדענונג. און זיי האבן געגעבן צו עסן, וויפיל זיי אויך טרייפות וואס זיי האבן געגעסן, אבער קודם כל האט מען עפעס געקענט צוקומען, ברויט, ס'נישט געהאט קיין האניג, על כל פנים שפעטער האט מען שוין גע'פועל'ט ביי זיי די אמעריקאנער זאל געבן די געט צו עסן רויע פלייש, מען האט אויפגעשטעלט א קאך, א אידישע קאך, פון אונזערע אייגענע שוחטים, אונזערע אייגענע אלעס געווען, דעמאלטס איז שוין נישט געווען די פערציג מענטשן, עס איז שוין געווען דעמאלט הונדערטער טויזנטער מענטשן נעבעך, וויפיל ס'איז געבליבן נעבעך. ווי איז דאס געווען? דאס איז געווען שוין שוין אין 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 עסטרייך. וויאזוי זענט איר אנגעקומען פון פון די האטהייזער מונקא טאבאר וויאזוי זענט איר אנגעקומען קיין עסטרייך? מיטן אייבערשטנ'ס כח און מיט צוויי צוויי פיס. און דאס האט מיר געטריבן טריבן וואכנווייז. ווען די אמעריקאנער זענען אוועק געגאנגען האבן די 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 גאנצע אידן זיי האבן באפאלן די מאגאזינען וואס איז געוועזן, און יעדער האט גענומען וואס ער האט געברויכט וואס ער האט געקענט, איך האב געהאט א ברודער מיט מיר נעבעך, און און ער איז געווען מער מער ער איז עלטער געווען פון מיר מיט א צוויי דריי יאר, ער איז איך בין געבליבן קאמפארשט איבערגעבן האבן געהאט דארטן עפעס א דעק עפעס א קאצן א ווייס וואס, און איך האב געהאט די תפילין איך האב געהאט די. און ער איז געגאנגען דארטן נעמען פון די מאגאזינען, און ער האט געברענגט צוויי גאנצע ברויט, און אפאר פעקלעך מארגארין, און וואס איז געווען כשר, כ'מיין נישט קיין אויף דערווייל, שפעטער האט מען געמאכט א כשר'ע קאך, ס'האט נישט געקענט. אויף שבועות בין איך שוין געווען אינדערהיים. אנגעקומען מיט די צוויי ברויטן, ס'איז געווען פרייטאג נאכמיטאג, זאגט מיין ברודער, געווען נעבעך אן ערליכע איד נעבעך געווען, זיך אויס אז דער אייבערשטער האט געהאלפן אז מ'האמער צוויי גאנצע ברויטן און מיר מאכן קידוש. ברויט, צוויי גאנצע ברויט. ס'איז א בייפאל פון אן ערליכן איד, נאך אזעלכע צרות. האבן מיר דעמאלט געמאכט קידוש, דאס ערשטע מאל וואס מיר האבן געהאט, וואס מיר האבן געמאכט קידוש אויף ברויט. ווען איר זענט געגאנגען פון מונקא-טאבאר אויף עסטרייך, ווי אהין איז מען געגאנגען? איז דאס דאס איז געווען די טויט מארטש? יא. וויאזוי איז דאס געווען? מען האט געטריבן געטריבן געטריבן, איך האב דיך פריער געציילט, ווער ס'האט נישט געקענט גיין האט מען געשאסן, און ווער ס'האט יא געקענט גיין האט ס'איז נאכט געווארן, זיי האבן נישט געזאגט מ'זאל גיין שלאפן, ס'איז נאך טונקל געווארן, אויף די פרייע פעלדער, מיר שלאפן אויף די אויף דער ערד, און די וואס זענען זענען געווען פארדרימלט געווארן, זיי האבן נישט געקענט זיך רירן שוין, זענען אלע אויסגעשאסן. און ווי מ'האט אים געטראגן קיין עסטרייך, וויאזוי האט געהייסן דאס פלאץ? דאס איז געווען דאס פלאץ ווי מיר זענען געווען צוזאמען מיטן טאטן. דאס וויל איך הערן, וויאזוי געהייסן דאס פלאץ? גונסקירכען. אין גונסקירכען. ס'איז א שטעטל, דארט איז געווען א לאגער. און דארט זענט איר באפרייט געווארן? דארט איז מיין טאטע אויך באפרייט געווארן. יא. שפעטער האבן שוין די אמעריקאנער געגעבן די וואגאנען, די כ'ווייס וואס, נישט קיין גרויסע גליקן. און ווי זענט איר געגאנגען פון דארט נאך די באפרייאונג? אויף האטהאז. סאו איר האט זיך געטראפן דארט אין גונסקירכן מיט א ברודער? נאך פארדעם. אין דעם טוישמארש האב איך געטראפן מיט דעם ברודער. און ער האט אויך איבערגעלעבט? ער האט נעבעך איבערגעלעבט אבער נעבעך. סאו איר זענט אהיים געגאנגען נאכן באפרייען קיין האטהאז מיט דעם ברודער? ניין, דארט איז געווען אין עסטרייך. און מיט וועם זענט איר אהיים געגאנגען קיין האטהאז? ניין, ער, מיין ברודער איז שוין נישט געווען אויף דער וועלט. איר קומט אן קיין האטהאז, וואס האט איר געטראפן? איך האב געטראפן איך האב דארטן אפאר cousins האב איך געטראפן איך געטראפן אפאר ערליכע אידן זענען נאך געווען דארטן געוועזן נישט געטראפן וואס דען אויך פון האב איך פון שעות צרות צוזאם. איר זענט געגאנגען צו אייער הויז ווי איר האט געוואוינט ווי איר זענט אויפגעוואקסן? איך בין געגאנגען אבער איך האב דער הויז איז געוועזן באמבאדירט האב איך געטראפן א פעטער'ס הויז ס'איז געווען נעבעך נעבעך, ער איז אויך נישט אהיימגעקומען דער פעטער און די קינדער, עפעס א אייניקלעך האט ער געהערט דאס ווארט, אבער כ'האב מיך מיט די cousins פארשטענדיגט זיי האבן מיך געלאזט אריינמופן אין דעם הויז, און פון דארט האב איך חתונה געהאט. נאכדעם בין איך געפארן קיין ירושלים, נאכדעם אזוי שוין געווען אן אנדערע וועלט. א גרויסע שכוח אייך פארן מיך אויפנעמען. איך האב נישט קיין שום גוטס נישט צו פארציילן, אזויפיל גוטס האב איך פארציילט אז איך האב געהאט א זכיה צו לייגן תפילין און דער גוי האט נישט געהאט קיין רשות מן השמים זאל צונעמען מיינע תפילין. ס'איז ממש ניסים. חסדי השם יתברך איר זענט ניצול געווארן, און איר זענט נאך עד היום זענט איר כסדר עוסק אין לימוד התורה. וואס דען זאל איך טון? וואס דען דארף איך האב מער וואס צו טון? איר זאלט זיין געזונט און שטארק ביז 120 מיט אסאך אידיש נחת, קינדער, אייניקלעך, אור אייניקלעך. איבערגעבן א גריס פארן טאטן. כ'ל איבערגעבן. לאמיר איבערגיין צו אן אינטערוויו פון הרב לאזעוניק זכר צדיק לברכה, דאס איז געווען א איד וואס ליידער ליידער האבן מיר פארלוירן אין די לעצטע יאר, ער האט געהאט א קליין שטיבל אין פלעטבוש, כ'בין געווען אמאל אין בארא פארק סענטער באזוכן באזוכן איינעם, האט מיר דארטן דער ראביי געזאגט, דער רב וואס איז דארטן אין בארא פארק סענטער האט ער מיר געזאגט, ער ווייסט אז איך בין עוסק אין די אינטערוויוס, זאגט ער, ביסט שוין אמאל געווען ביי ראביי לאזעוניק? זאג איך, ניין, ווער איז דאס? זאגט ער מיר, וואס הייסט ראביי לאזעוניק איז א איד פון די ליטא, ער איז א רב, און וואס ער האט אלס מיטגעמאכט, און ער איז שוין א איד אין די א בן מאה. זאג איך אים ווי וואוינט ער ווי? זאגט ער איך ווייס נישט פונקטליך ווי ער וואוינט ער איז דא געווען אין די בארא פארק סענטער ער איז שוין נישט דא ערגעץ אין פלעטבוש. יענע טאג, יענע נאכט, בין איך געגאנגען מיט מיין חבר, אונז זעמיר אראפגעפארן אויף פלעטבוש, געגאנגען זוכן א בית מדרש, א שטיבל פון ראביי לאזעוניק, אונז זעמיר אנגעקומען אהין, אונז האמיר געהערט פון מענטשן דארטן פון בית מדרש, ער געט נישט קיין אינטערוויוס, עטס קענט זיך פארשטעלן א זקן פון ליטע וואס איז דא זייער ווייניג survivors, און וויפיל מענטשן באמבאדירן אים יו נאו מיט פארלאנגען פון אינטערוויוס, ער געט נישט קיין אינטערוויוס. וויאזוי זאגסטו? איך בין א מענטש וואס געט, וויאזוי הייסט עס? א מענטש וואס געט נישט אויף? הערשי רובינשטיין dot com? דאס האב איך געטראכט, איך געב נישט אויף. איך בין אריינגעגאנגען אין בית מדרש, איך בין איך האב געוואוסט ער וואוינט אויבן, איך בין ארויפגעגאנגען צום שטוב, ער האט געהאלטן אינמיטן נאכטמאל, איך האב געבעטן די רב זאל מיר אנטשולדיגן, די רב האט געענדיגט עסן נאכטמאל, איך האב אנגעהויבן צו מאכן דעם אינטערוויו, ער האט נישט אזוי געוואלט, פארשידענע זאכן האט ער יא געוואלט ענטפערן, איך האב מיך געשפירט ווי איך האב געוואנען די לאטערי. כ'האב דערציילט פאר א איד פון פלעטבוש וואס זיין רב פלעגט לערנען בחברותא מיט רבי לאזעוניק, זאגט ער דו האסט געכאפט אן אינטערוויו פון רבי לאזעוניק, דו ווייסט וואס דאס מיינט? ער איז שוין געווען אן עלטערע איד, זיין חיתוך הדיבור איז נישט אזוי קלאר, אבער דאס איז מען זאל וויסן וואס א איד פון די ליטע האט מיטגעמאכט, און א קליינטשיגער אידל, און א תלמיד חכם געווען, ער האט דאך געלערנט אין ישיבות, וואס איז ער געווען? א partisan fighter. פאר די וואס ווייסן נישט וואס דאס מיינט, אז ס'איז דאך געווען גאנצעטע גרופעס גויים מיט אידן וואס האבן געוואוסט וואס גייט פאר, זיי האבן געוואוסט וואס די דייטש ימח שמם טוט אין די מלחמה, האבן זיך פארמירט גרופעס, ס'האט געהייסן partisan fighters, ס'דא אסאך אידן וואס זענען געווען partisan fighters, זענען אריינגעגאנגען אין די גרופעס, אבער אלגעמיין איז עס געווען גויים, זיי האבן גע'גנב'עט געווער און זענען אריינגעגאנגען אין די וועלדער, ווען זיי דורכגעפארן די. די דייטשן ימח שמם האבן זיי פלוצלינג אטאקירט, זיי האבן געשאסן פון די וועלדער און זיי זענען נישט געווען גערישט, און זיי זענען געגאנגען זיי האבן באמבאדירט שינעס, זיי האבן אסאך שאדן אנגעטון פאר די דייטשן ימח שמם, ווייל ס'איז געווען די וואס האבן געהאלטן מ'האט זיך נישט אזוי געלאזט, מ'האט זיך נישט אזוי געלאזט פירן לצאן לטבח, און מ'האט צוריק געפייט, און דער אידל, קענט זיך פארשטעלן, איז געווען מיט א רייפל מיט א gun, און ער איז געווען פון די partisan fighters, די פוילישע רשעים ימח שמם, האבן נישט אזוי לייכט אריינגענומען אידן צו קומען מיט זיי, ס'איז געווען גאנץ א קאמפליצירטע, but ס'איז געלונגען, ס'איז אים געווען באשערט איבערצולעבן, ס'איז אים געווען באשערט ער זאל יא זיין צווישן די partisan fighters, און דא בין איך געפיל, האב איך זיך געפילט זייער גליקליך אז ס'איז געלונגען דעם אינטערוויו מיט הרב לאזעווניק. איך וויל צוריק גיין א רגע, דו האסט גערעדט וועגן partisan fighters, איך האב געהערט אלע יארן וועגן די פארטיזאנע, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס דאס איז. די פארטיזאנע זענען געווען א organized group וואס האבן זיך גערופן די פארטיזאנע, אדער ס'איז סתם געווען fighters און די fighters האבן געהייסן פארטיזאנע און יעדער איינער געווען פאר זיך אויף א צווייטע אדזשענדע? ס'איז אלעס געווען אויף די זעלבע אדזשענדע. מען רופט עס, די נאמען איז partisan fighters, פארטיזאנען, אזוי רופט מען עס אן. ס'איז געווען אבער אסאך אנדערע גרופעס, ס'האט געהאט אפילו אנדערע נעמען אויך, אנדערע גרופעס אין אנדערע שטעט און אנדערע מדינות האט זיך געמאכט אזאלעכע גרופעס וואס זיי האבן זיך אויפגעשטעלט און זיי האבן, ס'איז באקאנט אז מען טוט נאכקוקען אין ביכער קען מען זען אפילו נעמען וואס זענען געווען הויפטן פון די פארטיזאנען, זיי האבן געהאט פערד, זיי האבן נישט געהאט קיין tanks, זיי האבן נישט געהאט קיין jeeps, זיי האבן געהאט פערד און זיי האבן געהאט אביסל grenades און זיי האבן געהאט געווער, rifles. זיי האבן געקענט איינער די צווייטע אדער יעדער איינער האט זיך ניין, צוזאמגענומען זיי פאר האבן זיך זיך? צוזאמגענומען, עס איז געווען גרופעס פון שכנים פון גאנצע שטעט וואס האבן זיך געקענט און זיי האבן צוזאמגעשטעלט און געמאכט א גרופע, מען האט עס געקענט רופן אונטערוועלטניקעס, זיי זענען געווען באהאלטן אין וועלדער, מען קען זיך פארשטעלן ווי אזוי זיי האבן געלעבט, זיי זענען געווען באהאלטן אין וועלדער, די דייטשן ימח שמם האבן געוואוסט פון זיי, so זיי האבן געזוכט זיי אין די וועלדער, אבער זיי האבן געטון וואס זיי האבן געקענט, און וויפיל זיי האבן געקענט הרג'נען פון די ימח שמם, און איך בין זיכער אז מיט די אלע גרופעס פון פארטיזאנען וואס האבן צוריקגעפייט אקעגן די דייטשן, האבן זיי ווי נישט ווי, they slowed them down, זיי האבן עפעס האבן זיי מציל געווען, זיי האבן געהארגעט פון זיי מענטשן, א קליינע דוגמא, יעדער איינער ווייסט אין ווארשע איז געווען א געטא, און יעדער איינער ווייסט די ווארשעווע געטא אויפשטאנד, וואס מיינט אויפשטאנד? געווען פוילישע אידן אין די ווארשע געטא, געווען קלוגע אידן, און זיי האבן געמאכט א ווידערשטאנד, וואס הייסט זיי האבן פארשאפט געווער, היימיש געמאכט געווער, האבן געמאכט מיט אזעלכע פלעשער האבן זיי געמאכט אזוי ווי grenades, דאס הייסט Molotov cocktails צו whatever, און זיי האבן, און קענסט זיך פארשטעלן אידן אין א געטא, פון דעכער פון פענסטערס האבן זיי געשאסן און געהארגעט, און זיי האבן געהארגעט דייטשע סאלדאטן. פון די עס עס און פון די ווערמאכט, ס'האט געדויערט א היפשע צייט ביז די דייטשן האבן זיך צוריק געכאפט און ליידער ליידער ביז זיי האבן איבערגענומען דעם ווארשעווער געטא און אוועק געפירט אלע מענטשן און אפילו די זיי האבן זיי געטראפן אין קעלערס זיי האבן זיי געטראפן אויף די דעכער אבער ס'איז געווען א ווידערשטאנד. זייער אסאך אידן האבן אייביג די שאלה ווען ס'קומט צו די מלחמה, ווי אזוי איז מעגליך אז די אידן האבן זיך אזוי געלאזט פון די נאציס? פארוואס זענען די פארטיזאנען נישט געווען די עסקנים פון שטעט? פארוואס איז נישט געווען אויפגעסעט פאר די אידן זיך צו קענען פראטעקטן אין יענע יארן? איך האב עס אויך געפרעגט, מיין טאטע זאל זיין געזונט האט מיר געענטפערט, אך, וואס רעדסטו נארישקייטן, ס'קומען פיר צו פינף סאלדאטן מיט מאשין געווער, מיט הינט, וויאזוי גייסטו דיך קעגנשטעלן? מיט וואס גייסטו דיך קעגנשטעלן? און זיי האבן זענען געקומען, זיי האבן איינגערעדט דעם עולם אן אנדער סיסטעם, מען האט נישט געוואוסט וואס גייט פאר, אוישוויץ איז געווען פארמאכט, דאס הייסט פון דארט איז קיין אינפארמעישן כמעט נישט ארויסגעגאנגען, ווען ס'איז דא אידן וואס דערציילן ווען פון פוילן איז אנטלאפן איינער, אפילו נאך פאר ס'איז געווען אין אוישוויץ, ווען פוילן איז אנטלאפן איינער און ער האט דערציילט אז ס'איז דא מאסן קברים, מ'שיסט אידן, מ'הרג'עט אידן, מ'פייניגט אידן, זענען אנטלאפן קיין אונגארן אדער אנדערע מדינות און זיי האבן דערציילט. די אידן האבן נישט געוואלט גלייבן. ס'איז נישט אמת און מ'האט געזאגט אז יענער איז פארנארט און מ'האט יענעם ארויסגעטריבן פון פון שטאט. יענער מאכט סתם אן א panic. און ווען זיי האבן געפירט מענטשן ארויף אויף די וואגאנען, יא, וואס געוואלט קעגנשטעלן? קעגנשטעלן וויאזוי? זיי שטייען דארט מיט ביקסן מיט געווער, און געזאגט האבן זיי אז מען גייט אויף א בעסער פלאץ, מען גייט ארבעטן, ס'איז א מלחמה, ס'איז יעצט דא א וועלט מלחמה, מען דארף האבן יעדעם איינעם זאל ארבעטן, אזוי האבן זיי געזאגט, און דא פלעצער וואס זיי האבן געהאט וואס זיי האבן געשפילט אפילו מוזיק, די רשעים, אז צו האלטן די מענטשן רואיג, אז מען זאל נישט, מען זאל נישט ווילד ווערן אדער. אין אסאך פלעצער ווען מ'איז אראפגעקומען פון אוישוויץ וואס זאגן זיי אלע? שנעל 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 גיך גיך אראפ מיט הינט זענען זיי געווען דארטן, ראוס ראוס האבן זיי געשריגן און האבן געמאכט שנעל מיט אזא טומל מיט אזא צומישעניש, זיי האבן צומישט די מענטשהייט, און די מענטשן וואס זענען שוין אנגעקומען קיין אוישוויץ זיי קומען שוין פון געטאס, זיי זענען שוין געווען האלב אויסגעהונגערט, און אויף די נסיעה זענען זיי געווען אויסגעהונגערט, סאו. זייער שווער געווען זיך קעגן שטעלן, און די וואס האבן זיך יא קעגן געשטעלט, אונז ווייסן מיר פון אסאך היימישע, און פאריאר האבן מיר געהאט אויף די פראגרעם ר' אברהם קאהן, ער איז געווען א פארטיזען fighter, ער האט געזאגט זיין מעשה. יא. א גוטן טאג טייערע רב, ס'איז מיר א גרויס כבוד צו טרעפן דעם רב, און צו האבן די זכיה צו טרעפן דעם רב. פון וואו איז דער רב אינדערהיים? קליין שטעטל לענין האט עס געהייסן. וואו איז די שטעטל לעבען? לוניעץ. וואס האט דער רב געטון אינדערהיים פאר די מלחמה? אין ישיבה. ביי וועלכע ישיבה? מעזריטש, די שטעטל מעזריטש. וואו איז דער רב געווען ביים קריג. פון ישיבה האט מען מיר ארויסגענומען זעקס וואכן פריער פאר די מלחמה, א מאביליזאציע איז געגאנגען אין פוילן, מאביליזירט די מענטשן צוגרייטן פאר די מלחמה, מען דארף דאך עפעס טון קעגן דעם דייטש, און מיט דער פראנט האט זיך אפגעשטעלט ביי בריסק, און ער איז דארטן געשטאנען ביז 41. אויב איר געדענקט עס, איר ווייסט די היסטאריע. און מען האט מיר, איך פאר, איך פאר אין א train, צוקומען צו א שטעטל לעמקע דעם רוסישן גרעניץ, און דארטן דארף איך זיך רעפארטן. דארטן האט מען געבראכט שאלאנען פון פוילן מיט מענטשן, פאלאקן, מיט זיי אויסגעטון און אנגעטון מיין סאלדאט קאמאנדירן, און געגעבן א rifle און פאר אויפן פראנט, און איך האב מיט ניסים מיט מיר געשען אז איך בין געווען אויף דעם פלאץ ביז די רוסן זענען געקומען, די גאנצע זעקס וואכן, יא די רוסן זענען געקומען, עס האט גענומען אפאר וואכן בין איך שוין געווען אינדערהיים. איז וואסערע יוניפארם מיט געווער האט מען אייך געגעבן? פון וועלכע מיליטער? פאלאקן. די מלחמה איז דאך געווען אבער אסאך לענגער, א לענגערע צייט, עטליכע יאר. און ווי איז דאס געווען אז איר האט נאר די זעקס וואכן געהאט? נאר די זעקס וואכן בין איך געזעסן געלערנט מיט די רב. אין 41 ווען דער דייטש איז שוין אריינגעקומען אין שטעטל איז געשען א נס, ס'איז געווען דארטן ביי אונז הינטערן שטעטל געווען א גאנצע א קאנטאר האט עס געהייסן, און דארט איז געווען אלטע דייטשן פון די ערשטע וועלט מלחמה. דורך זיי האט, ווייס איך ניט ווי אזוי ס'איז פארגעקומען, אבער דורך זיי איז געשאפן געווארן א פלאן אז אז מען זאל אלע יונגווארג אוועקשיקן אין א לאגער, און אזוי האבן זיי געטון, און איך בין געווען איינער פון די שפעטער אינעם ארבעטס-לאגער, און עס איז געקומען א טאג וואס 350 מענטשן פון אונזערע יונגע מענטשן זענען דארטן געווען אין דעם לאגער, אלע זענען ארויסגעלאפן דורך די ווינדאוס און דורך די טירן אין ניין הייזער, זענען מיר געווען די 350 מענטשן, ארויסגעלאפן אין די עטליכע ביימער וואס איז געווען הינטערן שטעטל, און איך מיטן ברודער מיינעם אויך געווען דארטן. איר פרעגט מיר ווי אזוי וואס איך האב געטון שפעטער, איך האב גערעדט מיטן רב נאך די מעשה ביז וואנען די רוסן זענען געקומען, ווען די רוסן זענען געקומען איז בין איך ווייטער געלערנט ביז ווען דער דייטש איז געקומען, דער דייטש איז געקומען א גאנצע יאר פארן דייטש איז געווען שטיל, ביז ווען מ'האט געהערט אין דעם לאגער אז די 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 נאציס האבן אויסגעהארגעט אין שטעטל ביי אונז אין שטעטל אלעמען, עס איז געקומען איינער פון זיי מיט א קאר און ער זאגט צו א מעקאניק איינער וואס האט געארבעט אין א גאראזש, מאך א גוטן דזשאב, clean די קאר גוט, ווייל די קאר האט געמאכט הונדערט מייל אין זאמד פון לענין ביז ביז האנצעוויטש. דו קומסט פון לענין? וואס הערט זיך אין לענין? לענין איז קאפוט! און ער דערציילט אים ווי ארגאנאזירט פון צוויי ביינאכט ביז זעקס אינדערפרי איז שוין קיינער נישט געלעבט. מיר האבן אזוי געהערט, האט מען גענומען לויפן דורך די ווינדאוס אין סוף טאג זענען געוואר געווארן אלע און מ'איז ארויסגעלאפן, און מיר זענען געווען פון די, דאס איז דער ענטפער אייער שאלה. דאס הייסט פון 41 ביז 45 האט איר געלערנט מיטן רב? נישט ביז 45, נאר פון פערציג, פון ניין און דרייסיג פערציג ביז זומער 41 ווען דער דייטש איז געקומען, און ביז 42. און פון 42 בין איך שוין געווען מיט די וואס זענען געגאנגען אין לאגער מיטן ביים דייטש. זענט איר יא געגאנגען אין לאגער? יא. וויאזוי געהייסן די לאגער? האנצעוויטש. די נאמען פון די שטעטל איז געווען האנצעוויטש. האנצעוויטש. און דארט איז געווען אן ארבעטס לאגער פון די וואונדערמען. און ווי לאנג זענט איר געווען אין די לאגער? אסרו חג הפסח 41 ביז אלול. כמעט א האלב יאר. מיין ברודער איז געקומען שפעטער, ער איז נאר געווען זעקס וואכן אין דעם לאגער. וואס האט איר געטון אין דעם לאגער? מען האט אונז געגעבן די דייטשן, אוועקגעשטעלט א פאלאק וואס האט געגעבן ארבעט, גארנישט געטון, מען האט געשניטן ביימער און געלייגט אויף די זאמד צו מאכן א וועג פאר די קאר זאל גיין אויף די ביימער, נישט אויפן זאמד. פארנעמען אונז מיט עפעס. ס'איז נישט געווען וויכטיג נישט פאר זיי נישט פאר אונז. און עסן וואס האט מען געגעבן? מען האט געגעבן עסן, ס'איז געווען איינער איינער א ממונה פון א איד פון לאדזש געווען מיט אונז, און ער האט באזארגט דעם עסן, מ'האט אליין געקאכט, אפאר עלטערע אידן פון אונזערע האבן געקאכט פאר אלעמען, און דאס איז געווען דער עסן. okay, דאס איז געווען ביז 41? דאס איז געווען ביז 41, יעצט ביז 41, ביז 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 אלול כמעט, ביז אלול 41, און אלול 41 איז שוין געווען דער צווייטער טאג ראש חודש אלול 41, האט מען אלעמען אויסגעהארגעט און מיר האבן געהערט זענען אנטלאפן אין די וואלד אריין, אנטלאפן פון די דייטשן אבי אונז צו קענען ראטעווען. און וויאזוי זענט איר לעבן געבליבן דערפון? אה, דאן אז זיי זענען אוועק מיט א גאנצע ניסים וואס איך בין נישט געווען מיט זיי, איך בין מיטן ברודער געבליבן, און און איינער דער מלמד פון שטעטל'ס א זון, א עלעקטריק אינזשעניר, און נאך און זיינער א שכן אביסל א בחור נישט פון דעם גאנצן דערבאקן אבער ער האט זיך געהאלטן מיט אים האט אים נישט אפגעלאזט איז די דער אינזשעניר מיט דעם מיט דעם בחור זיי זענען געקומען צו מיין ברודער און געזאגט לאמיר זיך האלטן אלע פיר צוזאמען און מיר האבן זיך געהאלטן צוזאמען מ'האט זיך אזוי געהאלטן צוזאמען דאס איז פון אלול. ווי איז נאך סוכות? אלול איז מען צולאפן צום ארויסגעלאפן, זענען מיר געגאנגען ביינאכט איז מען געגאנגען פון פון דארף צו דארף, און בייטאג אין וואלד מען זאל זאל אונז קיינער נישט הערן נישט זען, דאס איז געווען אבער עס איז שוין געווארן, און אויפן וועג האט מען שוין געטראפן פארטיזאנער, אבער וואו זיי וואו זייער געווער מען מענטשן פעלט אונז נישט, אונז פעלט אונז געווער און די פינגערלעך וואס די אייערע ווייבער האבן געטראגן געהאט, און די זייגערלעך וואס איר האט געהאט, וואס זיי האלט אוועקגעגעבן דעם דייטש, געקומען ליידיגע הענט, וואס ווילט איר פון אונז? האט מען אונז נישט געוואלט הערן פון אונז זענען. גייען מיר ווייטער און ווייטער, ביז ווען א גאנצע געשיכטע איז געווען מיט איינעם א טאג, א גאנצן עטליכע טעג איידער איידער די איידער דער ענדע איידער מען איז אריינגעגאנגען אין די פארטיזאנער איז פארט א פארטיזאנער אויף א פערד ער האלט אויף דעם פערד מיר האבן פריער געהאט אסאך פארטיזאנער ווי איך זאג איך האב געבעטן נעמט אונז צו ניין מיר דארפן נישט און אנדערע זאגן אידן זענען נישט קיין גרויסע קאזאקן און מענטשן פעלט און אונזערע מענטשן זענען בעסער און מיר האבן גענוג. הכלל דא גייען מיר אזוי קומען מיר צו א קעמפ פון די פארטיזאנער, נישט געוואוסט אז מיר גייען אויף דעם וועג, און דער הויפט שטייט דארטן און ער ווארט אויף אונז. אין פריער איז געווען א מעשה מיט איינעם וואס האט זיך אויפגעהאלטן אפאר טעג פריער צוגעבונדן דעם פערד זיינעם און ארויפגעגאנגען מיט א מאשין גאן און ער האלט באמת האב איך נישט געדארפט דאס אינגאנצן זיך כ'האב נאך א פאמפלעט וואס איז באשריבן געווארן אבער דארט זאגט ער פארשטענדיג די מעשה איז ער ארויף און ער שרייבט אין וואלד אריין פארוואס און פארווען היינט פארשטיי איך איך פארשטיי דאך היינט אויך נישט איך האב געפילט אז ער שרייט אין וואלד אריין ווי איך פארלויזט זיך און דער אינזשעניר מיט אים זענען די ערשטע צו לויפן, מיין ברודער מיט מיר שרייט שוין אויך צו מיר לויף מיט מיר, און האט שוין מיר געלאזן שטיין און אליין אוועק מיט אים, יא, און איך בין געבליבן שטיין, איך האב געהאלטן אז ווי אזוי ווי איך אויסדריי מיין פלייצע וועט ער אנפאנגען שיסן, אבער זיך נישט אויסגעדרייט, די מינוט איז מיר איינגעפאלן איך האב אמאל געזען אין א שטעטל פון די ישיבה האט מען אין פינסק האט מען געשיקט א אין די שטעט נאך תשעה באב אין די שטעטלעך ביז צו אלול האט ער געווען דארט מיט א חבר האט ער מיר געבראכט פון אן אנדער בית מדרש אין אבו א ספר און דארטן איז געווען א סגולות פארשידענע סגולות און אז דו זעסט א רוצח דאס פון פון אלץ וואס כ'האב געזען אין ספר דאס איז מיר געבליבן אין געדאנק עד היום. זאג זיבן מאל גבריאל און דו וועסט און דו וועסט אים מנצח זיין. האב איך אזוי די מינוט וואס איך האב אנגעפאנגען זאגן גבריאל, דעם ערשטן מאל געזאגט געזאגט גבריאל האב איך שוין געזען אז ער האט אוועקגעלייגט דעם גאן ער איז שוין אן אנדער מענטש. איך האב. פרעגט ער מיר וואס זאגסטו? זאג איך אים, איך זאג אז מיר האבן גארנישט אין די pockets, איך שטרעק אריין די הענט, איך ווייס איך האב גארנישט, נאר די הענט, קום דא און זיי בודק מיינע pockets, מיר האבן גארנישט, און מיר ווילן גיין די פארטיזאנער זאלן אונז ארייננעמען. נאך דעם שמועס האבן שוין געזען מיינע די חבירים מיין ברודער דער ערשטער און זיי זענען געקומען צוריק אז מען קען נישט רעדן מיט אים, זענען זיי געקומען צוריק, זאגט ער צו אונז, איך וויל אייך דא נישט זען, איך וויל אייך, איר ווערט פארשוואונדען דארט, דרייט זיך נישט דא מיט אין דעם עיר, וואו זאלן מיר גיין, מיר האבן נישט קיין דערפער, און נאך א טאג צוויי זענען מיר געגאנגען, אנגעקומען צו א פלאץ וואו דער מיין קאמאנדיר איז געשטאנען, פון דעם טאקע א פארטיזאנער קעמפ. זאגט ער, yes, ער ווייסט פון אונז און ער האט שוין א שניידער איינער פון אונזערע מיט א זון, דער זון לעבט נאך היינט דא, קענט איר רעדן מיט אים, כ'האב זיין אדרעס, ער קריגט פון מיר בית ריטים, ער הייסט ציקליק, דער זון הייסט שלמה ציקליק, דער טאטע לעבט שוין נישט נעבעך. אזוי זאגט דער קאמאנדיר צו אונז, יא. האב שוין צוגענומען מענטשן, איך גייט ווייטער צו געפינען אפשר קען איך נעמען יענעם פון דארט און דארט א דארף פאר א ער האט נישט געוואלט נעמען. ויפתח השם את פי האתון, זאגט מיין ברודער, איך האב מיט זיך אן אפאראט צו מאכן פאטאגראפיעס, איך וועל נעמט מיך אריין, איך וועל גיין מיט אלעמען און איך וועל פאטאגראפירן די atrocities וואס די דייטשן, די פארברענטע מענטשן מיט די שטעטלעך וואס זיי איז אים איינגעפאלן ס'איז א idea, האט ער אים צוגענומען, עפנט ער די מויל זאגט ער וואס האסט מיט זיין מיט מיין ברודער, ער קען נישט מער. ויפתח השם את פי האתון, זאג איך אים איך בין געווען אין דער פוילישער ארמעי, איך קען fight ן, איך בין א סאלדאט אזוי גוט ווי דיינע. דו ביסט א. ער האט מיר אנגעקוקט ווי א מענטש א נידעריגער און פון די לאגער ארויסגעמאטערטע, נעמט ער מיר, קום, גיט ער מיר א ס'איז אמת, ער ברענגט מיך אריין אין קעמפ, איז דארט א ליידיגע הויז, א הויז איין צימער די גאנצע הויז און ליידיג, און אויפן טיש ליגט אפאר דייטשע אפאר פוילישע דייטשע די rifles, וואס איך האב גוט געקענט, גיט ער מיר א rifle, וואס א rifle? האלט איך מיטן ארויף, טאמער איז עפעס דארטן דא, איך עפען אויף, איך זע אז ס'איז גארנישטא, איך פארמאך, און איך אזוי ווי איך האב געצילעוועט עפעס, זאגט ער צו מיר, ווען דו זעסט א דייטש 300 מעטער, 300 מעטער, וואס וואלסטו געטון? זאג איך אים, 300 מעטער ווייס איך אז די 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 פולע די קויל הייבט זיך אויף 15 צענטימעטער, וואלט איך אים געצילעוועט אין פאס און געטראפן אין הארצן, איז אים געפאלן געווארן דער תירוץ. האט ער מיך צוגענומען, האט ער מיך שוין נישט צוגענומען, איך קום צוריק, שטייט דער אינזשעניר מיטן דינגל, נעמט זיך, נעמט שוין ווי בשום אופן ניט. וואס זאל מען טאן? זאג איך צו דעם, גייט אריין, אויב זי וועל אייך נישט נעמען, דארט נאכן בארג איז א אנדערע פארטיי, אויב זי וועל אייך נישט נעמען, קומט צוריק מארגן, אז מיר מארגן זען, אפשר וועט מען קענען איינבייסן. איז ער אוועק און איז נישט צוריק געקומען. מ'האט אים אנגענומען שפעטער, ער האט זיך ארומגעדרייט נאך אפאר טעג, מ'האט אים אריינגענומען אין די פארטיזאנער. ער האט געהינקט אויף א פוס, האט מען נישט געקענט חושד זיין אז ער איז פון די, האט מען אים אריינגענומען. און מיר האט ער גענומען. דאס איז געווען דער. און ווי לאנג זענט איר געווען דארט ביי די פארטיזאנען? צוויי און א האלב יאר געלעבט א ברעט מיט וואסער. לעבט דער איד וועט ער זאגן, ער האט מיר געזאגט, דער טאטע האט געזאגט קום אריין, ער קערט זיך יעצט אן איי אמאל, קיינמאל נישט אריינגעגאנגען, איך האב נישט געוואלט איינמאל עסן אן איי, וואס וועט ער האבן פון דעם, קאליע מאכן דעם מאגן, נישט געגאנגען. וואס האט איר געהאט מיטגעמאכט דארטן ווען איר זענט געווען ביי די פארטיזאנען, וואס איז דאס לעבן געווען? אפעראציעס האט עס געהייסן, וואס מיר האבן געהאט פון שטאב פון וואס מען האט אים געזאגט טו האט ער געטון, אז מ'האט געדארפט ארגאניזירן פון טיפן רוסלאנד ביז בריסק אז די גאנצע די גאנצע די באן וואס גייט אויף די רעלסעס אויפרייסן די רעלסעס זענען מיר געווען איינע פון די פון די רבים אפאר הונדערט אפאר טויזענט אפשר געווען האט מען אנגעריסן די גאנצע וועג אין איין נאכט און מיינט איר אז דער דייטש האט זיך אפגעשטעלט? ס'האט גענומען א טאג איז שוין געווען די גאנצע וועג פארוואס? ווייל אין יעדער שטעטל האט מען גענומען באלד די מענטשן און יעדער איינער פון איין שטעטל ביז דער אנדערע און א טאג צו צוויי איז שוין געווען געפיקסט. וואס האט מען געפירט אויף די רעלסן? ווער ווייסט? דייטשן. די רעלסן געווען פארן דייטשן. די גאנצע area איז געווען פון ביי דייטשן. קען זיין אויף די רעלסן האט מען נעבעך געפירט אידן צום צום. יע, ווער ווייסט וואס. און א שלאכט מיט די דייטשן האט איר אויך געהאט? איינמאל זיי האבן קיינמאל נישט געוועגט אריינצוגיין אין די דערפער, אבער איינמאל זיי האבן וואס צו עסן האבן זיי ארגאניזירט א טראק מיט עטליכע דייטשן און אריינגעפארן אין לובאן, רבי משה פיינשטיינ'ס שטעטל. וועלכע שטעטל? לובאן, לעבן לעבן נישט ווייט פון מינסק, סלוצק. דאן איז איינער פון אונז געהארגעט געווארן. אלע געקומען צוריק. ווען זיי קומען צוריק שוין מיט די מיט די הינער און מיט די מיט די אייער וואס זיי האבן דארטן געהאט געפונען אין דארף, האט מען מיר אנגעפאנגען שיסן, געווען באהאלטן זיי אין דארף האבן אנגעפאנגען שיסן, און זיי האבן האט ער באלד געשאסן צוריק, און דער דער קאמאנדיר די גאנצע געשיכטע ער האט זיי געטראפן ווייל ער איז געשטאנען ער האט געוואלט אז מען זאל אים הרג'נען אין מיין אין מיין מיינונג א גאנצע געשיכטע פארוואס ער האט געוואלט ער איז געווען ביי די דייטשן און צוריק געבראכט און צוריק געקומען א גאנצע געשיכטע גענוג אויף היינט. איר האט איר ווייסט נישט צו איר האט געהארגעט דייטשן? נאר געשאסן אין דער וועלט אריין. אין direction פון די דייטשן זענען דארט געפארן זיי האט זיך ניט אפגעשטעלט. וויפיל אפשר האט מען געהארגעט איינעם אפשר ניט. פון די אלע שיסעריי. ביז ווען איז דאס געווען? ביז וועלכע יארע? לעבן ליובאן זאג איך דאך. ביז וועלכע יארע? אבער איך זאג מיר ביז וואנען די רוסן זענען געקומען צוריק, און דאן איז פון אלע מענטשן אז יעדער איינער געבליבן אויף אויפצושטעלן די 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 חורבות וואס האט דער דייטש חרוב געמאכט, איך בין דער איינציגער פון די פון די גאנצע קאמפאני דער איינציגער וואס מיר האט ער געשיקט אויפן פראנט אין די ארמעי אין די רוסישע ארמעי, פארוואס מיר? ווייל איך האב נישט געגעסן, איך בין קיינמאל נישט אריינגעגאנגען אין dining room, ווי איך גיי אריין און איך נעם איך נעם די ברויט און איך גיי אוועק, וואלט באלד געווארן א רעד, אזוי האט מען אויך גערעדט, אבער אבער איך האב נישט אריינגעגאנגען, איך האב נישט מפרסם געווען אז איך עס נישט. בין איך געווען דארט אזוי. צוויי און א האלבע יאר. און וויאזוי זענט איר באפרייט געווארן? די רוסן זענען מיר מיר גענומען, האבן מיר גענומען אין דער ארמעי, ווייטער האב איך פון דאס איז געווען אין זומער, שוין אין זומער אין ערב תמוז אב, געקומען די רוסן, און מיר בין געווען ביז אין ווינטער דעם דעם פיר און פערציגטן יאר איז שוין געווען, ווינטער 45, ווען די מלחמה האט זיך דעם זומער געענדיגט, אויפן פראנט, און איך בין גראנירט געווארן, א גאנצע געשיכטע ווי אזוי וואס, איך האב געענדיגט די מלחמה אין די האספיטאל 1500 קילאמעטער פון מאסקווע, וואו לענין איז געווען פארשיקט אמאל ביי די באלשעוויקעס, לענין, יענער לענין, דאס איז געווען, און א גאנצן ווייטער מיט ניסים, דער דאקטער האט שוין מיר געדארפט באפרייען, האט ער געזאגט, דער ברודער מיינער איז געבליבן אין מינסק, האב איך געשריבן צום ארמעי, מינסק, מיין נאמען לאזעדניק, מינסק, און ער האט געקראגן מיין letter, האט ער מיר געשיקט 500 דאלער מיט א letter, און וואס האב איך געשריבן letter? דער דאקטער האט מיר געזאגט, גיב מיר א האספיטאל, אז ער וועט דיר צונעמען אין האספיטאל, וועט ער זיך transfer, איך האב געזאגט, transfer מיר אין נאראדזשין, און דאס מיינט צוויי homeland, transfer מיר צו ווייס רוסלאנד, פון מינסק, פינסק, פון וואנען איך קום, וואס דארף איך וויסן דא, זאגט ער, גיב מיר א letter פון א האספיטאל, האב איך געשריבן מיין ברודער, האט ער מיר געשיקט א letter פון א האספיטאל. און מיט דעם letter האב איך געוויזן דעם דאקטער, האט ער מיר באפרייט. פאר. איך בין געקומען צום ברודער, און פון ברודער אין מינסק, פון ברודער אין פינסק, און באלד געפארן, ארויסגעפארן, אין פינסק האב איך געהאט א שוועסטער, ער איז פון זי לעבן געבליבן, און ווייטער געפארן אין דייטשלאנד, כ'האב געהערט אז דארטן דא אידן וואס זענען געבליבן לעבן, געקומען אין, פארגעסן יעצט דער נאמען ווי די שטאט האט געהייסן, דארטן איז געווען דער, מ'האט אים גערופן דער דער הרב, איינער א רב וואס איז געבליבן לעבן, האט ער שוין אנגעפירט דארטן מיט די רבנות, ווי דאס דארטן געווען די אלול איז שוין געווען, און ער איז געווען ביז נאך סוכות, און אוועק געפארן אין, דאס איז געווען אין לאדזש. ניין, מיט א גאנצע געשיכטע עד כאן. און דערנאך זענט איר צוריק אהיים געפארן מיט די ברידער? נא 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 נא. דער ברודער איז געבליבן אין רוסלאנד און איך בין אוועקגעפארן פון דארטן און שוין געמאכט א ישיבה אין צאלצהיים לעבן פראנקפורט אם מיין, לעבן פראנקפורט. האט איר געמאכט א ישיבה? דער חתם סופר איז געווען דער רב. ווער? חתם סופר. יא. און וואס האט פאסירט מיט אייערע עלטערן? וואס האט פאסירט יענע נאכט? די נאכט פון פון צווייטן טאג ראש חודש אלול צוויי און פֿערציק, די נאכט וואס מ'טאפט די גאנצע שטעטל אין איין אין איין קבר. דער רב, דער רבי מיינער, און ער האט געקענט דייטש, ער האט זיך אוועקגעשטעלט אין גרוב און גערעדט צו די דייטשן, אז ער וועט מיר דערציילט האט ער אים געשאסן. עטליסט האט ער נישט געהאט די יסורים פון חנק. געשאטן אויף די זאמד די גוים און צוגעדעקט מיט זאמד דער בארג. איז גיט אונז א ברכה. זייט געבענטשט, גם ברוך יהיה. א גרויסע יישר כח כבוד הרב. כל טוב. מעין בשורות טובות. אמן. אונזער נעקסטע לעבעדיגע עדות איז ר' אברהם יצחק פרידמאן. ער קומט פון א שטאט, שווער צו זאגן וויאזוי מען טוט עס pronounce ן, ווייל עס איז געווען א שטאט נעבן באניאד, דאס ווייס איך, דאס איז קלאר. צו עס האט געהייסן הידאז צו הערדיאז, מסתמא געווען א קליינע שטעטל, א קליינע דערפל. כ'האב אים געטראפן טאקע אויך אין פלארידע, האב איך אים געטראפן, צוגעגאנגען צו אים, איך בין געוואר געווארן פון אים, כ'בין ארויפגעגאנגען צו אים באזוכן, איך וויל אן אינטערוויו. האט ער מיר געענטפערט זייער אינטערעסאנטע זאך, וואס ווילסטו הערן? זאג איך, איך וויל הערן חורבן אייראפע, איך וויל הערן, יו נאו, אונזער דור זאל וויסן וואס מיינט, וואס מיינט חורבן אייראפע, וויפיל פון אונזער היינטיגע יונגווארג ווייסט זייער ווייניג, און מען דארף זיי אויסלערנען און זיי לערנען זיך אויס. האט ער געענטפערט א אינטערעסאנטע זאך, כ'קען דיר זאגן פארשידענע זאכן קען איך זאגן, but כ'קען נישט געבן א full אינטערוויו, ווייל נישט לאנג בקרוב גיי איך זיין די נואם הכבוד ביי די פאפא דינער, ביי די פאפא יערליכע דינער, און דארט בין איך די גאסט רעדנער, און דארט האב איך מיר פארגעגרייט וואס צו רעדן, so כ'קען עס דיר נישט יעצט געבן, ווייל דאס טאר נישט ארויסגיין, ס'מוז דעמאלטס ארויסקומען די ערשטע מאל. איך בין געווען זייער צופרידן מיט וואס ער האט מיר יא געגעבן, וואס ער האט יא גערעדט, וואס מ'האט געקענט ארויסבאקומען פון אים, האמער ארויסבאקומען פון אים, און ס'איז געווען זייער זייער valuable information. וויאזוי הייסט איר? איך הייס פרידמאן. ערשטע נאמען? אברהם יצחק. ווי געהייסן אייער פאטער? משה. און פון ווי זענט איר פון די היים? הודי, עס האט א גייסט נעבן בוניהאד. ווי זענט איר געווען ווען די ווען די מלחמה האט אויסגעבראכן? מיר זענען געוועזן אין אונגארן, איך בין נישט געוועזן אויסערן, עס הייסט איך בין געוועזן אין רומעניען אלס אלס אונגאר סאלדאט, האט מען דארט געארבעט פארשידענע ארבייט וואס בראטה האט נישט געהאט קיין זין, נאר מ'האט אונז זעמער געוועזן אויף א פלאץ, זעהר א לאנגע פלאץ, זעהר א לאנגע צייט, עס האט געהייסן קושנא, מיר האבן מיר האבן געוואוינט אונטן ביי א, איז געוועזן א קליינע פלוס, דארט איז געוועזן א גרענעץ, א גרענעץ רומעניע, מאלדאווא, בוקאווינא און האנגעריע, ווידער א דריי שטיין. דארט דארט זענען מיר געוועזן, די וואסער איז געווען רינען אונטער און האבן מיר געמוזט ארויף אין די top אויף די hill, top אויף די בארג, אונזער ארבעט איז געוועזן ארויסצונעמען ווי פון די ערשטע וועלט מלחמה א קאבעל, קאבעל איז געלינגען אין די ערד. פון ערשטע וועלט מלחמה, און דאס האט געהאט קופער אין זיך, די דראט איז געווען אין קופער, דאס קופער האט מען געמוזט מיר ארויסנעמען, און פון דאן דאס האט מען איבערגעארבעט, איז דאס געווען די אנדערע, יעדער טאג האט מען געמוזט פיר מעטער לאנג. אויסגראבן און ארויסנעמען די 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 ווי הייסט עס די ווייער. פארשטייסט? דארט זענען מיר געוועזן ביז צום ענדע, באלד צו דער ביז צום ענדע מלחמה. די זאך איז דארט געוועזן דאס מיר האבן געוואוינט אונטן, הערליכע וועטער, האבן מיר געמוזט ארויפגיין אויף די בארג, זענען מיר געגאנגען צען מינוט ארויף אויף די בארג, זענען מיר אנגעקומען אין די וואלקנס, עס האט גערעגנט, כמה העכער די וואלקנס זענען מיר אנגעקומען אין די טאפ אוו די היל, טאפ אוו די היל איז געליגן שניי און געברענט די זון. עס ווערט ווינטער געוועזן, שטעלט איר דאס פאר? זעמער אונטן איז געווען זומער און אויף אויף טאפ אוו די היל זעמער אנגעפארן אויף ווינטער, א גאנצע יאר האב איך געזעהן שניי, ווינטער און זומער האב איך געזעהן שניי, דארט האבן מיר געארבעט, מ'האט אונז נישט שלעכט באהאנדלט דארטן, אבער מ'וועט אויפזאגן ארבעטן. דארט זענען מיר געוועזן ביז צום באלד ווי די ערשטע ענדע פון די קריג. מיר האבן געארבעט אין די פארם ארבעט, נאך די פארם ארבעט האט מען אונז גענומען בודאפעסט מעין פאסט אפיס, דארט האבן מיר געארבעט סארטירט די טשאפעקלעך צו שיקן אין די גאנצע לאנד. אונגארן האט געהאט 6040 א ווי הייסט עס קליינע ארט פלעצער שטעט און דארפס מאקאווע סעגעד 6000 האט מען געמוזט די package איז אנגעקומען אלעס אלעס trains זענען געקומען אויף בודאפעסט. פון דארט האט מען ארויסגענומען די packages, פון דארט האט מען געשיקט צום ביישפיל אויף מאקעווע, און פון ביז מאקעווע ביז וויפיל שטיגן און וויפיל stairs איז געוועזן ארונטערצופאקן, האט מען יעדן פלאץ האט מען ארונטערגעלייגט די פאסט. אזוי ארבעט די פאסט עד היום, אז די train טראגט די פאסט. פארשטייסט? דארט האבן מיר געארבעט א יאר, אויך נישט שלעכט געוועזן, אבער דאס איז געווען, דאס איז געווען אין די 42 בעפאר פאר איז געקומען די ביז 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 איז נישט אריינגעקומען היטלער האט אין די לאנד איז נישט געוועזן שלעכט אבער האט מיט ארבעטן אבער איז געוועזן דעמאלט א מיניסטער א ליבעראלער מענטש האט האט געלאזט האט ער געזאגט פאר אידן אידן קומטס אריין זייט קומט זאלט עס זיין ווי הייסט עס מונקאסאר גאלאט וואס איז גארנישט געשען פארשטייסט דער וואס איז טאקע דער וואס איז געקומען מונקאסאר גאלאט האט מען נישט דעפארטירט נישט געגאנגען אויף אוישוויץ בעפאר אוישוויץ האט ביי אוישוויץ געבוירן אוישוויץ געוויזן האט ער געזאגט איך וויל אייך מציל זיין, קומט זייטס מונקאסאר גאלאט. נו, אז א מונקאסאר גאלאט איז געווען למעשה, מען האט געמוזט איינפאלן אין א גוטע הענט, טאמער איז געקומען א רשע האט ער געקענט מאכן אלעס וואס האט געוועלט. אזוי דאס מ'האט ארויסגענומען מיין ברודער און מיין אלע ווי הייסט עס האבן זיי גענומען אים האט מען גענומען אין אויף רוסלאנד און מ'האט געזאגט מיט די מענטשען ברויך מען נישט פאררעכענען האט מען אלע אויסגעהארגעט. פארשטייסט? און דאמאלס איז געשען. יא וויאזוי יא בעפאר דעם האב איך געארבעט דארט אין אין אויף די מאונטענס ביי די קעלט האב איך באקומען טיפוס האב איך טיפוס האט מען מיך האט מען מיך אריינגעפירט אין די האספיטל. די האספיטל אויף די וועג האב איך פארלוירן מיין טלית ביי תפילין, אכט טאג האב איך נישט תפילין געלייגט, אבער דארט איז דאך זיין און דארט בין איך געווען האב איך געשריבן אהיים אז איך בין דא און אפשר האב איך טיפוס, דערווייל האב איך יא געהאט טיפוס, האט מיין טאטע עליו השלום איך ווייס נישט האט ער געשיקט, דאס איז געווען אין ביסטריץ, דארט געווען אין די האספיטעל בין איך געוועזן, איז עס געקומען האט מיין טאטע האט אויפגעזוכט א פרידמאן אין ווי הייסט עס אין ביסטריץ, דער פרידמאן איז געוועזן האט ער געהאט א ליקור פאבריק, דער פרידמאן איז געקומען מיר באזוכן אין די האספיטעל, מען האט ווייטער נישט אריינגעלאזט אבער ביי די טיר האט ער געזאגט, איך ווייס נישט, ער האט געברענגט די תפילין, אבער די תפילין איז אנגעקומען צו מיר. דארט בין איך געוועזן, דארט בין איך געוועזן זעקס וואכן דאכט זיך מיר, ני פיר וואכן, זעקס וואכן בין איך געוועזן אין האספיטל, נאך בין איך בעסער געווארן. קיינמאל נישט פארגעסן, כ'האב געהאט א דאקטער, דאקטער איז געוועזן א קעפטן, און זייער פריינדליך, א סעגעד, פון סעגעד איז ער געוועזן, זייער א בא'טעמ'טער מענטש, און נעבן מיר איז געליגן א שייגעץ, קראנק איז ער געוועזן, דאס כ'ווייס נישט וויאזוי ער האט זיך ארויסגעקראכן, כ'ווייס נישט אויב טיפוס האט ער געהאט אדער עפעס אנדערס קראנקהייט, איז געווען א אנטיסעמיט, גאנצע נאכט האט ער מיך נישט געלאזט שלאפן, האט ער פרידמאנקא פרידמאנקא, יא האט געגעבן אביסל וואסער, פרידמאן, גאנצע נאכט האט ער מיך, אינדערפרי איז ער אויפגעשטאנען און אנגעפאנגען אנטיסעמיטישע זאכן צו. האב איך געזאגט פאר דער דאקטער, זאגט קוק אהער, א מענטש וואס איז ליגט טויט גאנצע נאכט זאלט ער נאך נישט שלאפן, אינדערפרי הייבט אן צו זיין אנטיסעמיט, האב איך געזאגט פאר און בין איך בעסער געווארן. און כ'האב געפרעגט די דאקטער אויב איך קען אנרייכערן א ציגערעטל, האט ער געזאגט, דאקטער אז דו ווילסט נישט אנרייכערן, פילסט דאך אזוי גוט, דא האסט, האט ער מיר געגעבן א ציגערעטל, אנגערייכערט, איז אריינגעפאלן אין די בעט, איז שלעכט געווארן פון מיר, כ'האב זייער גרויסע שלאף, פארשטייסט, כ'וועל קיינמאל נישט פארגעסן. איז געקומען פאריז. פארטי-טו האט מען אריינגערופן אלע יונגעלייט פון ביז פופציג אדער וויפיל האט מען אריינגערופן דעמאלטס האט מען ווי הייסט עס ארויסגעשיקט אויף רוסלאנד, האט אויף דיר האט מען געזאגט אז ברויך מען נישט צו פאררעכענען, אין דעם רעגימענט בין איך אויך געוועזן אריינגעפאלן, און ס'איז דא ניסים האט מען מיך האט מען שוין געווען אין די וואגאן. צו שיקן אויף רוסלאנד מיר האט ער מיך ארונטערגענומען פון די וואגאן, האט ער די גייען נישט ארויס ווייל די האסט טיפוס און די האסט מיט דיר באצילן, טראג נישט ארויס די באצילן אויף רוסלאנד, דאס האט דאס האט מיין לעבן געראטעוועט, די טויטליכע קראנקהייט האט מיין לעבן געראטעוועט, אזוי בין איך לעבן געבליבן. נאכדעם וואס איך האב געארבעט אין בוד אין אין ווי הייסט עס אין אין אויף די פאסט אפיס בין איך געגאנגען צו די פאסט אפיס. נאכדעם און נאכדעם אין פון די פאסט אפיס האב איך געפלעגט ארויף צו צו בעלזער רעבן, דאמאלס איז דער בעלזער רבי געוועזן אין בודאפעסט. אין בודאפעסט, און איך האב באקומען א אורלויב אהיימצוגיין אויף א שבת, ס'איז נישט געווען אזוי די לאגע איז נישט געווען שווער פאר אונז, מיר האבן געארבעט אבער מען האט אונז געלאזט ארבעטן, און מען האט נישט מען האט נישט אנגעטון צרות פאר אונז, און נאכן ארבעט האבן מיר געקענט ארויסגיין אין די שטאט און אפילו געמאכט שווארצע ביזנעס, יא, מיר האבן נישט געוויסט, עס איז געווען בעלזער רבי דארטן, דאמאלס איז נישט געווען די לאגע קרימינאל, פארשטייסט? האט מען געקענט אביסל זיך בארירן זיך. און איך בין צוריק געקומען פון אורלויב האט מען געזאגט די מען טראגט אונז ארויס אויף דער פראנט, האב איך האב איך צוגענומען מיין מיין די פעיפער וואס איך האב געהאט ערלויבעניש אהיימצוגיין, און בין איך געגאנגען ארויפגעגאנגען צום בעלזער רעבן, און בעלזער רבי איז געזעסן ביי די טיש האט ער געגעסן. בין איך אריין געגאנגען קלמן קאהן איז דארט קלמן קאהן הייסט ער דער פאפענער איז דארט געזעסן און כ'האב אים געגעבן א ברכה האט ער געזאגט וואס איז געווען אויף די אויף די פראנט און וואס וואס ער איז געזונטערהייט אהיים געקומען. איז טאקע אזוי געוועזן, די גאנצע עולם איז געוועזן אויף די פראנט, מיין פיס האט וועי געטאן, איך האב נישט געקענט ארויסגיין, דאס גאנצע איז געוועזן אויף דער פראנט, זיי זענען ארויסגעגאנגען אויף צוויי דריי שעה, און די רוסן זענען אזוי שטארק געקומען, מיר האבן געמוזט אנטלויפן, זעמיר אנטלויפן, דאס איז געווען די ענדע פון די מלחמה. יא, מיר זענען געגאנגען, האט מען נישט געפירט אויף פראנט, האט מען אונז גענומען אויף דעעש, דעעש האט מען געמוזט, מיר האבן אויפגעבויט דארטן, ווי הייסט עס, א סטעישאן פאר די טרעינס, זעמיר דארט געוועזן. כ'האב אויך געהאט א זייער א גוטע טיים דארט. דארט דארט ווי מיר האבן דארט ווי זיי האבן געברויכט דאס ארבעט האט מען אונז געלאזט האט מען אונז געגעבן עסן אלעס נאר מען זאל די ארבעט זאל מען פערטיג מאכן. דארט ווי האבן האט מען געזאגט לאזט מען דארף האבן דאס ארבעט וואס זיי ארבעטן. יא, האט ער. נאכדעם האבן מיר באקומען, נאך די האט מען זייער גוט, האבן מיר געהאט א וואנדערפול טיים דארטן, מיט די גוי'אישע קהילה, און פון דארטן האט מען אונז גענומען און פון האבן מיר געוואקט. ביז צו דער פראנט, ביז ביז צו דער רומענישער גרענעץ, דארט וואס איך האב געזאגט אז מיר האבן אויף די אויף די בארג אויבן געארבעט, פון דארטן דארט זענען מיר געוועזן, און דארט איז אויך נישט געווען נישט שלעכט, און. ביז איז געקומען די ווי הייסט עס די סטאלינגראד האבן זיי באקומען די דייטשע די גרויסע קרעפס זענען זיי צוריק געקומען פון פון דארטן מיר אונז האט געטראפן אין וויש זענען געוועזן דאמאלס צוריקצוג אין די ווישעוועס ווארשא אין די עק פון מארמאראש מיט מארמאראש און מיט פון רומעניע. און דארט זענען מיר געוועזן און זענען מיר געגאנגען געוואקט פון פון די גרענעץ מיר זענען געוואקט ביז כיסט. שבעה עשר שמחת תורה זענען מיר געוועזן אין. מארמאראש-סיגעט. דאמאלס האט מען אויפגעמאכט די געטא, האט מען געזאגט פאר יעדן איינער זאל טראגן וואס מען וויל, ביז דערווייל איז געווען, מען האט נישט געלאזט צורירן גארנישט, די שול איז געווען געקלאוזט, אדער דאמאלס איז שוין געווען הפקר געוועזן, אזוי ווי זיי געגאנגען ביז ווי הייסט עס, ביז חוסט, נאך חוסט איז געווען בערעגסאז. אין בערעגסאז ווי דאס הייסט א שטעטל בערעגארדא, און זיי האבן צוריק געקומען פון די פון די פראנט האבן זיך געראטעוועט, איז געוועזן געגאנגען א קאפטן, און נעבן קאפטן איז געוועזן די א סאלדאט. יעדן קאפטן האט געהאט א סאלדאט, און דער סאלדאט האט קיינמאל נישט געזען פון יאנוש האלמאן, און אט מיין ברודער איז דארט געווען, איז געווען א שייגעץ, האט ער געזאגט פאר מיין ברודער, דו אנטלויפסט, זאלט עס לויפן, ווען מען דעמאלט קומט עס אן אויף טשאפ, פון טשאפ ווארט מען אונז די דייטשע. וואלט ענק נעמען אויף דייטשלאנד. פארשטייסט? כן הבה מיר זענען אין דארט אין בערעגארטן זענען ביי די נאכט האבן זיך פארשטעקט און די עולם איז ווייטער געגאנגען און מיר זענען פיר אירע רונטער געבליבן. פארשטייסט? און נאך די אזוי ווי זיי האבן ארויף געקראכן אויף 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 א ביי גוי אויף די בוידעם און מיליאן קאך סאלדאטן און אלעס ציוויל געראטעוועט געגעהן אריין אויף אונגארן מיר זענען געוועזן אויבן און מיר האבן זיך נאכדעם ווען מיינע שוין אוועק געגאנגען מיין רעגימענט זענען מיר ארונטער געקומען האבן זיך געזעצט נעבן די נעבן די נעבן די וואסער דארט געווען קליינע וואסער און האבן געזעצט האט מען האט געפישט פון די לייז האט מען זיך און האבן מיר געלאזט דאס איז געווען דאנערשטאג פרשת לך לך און פרייטאג זענען געקומען די רוסן. און האבן האבן זיך באפרייט. וואס הייסט דאס באפרייט? רוסיש, די רוסישע פאלק איז דאך א געפערליכע, געפערליך געוועזן. פארשטייסט? די האבן זיך פריי געמאכט און האבן זיך באנארישט דאס מיר ווילן גיין אהיים. ווי לויפסטו אהיים? זענען מיר געגאנגען און די רוסן האבן געמאכט אזוי א וואנט, דער וואס איז צוגעקומען צו די וואנט האט מען געכאפט, מען האט אים אריינגעווארפן, מען האט אין אויף דעצעמבער אויף פאר די שטאט. די גרויסע שטאט ווי הייסט עס אין אונגארן? דעברעצין. האט מען נישט גענוי אויף דעברעצין, פארשטייסט, האט אריינגעווארפן דארטן, צוזאמגענומען 10,000 מענטשן און האט זיי ארויסגעפירט אויף רוסלאנד. האט ארויסגעקומען א שמועה אז 10,000 מענטשן נעמט מען, די איבריגע לאזט מען פריי. האבן זיך די אידן, אונז אידן האבן זיך דאס, ווי הייסט עס, צוזאמגענומען, און נאכדעם האט געפעלט נאך 54 מענטשן צו די 10,000, זיי זענען אריינגעקומען, האט מען אונז גענומען, מיר האבן נישט געוואלט גיין, און מען האט געשלאגן און געהארגעט ביז מען האט ארויסגעריסן 50 מענטשן. דאס האט מען געשיקט און אונז האט מען ארויסגעלאזט. אזוי, דאס איז די מעשה, דאס איז ווי די לעבן איז געבליבן. איר זענט איר זענט לייכט אדורך געקומען אין די אין די מלחמה? וואס איך? איר זענט לייכט אדורך געקומען? ביז צו די רוסישע געפאנגענשאפט זייער זייער 1860 טאג צו פארציילן. קען מען נישט. 1860 אזוי טעג. טעג. פיר א האלב יאר בין איך אריינגעמופט אין דעצעמבער אין אוגוסט פערציג, קען זיין אז איך מאך מיסטעיק מיט זעכציג טאג, אריינגעמופט אוגוסט די צוואנציגסטן, איך בין אנגעקומען אהיים פארטי פייוו יאנואר די פירסט. זענט איר אנגעקומען צוריק אהיים צו די שטעטל ווי איר האט געוואוינט, וויאזוי האט עס געהייסן? הודיעס. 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 יא. וואס האט איר געטראפן? יגון. וואס זענען דאס? יגון וינוחו. כ'האב נישט געקענט אריינקומען, ס'זענען שוין געווען אינדערהיים צוויי אדער דריי אידן, און כ'האב נישט געקענט אריינקוקן אין מיין טאטע'ס הויז אויף די ווינדאו, אוועקגעלאפן, נישט אריינגעקוקט. פארוואס? טאטע מאמע זענען נישט צוריק געקומען? זענען אהיימגעקומען דריי ברידערס. דאס אנהויב דאס היימקומען דאס איז געווען ביטער. קיינעם. עמפטי הייזער, אידישע הייזער זענען געווען עמפטי, פארשטייסט קיינער נישט געוואוינט דרינען, האבן די גוים נאכנישט האבן נאכנישט איינגעמופט, אזוי ביטער געוועזן ווי א גאל, זיי זענען אהיימגעקומען, זיי מער אפשר צוואנציג יאר זענען אהיימגעקומען. פון די טאג פאר מיידלעך, מיידלעך זענען אהיים געקומען, דריי מיידלעך, בחורים זענען אהיים געקומען, אינגעלייט, מנין האבן מיר געהאט שפעטער. און מ'האט אנגעהויבן דאס לעבן פון דאס ניי. הא? מ'האט אנגעהויבן דאס לעבן פון דאס ניי. פון דאס ניי. דער לעבן איז, דער לעבן איז נישט געווען אינטערעסאנט. דער לעבן האט נישט געהאט קיין צוועק. וואס זאל איך וויל איך לעבן? טאטע מאמע ברידער שוועסטער קיינער נישט דא. פארשטייסט? נישט פשוט אז א מענטש זאל נישט איבערלעבן וואס מיר האבן איבערגעלעבט דאס היימצוקומען. קאטאסטראפע. ס'וואס לעבן ביז איך האב חתונה געהאט. זיי האבן חתונה געהאט האבן געפירט א זערא שענע לעבן. קאמינג אפ נעקסט, א חשוב'ע איד, ר' חיים זאב קליינמאן. גראדע כ'מיין דאס איז קאפי עלבויגן שווער, אויב איך מאך נישט קיין טעות. יא, דאס איז די שווער פון קאפי עלבויגן, יא. א איד פון אונגוואר, אויב איך געדענק גוט איז עס טשעכאסלאוואקיע. יעצט, דאס איז אויך זייער א קאנפיוזינג זאך, ס'איז היינט איז עס טשעכיי און סלאוואק, און ס'איז דא פלעצער וואס איז, היינט איז עס רומעניע, געווען איז עס אונגארן, היינט איז למשל חוסט איז היינט אוקריין, ס'איז געווען אונגארן, די, אונז פלעגט מען זאגן אז די די גרעניצן דארטן האט מען גערוקט אזויווי מחיצות, מען האט עס געקענט רוקן. ס'איז דא ס'איז דא סיבות דערפון, נאך די ערשטע וועלט מלחמה האט מען אזוי און אזוי געמאכט, ס'איז געקומען האט מען אוועק גענומען חלקים פון אונגארן, ס'איז געקומען פאר די צווייטע וועלט מלחמה, די דייטש ימח שמו האט געוואלט האבן אונגארן מיט זיך אויף זיין זייט, האט ער האט ער אוועקגענומען פון אנדערע לענדער און עס געגעבן פאר אונגארן, סאו מענטשן פון א טייל פון רומעניע זענען אריינגעפאלן זענען געווארן אין אונגארן, און גראדע אין רומעניע זענען זיי געווען מער לאקי, ווייל אסאך שטעט אין רומעניע האט מען ניטאמאל דעפארטירט, און סאו ווען מען רעדט פון גרעניצן די זאכן איטס א ווערי ווערי קאמפליקעיטעד, און דאס קען זיין א עפיסאוד פאר זיך אליינס צו פארשטיין ווען. די לענדער, ווען די שטעט זענען געווען, ווען עס האט באלאנגט פאר אונגערן, ווען עס באלאנגט פאר רומעניע, ווען עס באלאנגט פאר חוסט, ווען עס האט באלאנגט פאר יוקרעין, און אזוי אויך, די אלעס האט, די אלעס האט זיך גערוקט, סאו די איז א איד פון אונגוואר, און אזוי ווי עטס וועט זעהן די אינטערוויו, איך בין געווען, איך בין אראפגעפארן צו אים קיין וויליאמסבורג, איך האב באקומען אן אפוינטמענט אז איך קען קומען פאר אפאר מינוט, און אויך ער האלט אינמיטן לערנען, איך האב נישט געקענט צופיל אויפשטעלן קיין עקוויפמענט אזוי ווי מען האט פריער מסביר געווען וואס מען קען ארויסבאקומען פון די אידן אז אונז זאל מיר ווייטער איבערגעבן. אסאך אידן האבן דאס געזאגט, אונז קען מיר זיך נישט פארשטעלן, אונז האמיר יעצט היינט א טאג א תענית תשעה באב, מען קוקט שוין אויף די זייגער, ווען קען מען שוין האבן א קאלטע קאפי, ווען קען איך שוין האבן דעם גלעזל ברוינפן, די סלייס קאקאש קעיק, פון איין טאג איז מען אויסגעהונגערט און מען איז שוואך, עטס קענטס ענק פארשטעלן וואכן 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 עסן אזא קליין שטיקל, וויאזוי זאגן זיי? זיי ווייזן אזא קליין שטיקל ברויט האט מען באקומען פארן גאנצן טאג, עפעס א זופ האט מען געגעבן דארטן און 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 וואס איז געווען? גארנישט, עפעס א שווארצע קאווע, ס'איז ניטאמאל געווען קאווע. פארוואס האבן זיי יא געגעבן די ביסל? זיי האבן דאך געוואלט אויסהרג'נען אלע אידן רחמנא לצלן, השם ירחם, פארוואס האבן זיי די ביסל יא געגעבן? אזוי ווי איין סורווייווער האט געזאגט, זיי האבן דיר געגעבן גענוג אויף צום לעבן און נישט גענוג ווייניג אויף צום שטארבן. דאס הייסט די אלעס אפילו די ארבעט וואס זיי האבן גענומען פון דיר, זיי האבן גענומען צו צו אידן, זיי האבן געמאכט יוניפארמס, אידן זיי האבן געארבעט, זיי האבן געמאכט, זיי האבן צוזאמגעשטעלט פארטס פון עראפלעינס, גיי ווייס וויאזוי די אידן האבן געקענט מאכן עראפלעינס, אזוי ווי מיין טאטע זאל זיין געזונט שטארק זאגט, ער האט געבויט א ראנוועי, איך זאג פאר מיין טאטע ווען דו ביסט דאך און ער האט געבויט אויך רעילוועי רעילס. טרעין טרעקס. זאג איך אים ביסט געקומען קיין אמעריקע האסט דאך געהאט א פערטיגע פרנסה האסט געקענט בויען ראנוועיס. סאו זיי האבן געהאט די אידן גענומען פאר די ארבעט האבן זיי זיי געגעבן אביסל צו עסן זאל קענען אויפהאלטן ביים לעבן. גענוג אויף צום לעבן און גענוג נישט צו שטארבן. יא און גענוג אויף נישט צום שטארבן. אלעס איז געווען צו פייניגען אז דער איד זאל זאל עס נישט אויסהאלטן. און דער איד זאגט טאקע אז נאכן באפרייאונג אפילו ער איז געווען אזוי אויסגעהונגערט, און אונז קען מען נישט פארשטיין וואס הונגער מאכט צו א מענטש. איך פרעג פון אלע מענטשן, וואס האסטו געטראכט וועגן דעם, וואס האסטו געטראכט, ווי געווען די עלטערן, וואס האסטו געטראכט, ווי זענען די עלטערן, שוועסטערס, ברידערס, באבעס און זיידעס, דיינע פעטערס, דיינע חברים, ווי זענען זיי? מען איז געווען פארטומלט, מען איז געווען אזוי אויסגעהונגערט מען האט נישט געקענט טראכטן, און דער איד זאגט טאקע, ער האט געוואלט זאגן נאכן נאכן באפרייען האט ער געוואלט זאגן קרישמע, ער האט געוואלט זאגן שמע ישראל, עטס קענטס ענק פארשטעלן פון הונגער האט ער נישט געקענט מצמצם זיין זיין מח ער זאל קענען זאגן שמע ישראל השם אלקינו השם אחד, דאס איז דאס איז וואס הונגער מאכט אן פאר א מענטש. און ער זאגט טאקע, ער איז געווען דארט צוזאמען מיט נאך איינעם, ביידע זענען געווען הונגעריג זיי האבן זיך נישט געקענט צוזאמנעמען און זאגן שמע ישראל, יענער איז טאקע אוועק און ער האט געפייט, דאס ווייזט אז יענער איז אוועק פון די הונגער און איז אויסגעגאנגען ווי נאנט ער איז געווען צו יענע וועלט, יא. יא, סאו לאמיר אריינגיין און זען וואס ער האט צו פארציילן. איר זענט געווען אין די געטא מיט די משפחה, מיט די טאטע, עלטערן? טאטע, מאמע, געשוויסטער. וויאזוי האט עטס געוואוינט אין די געטא? די ציגל פאבריק, א ציגל פאבריק איז געווען. דארט האט מען געוואוינט? צוזאמגעשטעלט גאנצן עולם. ביז מען האט געמאכט פיר טראנספארטן האט מען געשיקט פון אונגוואר קיין אוישוויץ. איז מען אנגעקומען צוויי דריי טאג פאר שוויץ. קיין אוישוויץ. דערציילטס מיר וויאזוי ס'איז געווען דער טראנספארט, וויאזוי מ'האט טראנספארטירט קיין אוישוויץ. וויאזוי? וויאזוי מ'האט טראנספארטירט קיין אוישוויץ. וויאזוי מ'האט. טראנספארטירט. אזוי ווי אלע אידן נעבעך. בהמה בהמה וואגאנען. אריינגעשטופט איך ווייס וויפיל אכציג צו הונדערט מענטשן. געווען עלטערע קראנקע. אפאר זענען אויפן וועג פארשטייט זיך געשטארבן, די עלטערע קראנקע מענטשן, ביז מ'איז אנגעקומען אהין, ס'האט געדויערט א דריי טאג צו וויפיל. די זשאנדארן, אונגארישע זשאנדארן האבן אונז געטריבן צום. צו די וואגאנען. געפארן קיין קאשוי, קאשוי האט מען אפגעשטיגן אין די אנדערע וואגאנען אריין, דארט האבן שוין איבערגענומען די עס עס ביז אוישוויץ, אנגעקומען קיין אוישוויץ, ארויס ארויס, יא, ברויכסט נישט די פעקלעך, גייטס, דארט האט מען געמאכט די סעלעקציע. די אינגע האט מען געהייסן גיין אויף די רעכטע זייט, די עלטערע מיט קינדער מיט ווייבער מיט קינדער אויף די לינקע זייט, און אזוי איז שוין געווען, דארט האט מען געווען. דערציילטס מיר אין פרטים וויאזוי ס'איז געווען ווען מ'איז אראפגעקומען פון די וואגאנען אין אוישוויץ. האט מען אריבערגעפירט פון בירקענאו, האט מען אונז געפירט קיין אוישוויץ, אין אוישוויץ בין איך געווען א דריי טאג, געגעבן א נומבער. לאזט מיך זען די נומבער. געגעבן א נומבער. נאכדעם האט מען אונז געשיקט. נעבן אוישוויץ, ס'האט באלאנגט צו אוישוויץ, דארט זעמיר געווען ביז יענער ווען די רוסן זענען געקומען. זעמיר געגאנגען ארבעטן יעדן טאג, פארשטייט זיך אן אן עסן, וואס מ'האט שוין געגעבן דאס ווייסט זיך יעדער איינער וואס מ'האט געגעבן, אביסל וואסער אינדערפרי, און שפעטער אביסל עפעס א זופ, ס'האט געהייסן א זופ, מיט א שטיקעלע ברויט. אמאל האט מען מארגארין געגעבן און אזוי מען האט געווארט יעדן טאג דאס ביסל עסן מען זאל שוין מען איז דאך געווען הונגעריג טאג און נאכט איז געקומען יענער די רוסן זענען געקומען קיין אוישוויץ דארט האט מען אונז אויך גענומען א טראנספארט קיין מאטהאוזן זענען מיר געפארן, דאס איז געווען די קעלט יענער, אריינגעטאכט אויך אין וואגאנען, ס'איז שוין געווען, זיי האבן שוין געהאט, די רוסן זענען שוין געווען כמעט דארט, מ'האט געהערט די קאנאנען האבן זיך האקן האקן, שטייען די עס עס מיט אונז, מ'איז שוין געשטאנען געשטאנען געשטאנען, זיי האבן נישט געקענט באקומען קיין קיין לאקאמאטיוו, ענדליך האבן זיי באקומען לאקאמאטיוו, אריין גייטס אריין, און מ'האט אנגעהויבן צו פארן, מ'האט אונז געפירט כ'דענק וויפיל טאג קיין מאטהאוזן, קעלט געווען, און דארט אויך אינמיטן וועג האבן פארשטייט זיך געשטארבן ווייס איך וויפיל, און קיין מאטהאוזן, דארט איז געווען יענץ יענץ לעבן, מ'האט צוזאמגעשלעפט פון דא פון דארט. מ'האט נישט געהאט וואו צו שלאפן, אויף דער ערד, אהער אהין. ענדליך האט מען אונז געשיקט קיין וויען. נאך אפאר וואכן בין איך אנגעקומען קיין וויען. פארשטייט זיך דאס איז אויך געווען די זעלבע צרות. ועל כולם איז געווען, דער רוס איז געקומען קיין קיין וויען, ס'האט זיך אנגעהויבן צו קומען, מ'האט אונז גענומען אויף א טויט מארש. 31 טאג זענען געגאנגען צופיס אן אן עסן. וואס האט מען געטאן? מען האט געקליבן גראז, יעדע דאס גראז איז גוט. מען קען עסן, אזוי האט מען געקליבן גראז. איז ארויסגעגאנגען 580 מאן, איז געבליבן 160. האלב געשטארבן, האט זיך אויסגעצויגן, א פאל געגעבן, אדער איינער האט נישט, מען האט נישט געקענט גיין, האבן די עס עס א שלעפ געגעבן די זייט. געשאסן, בלייב דארט. ענדליך זענען מיר אנגעקומען אין א לאגער, מען האט אונז געברענגט קיין גאזן, דארט זענען מיר געווען א צוויי טאג, זענען געקומען די אמעריקאנער, עס איז געווען די פיפטער מאי, מען האט אונז באפרייט. מאי די פיפטן. נאר די איין און דרייסיג טאג איז ער געגאנגען צופיס, מורא'דיג, אן אן עסן. וויפיל אידן זענט איר געווען ווען מ'האט באפרייט? ווייס נישט. ווייס איך נישט. מיין קאפ איז נישט געווען אזוי דעמאלטס. איז געווען. כ'האב נישט געהאלטן דעמאלטס קיין קאפ. די פרוי. ס'איז געווען דארט אויפן וועג. אמאל האב איך מיך אראפגעשטעלט, כ'האב געוואלט זאגן קרישמע, האב איך נישט געקענט מצמצם זיין דעם קאפ, געהאט דארט א איד פון מיינע שטאט, הייסט רבי אברהם בערמאן, א חשוב'ער איד, אלט געווען אפשר פערציג יאר, איך האב אים געזאגט אזוי און אזוי, איך קען נישט מצמצם זיין זאגן קרישמע, זאגט ער, איך בין אויך אזוי, די זעלבע וועם, פון הונגער, די קאפ האט נישט גע. וואס איז געווען? צוויי דריי טאג ער נישטא. וואס איז געווען צוויי דריי? פון הונגער איז ער אויסגעגאנגען. ווען מ'האט געשיקט אייך אין די kitchen נעמען ברויט. אבער פער צופאל בין איך געגאנגען דארט צו די קאך, און א אינגע א שייגעץ פער צופאל א דייטשער שייגעץ ווייס נישט וויאזוי ער האט האט מיר געגעבן עפעס א שיסל מיט potatoes, און שוין, דארט אין דעם לאגער, דעם לעצטן לאגער. דאס איז געווען אין וויען, אין וויען. דער בלאק-עלטסטער האט געזען אריינגעקומען האט ער אנגעהויבן האקן אויפן קאפ שיער געהארגעט און עס איז געווען איין פון אונז וואס האט געארבעט דארט איז צוגעלאפן האט מיך אויסגעכאפט אבער ברוך השם איך האב דערלעבט אין דעם נקמה די נאכט איך שטיי אויף אויף די נאכט איך בין באפרייט געווארן. גיי מיר ארויס, זעה מיר אן הרוגים אז ער געווען א טויטער און נאך אסאך, די רוסן אין אונזער חברה האבן זיך נוקם געווען די אלע פדוס, די קאפאס, די וואס געהארגעט זיי, דער באנדיט איז אויך געווען צווישן זיי, אז ער געהאט זיין, ער איז געווען א גרויסער רשע, זיי האבן געהאט אן אויג אויף אים, האבן זיי אים געהארגעט. פרי איך בין אויפגעשטאנען זעה איך ער איז צווישן די הרוגים דארט. איר זענט אויך געשטאנען אין די פרי שעות אין די אפעל? איך בין געשטאנען? אין אפעל. יא, צוויי מאל אין טאג. איר האט מיר נישט דערציילט פון אפעל, דערציילט מיר. וואס איז געווען? געגעבן דאס, געשטאנען געשטאנען ביז ווילאנג מ'האט אפגעציילט. ווען מ'האט אפגעציילט. איינמאל איז געווען אן אלארעם, געפערליך, ארויסגעטריבן יעדן מענטשן ארויס, וואס איז? מ'האט אנגעהויבן צו ציילן, ציילן די מענטשן אהער אהין, נאכדעם איז מען געוואויר געווארן אז צען חברה זענען האבן זיך ארויסגעלאפן, וויאזוי זענען זיי געקומען? ס'איז געווען דארט באראקן, איין באראק איז געווען א ליידיגער, נאכנישט געווען דאס, געגאנגען, געווען דארט איין איד און צען גוים, איינער איז געווען א גרויסער א רוסישער אפיציר, א גרויסער אפיציר, ער איז געווען געארבעט אין די קאך, געווען פון אויך פון זיי האבן געפאנגען פון געפאנגענע, די האבן געקומען און ער האט געוויסט איך רעד אביסל פון קרפת רוסיה געזעהן, פרעגט ער ווי וואס טוט זיך ווי דער ווי דער פראנט איז. זאג, ער נאך צען האט געהאט א nephew אויך א יונגער חברה מאן, ער זיי געגאנגען יעדן אויף די נאכט און אויפגעהויבן די ברעטער פון די דאס און זיי האבן געגראבן געגראבן געגראבן. ביז זיי זענען ארויס אונטער די די צוים, אונטער די צוים, די לעקס, דארט איז געווען אזעלכע לעכער, ס'איז געמאכט געווארן פאר די עס עס, זיי פלעגן זיך ארום גיין ארום און גיין ביינאכט זענען זיי ארום געגאנגען קוקן אלעם, און טאמער ס'איז געווען אלארם זאלן זיי דארט אריין גיין, און די חברה האבן ביז אהין ביז צו דעם גריב האבן זיי געגראבן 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 ביז לאנג זיי זענען פערטיג געווארן, האבן זיך ארויפגעכאפט, צען חברה האבן זיי ארויפגעכאפט, די עס עס זענען געקומען זענען מענטשן געגאנגען און פארשטייט זיך יעדע יעדע מינוט ס'האט געדויערט. ביז לאנג זיי זענען ארומגעגאנגען האבן זיי זיך ארויסגעכאפט. ער האט דארט עפעס א דזשעקעט אזוי אזוי. קומען זיי אהין זעען זיי עפעס א דאך. אוי זעען זיי א לאך. האבן זיי שוין געזען אז דא איז מען אנטלאפן. מען האט אנגעהויבן ציילן. אהער אהין גייט קיינער גייט נישט ארבעטן. ווייל זיי זענען געגאנגען די זעס זענען געגאנגען זוכן אין די געגנט. קיינמאל נישט געטראפן זיי נישט געטראפן. זעהט אויס זיי זענען געווען פארבינדן מיט מיט די פארטיזאנער ווייל ס'איז געווען אין פאבריקן אונז האבן געארבעט אין פאבריקן די פאבריקן האבן געארבעט דארט פאליאקען מיט די דאס זעהט אויס ס'איז געווען זייער פארשטעלטע פארטיזאנער וואס האבן אויך געארבעט דארט זיי האבן געארבעט זיי האבן זיך פארבינדן, זיי האבן זיך פארבינדן, און אזוי איז אויך אזוי, און ער איז נעלם געווארן. געווענליך פלעגט מען טרעפן די חברה, און אנטלאפן איז געווען נאכדעם טאקע געווען א שיינעם טאג, קומען דאס, תליה. וואס איז? ס'איז געווען א אונגערישער עס עס מאן, איך ווייס נישט וויאזוי ער האט געוואלט, עפעס געזאגט אז יונגלעך האבן געוואלט אויך פון אן אנדערע place ארויסכאפן זיך, ס'איז געווען צו א מסירה צו וואס, האט מען געהאנגען דארט אפאר אפאר חברה נעבעך. וואס? געהאנגען אז זיי האבן זיך געוואלט ארויסכאפן, שוין נאך די מעשה, יענע זענען אנטלאפן, ווי איך פארשטיי זענען זיי ווי האבן זיי געקענט גיין דארט האבן געקענט, נאר זענען זיי געווען פארבינדן מיט די פארטיזאנער פון די פאבריק וואס האבן געארבעט דארט. דארט איז געווען גויאישע ארבייטערס, תפילה, יענע זענען געווען, זעט אויס אפאר געווען וואס זענען געווען פארבינדן מיט די פארטיזאנער, אזוי אויך האט מען זיי, נעמען זיי שוין עפעס אויף אן אופן, וויאזוי זיי האבן זיי געפירט ווייטער ווייס איך נישט. און די וואס מען האט געהאנגען, וואס איר האט געזאגט מען האט געהאנגען, דאס זענען געווען אידן? יא. יעדן טאג. ווי האט מען זיי געהאנגען? דארט אין לאגער. אויפגעשטעלט א תליה. און יעדער יעדער געדארפט ארויסקומען צו די תליה? מען האט געברויכט קוקן. דער גאנצער עולם. מה ידי עץ, ברוך השם דער שעפער האט געהאלפן, ס'איז דא היינט א שפע פון אלעם, עסן, געווען, יא דאס איז געווען אמאל, אבער ס'איז ווען דעמאלטס בין איך אנגעקומען אין לאגער, דאס הייסט נאך די איין און דרייסיג טאג, בין איך אנגעקומען, עס האט געהייסן גאזן האט עס געהייסן, דארט איז געווען א קאפא. האט ער געהאט ברויט, האט ער אוועקגעשניטן די רעפטלעך, דארט איז געווען שימעל, בין איך געגאנגען איך האב עס אויפגעקליבן, איך האב נישט באקומען, אונז האבן נישט באקומען דעמאלטס, זענען מיר געקומען, האט מען נישט געגעבן קיין עסן, און דארט אויך נישט, מען האט עס אוועקגעשניטן האב איך אויפגעקליבן. נו, זעט איר, איר האט חתונה געהאט, און איר זיצט אהין. געלויבט השם יתברך. האמער אייניקלעך, איר אייניקלעך. ווער האט דאס געקענט גלייבן? איידעמעס מיט קינדער, אלעס גייט פון דרך ישר, אידישן וועג, מ'האט נחת ברוך השם פון אלע. צו זיין געזונט און שטארק ביז 120, גיין קעגן משיח'ן. לאמיר גיין ווייטער. כ'האף אז עטס זענטס נישט צו הונגעריג און עטס לערנט זיך אפ פון דעם וואס עטס זעטס פון די אינטערוויוס אזוי ווי אונז האמיר פריער געזאגט, צווייטע מאל אין היסטערי פון די וועלט וואס דאס ווערט פאבלישט און פאבליסייזד. און מיר גייען צו א איד וואס הייסט ר' שייע פריד. כ'האב געקענט דעם איד, א לאקעל איד דא פון בארא פארק. און מיר האבן געמאכט א קורצע אינטערוויו מיט אים, נישט קיין לאנגע, באט ער זאגט אפאר ווערטער, ווען מ'האט אריינגענומען אין די געטא האט מען אריינגענומען אין ציגל פאבריק, און רוב אירע זאגן עס טאקע אין אונגעריש, סאו וויאזוי עס האט געהייסן אין אונגעריש. עטס וועטס הערן פון אסאך אירע, ציגל פאבריק, פארוואס ציגל פאבריק? ווייל יעדע גרויסע שטאט האט געהאט א ציגל פאבריק ווי מ'האט געמאכט ציגל, ס'איז געווען א גרויסע פלאץ, א פעקטארי, און ס'איז געווען, זיי האבן געהאט אפענע פעלדער, דארט האט מען אריינגעלייגט אידן, צו ס'איז געווען צימערן צו ס'איז נישט געווען צימערן, צו מ'איז געשלאפן אויף דער ערד צו מ'איז געשלאפן אין די הויף, דארט האבן זיי אנגעהויבן צאמגענומען, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, נישט נאר פון דעם שטאט, זיי האבן צאמגענומען פון אנדערע שטעט ארום און ארום, פון קליינע דערפלעך, זיי האבן דאך נישט געמאכט אין יעדע דארף א געטא, נישט יעדע דארף האט געהאט א טרעין סטעישאן, סאו איז מען געגאנגען, און וויאזוי האבן זיי צאמגענומען פון קליינע דערפער, מ'האט געדארפט פארן א האלבע שעה וועג, זיי האבן געהאט פערד און וואגן, זיי האבן געדינגען פון די גוים ווער ס'האט געהאט פערד און וואגן ארויפצופאקן די אידן, די עלטערע און די שוואכערע, און זיי פירן צו די שטאט אריין ווי דארט איז געווען די געטא, האט מען זיי געפירט אויף פערד און וואגן, די יונגע האבן געמוזט וואקן די גאנצע וועג, און ווי האט מען זיי געזאגט ווי גייט מען? מען גייט אויף א בעסער פלאץ, מען גייט ווי די, אזוי ווי ער האט געזאגט פריער, ווי די. ארבייטספעאיגע וועלן ארבעטן, און די פרויען וועלן אויפפאסן אויף די קינדער, און מ'וועט געבן צו עסן, ס'וועט זיין אלעס פיין. אזוי האבן זיי פארנארט די אידן. אזוי האט מען גענומען. סאו די ווארט ציגל פאבריק האב איך שוין געהערט אסאך מאל, און יא, אין אסאך שטעט איז עס געווען. די ציגל פאבריק געווען אסאך שטעט, אין אסאך שטעט איז דארט געווען די געטא. אין אנדערע שטעט וואו ס'איז נישט געווען קיין ציגל פאבריק, איז געווען א שטאט, מ'האט גענומען צוויי דריי גאסן, מ'האט ארומגענומען ארומגעצוימט צוויי דריי גאסן, מ'האט געמאכט א שטיקל צוים ארום און ארום, מיט גארדס, דאס איז געווען די געטא, דאס הייסט די גויים וואס האבן געוואוינט אין די צוויי דריי גאסן האבן געמוזט ארויסמופן, די אידן פון די גאנצע שטאט האבן געמוזט אין די צוויי דריי גאסן אריינמופן, ווייסן זיי אז זיי האבן געהאט די אידן קאנצענטרעיטעד אין א קליינע אין א קליינע פלאץ, דארט זענען זיי געווען, פון דארט האט מען האט מען נישט געטארט ארויסגיין, דארט איז מען געווען אריינגעשפארט, און פון דארטן ליידער איז געקומען די טאג וואס מען האט געפירט צו די טרעין סטעישאן קיין אוישוויץ. יעצט די אלע שטעט, יעדע שטאט האט א א טאג וואס איז באשטימט געווארן אלס די יארצייט. וועלכע טאג האבן זיי באשטימט אלס די יארצייט? די טאג וואס מען ווייסט אז די טראנספארט איז אנגעקומען קיין אוישוויץ, ווייסט מען אז אין דעם טאג האבן זיי גענומען מאוסט מענטשן וואס זענען נישט געווען ארבעטספעאיג אריין ליידער רחמנא לצלן השם ירחם אין די גאז קאמערן אריין און נאכדעם אין די קרעמעטאריום אריין. און די איבער איז געגאנגען ארבעטן, און די פון וואס האבן וואס זענען געגאנגען ארבעטן און האבן נישט איבערגעלעבט, אויף דעם נישט דא קיין יארצייט, אויף דעם האט מען קובע געווען א יארצייט, אבער אויף די שטאט וואס איז אנגעקומען דעם טאג קיין אוישוויץ, דאס איז די טאג וואס מען האט קובע געווען פאר זייער יארצייט. זייער סאך מלחמה איבערלעבער רעדן וועגן די צוואנגס לאגער, און ס'דא וואס רעדן וועגן די געטא. וואס איז געווען די נפקא מינה צווישן די געטא און די צוואנגס לאגער? זייער קלאר, ס'איז דאך אנדערע זאכן. צוואנגס לאגער איז געווען מונקא-טאבאר, איז געווען די פארסד לעיבאר קעמפס, ווי מ'האט צוזאמגענומען ארבעטספעאיגע און מ'האט זיי גענוצט פאר די ארבעט. סאו אידן וואס זענען געקומען פון די געטא אריין צו די צוואנגס לאגערן? נישט אריין צו די צוואנגס לאגער, מ'האט צוזאמגענומען, קודם האט מען גענומען אפילו פאר מ'האט געמאכט א געטא, האבן זיי צוזאמגענומען אידן, די יונגע בחורים אכצן ניינצן צוואנציג פינף און צוואנציג יעריגע האבן צוזאם גענומען און מ'האט זיי אוועק געשיקט נאך נאך גאנץ פאר די געטאס און נאכדעם איז אנגעקומען די געטא מ'האט גענומען די אידן אריין געלייגט אין די געטאס און פון די געטאס האט מען געפירט קיין אוישוויץ און פון אוישוויץ האט מען אויכעט סעלעקטירט און סעפערעיטעד און דאס מ'האט מ'האט זיי געשיקט צו די ארבעט די וואס זענען געווען ווילאנג ווילאנג זענען געווען געזונט און שטארק ווען מ'איז קראנק געווארן ס'איז דאך געווען מחלות וואס איז ארום געגאנגען דארט, מ'איז קראנק געווארן, האט מען געזאגט אקעי מ'נעמט אים אין שפיטאל אריין, האבן זיי געהאט דארט עפעס א שפיטאל, אידן האבן שוין געוואוסט, ביסט קראנק, קום צו די ארבעט, שטרענג דיך אן, ווייל פון די האספיטל היילט מען נישט, פון דארט טראגט מען צו הרג'נען. מען רעדט אלעמאל פון גאז קאמערן גאז קאמערן, ס'איז דאך געווען צייט נאך פאר זיי האבן געהאט געבויט גאז קאמערן, האבן זיי געהאט גענוצט טראקס, אריינגעשטעלט מענטשן אין די טראק, די עקזאוסט פייפ איז אריינגעגאנגען אינעווענדיג אין די בעק פון די טראק, אזוי האבן זיי פארגאזט אידן, רחמנא לצלן, נאך פאר מ'האט געבויט גאז קאמערן. און גאז קאמערן זענען קרעמעטאריומס? ניין, גאז קאמער איז די גאז קאמער ווי די מענטשן זענען אומגעקומען, מ'האט זיך איינגערעדט אז מ'גייט דא זיין אין א shower, און ס'איז געקומען שטאטס וואסער איז געקומען געז, דאס איז איין בילדינג געווען, פון דארט האבן זיי גענומען די די טויטע קערפער און זיי האבן עס אריינגעפירט אין די נעקסטע בילדינג, און דארט איז געווען די אויווענעס, דאס איז די קרעמעטאריום. סאו מ'האט אויסגעליידיגט פון די גאז קאמערן האט מען אריינגעלייגט אין די קרעמעטאריום צו נעמען אלע די bodies יא, און צו פארברענען. Wow. וויאזוי הייסט איר? שייע פריד. יא, פון וועלכע שטאט זענט איר? ווי זענט איר פון די היים? ברעזנא. ווי איז דאס? ברעזנא איז אין קארפאטע-רוס, דאס איז לעבן אונגוואר. מיט וועם? וויאזוי געהייסן אייער פאטער? שלמה. און די מוטער איז געווען? פרימעט. און וויפיל געשוויסטער זענט איר געווען? פיר געשוויסטער. און מען האט אים געהייסן אריינגעלייגט אין געטא. און מען האט אים אריינגעפירט אין געטא פינגווער. דאס איז געטא פינגווער איז אין א ציגל פאבריק. די ציגל פאבריק האט געהאט אזעלכע הונדערטער אזעלכע שטיבלעך וועלכע זענען ווי מען האט געטריקנט די ציגל, בעפאר מען האט עס געברענט האט מען אריינגעלייגט די רויע ציגל און און דאס האט געהאט א קליין דעכעלע געהאט יא, וואס איז פון די זייטן איז געווען אפן, און דארט איז מען געשלאפן אויף דעם, און עס האט גערעגנט האט גערעגנט, פון די זייטן פון די דעכל האט נישט גערעגנט אבער פון די זייטן האט אריינגערעגנט, עס איז געווען זייער ביטער דארטן, דער געטא איז אויך געווען געפערליך געוועזן. נישט נאר דא, איבעראל האבן זיי אזוי געטון, אריינגענומען אין די ציגל פאבריקן די מענטשן, און עס איז געווען א גרויס פלאץ, און דארט האט מען געקענט נעמען, דארט האט מען געמאכט פארשידענע, כ'מיין מען האט געגעבן, איז געווען א אלגעמיינע קאך דארטן, אדער יעדער איינער האט באקומען עפעס צו עסן, אבער עס איז געוועזן זייער זייער שווער, דער אונגווארער רב רבי יוסף מלך כהנא האט נאך אריינגעברענגט אין צו אונז אין ווייל אין אונגוואר אליין האט מען איז געווען אן עקסטערע געטא וואס איז נישט געווען אזוי געפערליך אבער דא וואס געווען דא האט מען דער אונגווארער רב האט נאכהער אריינגעברענגט און תלמידים און אנדערע האבן צוזאמענגעשטעלט א שטיקל פון די ציגל א שטיקל צימער דארטן און מ'האט צוזאמענגעקלאפט א בענקל מיט א טיש און מ'האט געקענט זיך דארט אראפזעצן אבער עס איז געווען ביטער. זייער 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 שווער געוועזן. סאו אין דעם ציגל פאבריק זענט איר געווען אין געטא מיט אייער גאנצע פאמיליע? יא. וויפיל אידן האבן געוואוינט אין ברעזנא? ברעזנא איז געוועזן ארום 200 משפחות. נישט געווען קיין קיין גרויס שטאט, א קליין שטעטל געוועזן. און ס'איז געווען א בית מדרש און א שול און א קלויז, ס'איז געווען דריי בתי מדרשים געוועזן דארט, און בית מדרש איז געווען מער חסידיש געוועזן, די שטריימל אידן געווען דארט, און די קלויז איז געווען פארשידן, געווען געמישט פארשידענס, און די שול איז געווען אשכנזיש געוועזן. און וויפיל אידן זענען געווען דארט אין די געטא? אלע אידן, וויפיל אלס סך הכל? עס האבן מיר פון די גאנצע געגנט אהין, איך ווייס וויפיל, טויזנטער און טויזנטער מענטשן געוועזן, יא, טויזנטער מענטשן. א שיינעם טאג האט מען אויסגערופן די נעמען וועלכע מען גייט אוועקטראגן, געהייסן מען טראגט אויף אונגארן און צו ארבעטן אויף די farms, יא, אזוי האט עס געהייסן. די יודענע האט עס גאנץ גוט געוואוסט וואס ס'טוט זיך, יא. אבער מען האט געכאפט דעם עולם, מען האט געכאפט דעם עולם, און מען האט געהייסן אלעס מיטנעמען, אלעס זאל מען מיטנעמען, ווייל מען דארף עס האבן דארטן, יא. די reason פון זיי האבן געזאגט אלעס מיטנעמען, ווייל זיי האבן געוואוסט אז מען האט אריינגענייט אין די קליידער, מען האט אריינגענייט אין די, אין די, אפילו אין די זאכן, און דאס זאל עס מיטנעמען, און דארטן אין אוישוויץ האבן זיי דאס שוין אלעס געעפנט, און זיי האבן ארויסגענומען אלעס וואס אין די קיפערטלעך מיט אלע זאכן, אונז האבן אויך געהאט אין איין קיפערטל א שיין ביסל, ס'איז געווען דאלארן דארטן מיט אנדערע זאכן וואס וואס מען האט געהאט, און דאס איז געווען אריינגעבויעט אין די זייט פונעם קיפערטל, און דאס האבן זיי צוגענומען, דאס איז געווען דאס איז געווען זייער דאס. זענען מיר געגאנגען דריי טעג זענען מיר געוועזן אויף די באן אן א וואסער און אן א toilet און אלע וואס דאס שטייט נאך האט אונז געפירט דינסטאג זענען מיר אוועק געפארן און אנגעקומען פרייטאג צופרי. קיין? קיין אוישוויץ. אנגעקומען אין אוישוויץ איז האבן מיר. ארויסגעטריבן, פארטאגס האט מען אויפגעמאכט די פארטאגס, ס'איז אזוי ווי האלבוועגס נאך אזוי ווי נאכט דארט און געווען זעהן מענטשן מיט פיזשאמעס דארט אינדרויסן, און ס'האט געמיינט זיי זעצן אין פיזשאמעס, און געשריגן ארויס ארויס און מיט א שטעקן געקלאפט אין די דאס אריין און געהייסן יעדער אלעס אלעס דרין לאזן אלעס לאזן אין וואגאן און. אראפגעשפרינגען פון דארטן, און איך האב איך האב געהאט תפילין, די תפילין האב איך נישט געוואלט איבערלאזן דארטן, די תפילין האב איך גענומען צו רבי חיים סופר'ס תפילין פון מונקאטש, ס'איז געווען א חשוב'ע תפילין האב איך נישט געוואלט איבערלאזן, איך האב עס געהאלטן אזוי צוגעקומען צו איינער פון די חברה, און דער האט זיי געשריגן ארויס ארויס, און אלעס אויף דייטש, יא. פלוצלינג האט ער אריין א זאגט ער אנדערש נישט קענען ברענען דארטן זאגט ער נאר מיט תפילין זאגט ער און צו מ'האט עס אריינגעווארפן. שפעטער האב איך געקלערט אז דער איד האט מיך אין אמת אריין געראטעוועט ווייל ווען איך גיי ווען מיט דעם פאר מענגעלע דאס וועט איך נישט גארנישט האבן עס פארטיג די מעשה יא אזוי האב איך שפעטער מ'קען קיינמאל נישט מ'קען קיינמאל נישט יענעם יענעם פאראורטיילן אזוי האב איך געוואוסט און דאס זענען געוועזן וואס האט גערופן די קאנאדע קאמאנדא. די קאנאדע קאמאנדא זענען געווען די וועלכע האבן האבן אנטפאנגען די מענטשן דארט און זיי האבן זיי געוויזן ווי צו גיין און ווי צו טון, זיי האבן זיך באפאסט מיט די מענטשן האבן זיך געסעטלט און דאס דאס האט געטון די קאנאדע קאמאנדא. ס'איז געווען אן עליט קאמאנדא געוועזן. פארוואס קאנאדע קאמאנדא? פארוואס גערופן? כ'ווייס קיינמאל נישט וואס גערופן קאנאדע, אבער זיי האבן גערופן געהאט די קאנאדע. יעדנפאלס זיי האבן זיי זענען אנגעקומען דארט אהין שוין צו צום באד, און זענען געגאנגען אויף רעכטס און געגאנגען צום באד, און די באד איז געוועזן אזוי ווי דא, ס'איז געווען א וואנט, און די אנדערע זייט פון די וואנט איז געוועזן דער גאז קאמער מיט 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 די מיט די מיט די קרעמאטאריום יא, און מיר ממש דארט דערנעבן, און איז דארטן געשטאנען איינער פון די קאנאדע קאמאנדא, איז ער האט גענומען קער דארטן גייען מיר ארויס און אונז האבן ארומגענומען און אים געפרעגט וואס גייט דא פאר? זאגט ער עטס האטס א פשט אויף דעם? עטס זעטס נישט וואס דא גייט פאר? זאגט ער זאגט ער אז עטס האבן מזל וועט עס אוועק גיין פון דאנעט שנעל, זאגט ער, ווייל דא אין אוישוויץ האט מען די ווערטער געזאגט, איז מען איין סעקונדע נישט זיכער מיטן לעבן, קיין איין סעקונדע נישט, מען קען זיך נישט וויסן פון איין סעקונדע אויף די אנדערע ווער עס איז, ווייל דא האט יעדער איינער וועלכער האט עפעס א שטיקל מאכט קען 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 דאך קען דאך קען דאך ערלעדיגן און ס'איז גארנישט, קיינער נישט פרעגן קיין קשיות, אזוי איז עס, נישט נאר דער עס איז, אזוי ווי מיר רעדן מיט אים קומט אן אן עסעסמענט מיט דער קאנאדע. קום אהער. דער ליידיגל זיינע טאשן. זיי האבן שוין טאר גארנישט געהאט טאטשן. גארנישט. דאס איז געווען איינס פון די זאכן. איך האב געלייגט די טאשן געווען פארשידענע זאכן דארט. מיט רעיזער בלעידס, מיט בליי, מיט אנדערע זאכן. איך האב גארנישט געשריגן אויף אים, גארנישט געטון. געגעבן זיין נומער. צוגעשריבן זיין נאטיץ-ביכל און געזאגט, איך קום גלייך צוריק. זאגט ער אונז. ער גייט יעצט אריין אין מלכות אריין, און שטרייכט אויס מיין נומער, ער וועט מיך נעמען זאגט ער ארום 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 אין די וועלט דארט אויף די אנדערע זייט וואנט, און ער וועט און ער וועט געבן א קויל אין קאפ זאגט ער, איך הייס אזוי און אזוי, איך בין פון לאדזש. און טאמער וועט עס אמאל באפרייט ווערן און טרעפן א לאדזשער צו זאגן אז היינט מיין יארצייט. אזוי האט ער געזאגט אבער נישט נישט חלילה וחס נישט נישט דערשראקענערהייט נישט נישט געווען היסטעריש שטילערהייט אזוי ווי עס האט ווען גארנישט געוועזן. ער איז שוין צוויי יאר געוועזן האט ער געזאגט אין אוישוויץ ער איז שוין געווען געוואוינט צו זאכן אבער בעפאר האט ער געזאגט א מינוט בעפאר אז דא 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 איז דאס לעבן נישט זיכער קיין איין מינוט נישט דאס איז געוועזן די זאך. דאס איז געוועזן מיין ערשטע experience דארטן אין אוישוויץ. און מען גייט אריינגעגאנגען אין באד אריין, און באקומען די זייער די קליידער די, און מען איז ארויסגעגאנגען, איז געוועזן צוויי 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 וועגן, איין איין מענטשן האט מען געהייסן גיין אהין, די האבן זיך רעגיסטרירט דארטן אין אוישוויץ און באקומען א נומער, און זענען געבליבן, און ס'איז געווען אן אנדערע, זיי האבן געהייסן טראנזיט, מען האט אונז אריינגעשטעלט אין טראנזיט, דאס הייסט אז אונז גיימער אוועק פון, אזוי שנעל באקומען באקומען א וואוהין צו גיין וועט מען אוועקפארן פון דארט. און אזוי געווען אין טראנזיט. צען טעג אין באראק דארטן, אבער די צען טעג האט מען זיך אנגעליטן, האט מען געזען וואס גייט פאר, אונז האבן נישט געטארט ארויסגיין פון באראק, נאר צופרי נאך די נאכט און אקעגן איבער אין לאטרין אריין, יא. אויסער דעם איז געוועזן כאטשיג צען מאל א טאג צעל-אפעל האט זיך עס גערופן. צעל-אפעל האט געהייסן מען גייט ציילן די מענטשן, יעדער מוז ארויסגיין זיך שטעלן פינף אין א רייע און שטיין שטיין גראד נישט ארום געשטאנען געכאפט שטעקנס פון אלע זייטן, ווילאנג ס'איז אנגעקומען די עס עס איז אנגעקומען און ער האט געציילט די מענטשן צוריק אריינגעגאנגען צוויי שעה שפעטער נאכאמאל די זעלבע זאך געווען אזוי איז עס געגאנגען און אויסער דעם האבן אונז געזען די אכזריות וואס גייט דארטן פאר, וואס דער צום ביישפיל שיך האט מען געלאזט יעדן איינעם די אייגענע שיך, ווייל זיי האבן נישט געהאט נאר די האלצערנע שיך, האבן געקענט שנעל בלייבן אן אייגענע שיך, מען איז געבליבן מיט די שיך, האט מען ביינאכט האט מען געוואלט אראפצולייגן און אראפגעגאנגען זיך שלאפן, אראפלייגן יעדער איינער זיין שיך אונטן, אראפגעלייגט אונטן די שיך, פלוצלינג קומען אן דריי חברה לייט מיטן מיטן בלאק-עלטסטן, דער בלאק-עלטסטער איז דער וואס איז הויפט פון דעם בלאק, יא, און קומען אן מיט אים און און זאגט צו קוקן אין די שיך. און קוקט מיר אן אלע שיך, זאג איך, מיינע שיך זענען געווען טאקע גוטע שיך, אבער זיי זענען צו קליין, איך בין יונג געווען, נאך זי האט נעמט איינער איין פאר שיך, און נעמט ער א פרוביר אן, און יענער האט אן צו שרייען, ס'איז מיינע שיך, וואס איז מיינע שיך? א כאפ אנגעגעבן, נאך א שלעפ אראפגעגעבן פון אויבן אויבן, האט אנגעפאנגען צו הרג'ענען צו שלאגן, האט נאך א ווארט אראפגעגעבן האלב טויט נאך צו שלאגן. קיינער קומערט נישט, גיי דערצייל פארוואס פאר ווי פאר ווען האט מען איבערגעלאזט דארטן די האלצערנע שיך, און אזוי אזוי איז עס געוועזן, מען האט געזען די מורא וואס דארט איז, אז ממש יעדע ריר איז א איז א נאכדעם האט מען אונז אריבערגעפירט פון אנדער פלאץ נענטער צו דעם באנהאף, דארט האט מען געטוט איינוואגאנירן די מענטשן, און זענען דארטן געוועזן איבערנאכט, און דארט האט מען געהאט אן אנדערן בלאק אלס נאאיוו. און ער האט עס געהאלטן א דרשה האט ער געזאגט קינדערלעך זאגט ער עס גייטס ארויס פון גיהנום זאגט ער אבער אין גן עדן גייט עס נישט אריין מען גייט אויף מען גייט אויף א ארבעטס לאגער יא אן ארבעטס לאגער מען געגאנגען אין ארבעטס לאגער גראדע די ארבעטס לאגער ווי איך בין אנגעקומען ס'איז געווען אין שלעזיען דאס איז געוועזן רינגס ארום איז אפשר געווען צען קליינע לאגערן נאך 500 מענטשן, 400 מענטשן, ווינציגער ווי 500 מענטשן. אונז האבן געהאט א, אונז האבן געברויכט אויפצושטעלן א אפצולאדענען סחורה, יא. פארוואס? ווייל אויפן בארג אויבן האט מען געבויעט, האבן די דייטשן געבויעט פעסטונגען אקעגן די רוסן זאלן קענען געבויעט דארטן אויבן, און מען האט געדארפט האבן מאטריאל, יא, האט מען עס ארויפצוטראגן, און עס איז געווען אז מען האט אראפגעווארפן די ביימער און מען האט אויסגעגראדט די ערד, און נאכדעם אנגעפאנגען צו לייגן שינעס, יא, די rails, יא. אנגעפאנגען צו לייגן דארטן rails פאר קודם פאר דעם באן וואס קומט אריין, די גלייזן פון די הויפט גלייזן וואס פארט פון ברסלב אויף פראג יא, איז געוועזן ממש דארטן יא, און מ'האט דארטן געמאכט אזאן וויאזוי הייסט עס אראפצופארן פון דארטן יא, מיט די טאמער האט מען געהאט עפעס אריינצוברענגען איז אריינגעקומען א באן דארטן און האט אריינגעברענגט די סחורה. אונז האבן עס אפגעלאדנט אויף קליינע וועגעלעך, אויף קליינע, אויך אויף די rails, אויף קליינע באנדלעך, יא, און מ'האט עס ארויפגעטראגן אויפן בארג. אונז האבן געבויעט די רעלסן, אונז האבן געבויעט די באן ארויפצוגיין דארט אויך, פון די אנדערע זייט האט מען געבויעט אראפ, דאס הייסט אויך שנעל דאס צו מאכן, און ס'איז צוזאמגעקומען, דאס איז געווען, האט מען נאכדעם. ארויפגעפירט די סחורה דארט אהין, אונז האבן געברויכט אפצולאדענען די סחורה, יעדן טאג האט מען געברויכט פארשידענע זאכן וואס מ'האט געדארפט צו טון דארטן, און די 500 מענטשן האבן געארבעט, דער דער קיין עס עס איז נישט געווען ביי אונז, נאר געוועזן ווערמאכט וואס רופט זיך, ס'הייסט יא, מיליטער, מיליטער. און די זענען אויך געוועזן, זיי זענען נישט געווען זייער אינטערעסירט אין די גאנצע מעשה, די וואכן אונזערע couldn't care less, ארויסגעקומען אויף דער ארבייטס פלאץ און זיך אריינגעזעצט אין זייער שטיבל דארט און אונז נישט געבאדערט, ווי ס'איז געווען עס עס איז איבעראל געוועזן, מ'איז זיך שוין געגאנגען אראפזעצן אויף א פלאץ, מ'האט געהאקט און געשלאגן מיט דעם און אונז האט נישט געבאדערט ביי די ארבעט. דער הויפט, דער אויבערשאכמייסטער וואס האט אנגעפירט די ארבעט, ער איז געווען אינטערעסירט אין איין זאך, מען זאל טון די ארבעט, און דאס איז אלעס. און דער לאגער פירער, דער דער אפיציר וואס האט וואס איז געווען דער לאגער פירער, ער האט אויך געזאגט, ער האט אונז געהאלטן א דרשה אמאל, איך האב באקומען א איך האב באקומען מיין דאס אז מען זאל מען זאל דא אויפבויען די זאך, און מען זאל אז די ארבעט זאל גיין ווי ס'דארף צו זיין. אויב די ארבעט גייט ווי ס'דארף צו זיין וועל איך זען וואס איך קען טון פאר ענק ווי מער. טאמער טאמער איינער וועט מאכן א עבירה זאגט ער וועט ער באקומען זאגט ער ער האט דיסציפלין געוועזן טאקע אזוי געוועזן איינער האט גע'גנב'עט א פאטעיטא האט ער געכאפט צען שטעקנס און איז געגאנגען אפאר טעג עס איז נישט געווען אבער זאנסט האט ער נישט געבאדערט קיינעם נישט ער האט געוואטשט מ'זאל גיין מעטער אוו פעקט. איך זעה איך בין פון די יונגע חברה ס'איז געווען נאך א צוויי דריי אזעלכע האט מיר געגעבן גרינגערע גרינגערע ארבעט האב איך געהאלפן פאר דעם דער וואס האט געפירט די די קליינע באנדלעך יא בין איך געווען קודם א העלפ וואס הייסט מ'האט געדארפט צוצושליסן די אפצושליסן צוצושליסן און מ'איז ארויפגעקומען אויף געוויסע פלאץ האט מען געדארפט צו גיין די זייט ווער דארף אראפצוגיין און צו טוישן די רעלסן זאל קענען אהין אריינגיין דאס איז געווען מיין ארבעט. האט געברויכט צו אוילן די, געשטאנען האט מען געאוילט די, דאס קליינע די די וואס איז דאס ס'איז געוועזן א לאקאמאטיוו האט עס געהייסן אבער ס'איז נישט געווען קיין לאקאמאטיוו ס'איז געווען א דיזל יא, און מ'האט געדארפט און דאס האט מען געדארפט צו אוילן און צו זאכן, ס'איז געווען זייער א א פרימיטיווע זאך צו פארן. איך בין מיט אים געוועזן אריינגעגאנגען מיט אים אין שטוב, עס איז געווען א פוילישער, א פויליש-דייטשער געווען, ער האט מיך געלאזט אז מען האט מיר געוויזן ווי אזוי מ'מאכט די גאנצע זאך, איז גארנישט געווען, אזוי האב איך געזען אמאל אין די סאבוועי, וואס איז די סאבוועי, דער, געזען ווי איינער וואס סערווירט עס, קאנדאקטער. יא דער קאנדאקטער, דאס איז געווען, דאס איז די גאנצע זאך, יא, איז א קלייניקייט געוועזן, און דאך אפילו געלאזט אסאך מאל איך זאל אליין טון עס, יא. על כל פנים, איך זאג אז ס'איז נישט געווען בכלל די לאגער געווען, קודם איז געווען זויבער דארטן, און זויבער, מען האט געוואוסט האלטן זויבער אלעס, און יעדע יעדע פיר פינף וואכן האט מען געטראגן אין באד אריין, מען זאל גיין באדן, אריינגעפירט אין שטאט אריין דארטן, און מען האט אפגעשפארט, מען איז אזוי געגאנגען באקומען אין די showers דארטן און זאכן, דאס האט געהאלטן זייער זויבער דארטן, טאמער האט איינער זיך געבליבן קען בלייבן יעדע צוויי וואכן איין טאג דארטן אין לאגער, אבער געארבעט זיבן טעג. האט מען געברויכט צו וואשן אלעס וואס מען טוט, און מען האט עס אויפגעפאסט אז טאמער נישט איז געווען מען האט פארפירט אזוי, עס איז טאקע געווען זויבער. ס'איז געקומען יענער און מען האט געדארפט מען האט אנגעהויבן עוואקואירן דעם לאגער, פארוואס? ווייל די רוסן זענען געקומען נענטער. האט מען די אלע קליינע די אלע לאגערן האט מען עוואקואירט אויף די וועסט, דורך צו גיין טויזענט מייל האט מען געדארפט טויזענט קילאמעטער האט מען געדארפט צו גיין אין די ביטערע שנייען און ס'איז געווען דארטן זייער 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 און און מען האט געהאט די האלצערנע שיך נאך און איך האב נישט געהאלטן ביי גיין איך האב נישט געוואלט קיינער איך האב געזאגט איך קען נישט גיין עס איז צו געגאנגען צום דאקטער, איך האב געהאט מיטן דאקטער כמעט געשעפטן וועגן דעם, ווען זיי זענען ארויפגעפארן מיט די באן אויבן דארט אהין, דארט האבן געארבעט דארט אויבן ביי די וואלד, דארט פרייוויליגע רוסן געוועזן דארט, ווי הייסן דאס הייסט זענען געווען אנטי קאמוניסטן און זענען געקומען מיט די דייטשן אהער. שטעטל איז זיי געוועזן, און געוואוינט אין שטעטל, געוואוינט אין שטעטל, נישט געווען אין קיין לאגער, נאר געווען אין שטעטל דארט, ארויפגעקומען אלע, איז די דאקטער האט געדארפט צו האבן א באנדאזש, געדארפט צו האבן איכטיעל וואס מ'לייגט ארויף אויף די וואונדן, אזעלכע זאכן, מענטשן זענען געכאפט אין שווערע זאכן, עס העלפט גארנישט, ער לייגט, געגעבן א פעקל ציגארעטלעך, וואס איז פון די קאנטין האט ער באקומען דארטן. און ער האט מיך אהינגעגעבן פאר רפואות, און איך פלעג ברענגען נעקסטע טאג פלעג ברענגען וואס כ'האב געוואלט איך זאל ברענגען, פארשטייט? האב איך געווען מיט גוטן דאקטער, האב איך געזאגט פארן דאקטער, איך וויל איך וויל זיך דאך איינשרייבן אלס קראנק און איך בלייב דא, זאגט ער, דו ווייסט דאך וואס מ'טוט מיט די קראנקע דא, ווייל א גאנצן א גאנצן די חדשים זענען דארטן געוועזן, יעדע פאר וואכן איז מען געקומען מאכן א סעלעקציע, די וואס זענען קראנק געוועזן אדער אנדערע, דער אויבערשטארפירער האט געזען אז האט מען ארויסגענומען און מ'האט זיי אוועקגעפירט, זיי האבן געוויסט מ'האט אוועקגעפירט אויף אוישוויץ האט מען געפירט די מענטשן, למעשה איז שוין אוישוויץ דעמאלטס געוועזן אין די האנט פון די רוסן, דאקטער האט עס נישט געוויסט, פארשטייסט? האט ער געזאגט. כ'ווייס נישט, גיין גיי איך נישט, בשום אופן נישט. נישט ווייל כ'בין געווען א חכם, נישט געווען קיין חכם, אבער אזוי איז עס געוועזן, כ'האב נישט געוואלט גיין. למעשה די וואס זענען יא געגאנגען, כ'ווייס, זעכציג זיבעציג פראצענט זענען געבליבן אונטערוועגס. זעכציג זיבעציג פראצענט זענען געבליבן אונטערוועגס. נישט געקענט גיין ווייטער, האט מען זיי געשאסן אויפן פלאץ. פון ווען ס'האט מען גענומען האט עס אוועקגעפירט אין א אנדערע לאגער נישט ווייט פון דארטן וואס איז מען צוזאמגענומען אלע קראנקע אהין אלע קראנקע פון די אלע לאגערן דא האט מען צוזאמגענומען דארט אהין און הונדערטער מענטשן געוועזן. ר' אברהם חיים גליק, פון ווי האב איך אים געקענט? פון פלארידע. כ'האב מיך געדרייט דארטן ווייל כיבוד אב, כ'בין געגאנגען באזוכן מיין טאטן, ארויסהעלפן מיין טאטן, און האב איך כסדר געזוכט, האב איך געטראפן דעם איד דארטן, איינער האט מיר אנגעטראגן ס'איז דא א איד דארטן דארט, ער וואוינט נישט ווייט, בין איך געגאנגען צו אים. א היימישע אידל פון טאשנאד. ער טאקע גייט אריין אין די details פון אונגארן ווען מ'האט צוטיילט און די אלע זאכן וואס אונז האבן פריער שוין גערעדט, לאמיר נישט אריין גיין פון דעם, but ער איד דערציילט נעבעך, איז געווען א איד א זקן ווען איך בין געווען ביי אים שוין, דערציילט מיר די גאנצע צייט האט ער נישט געוויסט אז ס'באשטייט אזא מין זאך ווי אוישוויץ, ווי אין די לאגערן ווי ער איז געווען האט ער נישט געוויסט אז ס'באשטייט אזא מין זאך ווי אוישוויץ, נאכן באפרייען. נאכן באפרייען ערשט איז ער געוואר געווארן דעם חורבן וואס מ'האט אלס פארלוירן און וויאזוי ער איז געוואר געווארן, ער דערציילט באריכות וויאזוי ער איז געוואר געווארן, די גאנצע צייט האט ער נישט געוואוסט פון קיין אוישוויץ. כ'וועל זאגן אנדערש, איך ווייס אסאך מענטשן וואס האבן נישט געוואוסט די גאנצע, די וואס זענען געווען אין ארבעטס לאגערן די גאנצע צייט, זיי האבן נישט געוואוסט, זיי האבן נישט געהאט קיין צייטונגען, זיי האבן נישט געהאט קיין ראדיא, קיין, פון ווי זאלן זיי וויסן? אוישוויץ איז געווען א secret. ליידער ליידער אסאך אידן אין די וועלט האבן יא געוואוסט, און דאס רעדן זיך אפ די אידן נעבעך, פארוואס האט די וועלט געשוויגן? פארוואס האט די וועלט גארנישט געטון? דער רבי אברהם חיים גליק האט טאקע נישט געוואוסט, פון ווי זאל ער וויסן? but מ'האט געוואוסט, ווי אזוי איז געווען אין וואשינגטאן די סי איז נישט געווען קיין, ס'האט געהייסן די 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 הונדערט רבנים מארש, וואס מ'איז געגאנגען אין וואשינגטאן די סי שרייען און מאכן קולות פאר דעם פאר דעם פרעזידענט, all you have to do, באמבאדירן די trains. באמבאדירן די tracks, עלן זיי נישט קענען שיקן יעדן טאג יעדן טאג טויזענטער טויזענטער אידן, וויפיל שלעפט אזא locomotive van? צען פופצן וואגאנען? וויפיל האט מען געשמועסט האבן זיי אריינגעלייגט אין א וואגאן, אריינגעשטופט הונדערט מענטשן, מען האט אפילו נישט געקענט זיצן, זענען געווען צוזאמגעקוועטשט שטיידיגערהייט, אן א עסן אן א טרינקען אן א פענסטער, א קליין פענסטער פון אויבן איז געווען, דער וואס האט געזען שוין בילדער פון אזא cattle car. מען זאל באמבאדירן די trains, די train stations, די railways, עלן זיי נישט קענען מער ליפערן טויזענטער אידן פער טאג קיין אוישוויץ אומצוברענגען. ס'איז געווען א גזירה. וויאזוי הייסט איר? וואס? איך הייס אברהם חיים גליק, אבער גליק אין טאשנאד האט מען מיך גערופן גליק מאני. וויאזוי האט געהייסן אייער פאטער? מיין פאטער האט געהייסן שמחה גליק, אבער מיין פאטער איז געשטארבן יונגערהייט. איז האט איר געוואוינט אין טאשנאד? איך האב געוואוינט אין טאשנאד. און דערציילט מיר, איר האט געהאנדלט מיט וויין? וויין און בראנפן, איך האב געהאט א בראנפן ברענעריי. סאו האט איר געוואוינט אין טאשנאד מיט די טאטע מאמע? מיט די מאמע, זי איז געשטארבן נעבעך בעפאר מ'האט זי אוועקגעפירט קיין אוישוויץ. זי איז געשטארבן מיט צוויי וואכן פריער נעבעך. ווי איז זי געשטארבן? וואס? אין טאשנאד. אין טאשנאד. יא. האט זי געהאט א לוויה? אבער איך בין נישט געווען אינדערהיים ביי די לוויה, איך האב נישט געוואוסט אז זי איז געשטארבן, ווייל איך בין געווען דעמאלט אין לאגער אין קורטאווא, בין איך אהיימגעקומען האט מען מיר פארציילט. איז וויאזוי איז געווען ווען ווען איר זענט נאך געווען אינדערהיים ווען מ'איז געקומען איינרוקען צו מונקאטאווע? וואס איז געוועזן? ס'איז אזוי געוועזן, אונז זעמער געווען ראמעניען ביז יארע פערציג. ביז יארע פערציג איז טראנסילוועניען געוועזן רומעניען. אין יארע פערציג האט היטלער צוטיילט טראנסילוועניען, העלפט האט ער געגעבן פאר די אונגארן און העלפט איז געבלאבן רומעניען. נו, און אונז זעמער אריינגעפאלן אין די רומעניען. און אין פערציג זענען זיי אריינגעקומען. און אין 41 האבן זיי שוין מיך גענומען אין לאגער. דערציילטס מיר וויאזוי איז געווען ווען מ'האט אייך גענומען, וועם נאך האט מען גענומען און וויאזוי איז עס געגאנגען? מ'האט גענומען, מען איז אריינגעגאנגען אין די גאנצע, אין די, ס'איז געוועזן שטאט נויטבאנא, אהין האט מען געברויכט איינצוריקן יעדער איינער נישט ווייניגער ווי צוואנציג, נישט עלטער פון דרייסיג, און זעמער אריינגעגאנגען אפאר טויזענט מענטשן קיין נויבאניו, און פון דארטן האט מען אונז גענומען, מען האט צוטיילט אויף 200 מענטשן סאזאד, דא ס'איז געווען א סאזאד, און מען האט אונז גענומען, און איך בין געווען אין סאדא סאסטיס פעניאקס, דא. און מען האט אונז גענומען, אונז האמיר געארבעט ביי שאסיי, פון דארט האט מען אונז גענומען קיין אוקריינע, מען האט געמאכט די וועגן פאר די דייטש ביז 44, אין 44 זעמיר געווען נאנט צו די, אין 44 קודם איז די רוסן און די דייטשן זענען געווען אינאיינעם. זענען געווען אין איינעם, אין רומעניען איז געוועזן מיט די דייטשע, נו, און אין יאר 44 אגוסט האבן זיך די רומענער באקלערט אז זענען אריבער געגאנען פון די דייטשע צו די רוסן, און דאס איז געווען מיין מזל, איך בין געווען לעבן ביי די רומענישע גרענצע, און איך בין דארט באפרייט געווארן, איך בין פון די ערשטע וואס איז באפרייט געווארן אין 44 שמחת תורה בין איך באפרייט געווארן, יום כיפור האבן מיר נאך געבויט געמאכט די טראנשעס, ס'האט גערעגנט נעבעך, מ'האמער געוויינט, און איינער האט געזינגען אין סאנאטויקא, דער אנדערער האט געזינגט דאס, און אין שמחת תורה ברוך השם איז האבן די רומענער איבערגעטוישט פון די פון די דייטשע קיין די רוסן, און זענען די רוסן זענען שנעל געקומען, און איך בין דארט אריינגעפאלן איך בין ברוך השם באפרייט געווארן, בין איך אהיימגעקומען אין שטאט צוביסלעך געקומען צופיס אפאר מאנאט, בין איך אהיימגעקומען בין איך אריינגעקומען אין אונזער שטוב און איך זעה ס'איז לער, א גוי וואוינט דארט, זאג איך ווי איז מיין משפחה? זאגט ער דיין משפחה אזוי, מ'האט זיי גענומען אין עבריל, אבריל, און ארבעטן די אלטע געבן אבאכט אויף די קינדער און די יונגע ארבעטן. האט מען מיר אזוי געזאגט אזוי איז עס. קיינער איז נישט אהיים געקומען פון אונזער, האב איך נישט געוואוסט, איך האב נישט געוואוסט פון אוישוויץ, איך האב נישט געוואוסט, און אזוי איז אפאר יונגע לייט זעמער אריינגעקומען, עס געווען א צוואנציג יונגלעך, זעמער אזוי געלעבט ווי זאל מען קומען, ביז אונגעפער דעצעמבער 9 44 האב איך געהערט אז ס'איז באפרייט געווארן דריי מיידלעך זילבערשיין און זענען אין גרויסווארדיין. האב איך גענומען, האב איך געמיינט איינס איז פון מיינע משפחה, בין איך געגאנען און איך האב געטראפן די דריי מיידלעך, די דריי מיידלעך זענען געוועזן קוזינען, נו, און כ'האב זיי געזאגט, זיי האבן געוואוינט אין א דערפל, נו, זאג איך, וואס גייט איר צוריק קיין טשערעשא האט געהייסן די, וואס וועט איר טון אין טשערעשא, קומטס איך האב א הויז, איר וועט זיין ביי מיר, נו. זענען געקומען די דריי מיידלעך, דעמאלט זיי האבן מיר פארציילט פון אוישוויץ, ביז דעמאלט האב איך נישט געוואוסט פון אוישוויץ. און דער גוי וואס האט געוואוינט אין אייער הויז? יא, האב איך אים ארויסגעשלאגן. זיי זענען ארויסגעגאנגען? איך האב געזאגט וואס זוכסטו דא, גיי ארויס פון דא, און איך האב שלעכט געטוען, ווייל איך האב נישט, איך בין נישט געווען, איך בין געווען אליין, און דאס הויז איז געבליבן אזוי ביז ער איז געווען האט ער אבאכט געגעבן כאטשיג אויף ריינקייט. אין די לאגער? יא. ווי איר זענט געווען? איר זענט געווען אין די ארבייטס לאגער? יא. אונטער וועמען זענט איר געווען? אונטער די, זעמער געוועזן אונטער די אונגארן, אבער די אונגארן האבן געהאט די דייטשע, און אונז האמער געמוזט מאכן דאס וואס די דייטשע האבן געמאכט, נו, נו, אבער די דייטשע האבן אונז געשלאגן, וואס זענען. איז זענט איר געווען, האט איר געארבעט יא. פאר די דייטשן, און די דייטשע האבן דערציילט, געטס מיר וויאזוי ס'איז געווען דארטן דאס לעבן אין די לאגער. מיר האבן נישט געהאט וואס צו עסן, זעמער געוועזן. דאס מוז איך הערן. זעמער געוועזן, מ'האמער נישט געהאט וואס צו עסן, מ'האמער נישט געהאט, אינדערפרי געגעבן אביסל קאפעי און א שטיקעלע ברויט, און דאס איז געווען די מעשה, נו, און דאס איז געווען גארנישט, נו, יא. איר האט, ווי האט געהייסן די לאגער ווי איר האט געארבעט? 110 zero אכט, 110 אין די, אין די, עס איז געווען 110 נײַן און געווען צען. און איר זענט געווען מיט נאך אידן? נאר אידן, נאר אידן זענען געווען. אין וועלכע שטאט איז דאס געווען? וואס? אין וועלכע שטאט? וועלכע שטאט? מען האט אונז גענומען נייטבאניא, און דערנאכדעם פון נייטבאניא האט מען אונז געפערט, געדענק, דערנאכדעם האט מען אונז גענומען קיין אוקריינא, און פון אוקריינא זעמער געוועזן אין. און ביי די ארבעט, די גאנצע צייט ביי די ארבעט מיט די אלע אידן, האט איר נישט געוואוסט וואס גייט פאר אין אוישוויץ? אוודאי, אבסאלוט אבער ווען איך בין אהיימגעקומען זאג איך דיך אייך, איך האב נישט געוואוסט קיין, איך בין אהיימגעקומען אונגעפער נאוועמבער אין די ערשטע טעג, ביז איר קוזינקעס, נו, זענען נישט אהיימגעקומען האב איך נישט געוואוסט פון אוישוויץ, איך זאג די דיך דריי אייך. מיידלעך וואס האבן געהייסן. זילבערשטיין. דאס איז געווען אירע אירע קוזינעס. קוזינען, יא. און פון דארטן זעמער געווארן, בין איך געווארן פון קיין, מיר זעמער געווען דריי פיר צוואנציג יונגלעך, אינקלוסיוו איז געווען דארט א איד וואס איז געבליבן אין טאשנאד, because אין די ערשטע קריג האט ער פארלוירן א פיס ביי די ערשטע מלחמה, אים האט מען נישט גענומען, ער איז דער ערשטער דער איד אליין געווען וואס ער געוואוינט דארטן, ער האט אויך נישט געוואוסט פון אוישוויץ, קיינער האט נישט געוואוסט, ביז די מיידלעך זענען נישט אהיימגעקומען האט מען נישט געוואוסט קיין אוישוויץ. הונדערטער מענטשן זענען געשטארבן, וואס ווען איר זענט דערנאך ווען די רוסן האבן אנגעפאנגען צו צוריק צו ווארפן הונדערטער מענטשן נעבעך געוועזן אין די שטראסן געשטארבן פון פון הונגער, פון קעלט, פון געלט, ס'איז נישט. און וויאזוי האט איר דאס געקענט צוזעהן? וויאזוי? פרעג איך דיך, וויאזוי? כ'האב נישט כ'האב געהאט א ברירה. דערנאך זענען אריינגעקומען אין אונזער געגנט, נו, בין איך שוין געוועזן, ביז איך בין אהיימגעקומען צו מיין הויז, האב איך געברויכט צו גיין צו פיס, נו, זען, אונז האט באפרייט די רוסן, געקומען, זעמער געווען ביי די גרענצן, זעמער פינף יונגלעך, און האמער געזאגט, מ'האט אונז געיאגט אויף ראנאוס, נו, האמער געזאגט די יונגלעך, ווי גיימער? וואס זאל זיין אז זיין פארשטעקט מען זיך דא אין א דערפל, אין א ראמעניש דערפל, זעמער געקומען צו די צו א גויטע, און זי האט געזאגט, איך ווייסט ווער איר זענט, איר זענט אידן, מיין מאן האט מען אויך גענומען אין לאגער, איז זי געווען א גויטע, נא? אבער זיי די גוים האט מען גענומען קיין דייטשלאנד דארטן, די רומענישע גוים. קוקט צו איך וועל אייך דא פארשטעקן, ווייל מארגן זענען דא די רוסן. די רוסן קומען, און איך ווייס איר זענט אידן, און איך בין א ראמענישער, קומט זיך כ'וועל אייך פארשטעקן, איר ווייסט ס'איז געווען דער קוקורוס, ס'איז געווען דער, האט מען געמאכט אזאנע דא יעדער איינער זאל זיך פארשטעקן אינאיינעם, ווייל מארגן אינדערפרי איז דא די רוסן. ס'איז טאקע אזוי געוועזן, ס'איז געווען א דערפל, זיי האבן געהאט river, נו, און איין river האט געהאט א בריק בעפאר און דערנאך דעם דא, ווען די ערשט אינדערפרי, גאנץ פרי האבן מיר געהערט בום! איין גוט, נאכדעם האבן מיר געהערט די מייזעל בום! אוי! איז געקומען די גויטע, די רוסן קומען, געקומען א רוס מיט א וועגעל מיט אזא רוסיש וועגעלע, און זעמער זיך געגאנגען מעלקן די פינף יונגלעך, זאגט ער, און צו אונזער מזל איז ער געווען א איד, נא, זאגט ער, איר האט מזל אז איר זענט, אז איך בין א איד, ווען איך בין נישט קיין איד, נעמט ער אייך און ער פירט אייך קיין סיביריע, נא, נאר איין זאך זאלט איר וויסן, איר טארט נישט גיין פינף מענטשן אינאיינעם, העכסטנס צוויי. און דארט האבן מיר זיך צוטיילט, איך בין געקומען ווייל יענער געוועזן פון אנדערע געגנט און איך האב געהאט מיין, אזוי בין איך געגאנגען צופיס צוביסלעך ביז איך בין אנגעקומען אין מיין שטאט. טאשנאד. טאשנאד. איך וויל אייך באדאנקען פארן געבן מיר די צייט, פארן אנשטרענגען זיך און מיר געבן די פאר מינוט וואס איר האט מיר געגעבן. יא אקעי. איר זאלט זיין געזונט און שטארק. אמן. דערלעבן משיח'ן. אמן. געזונטערהייט און אסאך נחת פון די קינדער. אמן. אייניקלעך און אור-אייניקלעך. אמן. א איד, ר' משה יודא גוביטש. ער איז פון נייהייזן, ער זאגט אז דאס איז פון אויבערלאנד, ווער ס'ווייסט וואס מיינט אין אונגערן אויבערלאנד מיט אונטערלאנד, that's what it is. כ'האב געקענט דעם איד, כ'פלעג אסאך מאל דאווענען אין איין בית מדרש מיט אים, כ'האב אים געקענט פון די גאס, כ'האב געוואוסט פון דעם איד, ער איז געווען א פאפא תלמיד, געווען א תלמיד פון ויחי יוסף, איך האב געקענט דעם איד, but ביי די אינטערוויו בין איך געוואר געווארן, ער איז געווען אין מאטהאוזן לאגער, ער איז געווען אין די טויט מארש, און איז אויך אנגעקומען מיטן טויט מארש קיין פון מאטהאוזן קיין גונסקירכן, זעלבע story, להבדיל בין חיים לחיים, ווי מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, איז אויך דארטן געווען. און דארט בין איך טאקע געוואר געווארן אז ער איז געווען טאקע אין די זעלבע לאגער, מסתמא האבן זיי זיך געקענט אויך פון ישיבה, זיי זענען דאך ביידע געווען תלמידים פון ויחי יוסף אין פאפא, האבן זיך מסתמא געקענט פון ישיבה. עס איז געווען אינטערסאנט צו באקומען די אינטערוויו, נאכדערצו somebody so close to home ווי ס'הייסט ביי אונז. ער איז געווען בחברותא מיט אברהם קאהן. יא, די באקאנטע מוהל האט ער געלערנט, יא, די לעצטע יארן האט ער געלערנט בחברותא מיט אים שוין יארן לאנג וואס ער האט געלערנט, ווייל ער איז דאך אויך געווען א פאפא תלמיד, רבי אברהם קאהן, so זענען נעבעך אין גאר א קורצע צייט איינער מיטן אנדערן ביידע נעבעך אוועק פון דער וועלט. קאוויד? גלייב אזוי, יא. וויאזוי הייסט איר? משה יודא גוביץ. פון וואו זענט איר פון די היים? נייהייזל, ווייסט ווי איז דאס? אויבערלאנד, דארט נייטרא, סערדאהעי, די געגענט, פון אלע ישיבות דארט געווען, גאלאנטא, אלעס דארט געווען. וויאזוי געהייסן אייער פאטער? האט געהייסן אלי' צבי, יא, ער איז געווען א סופר. די נאמען איז נישט קיין באקאנטע נאמען, גוביטש. דער גוביטש איז. איז אז פון אמת'ן ווי ער שטאמט פון ליטע אזוי ווייס איך, אבער די סלאווישע לענדער אזוי ווי האט געהייסן מאשקא אדער איך האט געהייסן יאנקל האט מען אים צוגעגעבן איץ יאנקלאוויטש אדער איצקאוויטש. יצחק האט ער געהייסן, איצקאוויטש, און אזוי האט מען צוגעגעבן, איינער איז געווען א גבאי האט מען גערופן גוביץ. זייער גוט, זייער גוט. וואס האט דער טאטע געטון פאר פרנסה? זיין פרנסה איז געווען, זיי זענען געגאנגען אויפן מארקעט, גאנץ פרי אויפגעשטאנען. יעדן טאג איז געווען ערגעץ אנדערש א מארקעט, אזוי מיט טעקסטייל, אזוי שווער געארבעט, לעצטענס ברוך השם איז האט געמאכט זייף, דאמאלטס האט מען נישט געוויסט ווי אזוי, איז נישט געווען קיין זייף, דאמאלטס האט ער געמאכט געלט, איז שוין די לעצטע יארן. וויפיל געשוויסטער זענט איר געווען אינדערהיים? איך האב געהאט צוויי שוועסטער איין ברודער, די שוועסטערס זענען אויך אהיים געקומען ברוך השם, איינס איז געווען ביי די פרוי פון חיים מרדכי איינהארן, זיין פאטער איז געווען א שוחט אין פרעסבורג, דאס איז געווען מיין שוועסטער'ס מאנ'ס, און די אנדערע איז געווען חיימא'ס. דאמאלס דער רבי האט מיר געזאגט, ווייסטו וואס, דו מעגסט שוין גיין אויף א גרעסערע ישיבה, עס איז שוין געווען א שלעכטע צייט, און אויך שוין דארט אין אטאב איז געווען א דארף, זאג ווי זאל איך גיין רבי? זאגט ער, אויף פאפא איז דא א שענע ישיבה, און איך האב א ברודער אין פאפא, און איך וועל דארט זיין דאמאלס און דאמאלס, דו וועסט אויך קומען, און איך וועל רעדן מיט מיין ברודער אויכעט. ס'איז טאקע אזוי געווען, און אריינגעגאנגען צום רבי'ן האט מען געזאגט אז קען אויך דארט בלייבן אין פאפא, און דער ברודער. סאו וועלכע יאר איז דאס געווען? ווער איז דאן געווען רבי דארט? ווי? אין פאפא. אין פאפא איז געווען שוין ויחי יוסף, אויף צייטן פון ויחי יוסף, יא, דעמאלטס איז נפטר געווארן דער א יאר בעפאר, א האלבע יאר פאר. און שבת האב איך געגעסן ביי דעם ר' שלמה זלמן פראנקפורטער, געוואלדיגער חשוב'ער איד, ר' שמואל וועבער האט דערציילט א מעשה פאר מיר, זאגט ער, דארט האסטו געגעסן? ווייסט ווער איז געווען שלמה זלמן פראנקפורטער? זאג איך, ווייס ווייס, אה איך וועל דיר דערציילן זאגט ער א מעשה, געשטאנען נעבן יגיד יעקב דארטן, און יגיד יעקב האט געשמועסט מיט איינעם, און ער הערט זאגט ער, יגיד יעקב האט געהערט פון די בית המדרש עפעס מען דאווענט דארטן, און זייער שענע ניגון און זייער שען געדאווענט, האט ער געזאגט מ'זעט אויס שבת געווען, און זעט אויס פרעגט יענער דער יגיד יעקב יענעם איד, ווער ווער דאווענט אזוי שיין דארט? זאגט מען ר' שלמה זלמן, אוי זאגט ער ווען שלמה זלמן דאווענט אלע שערים אין הימל זענען אפען פאר זיין תפילה, דאס איז זאגט ער מיר ר' שמואל, ווייסטו ווי האסטו געגעסן? זאגט ער ביי כ'ווייס טאקע דארט און ווי שיין ער האט מסדר געווען די טישן מיט די אה, דאס קען מען נישט דערציילן אזוי אויף רגל אחת. ווי לאנג האט איר געלערנט דארט אין פאפא ביים ויחי יוסף? פיר זמנים. ביז? יא, ביז ווילאנג האט מען אויפגעגעבן די ישיבה. כ'בין געווען נאכן קריג, אינמיטן קריג אויך מיטן רבי'ן אין וועדערטהאזן. זיי זענען באלד אנגעקומען צו דעם, זענט איר זענט איר דעמאלטס ווען מ'האט פארמאכט די ישיבה אהיים געפארן? יא, ווייל פסח בין איך נאך געווען, און נאכדעם בין איך נאך צוריק געפארן, פסח איז שוין געווען צרות. איר דערציילט מיר ווען איר זענט צוריק אהיים געפארן פון דארט און ווייטער. וואס? פון ווען איר זענט אהיים געפארן פון ישיבה, יא. פון פאפא, וואס איז געווען דעמאלטס אינדערהיים? אינדערהיים איז אויך געווען צרות שוין, האט מען שוין אוועק גענומען די איפאר וויאזוי הייסט עס, די סטארס, און די וואס האבן געהאט נאך אידישע סטארס האבן זיי געדארפט האבן אפען שבת, און ער האט געהאט עפעס א גוי וואס מיט א היתר אז א גוי האט זיין דעם עס איז געווען צרות שוין שוין געווען אנגעהויבן גרויסע צרות אוועקגענומען אלעס האט מען שוין פון די אידן און אבער נאך נישט געווען אין די געטא נאך נישט געווען. אבער צרות איז שוין געווען, מ'האט צוגענומען די געשעפטן מיט. און ווען האט מען אריינגענומען די אידן אין געטא? איך בין שוין נישט געווען אינדערהיים דעמאלטס. איך בין אוועקגעפארן אויף קאמארן, דאס און פון קאמארן בין איך אוועקגעפארן נאך פעסט, און בין איך געווען דארטן אזוי נישט אהער נישט אהין, פארשטעקט. און בין איך נאכדעם האט מען מיך גענומען אויף וויאזוי הייסט עס אויף ארבעט, אבער האב געהאט דזשאסט צוגעטראפן האב געהאט דעם דעם האדנאדזש ווער ס'האט אנגעפירט געוואטשט די די מענטשן וואס וואס זענען די ארבעטארערס איז געווען פון נייהויזן איז ער געווען א זייער א א אידן פריינד, און ער האט נאכדעם אויך שפעטער אריינגעלייגט אין אין דעם וועדערטהויז, אזוי בין איך געקומען אין די וועדערטהויז, האט ער געזאגט אז ער דארף שוין גיין אויף די אויף די פראנט, און ער קען שוין נישט מער דא, ער וועט שוין נישט דא זיין, וויל ער פאר מיר טון א טובה, נאך אפאר זענען געווען, און האט ער אונז דארט אריינגעשטעלט אין די וועדערטהויז. און דארט בין איך געווען ביז ווילאנג זענען קומען די נילאשעס און שוין די חברה האבן שוין אנגעגרייט די וואגאנען און פירט אוועק נעבן שאפראן דארט האט מען שוין איבערגעגעבן צו די דייטשע איז געווען ווינטער האבן געדארפט האקן די הארטע ערד וואס איז ווינטער איז געווען געפרוירן. מאכן גריבער, ווייל זיי האבן גערעכנט אז ווען קומען די די שונא, וואס זייער שונא די ימח שמם די דייטשן, זאלן אריינפאלן די בעדעקט אזוי פון אויבן, עס זאלן אריינפאלן די טאנקעס, גארנישט קומען קיין טאנק, אלעס קומען די אמעריקאנער מיט די עראפלעינס. מיט די פליגער זענען זיי געקומען? יא. די וואס איר האט פריער געזאגט די וואגאנען. אבער פון דארט איז געווען די צרות בין איך האט מען מיך גענומען אין מאוטהאוזען, מאוטהאוזען איז א קרעמעטאריום, פינף קרעמעטאריומס געווען, יעצט מיט זעקס יאר בעפאר בין איך גראד געווען, אלעס האב איך געזען, האב גארנישט געוויסט דאס איז דארט נעבן מיר איז געווען די קרעמאטאריום, האב גארנישט געוויסט, ווייל האב שוין נישט געקענט גיין, יעדער האט שוין געווארט אויף טויט, נאך צוויי וואכן איך ווייס נישט צו איך קען אויסהאלטן. יעצט דאס קודם ווען די נילאשעס האבן גענומען מיט די וואגאנען, וואסערע וואגאנען איז געווען? ווי די בהמות פירט מען, איז געווען פארמאכטע אויכעט. איז געווען אפען אויכעט, מאסטלי געווען פארמאכטע, אבער וואס מען בהמות אדער סחורות, איך ווייס וויפיל וואגאנען, איך ווייס נישט וויפיל זענען געפארן, אנגעפאקט איז נישט געווען קיין קיין פלאץ פאר א נידל, אזוי אנגעפאקט זענען געווען, מענער פרויען מיט די קינדער מיט אלע מעשה. יא. און דזשאנדארן האבן אונז געפירט, די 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 גראבסטע דזשאנדארן דורך האבן דא געהאט די די אונגארן, נישט קיין געלערנטע, טשעכן האבן געהאט געלערנטע מענטשן, און די אונגארן פראסטניאקעס וואס זיי האבן געקענט בעסער שלאגן, דער איז געווארן א א א דזשאנדאר. עס אן א רחמנות. און אזוי האט מען אונז ארויסגעטריבען דא צום באנהאף, און אזוי האבן געפארן. ווי לאנג זענט איר געפארן אין די וואגאן? אפאר טאג. ווי איז די באן אנגעקומען זאגט איר? האט געהייסן באלף נעבן נעבן דארט איז געווען מיין איך א 10,000 מענטשן וואס האט מען גענומען מיט די וואס צו די ארבעט פון די דאס האט מען געארבעט, יענץ האט מען געארבעט, אונטער די דייטשן זענען מיר שוין געווען, וואס אן א רחמנות איז שוין געווען, אן עסן מיט כמעט גארנישט געגעבן עסן. איז געווען דארטן צעל אפעל? יא, דאס אויך געווען אין מאוטהאוזן, און נאכדעם בין איך פון דארט. איך האלט מיר נאך ביי מאוטהאוזן, דערציילט מיר אביסל וויאזוי ס'איז געווען אין מאוטהאוזן. קרעמאטאריום איז געווען. נא. שוין יעצט איז גענוג פאר דיר. וואס האט איר געארבעט אין מאוטהאוזן? גארנישט, איך בין. שוין קיינער נישט געארבעט מען ווארט אויף טויט האט מען געגעבן איינמאל א טאג א זופ א בונדלעך זופ אזוי א זופ און נאכדעם האט מען נאך געפירט דריי טאג נאך גונסקירכען אבער די וועג גאנצע וועג געווען רעכטע זייט לינקע זייט האבן נישט געקענט אזוי גיין האט מען זיי געשאסן פון גונסקי פון מאוטהאוזן גונסקירכען דריי טאג און ביינאכט האבן זיך אפגערוהט אביסל דארט אויף א גראז וואס איז געווען דארט גראז און דאס האבן געגעסן פון די ביימער די בלעטער האבן געגעסן. שלעכט איז האב געטראפן א צייטונג אונגאריש ווי ער שרייבט עס אפ, העט איר געדארפט דאס איבערשרייבן פאר די אייניקלעך אידיש, האב אלעמאל פארגעס איך, אבער האב די paper דאס. דאס האט געהייסן די טויט מארש? יא יא. דערציילט מיר נאך פון דעם טויט מארש. אוי וואס זענען געווען דאמאלס דארט דרויסען, דארט ווי האבן אונז אפגערוהט, זענען געווען דייטשען מיט די טאנקיסטען מיט דאס, האבן אריינגעשאסן, ביינאכט געווען, אריינגעשאסען אין אונז, זענען געפאלן די מענטשן, האסט נאר געהערט הא. וואס די לעצטע אטעמס האבן ארויסגעגעבן די מענטשן, דאס איז געווען אויפן וועג, און דאס נאך גארנישט, האבן אונז אנגעהויבן צו לויפן, איז געווען אזוי קליינע קאנאל, און דארט זענען אויך געשטאנען דייטשן מיט שטעקנס, ווער ס'האט געקענט איבערשפרינגען די קאנאל גוט, און נישט האט מען זיי דארט געשלאגען, אינדערפרי האבן געזעהן צעבלוטיגט דער דארט דער דא דארט, יעדער איינער, אזוי איז געווען דארט, און ווייס איך האב פארגעסען די נאמען וויאזוי דארט האט געהייסען, אבער די paper דארט מיין איך שרייבט עס, יא. אה, ביז ווילאנג האט מען דארט נאך דארט אנגעקומען. שוין סאך צרות. דאס וויל איך איר זאלט מיר דערציילן עפעס פון די צרות וואס איר געדענקט. יא, דאס איז גענוג צרות וואס איך געדענק. יא, די דריי טאג וואס איז געפאלן די מענטשן. איך האב מיטגעהאלטן אויף די תפילין אויכעט א גאנצע צייט, כ'האב האב געהאט א מזל האט מען מיך נישט בודק געווען, האב געהאט די תפילין גאנצע צייט אין מאוטהאוזן און גונסקירכען, אבער ביי גונסקירכען בין איך שוין געווען שוין געליגען אזוי די האב נישט געקענט גיין נאכן עסן אויך נישט, האב געהאט צוויי cousins מיט מיר, זיי זענען עלטער געווען שטארקער ווי איך, און אז די קאפא איז געווען פון נייהויזן, און ער האט גערעדט צו די, ער האט געקענט דעם קאפא און האט געטראגן מיין טעפל, עס האט מיר געגעבן נאר זופ. אז איך קען נישט קומען און זאל ער גוט זיין און ער קענט אים און האט ער געגעבן פון אונטען פארשטייסט אונטען איז נאך עפעס דא בונדלעך מיט דעם האט ער געגעבן פאר מיר דאס איך זאל עסן און ער איז געווען פון די נעאלאגן דער קאפא אבער זייער אנשטענדיג ער האט אים געקענט מיין cousin. און אזוי בין איך ביי לעצטע מינוט האב איך געזאגט אמעריקאנער שוין דא קען מען גיין, נישט געקענט גיין, מ'האט נישט געהאט קיין כח שוין, אויס כוחות, און ער איז נאך יא ארום געגאנגען דער מיין cousin, שוין יעצט וואס שוין אלעס דא 90 פארוואס קען מען נישט דערציילן די מעשות אזוי, מיר האבן שוין האבן געוואלט פארגעסן, קיינמאל האב נישט געוואלט דערציילן פאר די קינדער מיט מעשות אזוי בפרטיות מיט דאס וואס האט מען געמאכט, אבער האב דערציילט, עס שמעקט נישט דאס דערציילן. עס איז א מצוה לפרסם. מצוה לפרסם. יא וואס די דייטשע ימח שמם וואס זיי האבן געטוהן האבן נישט געטארט וואוינען א צייט געווען נאך פאר פערענץ יאזעף נישט געטארט וואוינען האבן די מיין טאטע זיך נאך די אידן האבן נישט געטארט וואוינען אין שטעט נאר אין דערפער ער האט שוין אביסל פארלייכטערט פאר די פאר די אידן פערענץ יאזעף. איז געווען אוהב ישראל. אבער אלעמאל געווען איבעראל צרות. יא. און וואס איז געווען מיט די מוטער און מיט די שוועסטערס? מיט די מוטער און די שוועסטער? אלע זענען געגאנגען אין אוישוויץ, האט מען געוויזן רעכטס מיט לינקס, און אזוי זענען זיי געבליבן לעבן. די מאמע מיט מיטן טאטן מיט מיט נאך א קליין יונגל וואס מיין ברודער איז אין זעלבע טאג שוין געווען ערלעדיגט. מען גענומען באלד גראד אין קרעמאטאריע האט מען געזאגט גייט מען זיך וואשן און דארף מען זיך אויסטוהן און און איז ארויסגעקומען געז און פערטיג. ס'איז געווען אידן וואס איך ווייס האבן דארט געארבעט נאך אויפגעשריבען די די dates מיט די מעשות וואס איז נאך געבליבען דאס האבן זיי געוויסט וועלכע טאג וועלכע נישט. ווען איר זענט צוריק אהיימגעפארן אין אייער היימשטאט, זענט איר געגאנגען צוריק צו אייער הויז? נא, דאס איז אויך א פרשה פאר זיך. כ'בין אהיים געפארן האבן די גוים געוואוינט דארט, און זיי האבן נישט געוואלט ארויסגיין, טא ווער זאגט אז ס'איז דיינס, זיי האבן זיך נאך אלץ געהאלטן, פארשטייסט, די איד איז נאך גארנישט. די אלץ האבן געהאלטן א איד איז גארנישט. נאכדעם מיין פעטער איז אהיים געקומען, ער איז שוין געווען אביסעל דאך פעט עלטער, און ער איז געווען מיט די זשאנדארן זייער גוט, דארט אין נייהויזל, ער איז געווען צווישן די קאמיטע פון די פון די קהילה מיט דאס און ער. און זענען ביי אים איינגעשטאנען, ער האט געהאט צוויי הייזער, ער האט באלד צוריק גענומען די צוויי הייזער, ער ארויסגעווארפען באלד די אלע גוים דארט, און האבן דערציילט וויל איך א סוף, וואס זאל איך זיין ביי ענק אלעמאל, מען וויל זען אז מען קען זיין, מען קען נאך וואוינען אין ביים טאטע'ס הויז, זאגט וועל טרייען ערלעדיגן, און ער האט נאכדעם ערלעדיגט, דאס האט מען יענעם ארויסגעווארפן, אבער זיי האבן נישט צו לאנג געבליבן דארט, און ביינאכט זענען מיר נאכדעם אוועק געפארן נאך ארגאניזירט דעמאלטס, נישט לאנג וואס בין נאך געווען, און זענען מיר אוועק געפארן. יעדער פון די קרובים אויף די פעטער אויך, ווי גייסטו אין וועלט אריין, דאס איז דאך טשעכן, דאס איז וועט זיין א דעמאקראטיש אזוי ווי פארן קריג, וואס האבן די רוסן געטון? איינעם האט מען געזאגט אז ס'איז א משוגע האט מען אריינגעלייגט די פירער אין משוגענ הויז, און איינער ווידער האט מען ארויסגעווארפן פון א ווינדאו, דאס אלעס זענען געווען פאר די אידן, האט נאך באגריסט די אידן אויכעט, ווען איך בין אהיים געקומען די פרעזידענט איז געקומען נאך פליזען, פליזען איז א שטאט ווי mostly דארט איז די פאבריקן פון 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 ביר, און דארט האט ער באגריסט די טראנספארטן. האט אונז אלע באגריסט און געגעבן קוראזש דאס וועט צוריק אלעס זיין גוט, שוין אויס די שונאים מיט און האט מען זיי ערלעדיגט די רוסן, איז געווארן קאמוניזם, פערטיג. וויל איך אייך שטארק באדאנקען פארן מיך אויפנעמען. okay הערשל, און זאל מען הערן גוטע בשורות. זאל זיין פון די יונגע אויכעט, אלע זאלן זיין ערליכע אידן, יא. אמן. עמער ארויפברענגען א חשוב'ע איד א תלמיד חכם ר' אברהם שמואל בלוי, יעדער איינער וואס האט שייכות מיט מוסדות באבוב, מיט די באבוב'ע קהילה, קען דעם איד, ער איז געווען א גאנצע אנפירער און א גאנצע א זאך, א כלל טוער אין באבוב, א מגיד שיעור, א מנהל, און איך ווייס נישט פונקטליך וואס ער איז געווען נאך מער. עס איז אינטערעסאנט וויאזוי ער דערציילט זיינע איבערלעבעניש וואס ער האט צו דערציילן. אויך אינטערעסאנט איז צו באמערקן אז נאך די מלחמה האט מען דאך ווייטער, יעדער האט דאך געוואלט אויפשטעלן ווייטער דאס לעבן זאל אנגיין, מען זאל ווייטער אויפשטעלן אידישע דורות, זיין מאמע איז געווען involved אין בודאפעסט, זי פלעגט קאכן און אנגרייטן עסן פאר חתונות. וואס אידן האבן חתונה געהאט, מלחמה איבערלעבער האבן חתונה געהאט נאכן קריג, דאס הייסט ס'וואלט געקענט זיין אין בודאפעסט א דוגמא איז דא שטייט נאך אלץ דארטן אין די הויף אין בודאפעסט שטייט נאך אלץ די חופה וואס דארט איז געווען אין א טאג איין חופה נאך די אנדערע, נאך א חופה נאך א חופה, יתומים, נעבעך, נישט קיין טאטע נישט קיין מאמע, דארט האט מען חתונה געהאט, מען איז ארויף געגאנגען אויבן אין א צימער, ס'איז געווען א פאטאגרעפער, ס'האט געמאכט צוויי דריי בילדער פון חתן כלה און געגאנגען ווייטער, און אזוי האט מען געמאכט יעדע צימער פון, ווייל דארטן איז א גרויסע בנין, די קהילה בנין, איז דא אסאך קלאסן, אין יעדע קלאס איז געווען א אנדערע חתונה, געגאנגען אין די שורה, אין די רייע, אויסגעשירעט חתן כלה, מען האט געמאכט חופה קידושין, חופה קידושין, און געגאנגען, און זיין מאמע איז געווען וואס האט געקאכט, און צו ר' אברהם שמואל אדער זיין יונגערע ברודער האט מיר געזאגט אז ער געדענקט ווי ער ווי ער האט סערווירט ביי די חתונה פון מיינע עלטערן. אה, דיין טאטע האט אויך חתונה געהאט? אויך חתונה געהאט דארט אין בודאפעסט, אין די חצר פון די קהילה, פון הויף, דארט חתונה געהאט, און ער געדענקט נאך ווי ער האט סערווירט ביי מיין טאטענס חתונה. די וועיטער. ער איז געווען די, ער איז געווען א קינד פון עטליכע, זיבן אכט יאר, ער איז געווען די וועיטער און האט. ארויסגעהאלפן די מאמע. האט ארויסגעהאלפן די מאמע. א חשוב'ע מאמע ער האט געהאט וואס איז געשטאנען א גאנצן טאג און געקאכט און געבאקן די בילקעלעך מיט די פיש, קענסט זיך פארשטעלן קיין סטעיק האט מען נישט געגעבן דארט. ביי די חתונות, ביי די וואס מען האט געגעבן יעדע חתונה, מי כעמך ישראל. יא, און א אינטערעסאנטע זאך איז, איך האב געהאלטן אינמיטן עדיטן די תשעה באב פראדזשעקט, און איך לייג ארויף אזוי אז איך האלט אינמיטן עדיטן די זאך, און ס'איז פונקט אויסגעקומען אז ס'איז געווען ביי די איד, ר' אברהם שמואל בלוי, איך לייג עס ארויף, אזא שטיק צייט צוריק, קומט יענקי פערל אריין צו מיר, ער זאגט מיר, דאס איז מיין זיידע. ווער איז יענקי פערל? יענקי פערל איז די נעקסטע עפיסאוד וואס קומט ארויס פון די פאדקעסט. ער איז א גרויסע גרעפיק דיזיינער, סאו פאר מיך איז געווען אינטערעסאנט אז כ'האב פונקט געהאלטן אינמיטן דאס און שוין דא איז עס זיין זיידע, ווייסט ער זאגט מיך דאס איז מיין זיידע, סאו מ'קען קיינמאל נישט וויסן, מ'לייגט דא ארויף. סאו קענסט דיך פארשטעלן דא וויפיל מענטשן גייען דאס זעהן, וויפיל וויוס האט מען געהאט פאריאר? דרייסיג טויזענט מענטשן זענען געווען לייוו אויף תשעה באב אויף דעם פראדזשעקט. דרייסיג טויזענט מענטשן. קענסט דיך פארשטעלן וויפיל מענטשן דא גייען זעהן זייערע זיידעס מיט משפחות מיט שכנים מיט מענטשן וואס האבן. ס'איז א גרויסע זאך. וויאזוי הייסט איר? אברהם שמואל בלאו. פון ווי זענט איר פון די היים? פון יארמאט, פעהער יארמאט, דאס איז נעקסט טו בודאפעסט. לעבן בודאפעסט? יא. און מיין אונז האבן געוואוינט אין יארמאט, און ס'איז ארויסגעקומען די געזעץ אין ניינטין טערטי ניין אז א איד טאר נישט האבן קיין פעקטארי, מיין פאטער האט האט געהאט א זייף פאבריק, מען האט עס אוועק גענומען, האט ער נישט געהאט קיין פרנסה. האט וואס האט ער געטון? ער האט געהאט א ברודער אין בודאפעסט משה בלוי, זאגט מויט האט ער אים געזאגט דוד קום ארויף דא וועסטו וועסט האבן פרנסה מיט קינדער, אונז האבן ארויף געמופט דארט אהין, אונז האבן דארט געוואוינט ברוך השם דאס איז געווען מן השמים אז אונז זאל מיר בלייבן לעבן, די אלע מענטשן וואס האבן דארט געבליבן. האט מען זיי אוועקגעפירט, ברוך השם אונז געלויבט דער רבונו של עולם מיט די גאנצע פאמיליע זענען מיר אלע געבליבען לעבן, נאכדעם האבן מיר דארט געוואוינט און ווייסט זיך מיר צוגעוואוינט צו אלעם, געגאנגען אין די ישיבות דארט, געלערנט דארט, ס'איז געקומען די יאר 44. מארטש ניינטין געדענק איך פונקטליך, אריינגעקומען דער רבי פון די אנדערע אנדערע שטוב, איך האב געלערנט ביי רבי אליעזר אויבערלענדער, איז געקומען זאגן אז מארגן אונז גייען מיר יעצט אהיים, נאו מאר ישיבה, מען האט נישט געוואוסט וואטס גאואינג אן, דעמאלטס זענען די דייטשע אריינגעקומען, דעמאלטס טאג, און זענען מיר געבליבן אינדערהיים. איך געדענק די די ביטערע טאג דעמאלטס, זענען מיר אהיים געגאנען און מען האט שוין געזען אינדרויסן עראפלאנען קומען פליען, די דייטשע עראפלאנען, און עס איז אנגעקומען די נייע געזעצן, א איד טאר נישט פארן ארויס פון שטאט, עס זענען אסאך אידן האבן געוואלט אוועק לויפן, געדענק די סטעישאנס אלע. אונז זעמיר געבליבן אינדערהיים און מען האט מען האט. מען האט געווארט אויף רבונו של עולם זאל אונז מרחם זיין, וואס איז געשען? איז אויסגעקומען יעדן טאג א נייע געזעץ, א איד טאר דאס נישט טון, א איד טאר נישט פארן אהין ביינאכט, מען טאר נישט האבן קיין ביזנעסעס, זענען מיר געווען איינגעשפארט דארט ביז יעדן טאג זענען געקומען די ביטערע גזירות, אונז האבן מיר געהערט נאך פון די אנדערע שטעטער וואס גייט פאר. מיין זיידעס האבן דארט אינדערהיים געוואוינט, געשריבען, אלעס איז פיין און וואויל. עס האט פאסירט וואס האט פאסירט, ס'איז געווען. אונז זעמיר, מ'האט געדארפט אריין, אונז האבן געוואוינט אין די שטאט, אין בודאפעסט, מ'האט אונז, איך האב, אונז האט מיין, אונז האבן באקומען ערלויבעניש פון די שווייצער רעגירונג, שווייצער שווייצער קאנסולאט, אונז האמער א פערמיט אריינצומופען אין די ספעשל הייזער פון זיי, איך מיט מיינע ברידערס, אונז האבן אריינגעמופט דארט, און דאס איז שוין געווען אין די געגענט פון לעבן די גרויסע וואסער דונא. דאס איז א בלאק אוועק געווען, אונז האבן אריינגעמופט דארט אין אין א רום צוויי פאמיליעס, ס'איז געווען די יונגרייז פאמיליע אויך דארט מיט אונז אין די זעלבע רום. שענגער. נישט שענגער, דאס שענגער יא, דאס איז געווען יארמאטער רב. עניוועי, נאכדעם זעמער זיך דארט דארט געוואוינט, אויף אמאל זענען מיר אריינגעקומען דארט. אין די שטוב אריין אריינגעקומען די אונגארישע רשעים און זיי האבן געזען אלע אלע ברידערס און עלטערן זיצן דארט אויסגעלייגט, און אויף מיך האבן זיי געפרעגט ווי אלט איך בין, האב איך געזאגט איך בין איך בין יונגער, נישט געזאגט מיין עידזש, האבן זיי געזאגט oh no דו ביסט עלטער שוין פון דעם, מיך האט מען ארויסגענומען אליינס, איבערגעלאזט עלטערן, מיך האט מען פון דארט אוועקגעפירט. ווי האט מען מיך געפירט? אוועקגעפירט דארט אין א געגנט ווי ס'איז געווען איינגעשפארט, געדענק איך, אין בודאפעסט אין א געגנט, און דארט זעמיר געווען אין א basement, איך געדענק נאך חנוכה, ערשטע נאכט חנוכה האב איך געצינדן חנוכה לעכט, און אונטער אויבן זענען געווען די דייטשע, האב איך געווען די יעדע איינער איז געווען ביי מיין חנוכה לעכט בענטשן, און זיי בין זיי מיר דארט געווען, און נאכדעם זענען געקומען פארשידענע זאכן פאסירט דארט. מען האט אייך אוועקגענומען פון די היים אהין אויף דעם פלאץ? יא. ווער נאך איז דארט געווען? דארט נאך געווען אנדערע מענטשען אויך, שוין collected פון פון בודאפעסט, מען האט מער גע. מען האט ענק דארט אהין collected? אהין collected, און זענען מיר געווען דארט אין א געגענט פון בודאפעסט אוועק, און פון דארט האט מען אמאל ביינאכט גענומען מענטשען און ארויסגענומען פון דארט אויך אוועק גענומען. איך בין אויך געווען צווישן זיי. ווי וואס ווען ווייסט מען נישט. מען האט אונז געפירט צו א train און דארט האט מען אונז ווייטער ארויפגעלייגט אויף א, זענען מיר געווען אין א טעגלאגיאר, דאס איז א א ציגל פאבריק, אויבן זענען מיר געווען דארט אלע באהאלטן, איך געדענק נאך וואס דארט איז געווען, געווען אפאר הונדערט מענטשן, ס'איז געווען ביטער, ביינאכט האט האבן זיי ארויפגעשאסן, זיי האבן מורא'דיג, און זענען געשטאנען שעה לאנג האט מען געדארפט ווארטן ביז מ'האט געקענט גיין אויף ארויסגיין, ס'איז נישט געווען ווי צו באהאנדלען, האבן שוין גערעכנט וואס רבונו של עולם וועט העלפן זאל מען זאל פון ארויסגעלייזט ווערן פון דא. און אזוי נאכדעם האט מען פון דארט די מענטשן אוועק געפירט אויך, און און איך בין געבליבען מיט עטליכע האט מען מיך אנדערש ווי אוועק געפירט, וואס איז געשען איז געווען אז דארט האט מען פון די אלע מענטשן וואס מען האט אוועק געפירט האט זענען מען האט נישט געהערט דערפון גארנישט מער, מען האט זיי אוועק געפירט מסתמא קיין רוסלאנד. איך בין דארט געבליבען מיט אנדערע, אזוי איז האבען מיר אונז דארט ווייטער דארט אויפגעשטאנען, און האט דעמאלטס געדענק איך פון די factory און נאכדעם ווען ס'איז געקומען די באפרייאונג געדענק איך אז. איך האב גארנישט געוואוסט פון די עלטערן, גארנישט געהערט שוין גארנישט געוואוסט, איך בין דארט געווען פון מיין ברודערס, אינצווישן בין איך מיר פארגעסן צו דערמאנען וועגן מיין ברודער שייע וואס ער האט געטון, ער איז געווען אנגעטוען ווי א ריעלי גוי'איש אנגעטוען אזוי ווי א גוי, ער פלעגט קומען יעדע נאכט אין די הייזער נאך ברענגען עסן, ער פלעגט אנקומען מיט די זאק ברויט, אויפגעמאכט די טיר, אראפגעלייגט און אנטלאפן, מען זאל נישט וויסן פון אים, ער האט זיך ברוך השם געהאט א חיזוק אזוי פארשטארקט אז ער האט דאס געקענט טון, און מען האט די עלטערן האט מען נאכדעם מיין מאמע האט מען אוועק געפירט אויך, זיי האבן מען האט גערופן די אלע פרויען אונטער כ'געדענק נישט פערציג יאר אלע זאלן קומען אוועק צו און מען האט זיי הינגעלייגט איך בין און מיין מאמע האט דעמאלט מען האט געגעבן א טאג מאמע האט צוגעגרייט פאר יעדן איינעם פון די פון די טישטעכער האט זי געמאכט א זעקל און מיט דעם האט מען אנגעפילט אלעס און זענען אלע געגאנען אהין, און מ'האט די מאמעס האט מען דעמאלטס אוועקגעפירט קיין יור קיין דייטש אויפן וועג קיין אוסטריע, דאס איז די וועג צו דייטשלאנד, און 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 דעמאלטס איז מיין ברודער שייע. איז ער אויסגעפונען וואו זי איז, זי איז געגאנען, האט זי געגאנען דארט אהין, געזאגט איך זוך די מענטשן ווייל זיי האבן געטון א גרויסע מיסע זאכן, איך דארף זיי ברענגען צו די צו די דייטשע אפיס, צו די דייטשע קאנסולאט, נאכדעם מען האט זיי געברענגט. די מאמע האט קיינער נישט דערקענט קודם שייע, נאכדעם ער האט זי ארויסגענומען, ער איז געווען דער דייטשער סאלדזשער, און אזוי זענען זיי ברוך השם ניצול געווארן. ס'הייסט מ'האט אוועקגענומען די מאמע פון די שווייצער הייזער? נא, זיי זענען געגאנען, מ'האט אוועקגעפירט פון די אלע פרויען אונטער פערציג האט מען זיי געהייסן גיין דא אהער אויף א פלעיס, פון דארט האט מען זיי אלע אוועקגעפירט קיין דייטשלאנד, און זי איז אויך דארט געגאנען, אינצווישן האט מיין ברודער זיך אריינגעמישט, מען זוכט, ער האט אויסגעפונען ווי וואס ווען, ער איז דער הויפט אפיסער פון זיי, ער מוז זיי ברענגען צו די וואס זיי האבן געטון, אזוי האט ער מציל געווען מיינע עלטערן, מאמען. די מאמע. מאמען אהיימגעברענגט קיין בודאפעסט. ס'איז געקומען די באפרייאונג, ס'איז געווען ראש חודש. ראש חודש איז דאך געווען ראש חודש שבט געדענק איך, אונז האבן מיר געדאווענט מנחה אין די שווייצער הייזער, שמועס איך יעצט, כ'גיי צוריק, האב ארויסגעקוקט זעה איך א רוסישע סאלדזשער, אינגאנצען נאכט האט מען געשאסן דארט, ס'איז געווען די באפרייאונג ביפאר, צופרי זעה איך איין סאלדזשער, צוויי, קוק אויס די ווינדא, אונז דאווענען מיר, מ'האט מורא געהאט, האבן מיר מורא געהאט אז טאמער זענען די דייטשן פארשטעלט, זיי וועלן וויסן וואס אונז טוה מיר. ברוך השם נאכדעם זענען געקומען נאך אריין סאלדזשערס, אריינגעקומען איינער, ער זאגט ער איז א אידישער רוסישער סאלדזשער, האט יעדער איינער ארומגענומען אים און דערציילט די זאכן, און ווען זיי זענען דארט געווען האבן האט מען דעמאלטס אויך אוועקגעפירט מענטשן פון דרויסן, די רוסן די זיי האבן גענומען די מענטשן אויף די גאס און געכאפט, נישט געקוקט ווער וואס ווען, איך האב געזען אז מען פירט אלע אוועק, ווער עס קומט נייע מענטשן נעמען הייסן זיי גיין אין די אין די גרופ און אוועק פירן, איך האב וואס האב איך געטון, איך האב געטראפן אויף די גאס א רויטע קאפל, איך האב עס אנגעטון און איך האב עס. מיך ארויסגעדרייט פון די גרופ, פארוואס? אז איך בין דיפערענט פון זיי, מען זאל מיך נישט דערקענען, ברוך השם דאס האט מיך מציל געווען, איך בין אזוי ארויסגעגאנגען פון, איך בין געגאנגען עגענסט זייער ווילן, און אזוי זענען מיר אנגעקומען, דאס איז געווען פרייטאג. ווי האבן די רוסן געטראגן די מענטשן? ארויס פון שטאט. זיי האבן אוועק גענומען אזוי ווי די דייטשע נאך געטון די זעלבע זאך, נישט געקוקט איד וואס ווען, מען האט געכאפט אויף די גאסן מענטשן, און האב איך מיך האב איך געטראכט וויאזוי קען איך פון דא ארויס לויפן, ברוך השם עס איז געלינגען, איך האב א נייע מענטש, רויטע קאפל, אזוי בין איך מציל געווארן, איך בין אנגעקומען אהיים, געדענק איך איך בין אהיים געוואקט צו מיין עלטערן. קיינער נישט געווען אויפן גאס, עס איז נאך געווען, דאס איז פון די פון די מלחמה צייטן, עס איז געווען טויטע פערדער, חיות, אלעס אויפן ארום גענומען, איך בין אנגעקומען אהיים, ברוך השם אזוי האב איך געגעבן שבח והודאה. ווי האט ער געוואוסט ווי צו גיין אהיים? ער האט געוואוסט צוצוגיין צו די שווייצער הייזער? יא, יא ברוך השם, בין אנגעקומען אהיים, דארט געווען די משפחה, און. געטראפן דארטן די ברידערס מיט די מאמע? מאמע, און די טאטע אלע זענען דארט געווען אויך. טאטע איז אויך אהיימגעקומען. ברוך השם די אייבישטער האט אונז געהאלפן אזוי זענען מיר ברוך השם געבליבן. זענט עטס אלע געבליבן? ברוך השם. דאס איז יא יא אלע געבליבן. אונז אלע איך האב געהאט אונז האבן געהאט א פערמיט איך האב עס נאך אלץ אויך. איך קען אייך אמאל ווייזן פון די פערמיט וואס ערלויבען נישט אריינצומופן אין די שווייצער הייזער, דו ווייסט יו דאנט העוו איט? אלע ברידער זענען דארט ברוך השם. און פון דארט האט עטס נאכדעם צוריק געמופט צו די רעגולער דירה? יא יא, און נאכדעם אזוי ווי די אייבישטער האט אונז געהאלפן האט מיין האבן מיין עלטערן מצער געווען די חברה וואס זענען אהיים געווען פון די לאגערס פון איבעראל, און זיי האבן נישט קיינעם נישט געהאט, סאו האבן זיי חתונה געמאכט יונג די בחורים, אזוי געווען ברוך השם. סאו מיינע עלטערן, זיי האבן חתונה געמאכט מיינע עלטערן אויך? חתונה חתונה געמאכט יונה גלויבער, איך האב געהאט א רעבין א פרייוועט רעבין, חתונה געמאכט. יונה גלויבער, יו נאו הים נאו? יו נעווער ניו גלויבער? עלדער שטיינבערגער, נאו, נישט. שטיינבערג אויך נישט? די נעים? דאס אלע פון אלע זענען געווען יא די אלע משפחות ברוך השם. גייענדיג צוריק קיין יארמעט פארן קריג, וואס געדענקט איר פון דארט? פון יארמעט? יא איך געדענק יא, איך האב איך באט איין מינוט דאס האב איך נישט געזאגט פריער, איך בין געווען און איך בין צוריק געגאנגען לערנען דארט אין יארמעט פון בודאפעסט, מיין עלטערן האבן געשיקט צו מיין זיידן זיכער מאכן, דארט האב איך געוואוינט, געלערנט, און ברוך השם דאס איז געשען צוויי דריי צוויי מאנאטן ביפאר די קריג, איך גיי שוין אהיים, ס'האט מיך דאס האט מיך אהיים געברענגט קיין בודאפעסט, איך איך בין געווען דארט אליינס פון יארמעט צוריק געפארן קיין בודאפעסט. וויפיל אידן האבן געוואוינט אין יארמעט? אפאר הונדערט משפחות. ס'איז גרויסע ישיבה דארט געהאט, וואלף גינצער איז געווען דער רב, אונז האבן געוואוינט נעקסט דאר פון אים, ממש שכינות, געווען אפאר הונדערט, 200 בחורים געלערנט דארט, איז דארט געווען דער. און איר זענט איינגעשטאנען ביים זיידן? ביים זיידן. נישט האט איר נישט געדארפט ארומלויפן זוכן עסן טעג? נאו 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 נאו, דארט איז געווען דער מעידזשער רב וואס האט געלערנט אין ישיבה אין יארמעט, הא? גאלדבערגער. הא? מעידזשער גאלדבערגער. גאלדבערגער, דאס איז זיין זון יונתן גאלדבערגער וואס איז דא יעצט באבעווער רב'ס איידעם, זיין פאטער איז האט געוואוינט אויך ביי אונז. ביקאווסקער רב'ס טאטע. ער רופט זיך ביקאווסק. יא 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 יא. ביקאווסקער רב'ס טאטע. יא יא, פנחס גאלדבערגער. ער איז געווען. ער איז געווען, ער האט געלערנט אין די ישיבה אלס א בחור, ער האט דארט געלערנט און ער האט געוואוינט ביי אונז אלס א בחור, מיר האט געהאט אפארטמענט נעכט צו די ישיבה, און זיי פלעגן מיך אלץ אפילו געווען אונזער בעיביסיטער אמאל, די עלטערן האבן געדארפט מעידזשער רב, דער יארמעטער רב איז געווען ממש נעקסט דאר, ממש אין די זעלבע הויז האט מען געקענט ארויסקוקען צו זיין הויז, אלס איז געווען זייער א חשוב'ער רב. און דער מעידזשער רב, דאס איז געווען זיין פאטער? יא, יא, דאס איז רב. איז אויך געווען רב דארט אין שטאט? ער איז געווען א בחור נאך. איז געווען נאך א בחור. ער האט דארט געלערנט, ער האט געוואוינט ביי אונז. און וויאזוי און פארוואס רופט ער זיך ביקאווסק? איך ווייס טאקע נישט פון דא דא האב איך אויסגעפונען פארוואס ער איך ווייס נישט פארוואס ער מסתמא איינער פון די באבעווער באלאנגס צו האט ער געזוכט א נאמען איך ווייס נישט וואס זיי רופט זיך אזוי נעבעך ער איז נישט ער האט חתונה געמאכט עפעס א קינד יעצט אויך. זי איז דער פרינציפעל פון די בנות ציון. דאס איז סאו האט ער געהאט דארטן די באבע און די זיידע אין יארמעט, און נעבעך זיי האט מען אוועק. אלע אוועק געפירט, איך געדענק זיי האבן געשיקט נאך א בריוו און מ'האט זיי אוועק געפירט, ס'איז געקומען א לעטער, אונז זעמער ברוך השם געזונט, אונז זעמער לאזן דיך אלעס וויסן, א פאסט קארד, דאס איז געווען פון די דייטשע האבן זיי געלאזט ארויס שיקען שוין פון פון מען האט זיי געפירט קיין אוישוויץ שוין אויפן וועג געקומען א פאסט קארד, דאס איז געווען די לעצטע וואס אונז האבן געהערט פון זיי. ווייסט מען ווייסט מען ווען מען האט ווען מען האט יארמעט ווען יארמעט איז אנגעקומען קיין אוישוויץ? יא יא דער מען ווייסט יא מען ווייסט ווען ס'איז אומגעקומען איך ווייס די יארצייט פון יארמאטער מענטשן איז אין סיוון מהאט מהאט כ' סיוון האטן זיי אלע. לכאורה דעם טאג זענען זיי אנגעקומען מסתמא דאס איז די יארצייט פון די יארמאטער אידן אלע אידן א גאנץ יארמאט ברוך ה' אזוי איז דאס געשען און נאכדעם איך איך בין נאכדעם פון נאך די מלחמה בין איך געפארן מיט מיין ברודער מרדכי, איך האב א ברודער וואס איז נפטר געווארן אויך, מרדכי, ער איז אינגער, זענען מיר געפארן קיין ענגלאנד לערנען אין די ישיבה, אלס א בחור נאך, זענען מיר פון זענען מיר פון אנגעקומען קיין געיטסהעד. דאס איז דאס איז 400 מייל פון לאנדאן, דארט האב איך געלערנט מיט די חשוב'ע רבנים, ליטווישע רבנים, איך געדענק נאך זייער גוט, זענען געווען דארט א גאנצע גרופע פון בודאפעסט וואס מען האט ארויסגעברענגט אהין, און אלי' לאפיאן איז דארט געווען די רבנים אין געיטסהעד. איך געדענק נאך זייער שיעורים און ס'איז חשוב. איז נישט געווען אין אין אונגארן איז נישט געווען דעמאלטס קיין ישיבות? נא. נישט געווען נאך די קריג? נא. ס'איז נישט געווען וואס. אין בודאפעסט נא, ס'איז נאך גארנישט געווען דעמאלטס. קודם זיי האבן מיין עלטערן אונז ארויסגעשיקט זאלן נישט בלייבן ביי די קאמוניסטן. אזוי געדענק איך זעמיר געפארן דורך פראנקרייך. אנגעקומען קיין פאריז, דארט האט אונז אנגערופען פרי האט איינער אונז געווארט, זעמיר דארט געווען א וואך, זעמיר ווייטער געפארן פון דארט קיין ענגלאנד, איך האב באקומען וויזע געקענט דורך פארן, אזוי זעמיר צוויי יאר געבליבן דארט, און פון דארט בין איך געווען אין געיטסהעד, דארט זענען געווען אסאך בחורים, די וואלף פעמילי. אלע זיי זענען געווען פון באבוב, האט דער באבובער רב געשיקט זיי וויזעס, פאר מיר האט דער באבובער רב אויך געשיקט קיין געיטסהעד וויזע, אזוי בין איך אנגעקומען קיין אמעריקע מיט די סטודענט וויזע, אויפן שיף זענען מיר געקומען, אויפן גרויסע שיף קווין עליזאבעט, זענען געווען עטליכע בחורים וואס זענען געקומען אהער, האבן מיר אפגעשמועסט, ווען מ'וועט אנקומען קיין אמעריקע זאל מען נישט ארויסגיין אויף איינמאל אלע, יעדע איינער עקסטערע, מ'זאל נישט אונז כאפן. באט וואס איז געווען די סוף? צו סוף זעמער אונז אלע געבליבען, מ'האט אונז געפירט קיין אויף די דא אין אמעריקע ווען מ'קומט אן די האט מען אונז אוועקגעפירט קיין וויאזוי הייסט שוין די עליס איילענד? עליס איילענד. זענען מיר דארט געווען ביינאכט, און דארט האט נאכדעם ברוך השם נאכדעם איך האב געהאט די פערמיט פון באבעווער רב אז ער האלט מיך אויס, מען האט נישט אריינגעלאזט די בחור נאר מיט איינעם וואס וועט האבן אלע זאכן, אנגעקומען ברוך השם אנגעקומען קיין באבוב, און באבעווער רב האט מיך באלד אויסגערופן, וויאזוי קום איך צו באבוב? ווייסטו דאך. מיין טאטע האט געהאט א ברודער אין בודאפעסט משה בלוי, ער האט געהאט א שווער א פוילישע שווער, ער האט געהייסן, ער האט געהאט א פוילישע שטיבל, שמאלהויזן האט ער געהייסן, ער האט געהאט א באבע, ער האט געהאט א פוילישע שטיבל אין בודאפעסט, ווען דער באבעווער רב ר' שלמה עליו השלום איז אנגעקומען אהין, האט ער אים באלד איבערגעגעבן די בשורה, דער באבעווער רב. אזוי זענען מיר אונז הינגעגאנען אלץ אויך דאווענען, מיט צו מיין מחותן צו מיינע זיידעס, אזוי האב איך מיך באקענט מיט באבעווער רב, אזוי האב איך אים, אזוי בין איך געווארן א באבעווער שוין פון דארט. און דא ברוך השם ער האט מיך אנגעקומען דא האט ער מיך אויפגערופען אויבן ער האט מיט מיר גערעדט ער האט זייער פריינטליך אויפגענומען כסדר ברוך השם אזוי זעמער געלערנט דא איך האב חתונה געהאט איך האב איך האב אין די חתונה איז געווען טאקע די אויפרוף אין באבובער ישיבה אין די וועסט סייד מאנהעטן. אזוי איז עס געווארן ברוך השם. און די עלטערן זענען אויך דא געווען? יא, די עלטערן האבן געוואוינט קודם אין ארץ ישראל, נאכדעם האבן זיי געמופט קיין קענעדע, פון דארט האב איך זיי איבערגעברענגט דא אהער. ווי האבן זיי געוואוינט דאהי? זיי האבן געוואוינט אין 52 גאס נעבן די מקווה דארט, געווען דרייצן און צוועלף, דאס איז געווען זייער הויז, פיפטי טו, 52 גאס, דארט האבן זיי געוואוינט. ביז ווען? ביז? ביז די פטירה, זיי האבן דארט געוואוינט די גאנצע צייט. ווי לאנג צוריק זענען זיי אוועק? לילה? 36 יאר שוין. קודם איז אוועק די מאמע, און מאמע איז אוועק אין אין אדר כ' אדר ת. וועלכע יאר? איך האב עס דא. נייגעריג צו די מאמע האט זיך דאהי אויך געטראפן מיט מיינע עלטערן? ווער? די מאמע. מיין מאמע? דאהי. יא. דאהי האבן זיי זיך געטראפן מיט מיינע עלטערן? יא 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 אזוי יא יא איך האב עס אויפגעשריבן דארט דא. ניין איז okay. יא און. און די גאנצע צייט וואס איר זענט געווען אין בודאפעסט האט איר נישט געוואוסט וואס גייט פאר מיט די אידן, וואס איז פאסירט? ווען? פאר די מלחמה? אין די מלחמה. אונז האמיר געוואוסט אלעס וואס איז געשען אין בודאפעסט, וואס איז געווען אין בודאפעסט, זיי האבן געמאכט די זיי אנגיין די air raid אז מען דארף אראפגיין אין די basement, אין דעמאלט צייט האט מען צאמגענומען סאך אידן אוועקגעפירט אז די גוים זאלן נישט וויסען וואס טוט זיך, האבן זיי אונז האבן זיי געמאכט די air raid אז די די enemy עראפלאנען זענען דא, מוזן אראפגיין. איך געדענק נאך אפילו פסח, פסח ביינאכט אונז זעמער ביים סדר און צוויי אזייגער גייט אן די air raid, וואס הייסט דאס? מען מוז אראפגיין אין די basement און מען האט געמוזט אויסלעשן די light אויבן, פארוואס? ווייל די עראפלאנען אויבן קענען זעהן ווי מען וואוינט, האט מען געדארפט אויסלעשן, זעמער געווען אין די basement פאר צוויי דריי שעה ביז מען האט אונז ארויף, אין די צייט האט מען סאך סאך אוועק גענומען אידן, זיי האבן געמאכט special די דייטשע אזוי, הלכה איז הער. און דעמאלטס האבן זיי אוועק געפירט אידן? יא, סאך מאל, זיי האבן זיך געטרייט אז די גוים זאלן נישט וויסן, ברוך השם ס'איז געבליבן 100,000 אידן זענען געבליבן. so קיינער האט טאקע נישט געוויסט, עטס האטס נישט געוויסט וואס עס גייט פאר אין אוישוויץ, וואס עס גייט פאר אין. מ'האט געוויסט שוין, מ'האט נישט געוויסט וואו איז אוישוויץ, ווייל די postcard וואס איז געקומען פון מיין זיידע איז געווען פון, איך דענק נישט וואסערע stamp איז עס געווען, מ'האט געוואלט וויסן פון די stamp ווי די postcard קומט. נישט אוישוויץ געווען נאך. זיי האבן עס געמאכט די postcard. זיי האבן געמאכט אלעס אז זאלן נישט וויסן אז אלעס איז גוט. יא. ווען מ'האט ארויסגעטראגן, די ברודער האט דערציילט ווען מ'האט ארויסגעטראגן די אידן נעבעך צום דונא און מ'האט זיי דארט געשאסן. דאס דערציילט מען. דאס איז געווען דאס איז געווען א בלאק ווי אונז האבן געוואוינט. די שווייצער הייזער איז געווען א בלאק פון דארט. יא יא, מ'האט געוויסט. דערציילט מיר די מעשה. מ'האט אוועקגעפירט, מ'האט געהערט, מ'האט געוואלט, מ'האט כסדר געוויסט וואס טוט זיך אין בודאפעסט, אבער ברוך השם זענען געבליבן אידן. אבער ווען האט איר געהערט דאס אז מ'האט ארויסגעטראגן די אידן דארטן און מ'האט זיי געטראגן צום דונא און דארט געשאסן? דאס דערציילט מיר. איך וויל עס הערן פון אייך. ווען איך האב ער געדענקט שוין בעסער אפשר פון מיר. ער איז יונגער פון מיר אפאר יאר, פינף יאר, דער אנשל. און דער, יא, און דער ברודער שייע. ער איז געווען, זאג איך אייך, אזוי ווי איך האב אייך געזאגט, געווען פארשטעלט מיט די שענסטע גוי'אישע אויסזען. מען האט אים געכאפט. וואס האט מען געכאפט? מען האט, זיי האבן אויסגעפונען א אידישע בוי זיי פארשטעלן זיך און אלס א גוי. מען האט אים אריינגעפירט אין א הויז און באקוקט. אזוי האט מען אויסגעפונען אז זיי זענען אידן. מען האט אים אויך געכאפט, ער האט באקומען א שאס אין פיס אריין, האט דערציילט מיין ברודער. ברוך השם ער האט געליידט, ער האט געליידט, ביז יעצט האט ער געליידט פון די פיס די גאנצע צייט, פון דעמאלטס אן, מען האט אים נעבעך די פיס, געהאט אפערעישאנס און וואטעווער. ווער האט אים געכאפט? די גוים, די דייטשע דארט אין די בודאפעסט. דייטשע גוים? די נילוסעס האט עס גערופן דאס, ס'איז אלעס געווען. און זיי האבן אים חושד געווען אז ער איז א איד? מ'האט זיי האבן געזען שוין נאכדעם איז איר, איך האב פארגעסן צו דערציילן וואס איז געווען אין אקטאבער פופצעטן פונקטליך אין בודאפעסט. ווען ס'האט מען דארט געוואוינט נאך זענען אריין געקומען און דעמאלטס איז אריין איז געווארן ערגער אין אונגארן דער די רשעים די נילאשעס זענען דעמאלטס זענען זיי איבער גענומען די רעגירונג סאלאשי האט עס געהייסן מ'האט געהארגעט אויפן גאסן אונז זעמיר אראפגעגאנגען אויפן הויף יעדער איינער ארויס לייגן די פאקעטס אויפן אין אפארטמענט הויז האבן מיר געוואוינט דעמאלטס אין בודאפעסט, יעדע איינער די דזשולערי, איך מיט מיין שיסטער זענען מיר ארויסגעגאנגען און אנטלאפן פון דארט, איך געדענק ווען איך, דאס געדענק איך גוט, זענען מיר געגאנגען אויף די גאסן, איז געווען געפערליך, זענען מיר נישט געגאנגען צוזאמען, איינער איז געגאנגען אויף איין זייט, צווייטע זייט, זענען מיר געגאנגען, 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 זענען אנגעקומען אויסערן שטאט, און מ'האט מ'האט אויסגעפונען דארט זענען די אידישע באהעלטעניש, זענען מיר דארט געווען לאנגע צייטן, דארט איז געווען, דארט האבן מיר, עס איז געווען ממש, ביינאכט האט מען ארויסגעשטעלט איינער זאל וואטשען אויב עס קומען נישט אריין די גוים, אזוי האט ארויס פון בודאפעסט איז דאס געווען די שטאט, ביטע געדענקט דאס נישט. עפעס האט ער נישט דארט געווען? נא. נא איך זאג אייך אז ער איז געווען. צוויי זענען מיר געווען. איך געדענק פון דארט אמאל איך פלעג אריינגנב'ענען אין די געטא אריין צו מיין עלטערן נאך, ס'איז געווען, אונז זעמיר אוועק פון די געטא, און מיין עלטערן זענען דארט געבליבען אין די הויז נאך. ווי? אין בודאפעסט נאך ביפאר די געטא, ביפאר די הייזער. געגאנגען אויף די גאסן האבן מיר מורא געהאט אז מען שיסט, מען שיסט מען אויף די, דאס איז געווען די ערגסטע טאג דעמאלטס. צום סוף זענען מיר באפרייט געווארן, אהיים געגאנגען, אזוי. ס'איז א לעבן, מ'האט איבערגעלעבט מיט די עלטערן, מ'איז אנגעקומען קיין אמעריקע, מ'האט אויפגעשטעלט שיינע אידישע דורות. יא, פון אמעריקע בין איך אנגעקומען דא אהער, פון ענגלאנד, יא, פון געזא. אקעי, א גרויסן שכוח פאר אייער צייט. אקעי, וואס איך געדענק נאך. טענק יו ווערי מאטש. מסתמא דיין טאטע האט ווייסט מער, ער געדענקט בעסער נאך, נא? ניין ניין, איך וויל הערן פון דיך. פון מיר, פון מיר האט ער געהערט. זייטס געזונט און שטארק. אמן. און שכוח. אמן, זיי געזונט. אריינמופן אין די שווייצער הייזער. פארן אריינמופן אין די שווייצער הייזער. געווען אין בודאפעסט. בין איך געווען דעמאלט. איך האב געהאט, וועגן דעם בין איך אין דזשערמעני יעצט, האלאקאסט היסט זיך, איך האב געהאט א פערמיט ארויסצוגיין פון די געטא מיט א פערמיט, ארויסצוגיין צו גיין ארבעטן, וואס וואס ארבעט? אין בודאפעסט איז געווען נאך די עראפלאנען זענען געקומען זיי האבן חרוב געמאכט, האבן איך האב איך געארבעט דארט ביי די הייזער אויפצוקלינען, געדענק איך יעדן טאג מיט א פיקטשער, איך האב די פיקטשער, מיט ערלויבעניש איך קען ארויסגיין, איך געדענק אפילו שבת בין איך ארויסגעגאנגען ארבעטן, אהיימגעקומען נאכמיטאג, פארשטויבט, פארשמירט. אפגעוואשן מיך האב איך אוועקגעזעצט צו די שבת'דיגע סעודה אין בודאפעסט נאך פאר אין די געטא. ווען איר האט ארויסגעגאנגען האט איר געמוזט האבן דעם געלן שטערן? יא, באט איך האב געהאט א פערמיט, א פיקטשער, איך האב א פיקטשער וויאזוי איך האב. און פאר וועם זענט איר געגאנגען ארבעטן? דארט האט מען געשיקט אהין ווי ס'איז געווען באמבארדירט די הייזער, דארט האב איך געהאט צו די הייזער צו נעמען צו די שטויב און די שטיינער, איך האב דארט געארבעט שוין. דאס איז לכאורה געווען פאר די אונגערישע. פאר אונגערישע, דאס איז פון אונגערן ביפאר די ביפאר די הייזער, ביפאר די שווייצע הייזער, דאס פאר די הייזער האבן געהאט. סיי די מאכט און סיי די מאכט. בעלזער רב אין בודאפעסט? בודאפעסט, בעלזער רב, בעלזער רב איז דארט געווען, דאס איז געווען יא, קודם האבן מיר אונז אפגעדאווענט אין די אונזער שול, געדענק איך ראש השנה, איינס אזייגער צוויי בין איך געגאנען צו בעלזער רב'ס, בעלזער רב, ער האט געוואוינט אין נויעטאדי גאס, ארויף געגאנען, מ'האט אנגעפאנגען למנצח לבני קרח, תקיעו תקיעו שברים, שמונה עשרה, ס'האט געדויערט א האלבע שעה פערטיג געווארן, טערטי פייוו מינוטס, פון פון תקיעת שופר ביז שמונה עשרה. פארוואס? געדאווענט מען שנעל, שנעל געדאווענט, און נאכדעם זענען מיר געגאנען, נאך געגאנען סוכות צו די הקפות, האט קיינער נישט אריינגעלאזט אין הויז, איז געקומען מיין ברודער, דער יונגסטער ברודער חיים אלעזר, איך דערצייל, האט ער געזאגט, מיך לאזט נישט אריין, מיין מאמע איז געווען קוואטער מיט די בילגערייער רב. האט אונז אריינגעלאזט צו די הקפות בעלזער רב. פארוואס האט מען נישט אריינגעלאזט? די גאנצע שטאט האט געקומען ארויס, עס איז געווען די קראנקע שלאפט אויסגעשריבען, מען שלאפט און קען נישט אריינגיין, מען האט מיך אריינגעלאזט, מען איז געווען דארט אין די מנין, צו די הקפות געדענק איך, צוויי מאל זענען מיר געווען דארט. ס'איז געווען אין די זומער פון די ביפאר די אקטאבער געשעענישן נאך. ביז דעמאלטס איז געווען מ'האט נישט געטארט ארויסגיין ביינאכט נאר ווען זיי האבן ס'איז געשאדן דער צהל האט איבערגענומען. איז געווארן חושך דעמאלטס פאר די אידן, דעמאלטס איז עס געווען ביטער ביטער. וויאזוי האט איר געהאט צו עסן ווען מ'איז געווען אין די שווייצע הייזער לאמיר זאגן, וויאזוי האט מען געהאט צו עסן? טאקע איר פרעגט א גוטע קשיא, איך געדענק וואס מ'האט געגעסן באבעלעך, מ'האט אריינגעברענגט פארשידענע זאכן, אמאל ס'איז נישט געווען special, מ'האט אפגעקאכט א טאפ זופ, דאס האט מען אוועקגעלייגט פאר גאנצע וואך האט מען געגעסן. איז געווען נאך א פאמיליע מיט אונז דארט דעמאלס, יונגרייז. וועלכע יונגרייז איז דאס? דאס איז דער יונגרייז, דאס איז א cousin פון טשענגערער רב, יעקב יונגרייז, א בודאפעסטער וואס האט געוואוינט, געוואוינט מיט די גאנצע משפחה, געוואוינט אין די זעלבע רום. אין די שווייצע הייזער האט מען ס'איז געווען אנגע יעדע איינער'ס שטוב איז געווען צוויי דריי משפחות, כ'מיין ס'איז נישט געווען קיין לעבעדיג דארט. יא דאס געדענק איך, זענען מיר דארט געזעסן מיט די יונגעלייט. פסח נאך די מלחמה געגעסן קטניות. פסח נאך די מלחמה געגעסן קטניות. יא, זיכער. אה, האבן זיך באפרייט שוין, מען קען שוין דאס עסן. דעמאלטס ווען איך בין אוועק געגאנגען מיט די רויטע קאפל, ווי איך האב פריער געזאגט, מענטשן האבן נישט געהאט וואס צו עסן, זענען געווען טויטע פערד, horses, מען האט געשניטען פון דארט פלייש. דאס געדענק איך גוט אויך. ס'איז געווען אויף די גאסן, יא, איך בין געלאפען אליינס אויף די גאס, ביז איך בין אנגעקומען אינדערהיים דעמאלטס, ברוך השם, אריינגעקלאפט, איך בין אינדערהיים. אליינס האסט אמאל געגלייבט אז אין אמעריקע וועסטו אויפשטעלן א. איך זאג יעדער איינער איז אהיים געקומען אריינגעקלאפט אינדערהיים איז געווען א מציאה נאך איינער איז אהיים געקומען. האט נישט געגלייבט מ'גייט איבערלעבן. ברוך השם איך האב נישט געגלייבט אז אם ירצה השם אפאר יאר שפעטער וועל איך האבן אייניקלעך, איר-אייניקלעך, חתונות, שמחות, איך האב א פדיון הבן צוויי בחורים, איך האב א בר מצוה איר-אייניקל. כ'האב א בר מצוה שולע'ס אוראייניקל ברוך השם, חתונה געהאט צוויי וואכן צוריק חתונה געהאט אויך דער לאופער. און איר זאלט האבן כח, געזונט און שטארק צו קענען מיטהאלטן די שמחות, קענען טאנצן. יא יא ברוך השם. נישט געקלערט אז אם ירצה השם דאס וועט פאסירן אין אמעריקע זעכציג זיבעציג יאר שפעטער. יא, שכוח. יא. איך גלייב אז אונז דארף מען אפשר מקצר זיין מיט אונזער רעדן צווישן יעדע אפשר איז עס גוט פאר די אודיענס פאר א ברעיק נאך דאס אבער אפשר דארף מען אביסל מקצר זיין לאמיר נאר צולייגן קאפ און הערן וואס די מלחמה איבערלעבער האבן צו זאגן ווייל זיי וויל מען הערן נישט אונז. אונז זעמער נישט די לעבעדיגע עדות. אונז זעמער נישט די לעבעדיגע עדות סאו אונז טוה מיר נאר אהערשטעלן אהערשטעלן די לעבעדיגע עדות סאו מ'וויל זיי הערן. ער איז ברוך משה גוטמאן ער קומט פון א דארף דאכט זיך מיר געהייסן בעקעטש לעבן קערעסטיר. קען זיין ס'איז דא פון די אודיענס וואס האבן געהערט פון די שטאט וואס האבן אויך משפחה פון דעם שטאט. יא, זיין משפחה איז אויך געווען געטא, פארפירט, אוועקגעפירט קיין אוישוויץ, ער איז אויך אנגעקומען קיין אוישוויץ, אים האט מען גענומען, אינטערסאנט, אינטערסאנטע טוויסט, אים האט מען גענומען פון אוישוויץ, האט מען געשיקט וואו? מען האט געשיקט ארבעטן קיין ווארשע, צו די ווארשע געטא. ווייל נאך די ביי די ווארשע געטא איז געווען דארטן די אויפשטאנד מ'האמער גערעדט פריער מ'האט באמבארדירט ס'איז געווען דארטן צופאלענע הייזער ס'איז געווען א גאנצע חורבן דארטן ער איז געווען נעבעך פון די אידן וואס מ'האט אהין געשיקט אויפצוקלינען די דעברי הייסט עס אין ענגליש די ברוכווארג און ער דערציילט אז דארטן ווען זיי האבן געארבעט אין די ווארשע געטא אויפצוקלינען האבן זיי געהאט תפילין. ער געדענקט נישט צו זיי האבן געהאט א של ראש אדער של יד, באט זיי האבן געהאט תפילין. מענטשן, די השגות וואס מענטשן האבן א שטארקייט און א פעסטקייט אין אידישקייט, אין לשער. און ס'באדערט אים נאך ביז היינט אז ער געדענקט נישט ער צו קען ס'איז נישט געווען א של יד. געדענקען של ראש אדער של יד. יא, מורא'דיג. א גוטן טאג, האו אר יו? ברוך השם. וויאזוי הייסט איר? ברוך משה גוטמאן. און וויאזוי געהייסן אייער פאטער? מיין פאטער האט געהייסן חזקאל מנחם. פון וועלכע שטאט זענט איר פון די היים? פון אונגארן, פון לעבן סערענטש, א קליין דערפל, בעקעטש, וואס האט באלאנגט לעבן קערעסטיר. וויאזוי געהייסן די קליין דערפל? בעקעטש, און עס איז לעבן קערעסטיר, מאדע. לייבישע מרדכי איז געווען אונזערע געגנט אין קערעסטיר, דאס איז פון דער געגנט, איך האב געלערנט אין נירעדהאז ביי וויטקע רב פארן קריג, נאר צוויי זמנים ווייל זיי די דייטשן זענען דעמאלטס אריינגעקומען, דאס איז מיין ערשטע ישיבה. מען געהאט נאר ווען מען האט געהאלטן געהאלטן מען ווייסט אז מען גייט אוועק איז מען אוועק געגאנגען מיט שמע ישראל. וויל איך טאקע יעצט הערן אפאר פרטים, געטס מיר פון ווען איר זענט געווען נאך מיט די עלטערן, און וויאזוי ס'איז געווען ווען מ'האט אריינגעפירט אין געטא, דערציילט מיר. ווי מ'האט אריינגעפירט אין געטא, אונז האבן געוואוינט אין קליינע דערפל, האט מען אונז קודם צוזאמגעזאמלט באלד נאך פסח, פסח האט זיך שוין גערודערט ווייל די דייטשן זענען אריין, און פסח איז שוין נישט געווען רואיג, באלד נאך האט מען אריינגעפירט אויף סערענטש, סערענטש איז געווען א גרעסערע שטאט, אידן, און דארטן ביז מיר אין שול אין סערענטש זענען מיר געשטאנען אפאר טעג, און נאכדעם האט מען טראנספארירט אויף איהעל אין געטא, איהעל איז געווען עטליכע טראנספארטן וואס זענען געגאנגען אויף אוישוויץ, אונזער טראנספארט וואס אונז זעמיר געגאנגען מיטן, איך בין נאך געווען מיטן טאטן עליו השלום. צוזאמען אין ווארשא געטא אויך איז שפעטער אוועק און איז אז אין געטא איז געווען דריטע טראנספארט פון איהעל אזוי ווי איך האב געזאגט פריער איז אנגעקומען ערשטע טאג שבועות דעמאלטס הארט אפ די יארצייט נאכן נאך די מאמען און נאך די שוועסטער און ברידער טאטע עליו השלום איז אוועק שפעטער געווען מיט מיר אין ווארשא געטא, און זיין יארצייט ווייס איך נישט, איך האב אנגענומען שמיני עצרת ווייל מיר האט זיך געדאכט איך בין קראנק געווארן אז יום כיפור איז ער נאך געוועזן, איך האב געהאט א שייכות מיט די רב, מישקאלצער רב, און האט ער געזאגט אזוי ווי די ערשטע יזכור איז שמיני עצרת, אנגענומען שמיני עצרת דאס האלט איך ווי אזוי עס איז פאר יארצייט פון טאטע עליו השלום, און יעצט. ט ו חמשה עשר בשבט האב איך א יארצייט נאך א שוועסטער, איך האב געהאט דריי שוועסטער דארט אין דייטשלאנד אין די קריג, און מ'האט זיך געטראפן ווען זיי זענען צוריק געקומען, מ'האט אונז צוריק גענומען קיין ווארשא, איז געוועזן דארט קויפער אין לאנדסבערג האט געהייסן, דארט איז געווען איינגעטיילט, דארט איז געווען פרויען אויך וואס האבן געארבעט פאר די פאר די דייטשן אין די קאכן, און איין שוועסטער איז אוועק, די דריי שוועסטער זענען דארט געווען, איינע איז קראנק געווארן, זי האט געהייסן צירה ביילע, איז קראנק געווארן און מען האט זי, דארט איז געוועזן אלעס וואס מען האט צוזאמגעלייגט מענטשן צוזאמען, הונדערטער מענטשן וואס איז געווען, אלעס האט מען אזוי געמאכט, האט צוזאמגענומען געהויפט ווי אויף די וואגן און אלעס אין איין גריב און אלעס, זי האט מען עקסטערע באהאלטן. די שוועסטער איהם געווען אין לאנדסבערג נאכן קריג און געשטעלט אין מצבה איר איז א טאקע דעמאלטס נישט געוועזן און איר יארצייט פאלט יעצט אויס איין טאג פאר חמשה עשר בשבט דעמאלטס עס איז א זעלטענע זעלטענהייט זעלטענהייט צווישן טויזענטער טויזענט מענטשן האבן נישט געטראפן דריי געשוויסטער. און וויאזוי איז געווען אין די געטא? אין די געטא איז מיט וועם זענט איר געווען אין די געטא? פריער נישט צוזאמגענומען איז געווען איהעל, איך האב נישט קיינמאל נישט געווען אין איהעל האב נישט געוויסט וואס ווען, האט באקומען עפעס א דירה צוזאמגעשטופט מיט אנדערע מענטשן און אזוי ווי אלע געטאס האט צוזאמגעהאלטן. און פון דארט האט מען אייך געפירט? יא פון דארט האט מען אונז געפירט. און געפירט די וואגאניר איז געוועזן זייט די דייטשן האבן אזוי געמאכט ס'איז געוועזן אין אונגארן מערערע אפשטעלן מונקאטש און סעלוש און ווייס איך אנדערע פלעצער פון נעבן קאלוב דארט נידערקאז און אנדערע געגנט זיי האבן דא אפגענומען מענטשן דארט אפגענומען מענטשן אזוי און אזוי זענען זיי אנגעקומען ולכך אונז זענען אנגעקומען ערשטע טאג שבועות די ערשטע טאג שבועות איז געוועזן עס זונטאג לויט ווי איך געדענק דעמאלטס איז געווען זונטאג פרייטאג נאר שבת נאכמיטאג שוין שפעט האט מען אונז דעמאלטס נישט שוין נישט סעלעקטירט האט ער סעלעקטירט ערשט נעקסט אינדערפרי און דאס איז געווען ערשטע טאג שבועות אין ווי איז עס געווען אין? אין אוישוויץ. איר זענט אנגעקומען קיין אוישוויץ? יא אנגעקומען אוישוויץ שבת נאכמיטאג פארנאכט. מיט וועם זענט איר אנגעקומען? מיט די גאנצע עלטערן. די עלטערן און געשוויסטער. און וואס איז געווען, דערציילט מיר וויאזוי ס'איז געווען אין די אין די ליין ביי די סעלעקציע. ביי די סעלעקציע איז אויך עפעס געווען אז מ'האט אונז צוטיילט, קודם כל די מענער און פרויען געווען צוטיילט אינגאנצן, און און די מאמע די די אנדערע שוועסטער און ברידער זענען געווען יונגער פון מיר, און זיי מיטגעגאנגען מיט מאמען, און זיי זענען קיינמאל נישט צוריק געקומען. די אנדערע געשוויסטער, די דריי געשוויסטער זענען געבליבן, אויסער די איינע וואס איז אוועק אליין. און די פאטער איז אויך מיטגעגאנגען מיט אייך? יא, אויך געווען מיט מיר אין ווארשא געטא, און צום קודם אוישוויץ, יעצט זענען מיר אויף אוישוויץ. יא. אין אוישוויץ זענט איר געווען? און ווי לאנג זענט איר? אוישוויץ זענען מיר געוועזן דארט דריי פיר טאג, און מ'האט געדארפט האבן ארבעט אין ווארשא צו רוימען די געטא, ווייל די געטא איז געווען נאכן אויפשטאנד אין 44 איז דעם געטא נישט געווען, ס'איז נאך געווען אלעס באמבארדירט אלעס, אונז האבן גערוימט די ציגל און די אלע זאכן ארויס. מ'האט אייך געטראגן פון אוישוויץ קיין ווארשא. ווארשא, געווען זיבן אכט טויזנט מענטשן געווען צוזאמען דעמאלטס. איך האב נישט געוויסט פון קלויזענבורגער רעבן, איך האב נישט געקענט, איך האב נישט געוויסט ווער, האט קיינער נישט געוויסט ווער איז ווער, נאר איין זאך ווייס איך יא, אונז האבן געהאט יעדן אינדערפרי איין תפילה, איך געדענק נישט עד היום, האב איך שוין נאכגעפרעגט אויב ס'איז געווען הושע אדער הושע ראש, דאס האט געהאט די קלויזענבורגער רבי, אונז פלעגן מיר דארט אהינצולויפן אינדערפרי, זאגן שמע ישראל, ביז ס'איז געווען ווארשא געטא. און זאלט ער אויך נישט גיין לאנג, נאר דריי חדשים, ווייל די רוסן זענען אריין, אז נישט וואלט מען שוין באפרייט געווארן, וואלט מען האט מען צוריק געטאן אויף דייטשלאנד. סאו וויאזוי איז עס פארגעגאנגען דארטן אין די ווארשעווער געטא? אין די ווארשעווער געטא האט געארבעט עוז ופרח, כ'מיין מיר אנגעקומען נאך אינדערהיים, איך געדענק איך האב אוועקגעגעבן מיין שיך ער זאל מיר געבן עפעס וואסער איינער איז הייס נאר גוטע שיך און צייט מיין ווי האבן איך געארבעט ביינאכט נאכט שיפט האט עס געהייסן פון עלף ביז צוויי אין די ווינטער נעכט שוין אין דייטשלאנד און ס'הייסט עס אין די וועלדער פארן איינציגע זאך וואס איך האב געהאט האב געארבעט ביי צעמענט. געשלעפט ארויף צעמענט ווען מ'האט די דייטשן האבן געבויט און זיי האבן געטראגן זעק מיט צעמענט ארויף צו די צו די בערג דארט און מיין גאנצע מלבוש מיין גאנצע אנטוה איז געוועזן א זאק פון די פון די צעמענט דאס איז געווען גאנץ פארשטייט זיך אפגעפארן מיט פיס און נאך איין טאג אפגעפארן ווי ס'הייסט דארף פארציילן ווייל יעדער איינער און וויאזוי איז געווען ביים באפרייען פון די ווארשעווער געטא? ביים באפרייען? איך האב נישט קיין פון ווארשעווער געטא, איך בין נישט פון דארט באפרייט געווארן, איך בין באפרייט געווארן אין דייטשלאנד, מען האט אבער צוריק געברענגט אויף דייטשלאנד. נאכדעם האט דאס ארויסגעלאזט פון די ווארשעווער געטא האט מען אייך טראנספארטירט? יא, ארום יום טוב צייט, יום טובים צייט, האט מען צוריק געברענגט אין ענדע סעפטעמבער אויף דייטשלאנד, און דארט האבן מיר ווידער געארבעט עבודת התורה. אין א לאגער? אין וועלכע לאגער? געווען פארשידענע, געווען לאגער פיר, לאגער זיבן, אין קויפערינג, אין לאנדסבערג, אין לאגער 11 בין איך געווען, אין לאגער איינס. און דאס האט מען געשלעפט פון איין זייט אין צווייטע, און דאס צו טון, דאס צו טון, וויאזוי האב איך געדארפט. און באפרייט געווארן בין איך אין אלעך, דאכאו. איך האב פונקט דעמאלטס געהאט טיפוס. געווען א פרוי פון טשיקאגא, א פרוי פון טשיקאגא וואס איז געווען צוזאמען מיט מיין שוועסטער, און זי האט געהערט פון מיר, ווי האט זי מיך געשלעפט פון באפרייאונג צום באפרייאונג האט זי מיך געשלעפט, זי האט געהייסן אויף אידיש ווייס איך נישט, אונגאריש האט זי געהייסן מאנסי קאול, קאול איז זייער באקאנטע חשובע פעמילי, וואוינען דא די ברידערס אין וויליאמסבורג און חשוב, זי האט מיך געשלעפט און זי האט מיך געראטעוועט. איך האב דעמאלטס געהאט טיפוס, און איך האב נישט געוואוסט מער ווייניגער וויאזוי עס האט פאסירט, ווייל איך בין קראנק געווען, און ס'איז באפרייט. איך ווייס עס איז געווען מיין מיין בירטדעי קומט אויס יעצט ווייס איך ווייל עס איז געווען איך בין געבוירן געווארן א טאג בעפאר אין אידיש און וויאזוי הייסט עס נאר פסח שני. אבער געדענקט אז דעמאלטס איז געוועזן די צייט פון פון באפרייאונג, דעמאלטס איז די צייט, פונקט די טאג ווייס איך נישט. און ווער איז מיט אייך צוזאמען באפרייט געווארן? די טאטע מיט די. ניין דער טאטע איז דאך האב איך געזאגט איז געווארן קראנק נאך ביי יום כיפור צייט. ווי? ווי? אויך אין דארט אין ווי מען האט געארבעט אין קויפערינג. און? און ער איז דארט אוועק? יא יא. אין די לאגער? איך האב נישט געוואוסט ווען איז ער, מ'האט אריינגערופן די קראנקן-קאסע, קראנקן-הייל, וויאזוי הייסט עס, ביי די דייטשן, און ווען איז ער אוועק ווייס איך נישט, און געשוואלן אויף דעם א קראנקהייט צו אנדערע קראנקהייט וואס ער האט געהאט, מיט דעם האב איך געהאלטן יארצייט. און איר ווייסט נישט ווי מ'האט אים ווי מ'האט אים באהאלטן? ניין, קיינמאל נישט געוואוסט ווען ער איז אוועק ווי מ'האט באהאלטן. אבער איר זענט אויך געווען דארט אין דעם זעלבן לאגער? יא, איך בין געווען אין דעם זעלבן לאגער. יא, אים האט מען ארויסגענומען הייסט אלס קראנקער ער איז שוין נישט גאנץ צו דער ארבעט און מ'האט זיך נישט געקענט אנקומען צו אים זעהן צו וואס ווען, ער האט דאך נאכנישט געקענט. יא יא. סאו איך האב מערער פיקטשערס פון דאס, פון אנדערע קינדער ווי ס'הייסט עס דא. איך האב דא א בריוו וואס איר וועט זיך וואונדערן. שטעלט זיך פאר דאס איז א בריוו פון א קינד, א ישיבה בחור, געוועזן אין בעי פארק ווי עץ חיים ביי אכציגער סטריט דארט אין ישיבה האט מען געבעטן מ'זאל רעדן צו קינדער, איך האב דא געשריבן מיין ערשטע ביכל וואס איך האב געמאכט האב איך געמאכט צו מיין אכציגסטע געבורטסטאג ברוך השם אפאר יארן צוריק, עס האט געהייסן לא אמות כי אחיה ואספר מעשה קה, אזוי האט געהייסן די, איך האב עס איך האב עס ארויסגעגעבן, דער קינד ווען איך בין געגאנגען דארט צו הין האב איך אים געוויזן האב איך זיי געוויזן פאר די קלעס אז איך האב דעם ספר לא אמות כי אחיה, און איך האב אויך די אנדערע ספר וואס הייסט נקום נקמת דם עבדיך השפוך. דאס יונגעלע ביז איך האב גערעדט צום קלאס האט ער אויפגעשריבן דעם גאנצן לא אמות כי אחיה געגראמטערהייט, שטעלט זיך פאר, געגראמטערהייט, איך האב גערעדט דארט איך ווייס א קנאפע האלבע שעה, יענע זייט. א יונגעלע פון בעפאר די בר מצוה, איך האב special באהאלטן זיין בריוו עקסטער, כ'האב גערופן דעם טאטן עס האט זיך געלונגען קינד, צוזאמגעשטעלט אויף גראם, אבער שיין, שיינע לשון, beautiful, וואס הייסט עס נאר, so דאס איז, דאס איז היינט די לאגע, דאס איז היינט. און איר זענט צוריק געקומען און אויפגעשטעלט א דור און ווייטער געהאט די אמונה און בטחון, און וואס איז אייער message צו אונזער היינטיגע generation? יא און און איך נאך איבערגעבן די זאך וואס איך האב דא וואס איז ביי מיר האט מיר זייער זייער אויסגעהאלטן. ער זעט דעם picture? יא? ווייסט ווער דאס איז? יא. ר' הערשעלע ספינקער אין דייטשלאנד, איך האב מיט אים געלערנט די שיעור, ער איז נאך געווען א בחור און איך בין נאך געווען א בחור, איך בין געווען אויף זיין חתונה, איך געדענק די רעבעצין און איך האבן זיך גערופן הערשעלע און הערצעלע, אזוי איז נאנט זענען מיר געוועזן מיט אלע, זיי פלעגן מיר צו גיין אויף מילך אין די דערפער מיט אלעם דארט אין לאגערן אין פעלדערפינק, און ער האט זיך אויסגעהאט, ווער קען נישט הערשעלע? איז איז זעלטנהייט, איך האב מיך פארגענומען, איך האב געהאלטן, קען זאגן ניינציג פינף און ניינציג פראצענט, יעדן דאנערשטאג פארנאכטס אין בארא פארק בין איך אריינגעגאנגען אין וויליאמסבורג און זאגן א גוטן ערב שבת. און מוצאי שבת ווען איך האב שוין געמאכט הבדלה אינדערהיים בין איך אריינגעפארן צו שלש סעודות צום רבי'ן. היינט בין איך מיט די קינדער, היינט רב אביש'ן קום איך, איך בין דארט סליחות און איך בין דארט זייסע דעם קדוש און הושענא רבה און ער ווייס איך חשוב'ע איד די אלע אלע קענען זיי נאך ווייל די שייכות וואס איך האב געהאט מיטן טאטן האבן זיי נישט געהאט און איך האב געזען ווי זיי ווי ער אליין האט זיך אויסגעהאלטן און ער האט געהאט זכיות אבות אבער די אלע מידות און מעלות וואס ער האט וואס ער האט פארמאגט דאס איז נישט צו באשרייבן און דאס האט ער זיך אליין אויפגעארבעט דאס איז זיין ארבעט. זכר צדיק קדוש לברכה. דאס איז מיין רבי. איך בין געווען נאנט צו קלויזענבורג אויך, האט דער הויפט זאך דא אויך געהאט. איז ווייל זיי זענט געווען אין לאגער מיט קלויזענבורג? יא. געטס א קליינע דערמאנונג וויאזוי וואס איר געדענקט פון דעם קלויזענבורגער רבי אין לאגער? פון לאגער געדענק איך נישט צופיל, ער איז געווען just אזוי אן ארבייטער אן אנדערע, איך האב נישט געקענט. נאכן נאכן וויאזוי הייסט עס, קען איך אזויפיל זאגן. נאכן לאגער בין איך געווען שוין נענטער ווייל איך האב געוואוינט אין זעלבן בלאק אין פעלדערפינק ווי ער האט געוואוינט, ווי די גאנצע אידישע געגנט, אין סאלקער רב, דארט אין קראסנער רב, דארט איז געווען מישקאלצער רב, די אלע עלטערע רבנים פון אמאל, וויאזוי הייסט עס דארט, און וואס קלויזענבורגער רב האט אויפגעטאן פאר כלל ישראל פאר די שארית הפליטה, ס'וואלט קיינמאל נישט אויסגעזען אזוי היינט די דור, וואס עס זאל נישט זיין, ער מעג זיין סקווערער צו סאטמארער צו קלויזענבורג צו ווייס איך וואס, ווען נישט ער, ער האט געראטעוועט די מענטשען פשוט אריינגעגעבן חיות מענטשן גייען פון אבער געבליבן אנע יונגע מענטשן, אנע טאטעס, אנע מאמעס, אנע עלטערן, קיין היים, קיין גארנישט, נישט קיין יארמולקע, נישט קיין טלית, איך זאג דיך אז איך האב נאך היינט דעם חומש וואס איך האב נאך באקומען פון ווי זייט עס נאך פון קלויזנבורגער רבי'ן אין די לאגער. עד היום זייט עס נאך און ווער האט געברענגט א יארמולקע, ווער האט געברענגט א ציצית, ווער האט געברענגט פאר די קינדער צוזאמגעשטעלט דארט פאר די מיידלעך schools און און חתונה געמאכט און וואס נישט און וואס ער האט זיך באמיט פאר כלל ישראל עס איז יא איך האב געהערט זאגן ווייל איך האב געשריבן אויף לא אמות כי אחיה ואספר מעשה כה האב איך געשריבן אז דא איז וועגן וועגן פסח נאכט ווייל איך האב געזאגט וויאזוי האט מען געהאט פסח נאכט אין לאגער מען האט זיך נישט געקענט פארשטעלן מען האט נישט געוואוסט קיין דאטום ווען עס איז פסח ווען מען איז יא געווארן א דאטום האט מען געקענט חלומ'ן פון ארבע כוסות און חלומ'ן פון מצות מרור האט מען געהאט ברוב יוצא געווען אלע כזיתים כזיתים מרור דאס האט מען געהאט צו וואס האט מען געטון זענען געוועזן דריי אדער פיר בחורים. יונגעלייט איך און מען האט זיך אראפגעזעצט פשוט אויפן פלאר פסח סדר נאכט אזוי ווי מען זיצט תשעה אויפן פלאר, יעדער האט געזאגט עפעס אין זיך אריין וואס מען קען אויסוויינען פון די הגדה, און קומט צו הלל האט מען שוין ביידע געקענט האט געוואוסט אלעס אלעס, און געווען א מייסטער און געזאגט לא ימות כי יחיה ואספנו מעשר איבער און איבער און איבער מיט סאטש ברען מיט אזויפיל טרערן אז ער קען אנפילן ארבע כוסות. איך האב געפרעגט א שאלה איז מען יוצא ארבע כוסות מיט טרערן אויך? דאס איז געוועזן דארט האב איך געשריבן לא ימות כי יחיה ואספנו מעשר כה. און דער רבי האט דער קלויזענבורגער רבי האט געהערט זאגן נאכזאגן לעיטלי אז ער האט געזאגט אויפן פסוק ווען ער האט געזאגט נאכן לאגער ווען מ'האט געזאגט הלל האט ער געזאגט יעשה יסרני כה יאר וואוין שוין אויס פארקריאש ולמות לא נשאו. וואס האב איך אויף? האט מען פארלארן די קינדער, פארלארן דאס און וואס הייסט עס נאך? אבער אמאל איז לא נשאו, ווען עס איז געווען זיין זיין זאך קלויזענבורגער רבי. און קלויזענבורגער רבי איז געווען דער גאנצער אנפירער דארט אין פעלדהאף אין לאגער. איך קען אייך אזויפיל זאגן, דארט איז געווען איינער, מסתמא האט איר שוין געהערט פון לוטענענט בירנבוים. יא, לוטענענט בירנבוים איז געווען צוזאמגעארבעט מיט קלויזענבורגער רבי, ער איז געווען א וואס הייסט אמעריקאנער סאלדאט, ער האט געהאט פארבינדונגען און צוזאמען געארבעט גאנצע צייט מיט קלויזענבורגער רבי. אייזענהאוער איז געווען דעמאלטס פרעזידענט, איז געקומען אראפ אין פעלדהאפינג צו טרעפן די לאגער אידן אין יום כיפור, אין יום כיפור, דער קלויזענבורגער רבי איז ארויסגעגאנגען האט אים געגריסט, איך ווייס נישט ווי לאנג, איך געדענק נישט ווי לאנג ער האט זיך באהאלטן דארט אין דאס פעלד, ער האט געהאלטן א האלבע שעה דרייווערטל שעה, און סווען איז ער אוועק געגאנגען, און דער קלויזענבורגער רבי האט אים באגריסט, און נאך א זאך וויל איך זאגן, דעם יום כיפור, דעם יום כיפור, דארט איז געוועזן הונדערטער הונדערטער מענטשן אין די לאגער, טיפע לאגער פעלער פון די געווען איינס פון די גרעסטע שוין נאכן נאכן דארט איז איין מענטש ארויסגעגאנגען און האט אויסגערופן יזכור איין מענטש דער איין מענטש איז געווען דער לוטענענט בירנבוים וואס האט געוואלט יזכור אלע אנדערע אלע. וויאזוי האט אויסגעקוקט אזא יזכור? וויאזוי האט אויסגעקוקט אזא יזכור? איך געדענק איך האב דא די חבר מיינע מאיר וואלף שפיצער, עס קומט ערגעץ פון מיר, מיר מאדע איך לערן מיט אים יעצט אויך א שיעור דא אין פלארידא, זיין פאטער עליו השלום, איך האב געדאווענט מיט אים האבן געהאט איין מחזור מיט זיין פאטער, האבן געדאווענט יום כיפור, יעדער קיינער האט נישט געהאט גארנישט, מען האט זיך דא געשטופט דארט געשטופט און אזוי הייסט עס נאך. אזוי האט מען געדאווענט און אזוי האט מען פארשאפט ציצית און אזוי האט מען געוואלט האלטן ביז מ'איז צוגעקומען צום צום אלטן מסורה און מיט וואס ווען און דאס איז געווען די הילף פון פון קלויזענבורגער רבי אוודאי גערעכנט ווערן עס איז עס איז אן אויסנאם. איר האט אוודאי געהערט פונעם יוכב בער ווייסמאנדל. יא, איר האט געהערט זיין פסוק? ניין? ער האט געזאגט, ער האט דאך אנגעווארן אלעס פאר אידישקייט, ער איז אויסגעפאלן און יעדער קען אים, מיט קאסטנער פראצעס, מיט אלע מעשות וואס ער האט מיט געמאכט, און ער האט פארלארן די משפחה, יא, און ווען ער האט נאכן קריג האט ער חתונה געהאט און האט אויפגעשטעלט א משפחה, כ'האב געהערט זאגן אז ביים ברית פון דריטן קינד האט ער געזאגט אז דער קינד, דעם ברית וואס האבן מיר היינט פרי געמאכט, דאס קינד עט מקדש שם שמים זיין דא אויף דעם ערד, פונקט אזוי ווי זיינע קינדער וואס זענען שוין אין שמים. ער האט געזאגט נקדש את שמך בעולם. דאס קינד וועט מקדש זיין שם בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, פונקט ווי די אנדערע קינד וואס האט פארלארן אין בשמי מרום, ער האט געזאגט קדוש קדוש קדוש. וואס קען מען זאגן מער? וואס קען מען זאגן מער? און ווער איז די דריטע קינד? וויאזוי? ווער איז די דריטע קינד? איך האב נישט נאכגעפאלגט די מעשה. ער דא ער לערנט, חשוב'ע איד, חשוב'ע איד היינט, דארף שוין אריין. יא יא, עם ישראל, יא. נאר אמונה און בטחון, אמונה און בטחון, דאס איז, דאס איז עם ישראל, און דאס האלטן עס. איך האב א שיעור. א גרויסע יישר כח, יישר כח פאר אייער צייט. לאמיר איבערגיין צו ר' יעקב גוטמאן, א איד פון דעברעצין. וואו איך גיי און ווען מען האט אן אינטערוויו טרעף איך עפעס פון דעברעצין. מיין מאמע האט געהאט באבע און זיידע וואס האבן געוואוינט אין דעברעצין, איז אויכעט געווען to me הייסט עס it's close to home, סאו עס האט געהאט א special א special value ביי מיר. ער רעדט טאקע פון די שווערע ארבעט, פון די קעלט, פון די הונגער, פון די אלע זאכן, ער זאגט ער איז געווען צוזאמען ביי די ארבעט, איז געווען צוזאמען מיט האדהאזער רב, האדהאזער רב האט זיי געהאלטן מחזק געווען, ער האט געדאווענט מיט זיי אין די שווערע צרות, אין די קעלט, אין די הונגער, אין די ליידן, אין די שווערע ארבעט, האדהאזער רב זכר צדיק לברכה האט זיי געגעבן חיזוק און מוט, און נישט נאר געגעבן חיזוק, ער האט נאך געדאווענט מיט זיי, ער האט געדאווענט מיט זיי און געלערנט מיט זיי וואס מען האט געקענט אויפטון אין די שווערע צייטן, וויאזוי זאגט מען? מי כעמך ישראל. ער זאגט אז נאר וועגן דעם איז ער דורכגעגאנגען, ס'האט אים געגעבן די עכטע שטארקייט, די זיך האלטן ביים לעבן, ווער האט אים געגעבן די מצוה זיך צו האלטן ביים לעבן? פארוואס זאל זיך האלטן ביים לעבן? ס'איז אזוי שווער אזוי ביטער, ער זאגט די האדהאזער רב, ער איז געווען דאס וואס האט געגעבן די energy יא מען זאל יא אנגיין, מען זאל יא גיין ווייטער כדי צו בלייבן לעבן, אזוי האט ער טאקע דורכגעלעבט. וואס איז אייער נאמען? יענקל גוטמאן. רבי יעקב גוטמאן, פון וואו שטאמט איר? דעברעצין, אייטאליע. א דעברעצינער, יא. וויאזוי האט געהייסן אייער פאטער? גוטמאן, משה יוסף גוטמאן. וואס האט ער געטון פאר פרנסה אייער פאטער אין דעברעצין? געהאט א wholesale store, textile. איר געדענקט דאס לעבן אין דעברעצין פאר די מלחמה? יא, sure. וואס קענט איר מיר עפעס דערציילן פון דעברעצין אידישע lifestyle? מנחת אלעזר איז געווען ביי אונז איך בין א קליין קינד, געווען אזא אן עולם וואס האט געקראכן איבער די furniture איבעראל, וואס האט עפעס געדעמידזשט די furniture, האט דער רב מנחת אלעזר געשיקט דעם גבאי צו מיין מאמע אז ער וויל באצאלן, אז ער האט די מאמע געזאגט חלילה זאל געבן א ברכה, האט ער געגעבן טאקע אריכות הימים און נאך עפעס, ער האט געהאט אייביג א קאפ ווייטאג האט ער געזאגט אז זייער שטארק געגאנגען צו אלע דאקטוירים און דערווייל נישט געקענט גארנישט טון, האט ער אויך געגעבן א ברכה איז עס אויך אוועק געגאנגען, און צו סוף איז מיין מאמע אנגעקומען אויף אוישוויץ. מיט מיין שוועסטער צוזאמען איז דארט געווען מענגעלע האט געזאגט אז מיין מאמע זאל זיין דער זייט ווייס איך די עלטערע אידן און די שוועסטער זאל גיין צום ארבעט האט מיין שוועסטער נאך נישט געוויסט האט געזאגט ער וויל נישט ער גייט מיט די מאמע זי וויל זי וויל נישט איבערלאזן די מאמע האט מענגעלע געזאגט ניין דעמאלטס די מאמע זאל גיין מיט און דארט איז געווען די פוילישע איז געווען דארט אפאר יאר ס'איז נאך קיינמאל נישט פארגעקומען זאגט ער. האט ממש געזען די ניסים פון פון דעם מנחת אלעזר, און ווי אייביג געווען פארקערט, איך מיין ער קען באשטיין אז יעדער זאל אויך גיין אין crematory, אבער דא האט ער געמאכט פארקערט זאל גיין מיט די מיט מיין שוועסטער, ס'איז אזוי איז ער מציל געווען, ס'איז ארויסגעקומען דא פון אמעריקע, ס'ליגט יעצט אין די מאנרא, לעבט א שיינע לעבן גאנץ ברוך השם. so איר האט געלערנט אין דעברעצין אין חדר? יא. אין ישיבה? ישיבה בין איך געגאנגען אויף פאיע, און ס'איז לעבן סאלק איז געווען א ישיבה פאיע, האסט געהערט פון דעם נו? ווי דא יצחק גליק, קענסט אים? דער איז אויך געלערנט מיט מיר צו די זעלבע צייט, פאיע, פאיע רב איז געווען זייער א מושלם, א פיינער, אויסערגעווענליך צו אלעמען. אלע בחורים האבן ליב געהאט, ער האט ליב געהאט די בחורים אזוי ווי אייגענע קינד, ווי א זעלטענע רבי איז נעבעך נישט צוריק געקומען. ווי האט געהייסן דארטן די פאיע רב? וויינבערגער. שרגא דאכט זיך מיר, פארגעסן שוין. איין זון איז צוריק געקומען, משה לייב, געמאכט א. די גאנצע פעמילי איז נישט צוריק געקומען. איז ווי זענט איר געווען ווען עס האט אויסגעבראכן די קריג? איך בין אין דעברעצין אריין אין געטא פון די. דערציילטס מיר וויאזוי ס'איז געווען ווען מ'האט צוזאמגענומען די אידן צו די געטא. מ'האט צוזאמגענומען דעמאלטס אז יעדער אריינגייט צו מ'האט באשטימט אפאר גאסן די געטא. יעדער גייט אריין מופן, און מיין זיידע האט געוואוינט טאקע אין די גאס ווי ס'וואלט געוואלט מאכן די געטא, ס'איז געווען א קליינע געטא א גרויסע געטא, ס'איז געווען צוויי נאכדעם איז עס צוזאם אינאיינעם, איך בין מיטגעגאנגען מיט מיין זיידן העלפן, און אז מ'האט דעפארטירט ארויסגעגאנגען שוין צו דארט צו די ווייסעך דארט די ציגל פאבריק, טעגלאג ווייסעך דארט איז געקומען די טרעין אריינגעקומען מ'האט געטיילט. האט איינגעטיילט צו פארן ס'איז געווען איין טראנספארט און די סעקאנד טראנספארט און אזוי ווי איך איך און די זיידע נאך נישט געווען פארטיג זענען מיר געפארן מיט די צווייטע טראנספארט און די צווייטע טראנספארט איז אנגעקומען אלל די וועי ביז אוישוויץ ביז די פוילישע גרעניץ און צו און איז דארט געשטאנען א גאנצע נאכט און האט זיך צוריק געקערט די טרעין צוריק געקומען אבער נישט געוויסט וואס מען האט געזאגט איינער האט געזאגט אז מיכאל מיכאל ווייסמענדל האט פארהאנדלט מיט אייכמאן אזוי האט ער צוריק געברענגט געטראגן אויף עסטרייך אזוי איז ער זיך מציל געווען פון אוישוויץ איינמאל און די צוויי און ווען מען איז אנגעקומען אויף עסטרייך האט מען ווייטער איינגעטיילט צו גיין צו ארבעט און ס'איז געווען די טראקס און מען האט אריינגעלייגט אין די טרעין אכציג מענטשן. און אזוי ווי איך בין געווען מיטן זיידן, איך האב געהאלפן ארויפגיין, איך בין געווען די לעצטע, איך בין שוין עיטי וואן, האט ער נישט געלאזט, מען האט נישט ארויפגעלאזט, איך האב געשריגן חי וקיים, גארנישט געהאלפן, זאגט ער גיי די אנדערע טרעין די זעלבע זאך, דערווייל די געפארן ביינאכט האט מען פונקט דארט אפגעהאקט, ס'איז געווען אכט טרעינס, פיר פיר איז געגאנגען איין זייט און אונזערע פיר האט געטראגן ארבעט ערגעץ אנדערש, און איך בין פונקט געווען אין ביטווין. און אזוי ווי איך בין אוועק געפארן אריין געגאנגען דארט איז געווען די האדהאזער רב שוין, רבי עזריאל, מען האט געהערט פון די האדהאזער רב דארט, מיט זיין משפחה, און זיי זענען געפארן אויף ארבעט, און לעיטער ווען ס'איז צום סוף נאכן קריג זענען מיר געוואר געווארן אז די זיי דעם זיידן, איך האב זיך געוואלט צו זיין מיטן זיידן, האט מען אוועק געפירט ערגעץ דארטן נישט ווייט פון ווין, און דארט האט מען באמבארדירט נעבעך אוועק. טאמער טאמער לאזט די גוי אריין, איך האב געמיינט איך האב געוויינט, דערווייל איז געווארן א טובה, איך בין לעבן געבליבן צום צווייטן מאל, און צום דריטן מאל האט אויך דער אייבערשטער געהאלפן מיך, ווייל ס'איז אזוי געווען ביי אונז מ'האט נישט ארויסגעגאנגען יעדן טאג צו ארבעט, און עס איז געווען דארטן יונגע. זיי האבן נישט געקענט ארבעטן, זיי זענען קראנק געווארן און מ'האט אוועקגעפירט, האט מען נישט געוואוסט, נאכדעם איז געוואר געווארן זיי האבן געפירט אויף די יו נאו אין די קרעמעטאריום, און האט נישט געקענט ארבעטן, און אין די ענדע בין איך אויך אויפגעשוואלן מיין פיס, איך האב נישט געקענט אויפשטיין, און די די עזריאל האט געזאגט פאר די דייטש אז עס איז אויפגעשוואלן ער קען נישט גיין אויף ארבעט, זאגט ער, קום קום קוק זאגט ער יו קאפוט, סטעי היער מ'וועט קומען נאך דיר. און אזוי איז ער ארויס געגאנגען צו ארבעט, קוים א שעה ארום, צוויי שעה איז אלע יעדער צוריק געקומען, דער אייבערשטער פונקט אהין געשיקט די רוסן, געקומען פונקט אויף די וועג זענען זיי געקומען פאראויס, מען האט געהערט שיסעריי, זענען זיי אלע צוריק געקומען פון ארבעט, און מען האט געזאגט מען זאל שוין פאקן, און מען ברויך צו גיין, מען איז געגאנגען אויף טערעזיענשטאט, מען האט דאך געהערט פון טערעזיענשטאט איז געווען בארימט אין די. און אזוי ווי דער רב זיל האט ארויפגעפאקט אלע פעקלעך האט ער מיך אויך אנגעפאנגען נישט געוואלט איבערלאזן האט ארויפגעלייגט מיך ווי א פעקל האט מען געזען אזוי האט מען אוועק געגאנגען צום טרעין און בין אנגעקומען טערעזיענשטאט אזוי אזוי בין איך מציל געווארן צום דריטן לעבן און דער אייבערשטער וויל קען שיקן די ישועה. וויאזוי האט געהייסן אייער זיידע? יצחק יודא גוטמאן, יצחק יודא גוטמאן איז זייער גוט געווען מיטן סאטמאר רבי'ן רבי יוסי, איז געווען זייער איין עלטער, זיי האבן געלערנט אפילו ווען איך בין א חתן געווארן בין איך געגאנגען מיט א קוויטל אריין צו רבי יואליש'ן, נאר פאר א ברכה, איך האב געקלערט אז איך האב נישט געוואלט בעטן, איך האב געוואוסט אז ער גייט צו חסידישע עולם, דעמאלטס איז ער אהיימגעקומען פון די לאגער, ער זאגט, ער קוקט אויף אויסגעשמועסט, ער זאגט, דו ביסט איציק לייב'ס אייניקל, ער האט גערופן איציק לייב, יצחק איד, האט ער זייער גוט געוואוסט, זאגט ער, איך גיי צו מסדר קידושין, שיק א קאר, ווער וועט דער זיין, האט ער אזוי, ער האט אליין געזאגט ער קומט. ער איז געווען טאקע אונזער מסדר קידושין. ווי איז געווען די חתונה? חתונה איז געווען דא אין אמעריקע. שפעט איז רבי געקומען, ס'איז געווען א זומער, זומער איז געווען גאנצע תמוז, איז געקומען נאכן דאווענען האט דער עולם געווארט דארט פון פינעווע ביז עלעווע ביינאכט איז ער אנגעקומען, יעדער האט געווארט אויף דער רבי קומט דעמאלטס איז געווען א גרויסע נייעס די גאנצע איז געווען אנגעפאקט יעדער איז געקומען קוקן די רבי נישט מיר אוי ברוך השם ס'איז באשערט געווען זעהט אויס. מיך לעבן בלייבן, עס איז באשערט געווען, מיין פרוי זאגט אויך אז עפעס מיט גרויסע ניסים לעבן געבליבן, ער זאל אויפשטעלן אזא דור, איך האב קיין עין הרע, קוקטס אן אלע מיט שטריימלעך מיינע קינדערלעך. ווען איר זענט געווען אין ארבעטס לאגער, אין די שווערע צייטן, געטס מיר עפעס א מעשה וואס איר געדענקט. וואס קען מען זאגן, קודם האבן מיר געהונגערט, נישט געווען דארט האט מען נישט געקענט עסן, אונז זעמיר געווען אויף אזא פלאץ אז מען האט געבויט די וועג, ס'איז שוין געווען, ס'איז געווען א וואסער געגאנגען דארט, און די וואסער איז געגאנגען ארום ארום, האט מען געברויכט אויסצוגראדן אז די וואסער זאל זיין גראד אז מען זאל קענען די וועג אויך גיין, ס'איז געווען ביטער קאלט און הונגעריג און שווער ארבעט מיט די שטיינער, און דער אייבערשטער האט געהאלפן מען האט דורכגעלעבט. נישט גערעכנט. און די גרויסע בטחון איז געווען אז אונז איז דארט געווען מיט אונז דער האדהאזער רב. דער האדהאזער רב האט מיט אונז געדאווענט, ער האט געזאגט אויסענווענדיג און אונז האבן נאכגעזאגט, און ער איז געווען א גרויסע חיזוק פאר אונז. צו מזל. די מענטשן זענען געווען אזוי הונגעריג, ער האט געוואלט מאכן א מנין ביי די פ זיין שווער איז אוועק דארט, און האט ער די מענטשן נישט געוואלט אויפשטיין, געווען אזוי הונגעריג זיי האבן נישט געקענט אויפשטיין די מענטשן נישט געקענט אויסהאלטן. פאר יונגע מיידלעך האט מען אוועקגעפירט טאקע אין קרעמאטאריום, זיי האבן נישט געקענט ארבעטן, זיי געבליבן אינדערהיים, מען האט נישט געוואוסט וואו מען פירט זיי, מען האט זיי אוועקגעפירט נעבעך. אזוי זענען מיר מציל געווארן און דארט אהיים געקומען אויף דעברעצין, און געבליבן דארט אפאר יאר, אין forty nine בין איך ארויסגעקומען דא אויף אמעריקע, דא באקאנט געמאכט מיט מיין פרוי, זענען מיר די חתונה דא געווען טאקע. נאכן באפרייאונג זענט איר צוריק געגאנגען אויף דעברעצין? יא. איר האט געוואוסט וואס איר גייט טרעפן און וואס איר גייט נישט טרעפן? קודם האט די פרייען ביי אונז האט באפרייט די רוסן, אפילו באפרייען האבן זיי נאך די דייטשן געלאפן אוועק האבן זיי נאך געשאסן אריין, און זיי האבן געקענט ארויסשיסן אידן, אבער אלגעמיין יעדער איז קראנק געווען, איך בין אויך זייער קראנק געווען, ס'איז געווען דארט א געמאכטע האספיטל. ס'איז א גרויסע בילדינג אויבן געווען ארויפגעקומען איך בין אויך געווען דארט און איך געליגן דארטן וואכנווייז זיי האבן געזאגט אפאר טאג בין איך געווען אינגאנצן unconscious דאן געווען צו זיך קומען ס'איז נאכדעם געווען אז א צום סוף איינער געפארן מ'האט צוזאמגענומען ווער וויל אויף ארץ ישראל ווער וויל פארן. ווען איך בין אהיים געפארן האבן זיי געמאכט א Red Cross און מען האט געמאכט א train ווייל די אונז זענען געווען פון די האספיטעל פון די קראנקע אזוי זענען מיר אנגעקומען אויף דעברעצין און אהיים געקומען האב איך געטראפן מיין ברודער דארט מיין מאמע דארט געווען מיין שוועסטער. וויאזוי איז געווען די קבלת פנים ווען איר האט זיך געטראפן צוזאמען מיט די ברודער מיט די מאמע? קען זיך פארשטעלן טאקע אזוי האבן מיר גארנישט געוואוסט איינער פון צווייטן ווייל מיין ברודער איז געווען אין מונקאטאווא, נישט געוואוסט וואס איז דא, מאמע איז געווען אין אוישוויץ מיט מיין שוועסטער, און איך בין געווען ערגעץ אנדערש אין עסטרייך, so זיי האבן גארנישט געהערט א גאנץ יאר, absolute מ'האט נישט געקענט הערן פון זיי, מ'האט נישט געוואוסט וואס ס'טוט זיך, זיי זענען אנגעקומען, מ'האט נישט געגלייבט טאקע. ברוך השם. דארפט מיר אראפמשל'ען וויאזוי ס'איז געווען ווען איר זענט אנגעקומען און די מאמע האט אייך געזען. קען מען דאס, מ'קען נישט לייגן אין ווערטער, דאס האט נישט געגלייבט מיטאמאל. זיי האבן געוויינט, קודם איך האב מיך זייער דאר געווען, ווען די געווען אין האספיטל האב מיר זייער שלעכט אויסגעזען, די מאמע האט שיער נישט גע'חלש'ט, די די אהיים געקומען ברוך השם. אזוי זעמער געווען. נאך זעמער אין פארטי ניין זעמער אלע ארויסגעגאנגען. און די פאטער? טאטע איז אוועק פונקט אין די מלחמה פאר די אפאר וואכן ביפאר. מ'האט נאכלעסיג מ'האט געוואלט צו מאכן א סורדזשערי דערווייל איז פיל געווען מיט דייטשע סאלדערס מ'האט אריינגעברענגט דייטשע סאלדזשערס דאס האט מען זיי גענומען פאר מ'האט נישט צוגעלאזט צו די האספיטעל פאר מאכן א אפערעישן. יא, האבן פלענטי מיטגעמאכט. מיין טאטע זאגט כסדר אז אונז קען מען זיך נישט פארשטעלן, די היינטיגע דור קען זיך נישט פארשטעלן וואס מען האט דעמאלטס מיטגעמאכט, פאר דעם וויל איך איר זאלט מיר ארויסברענגען אביסל אין ווערטער. מען קען נישט, אין ווערטער קען מען דאס נישט ארויסברענגען, קען ניטאמאל פארשטעלן וואס מען האט מיטגעמאכט דארטן יעדן טאג. צו ס'איז געווען, מען האט נישט געהאט זיך אפצואוואשן, מען האט נישט געהאט קיין זויבערע קליידער, מען האט נישט געהאט צו עסן, צו טרינקען, איר מוזט דאס ארויסברענגען ווייל אונז מוז מיר דאס ווייטער אויסלערנען אונזערע קומענדיגע דורות די מסירות נפש וואס א איד האט געהאט. אונז האבן איינמאל א וואך האבן זיי געגעבן עסן, האבן געגעבן א שטיקל ברויט אדער קליין שטיקל פאר א גאנצע וואך, און דאס איז קיינער האט געוואלט אוועקצולייגן, מען האט נישט געקענט, מען האט איינמאל אויפגעגעסן א גאנצע וואך האט מען געהונגערט. און ס'איז געווען דארט יונגעלייט דארט איז טאקע געווען אזוי הונגעריג, זיי האבן געוואלט אלעס געבן, זאגט ער איך האב דא א נייע הויזן נאר געב מיר א שטיקל ברויט, נישט געקענט דאס איז געווען דער זון פון דער שמש, האב געגעבן א שטיקל, זאג איך איך האב מיך געקענט צוריק האלטן איך בין געווען נאך יונג. ס'איז זייער דאס קען מען נישט דערציילן, קודם די די. שרעק, מען האט נישט געוואוסט וואס וועט זיין דעם נעקסטע טאג, מען האט שפעקולירט דאס שפעקולירט דאס. אונז איז געווען אדער די לאקע איז אים אנגעקומען אויף עסטרייך, דער איז די מאמע מיט די שוועסטער געווען אין אוישוויץ, אזוי זיי האבן געוואלט צו שטיין פארטאגס צו שטיין שעה'נווייז דארט און גיין אויף ארבעט, דאס קען מען נישט דערציילן, נאר גוט אז אונז האבן געהאט א שטיקל מזל. און די מאמע פלעגט צו דערציילן וואס זי האט מיטגעמאכט אין אוישוויץ? אוי אוי. אסאך זאכן וואס זי האט געזאגט. די מאמע פלעגט דערציילן אז וויאזוי זי האט מציל געווען מיין שוועסטער. זי זי האט איר געברויכט און זי האט נאך מציל געווען ווייל זי איז געווען אזוי שוואך די מיין שוועסטער אז זי האט נישט געקענט אויפן פיס שטיין זי האט אים געהאלפן זאל שטיין מיטן גאנצע כח ווייל נישט ווייסט מען דאך אז נישט וואלט מען אוועק געשיקט רייט עוועי אין די קרעמאטאריום זי געשטעלט צום ארבעט. אידן דערציילן כסדר אפילו אויף דעם וועג וואס מ'איז געפארן אין די וואגאנען ווי שווער דאס איז געווען די די טריפ אין די וואגאנען. איך קען מיר פארשטעלן אז אכציג מענטשן אין איין וואגאן, מ'האט נישט געקענט זיצן שטיין, דער שטיין מ'האט נישט געקענט אויפשטיין, מ'האט זיך נישט געקענט רירן, געווען געפערליך. דער אייבערשטער האט געגעבן כח אויסצוהאלטן, היינט ווייסט מען מיט אמאל האט מען געקענט דאס אויסהאלטן. ביי די ארבעט ווען עס איז געווען ביי די ארבעט און טאמער איינער איז געווען אביסל שוואך צו מען האט שטאטער געארבעט איז געווען האבן די רשעים געשלאגן וואס געדענקט איר פון. ס'איז פארגעקומען יא ס'איז שוין פארגעקומען ס'איז געווען דארט א פארמאן וואס האט געארבעט מיט אונז און די עס עס פלעגט צו קומען טשעקן און טאמער נישט האט מען געזען אז ס'איז עפעס שטייט מען האט נישט דערזען אז מען האט שוין דערזען האט מען שוין געגאנגען מורא געהאט האט ער געשלאגן אזוי אז מענטשן האט נעבעך די קאפ האט אים זיי איינגעבראכן. איך האב אויך באקומען פלענטי שלעק. קודם האט מען געברויכט גרויסע שטיינער צו שלעפן אויפן וועג דארט און צוברעכן, זייער שווער געווען. די ערגסטע איז געווען אז מען איז געווען אזוי נישט געהאט וואס צו עסן יו נאו. געווען אזוי הונגעריג, נישט גענוג, און די קעלט צו שטיין דארט אין די וואסער אין די. און די שטיינער צו מאכן צו ארבעטן. וואס האבן זיי געגעבן? א האלצערנע שיך, זיי האבן צוגענומען די גוטע שיך און זיי האבן געגעבן א האלצערנע שיך. געווען געפערליך דארט צו שטיין. און די גאנצע צייט ווען איר זענט געווען דארטן ביי די ארבעט האט עטס געוויסט אז ס'קומט פאר אזא שחיטה אז מ'הרג'עט אויס אזויפיל אידן? ניין, אונז האבן גארנישט געוויסט. ביי די ענד איז געווען דארט א גוי ער פלעגט צו קומען ער האט געזאגט ער איז א דאקטער מ'האט אים גערופן ווייל מ'האט אסאך מאל גערופן דארט פלעגט ער צו זאגן קוק ארויף אויפן הימל אז די עס עס זאל נישט זעהן אויף אים וואס ער פלעגט ער דערציילן אז מ'איז שוין מ'האלט שוין ביי די ענדע ס'ווערט בעסער די דייטשן פארלירן שוין און ער פלעגט דערציילן אזוי עפעס מ'האט די קרעמאטאריום אבער אזוי לאנג די גאנצע יאר האט מען נישט געוויסט. ס'איז געווען, אונז זענען געווען סאטש א קליינע פלאץ, מ'האט נישט געוואוסט אפילו פון די מלחמה גארנישט, מ'האט נישט געזען, ס'איז אזוי איין פארעם איז געווען נישט ווייט, א פארם. דורכגעגאנגען די גאנצע יאר מיט די שוועריקייטן, מיט די צרות, מיט די הונגער און די ארבעט, און מ'האט נישט געוואוסט. גארנישט. דאס איז געווען נאך די גוטע, די לאקי אז זעמער דארט געווען דארט נישט אין אוישוויץ. און פוילישע אידן האבן דאך שוין געליטן אסאך פארדעם. שוין. עס איז נישט אריבערגעקומען צו ענק די ידיעה אז אז ס'איז דא די מלחמה און מ'פירט אוועק פוילישע אידן און מ'הרג'עט אויס אידן? און דארט אינדערהיים האט שוין ווער ס'האט געהאט א קאנעקשאן מיט פויליש האבן שוין געוויסט עפעס, אבער דארט אין ארבעט דארט נישט, דארט איז געווען נישט געקענט מיט קיינעם נישט צאמקומען עניוועי. און אין דעברעצין פאר פאר מ'האט אוועקגעפירט אין געטא האט מען נישט געהערט? דאס האט מען יא געהערט, אונז אונז האבן מיר נישט אזוי, מיין פרוי זאגט אז מיין זיידע איז געקומען פון סלאוואקיי און זיי האבן דארט איבערגעשלאפן, זיי האבן אלעס דערציילט, זיי האבן עס איז צוזאמגעקומען מיט די פוילישע מיט די סלאוואקישע, שוין געוויסט, און די אונגארישע אידן האבן ניטאמאל געגלייבט אז ס'קען זיין. דא וועט נישט זיין אזוי אז מען האט געווען א גרויסע פרייהייט און מען האט געקענט מאכן ביזנעס און צוזאמגעקומען זיי האבן נישט געגלייבט אז דארט קען פארקומען אזא זאך. אנפאנג פון די קריג ווען ס'איז געווען ווען ס'האט זיך אנגעהויבן ביי די קריסטאל נאכט האט עטס נישט געהערט דערפון? יא נישט געהערט שוין אדער געהערט מען האט געהערט אלע זאכן מען האט געמיינט אין אונגערן וועט נישט זיין ווייל די הארטי האט געהאט אן איידעם א איד און דאס איז גרויסע לייט אין בודאפעסט האבן געמיינט די זיי קענען עפעס ערלעדיגן דערווייל ס'איז געווען צו שפעט זיי האבן נישט געקענט מאכן מיט די הארטי גארנישט. דער דער פרעזידענט דער אונגערישער פרעזידענט הארטי האט געהאט אן איידעם א איד? יא. וויאזוי האט ער געהייסן? ער האט געהאט א גרויסע טעקסטיל פאבריק דארט, כ'ווייס נישט וויאזוי גאלדבערגער דאכט זיך מיר. אריינגעקומען די דייטשן האבן געהארגעט זיין איידעם די ערשטע האבן זיי גערופן אז זיי פארן מיט אן עראפלעין זיי האבן געזאגט אז זיי מוזן גיין אהין עפעס צו מאכן האלטן א מיטינג און מען האט עס באמבארדירט די אויפגעקראכט די עראפלעין ריידער ווי האבן זיי ערלעדיגט קודם דעם איידעם. מענטשן דערציילן מען קען דערציילן שעה'ן ווייט פון זיי איז עס איז געווען יעדן טאג מוסר נפש געווען די מענטשן צו דאווענען, ער האט אויסגערעכנט פונקטליך ווען עס איז ראש השנה יום כיפור, אונז האבן נישט געהאט קיין קעלענדער, ער האט אויסגערעכנט מיט די קאפ מיט אביסל פענסיל און נישט געווען קיין מחזור, ער פלעגט צו דאווענען אונז האבן נאכגעזאגט ווער עס האט געוואלט, ווער עס האט געקענט אויפשטיין. דער האדהאזער רב, וואס איז נאכדעם געווען ווינער רב. נאכדעם איז ער געווארן ווינער רב, יא. ער האט געארבעט במשך די גאנצע צייט מיט מסירות נפש אויפצוהאלטן אידישקייט דארטן. האט מען געטרייט ווילאנג וואס מען קען. קודם כל די רעבעצן האבן אונז אריינגעלייגט אין קיטשען ווייל דער רב האט דאך נישט געוואלט עסן גארנישט, האט מען געזען ער עסט גארנישט זאל כאטשיג נארמאל געהאט אביסל פאטעיטא האט ער געמאכט א פאטעיטא קוגל אמאל פאטעיטא דאס. האט ער אהיימגעברענגט האט געגעסן נאר נאר דאס א גאנץ יאר האט ער געגעסן נאר די כשר'ע זאכן, גארנישט געגעסן פון די גוי'אישע וואס האט די. האט מען זיך געקענט פארשטעלן מיט ארויסקומען מיט ניצול ווערן און מיט קענען אויפשטעלן אזא הערליכע אידישע דור? מען האט נישט גערעכנט, מען האט גערעכנט אז מען וועט נאר האבן איין שטיקל ברויט, דאס האט מען געהאפט. נאר איינמאל זאל פריי ווערן זאל קענען האבן א שטיקל ברויט. יא, זיי הערן גוטע בשורות. א גרויסן שכוח פאר אייער צייט. איך האב נישט געהאט פון די צייט פון מיינע זייט. כ'זאג יעדע ביסל, יעדע ביסל עדות וואס אונז הער מיר פון די אידן וואס זענען ניצול געווארן איז איז גאר חשוב. יא, דער אייבערשטער האט געפירט די וועלט. א גרויסע יישר כח פאר אייער צייט. אונז האמיר יעצט גאר א אינטערסאנטע אידל אויף די נעקסטן אינטערוויו. ווער געדענקט אים? ר' אריה גרינבערגער. אסאך, איך גלייב אז אסאך וואס האבן אים געקענט, א באקאנטע פיגור געווען אין בארא פארק, אסאך אידן האבן אים געקענט, ער איז געווען א קעכער אין אסאך מוסדות אין בארא פארק איז ער געווען יארן לאנג א קעכער, ער האט געזאגט ער קומט פון ווילחאוויץ, איז א שטיקל וויזשניצער, ער קומט פון ווילחאוויץ, גרויסווארדיין, ער קען די גאנצע סיסטעם. א איד, וויאזוי זאגט מען, א איד וואס האט די נאמבערס אויף די הענט, איז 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 גוט אויף צו געבן אייך א ברכה, צו געבן זיך קענען אנווינטשן, איז א איד א צדיק, און ער דערציילט דא אין די אינטערוויו דערציילט ער אביסל וויאזוי ס'איז פארגעגאנגען, ס'קומט א טרער וויאזוי ער לייגט אראפ וואס איז פארגעגאנגען אינעווענדיג אין די גאז קאמער, איי וויאזוי ווייסט מען וואס איז געווען אין די גאז קאמערן? וויפיל אידן האב איך עטליכע אידן שוין וואס כ'האב אינטערוויוט זענען שוין געווען אין די גאז קאמערן, די לעצטע מינוט פארן פארמאכן די טיר האט איינער אים ארויסגעכאפט מען דארף דיך האבן, ארויסגעכאפט מען דארף, און כ'האב אינטערוויוט א איד שוין אויך געווען אין די גאז קאמער מיט א גאנצע אנגעשטאפטע גאז קאמער פול מיט מענטשן, די לעצטע מינוט געעפנט די טיר יעדעם ארויס, ס'איז געווען א וויכטיגערע טראנספארט וואס איז אנגעקומען, וואס יענע זעט אויס זיי האבן שוין נישט געהאט, זיי האבן שוין געהאט א לימיטעד אמאונט אוו די סייקלאון, וויאזוי האט ער געהייסן די געז, א לימיטעד אמאונט, יעדעם ארויס פון די גאז קאמערן, דער איד זאגט ער איז געשטאנען ביים טיר פון די גאז קאמערן און ער האט געהערט די געשרייען מיט די געוויינען, ער האט געהערט דעם שמע ישראל גיין לאוער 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 ביז די אידן זענען נעבעך אויסגעגאנגען, און ער דערציילט אביסל דיטעילס אינעווענדיג פון די גאז קאמערן. א גוטן טאג אייך. א גוטן טאג. וואס מאכט א איד? יום יום. וויאזוי הייסט איר? אריה גרינבערגער. און די פאטער וויאזוי האט געהייסן? שלמה. און פון וואו זענט איר פון די היים? ווילחאוויץ. קארפאטן. וויזשניץ. דערציילט מיר אביסעלע זכרונות פון ווילחאוויץ, פון די היים, וואס איר געדענקט. וואס איך געדענק? ארעמקייט. ארעם. פארוואס ארעם? ווייל ס'איז נישט געווען קיין לעקטער. נאר אין מונקאטש און אונגוואר חוסט. אין די דערפער איז געווען קעראסין, א לאמפ אן אכטער און א צוועלעווער, דעטס איט וואס איז געוועזן. און דאס ארעמקייט און די גרויסע שנייען, און וואס קען מען זאגן נאך? וויפיל געשוויסטער זענט איר געווען? אכט, און טאטע מאמע איז צען. זעמער געבליבן צוויי, איך און א שוועסטער. וויאזוי האט אויסגעקוקט א שבת אינדערהיים ביים טאטן? אזוי ווי אמאל, ס'איז טאקע ארעם געווען אבער מ'איז צופרידן געווען. וואס קען מען זאגן? צופרידן. וועלכע רבי געדענקט איר פון דעם שטאט ווילחאוויץ? חיים מאיר זכרונו לברכה זאל זיין, ער איז געווען אונזער רב, אונזער רב און אונזער רבי פון גרויסווארדיין. אין ווילחאוויץ איז ער איז ער נישט געוואוינט, נישט געוואוינט אין גרויסווארדיין. ס'איז דא גרויסווארדיין, ס'איז דא קליינווארדיין. איז ווער איז געווען רב דארט אין ווילחאוויץ? רב? איינער שלמה. שלמה. לעצטע נאמען? הערשקאוויטש. אין וועלכע שול האט איר געדאווענט? אין דער גרויסער. קודם האבן מיר געדאווענט דא ביים רב, ביים רב, דעמאלטס זעמער אריבער אין גרויסע שול. היינט איז שוין גארנישטא דארט. לאמיר הערן די מעשה וואס איז געווען ווען איר זענט געווען אינדערהיים און ס'האט זיך אנגעהויבן די שווערע צייטן. אלץ איז געווען שווערע צייטן. אז ס'איז דא גרויסע שניי אין ווינטער איז דאך צרות. ס'איז געקומען דעם טאג ווען מ'האט גענומען די אידן אין געטא. לאמיר הערן. גענומען אין געטא אריין, זעמיר געווען אפאר וואכן אין געטא. מיט וועם זענט איר געגאנגען אין געטא? די אונגערן. די אונגערישע, נאך די פיריאניקעס, וואס זענען די פיריאניקעס? וואס האבן געטראגן די די פעדערן. מיט וועם זענט איר געגאנגען אין געטא פון די משפחה? ווער איז געגאנגען אין געטא? אלע אכט קינדער, און דער טאטע נישט, ער איז געווען אין טאבאר, מונקא טאבאר. ווי לאנג זענט איר געווען אין די געטא? א דריי וואכן. דערציילט מיר וויאזוי ס'איז געווען דארט אין די געטא. גארנישט מיט גארנישט, איינער געקערט דאס הויף, איינער דאס, יענץ, גארנישט. איך האב געקענט אראפ נעמען די מגן דוד און לייגן אין טאש אריין, ווי גיי איך ווייטער? איך זעה נישט קיין מענטשן, איך זעה נישט קיין אידן, איך קען נישט קיינעם. האט ער געהאט, איך האב געהאט אן עלטערן ברודער פון צוויי מיט צוויי יאר עלטער פון מיר. אלעס איז מיר גערעדט געווען מיט איין יאר. פיר בויס און פיר גירל. זאגט ער איך גיי גארנישט טון. זאג גיי אראפ. וואס וואס טוט זיך אינדרויסן? זאגט ער ער גייט נישט. גיי נישט. איך האב דאך געקענט אראפ בלייבן אויך, ווי גיי איך ווייטער? אז איך האב נישט קיין באקאנטשאפט. ווי גיי איך ווייטער? נישט איך. מיט די קינדער. צרות. וואס איז געווען נאך די דריי וואכן? האט מען אונז אוועקגעפירט אויף אוישוויץ מיט די באן. ווער איז געקומען אייך נעמען פון געטא? די איין דייטש מיט איין אונגאר האט געפירט דעם טרעין. אזוי ווי היינט געדענק איך. און קיינער האט נישט געסטאפט. ווי לאנג איז געווען די וועג אויפן וואגאן? אויף אוישוויץ? אפאר שעה. איך ווייס איך האב נישט געקוקט וויפיל שעה, איך האב דען געהאט א זייגער? אזוינע יונגעלעך אמאל געהאט א זייגער? דער אמת איז געשמועסט. קיינער. וויאזוי איז געווען די וועג? פרויען, מענער, אלט און יונג. מען איז געזעסן אויף דער ערד אין וואגאן. דעטס איט. זענען מיר אנגעקומען אויף אוישוויץ, האט מען אונז צוטיילט די מענער האט מען אויף רעכטס, זאפארט האט מען איבערגעטוהן, מען האט אפגעבאדן, איבערגעטוהן. דאס אנטועכץ איז געווען אייניג געשטראפט. ער ברויך זוכן דעם ברודער ער זאל איינעם אויסדרייען. דו זוכסט? וואס זוכסטו? דעם ברודער זוך איך. ער האט מיך איבערגעלאזט. דארט גיט מען א האלב ברויט און גייט ער אוועק פון מיר. זאג איך, קומסט צוריק אויך? האט ער נישט געענטפערט. מ'האט געזאגט מ'האט אים געזעהן און געזעהן און געזעהן און נישט אהיים געקומען. סאו דארט האט איר זיך אפגעטיילט פון די געשוויסטער מיט פון די מאמע? יא. יא. וויאזוי האט איר זיך געזעגנט מיט די מאמע? וויאזוי מ'האט זיך געזעגנט? מ'האט זיך גארנישט געזעגנט. מ'האט א נעם געגעבן זאפארט די מאמע מיט זעקס קינדער, און איך מיטן ברודער זענען מיר אוועק אויף רעכטס זאפארט, סא. ווי לאנג זענט איר געווען אין אוישוויץ? איך בין געווען אין אוישוויץ א האלב יאר, מער ווי א האלב יאר, און דערום האט מען עוואקואירט. מען האט אונז גענומען אויף דאכאו. וויאזוי איז געווען דאס האלב וויאזוי איז געווען דאס האלב יאר אין אוישוויץ? צרות. דערציילט מיר. קיין עסן, קיין עסן, וואס הייסט עסן? וואס האט געמאכט היטלער? מ'זאל אויסשטארבן, זאל לעבן בלייבן, אביסל וואסער, א שטיקל ברויט. אזוי ווי א פינגער דין. טא, דאס איז דאס לעבן געווען. גארנישט איז גארנישט. און וואס האט איר געטאן אין אוישוויץ די האלב יאר? גארנישט. גארנישט מיט גארנישט. געזיצן אין די אין די באראקן? יא, גארנישט מיט גארנישט. איך האב געזען. לויט וויאזוי איך האב געזעהן פון איך, קיין תכלית איז דא נישטא גארנישט, אז איך וועל מיך גיין, איך וויל גיין ארויס, באקום איך א שטיקל ברויט, צו א האלב ברויט, מ'וועט מיך אריינווארפן דארט און און דארט, דאס איז נישט קיין תכלית. פארשטייסט? איר האט געוואוסט וואס ס'קומט פאר אין אוישוויץ? אוודאי האבן מיר געוואוסט. וויאזוי האט איר געוואוסט? איך האב מיך געטראפן מיט איינעם פערצופאל פון אונזער דארף וואס האט מיר אלעס פארציילט וואס איז פארגעקומען מיט אים. אזוי האב איך געוואוסט אלעס אויף דער וועלט. וויאזוי די די מאמעס מיט די קינדער מיט די שוועסטער מיט די קליינע קינדער האבן זיך א טייל אפגעגעבן און זיי אוועק אויף לינקס, מען האט זיי מער נישט געזען. און ער האט מיר פארציילט דורך נישט קיין שפארע, ער איז געווען אזוי באהאלטן אזוי אזוי אין א באראק וואס מען קען נישט ארויסקוקן גארנישט ארויסזען, נאר מען קומט אן אויף אוישוויץ גייט מען אויף די לינקער זייט, עס איז דא איין לאקאל א גרויס אזוי ווי למשל די שול, דארט טוט מען זיך אויס. און דאס אנדערע גייט מען לאזט מען אריין אין גאס, וויפיל ווי דער מענטש וואס האט א שטארק האלז אבער א שוואכער האלז נישט קיין נפקא מינה פאלט ער אראפ און פטור סעקונדעס. און ער האט מיר אבער פארציילט נאך נישט אונטער דאס נאך אינטערעסאנטער מען האט געטראפן קינדער. מאמי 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 מאמי, די קינדער זענען געווען שטארקער ווי די מאמעס, זיי האבן צוגעשפרינגען צו דער מאמע און די מאמע איז שוין געווען טויט, דאס האט ער מיר פארציילט, איז ארום גענומען די קינדער האבן ארום גענומען די מאמע, די מאמע איז שוין טויט, זיי פארשטייען נישט, און דערום זענען זיי אויך טויט, עס האט נישט געדויערט לאנג. נו, דאס פארשטייסט? דאס איז געווען, דאס איז געווען וואס ס'איז געווען אוישוויץ, דאס פאר דעם ס'הייסט אוישוויץ, פארניכטיגט ליידער געווען. יא, ליידער. נאך די, ווילאנג זענט איר געווען אין אוישוויץ? מער ווי א האלב יאר. פון דארטן וואס איז געווארן ווייטער? זעמער געגאנגען צופיס אכציג קילאמעטער אויף דאכאו. איך קוק אהינטער, מענטשן בלייבן, נישטא קיין מענטשן. מענטשן בלייבן שטיין, זיי טויגן נישט גיין, שיסט מען אוועק און פטור. איר האט געזען ווי מען שיסט זיי אוועק? יא, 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 כ'האב געזען, אוודאי האב איך געזען. וואס איך זעה נישט? איך בין בלינד? אוודאי קוק איך אהינטער. זעמיר אנגעקומען אויף דאכאו, און איך און וואס שיקט צו דער רבונו של עולם, עס איז נישט פשוט אזוי האט ער צוגעשיקט א סאלדאט, דער סאלדאט קומט צו מיר צו, ס'איז שטיל אינדרויסן אויף די נאכט, זאגט ער, אריה, וואס איז זיין מיט מיר? ווער ביסטו איינער מיט געווער? אריה, פרעג מיך נישט, איך וויל בלייבן לעבן, איך בין א מענטש און איך בין א איד, זאג איך, זאגט ער מיר, איך וועל דיך מציל זיין, נעם עס געווער. ביינאכט, און נעם די שמאטע דיינע וואס דו האסט אויף דיר, די בלוזקע מיט די הויז, און דארט דא א גרויסער גריב, ווארף עס אריין. און אזוי איז ער געבליבן לעבן. וואס זענען די נומערן? ב. בירקענאו. בירקענאו. פערצן טויזנט פינף צוואנציג. איינס פיר פינף. איינס פיר פינף צוויי נול. און דאס האט איר באקומען וואו? אוישוויץ. א גרויסן שכוח פאר אייער צייט רבי אריה, זאלט זיין געזונט און שטארק. הצלחה רבה. שוין האמיר גערעדט פריער פון דעברעצין, יעצט האמיר נאך א איד פון דעברעצין, ר' מענדל גוטמאן פון דעברעצין. לכאורה האט מען אים געקענט דא, ער האט זיך געדרייט דא אין בארא פארק, ער האט, אסאך אידן האבן אים געקענט, א זיס אידל, א געשמאק אידל, און כ'ווייס ס'איז תשעה באב, מ'וועט הנאה האבן, דער עולם וועט הנאה האבן, מ'הערט דאך דא אזויפיל צובראכענע מעשות וואס אידן האבן נעבעך מיטגעמאכט, און דער איד וואס ער האט צרות, ער האט מיטגעמאכט מיט די לאגער, מיט די גאנצע זאך, האט געזינגען א ליד פאר אונז, ער האט געזינגען צוויי לידער, האט ער געזינגען מיט גראמען, מיט גאנצע גראמען וואס ער געדענקט נאך אלס קינדווייז. קענט זיך פארשטעלן, מ'רעדט דא פון צו זיבעציג צו אכציג יאר שפעטער, האט ער געקענט עטס דא הערן, איך דארף דאך ענק נישט איבערזינגען די ניגון, כ'קען נישט אזוי גוט זינגען, באט עטס הערן ווי געשמאק א מלחמה איבערלעבער האט איבערגעלעבט און ווי פרייליך ער איז, ער קען נאך היינט איבערזינגען זיין לידער פון אלס קינד פון יארן צוריק. יא. א גוטן טאג אייך. ברוך שלום עליכם. עליכם שלום, וויאזוי הייסט איר? ר' מענדל גוטמאן. ר' מענדל גוטמאן. די סטארי איז דעט מען האט געמאכט א געטא אין דעברעצין, אונז זענען געווען אין די גרויסע געטא, און און שפעטער האט מען אונז ארויסגעפירט אין די ציגל טעגלאגיאר, ווייסט וואס איז טעגלאגיאר? קענסט אונגאריש אביסל? טעגלאגיאר, געווען א אפענע פעלד, און האט מען האט מען געזאגט צוערשט וועט מען ארויספירן די משפחה מיט מיט אסאך קינדער, אזוי אזוי ווי מיין מאמע האט געהאט זיבן קינדער, האט מען יעדער האט געטרייט צו גיין מיטן דריטן, דריטן טראנספארט האט מען געדארפט האבן פראטעקציע צו גיין, מיין זיידע האט געהאט פראטעקציע צו גיין מיטן דריטן טראנספארט, געווען א איד אן עושר, א חשוב'ע איד געווען אין דעברעצין. וויאזוי האט ער געהייסן? איציק לייב גוטמאן. באט סוף כל סוף די ערשטע טראנספארט האט מען אוועק געפירט, איז געקומען די טיים פאר די צווייטן טראנספארט, און מען האט געציטערט מיט אסאך קינדער ווער ווייסט ווי וועט מען זיין מיט אונז, און די זיידע האט געזאגט איך האב שוין נישט קיין כח צו זיין אויף א אפענע פעלד, לאמיר גיין מיטן צווייטן, מען האט געהאט פראטעקציע צו גיין מיטן דריטן, דא האט זיך אויסגעוויזן אונז האט מען געפירט גלייך קיין עסטרייך. און דער דריטער טראנספארט איז געגאנגען אוישוויץ, וואס האט מען געהאט פראטעקציע, און זייער ווייניג צוריק געקומען, איך האב געטראפן איך גיי צו א שיעור אין ספרדישע שול, איך האב איינעם וואס איז געווען אין דריטן טראנספארט, ער איז אן עסטרייכער, איך ווייס נישט קענט אים. נאך איינעם האב איך געפינען אין וויליאמסבורג אין די געווען דארט אין א האום דארט ווי הייסט די עש ווי הייסט די האום עשל עשל יא דארטן געטראפן די צוויי האב איך געטראפן זענען געבליבן פון די דריטע מיינע חברים זענען געווען אין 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 דריטן טראנספארט קיין איינער נישט צוריקגעקומען. און אונז האבן געהאט מזל, און אז מ'איז געווען אין עסטרייך, צוערשט געווען אין שטראסהאף אין די טרענזיט לאגער, אנגעקומען דארטן, די די אוקריינער האבן, די אוקריינישע גארדס האבן זיך צושלאגן אויכעט דארטן, און סוף כל סוף האט מען צוטיילט אין קליינע פלעצער ארבעטן אויף די פעלד ארבעט. און איך האב געארבעט אין פארמס, דארט איז נישט געווען אזוי שלעכט, מ'איז געגאנגען צופיס, צופיס אין א נעקסט שטאט ארבעטן, אין זיסנברון האט עס געהייסן, א גרויסע, זייער גרויסע פארם, און דארט האב איך געדארפט גיין, א טראקטאר האט ארויסגעווארפן די פאטעיטאס און פיק איט אפ און צונויפנעמען די פאטעיטאס, און אמאל קעראטס ארויסרייסן, אזוי האט מען געקענט אביסל וועדזשטעבל אהיים נעמען, און מיין מאמע צווישן צוויי ציגלעך האט אפגעקאכט, אבער ס'איז נישט געווען, נישט געווען קיין גארדס. איך זינג די הרי את אויף אלע שבע ברכות, האסט שוין געהערט דאס? ניין, לאמיר הערן. ווילסט מיך טעיפן? יא אוודאי. אקעי. א גאנצע נייעס ליד האב איך דא פאר אייך. איר זענט אביסל אין די זון, רוקט זיך ארויפצו ווייל די זון איז אזוי. לאמיר הערן. עס איז קיין אונטערשיד צו ס'איז ארעם אבער רייך, שוין פיל טויזענטער מענטשן האבן חתונה געהאט, זיי האבן זיך געלאזט זייער קאפ פארדרייען צו זאגן דעם הרי את, הרי את, ס'איז ערגער ווי געשמדט, דריי יאר בין איך אלט געווארן, האב זיך געשפילט אין זאמד, מיין מאמע האט מיר דאס עסן מיר צוגעגרייט, כ'האב געלעבט א גליקליך לעבן און צופרידן געהאט, מיט דעם זיך קומען מיין קאפ פארדרייען צו זאגן דעם הרי את, הרי את, ס'איז ערגער ווי געשמדט, זעקס יאר בין איך אלט געווארן, בין איך געגאנען אין חדר, די שלעק פון מיין רעבן געדענק איך נאך כסדר, דער רבי האט געגעבן א געשריי, כ'האב געציטערט ווי א פליי, ס'איז מיר נאך אלץ ליבערשט געווען צו זאגן דעם הרי את, הרי את, ס'איז ערגער ווי געשמדט. דרייצן יאר בין איך אלט געווארן, בין איך געווארן בר מצוה, כ'האב זיך גענומען צו דער עבודה, זאל איך נישט קומען צו קיין קצבה, געארבעט ווי א פערד און צו גארנישט געשאדט, ס'איז מיר נאך אלץ ליבערשט געווען צו זאגן דעם הרי את, הרי את, ס'איז ערגער ווי געשמדט. 21 יאר מיר אויך צוגעשווימען פאר א סאלדאט האט מען מיך גענומען, ביים ערשטן פראנץ יאזעף בין איך געווען דער יונגסטער סאלדאט, ס'איז מיר נאך אלץ ליבערשט געווען צו זאגן דעם הרי את, הרי את, ס'איז ערגער ווי געשמדט, כ'האב שוין אפגעדינט מיט מזל און מיט גליק, בין איך מיר אהיים צו מיינע עלטערן צוריק, האב קוים אויפגעמאכט די טיר ביי מיין שטוב כמעט, האט מיר די שדכן שוין מיין קאפ פארדרייט זאל איך שוין זאגן דעם הרי את הרי את כ'האב חתונה געהאט און ס'איז גארנישט אזוי שלעכט. דאס דאס האב איך געלערנט מיט 73 יאר צוריק ווען איך בין אלט געווען צוועלף יאר אלט, מיין טאטנ'ס א יונגערע ברודער האט מיך אויסגעלערנט, ער האט עס געהאט ער האט עס געלערנט פון פאר די ערשטע מלחמה, אז דאס לידל איז שוין אלט 140 יאר אלט. זאל איך זינגען אדער? וואס וועט זיין דער סוף? מאטל ענטפער מיר, דו ביסט דאך שוין ערגער ווי פון פריער געווארן, דערציילט האט מיר דיין רבי אויך פון דיר, אז דו טוסט דערקערצערן אויך זיינע יארן, נישט גענוג וואס דו נישט לערנען ווילסט, טוסטו נאך דיין רעבען ערצערענען, און דו שטערסט אויך אנדערע קינדער פון תורה לערנען. נישט אמת טאטע וואס דער רבי זאגט, אוי א שלעכטער מענטש איז דאך נישטא פון זיין גלייכן, פארוואס דערציילט ער דיר נישט פארוואס ער מיך שלאגט? האט דאך נאך אלץ איין בלויען צייכן, איך האב מיט מיין חבר'ל צואווערטלט בלויז ווייל ער האט מיין חומש'ל צוריסן, און דער רבי האט מיך גענומען אויף זיין שויס און מיט א ניגונ'דל מיך גוט אויסגעשמיסן. אבער וואס וועט זיין דער סוף מאטל ענטפער מיר, די שכנים זאגן און איך מוז זיי גלייבן, דו יאגסט זיך ארום א גאנצן טאג אין הויף און דו חבר'סט דיך מיט יענעק'ס טויבן. נו פרעג איך דיך אליין, איז דען דאס שיין פאר אידן מיט טויבעלעך ארום צו יאגן? נעכטן האסט דיך מיט א שטיין דעם שכן'ס שויבן אויסגעשלאגן. נישט אמת טאטע וואס דו דערציילסט, ס'איז דאך א שטיקעלע שויבן, מען קען דאך דאס פארקלעבן. קוק נאר פאטער, צו גענוי ווי שיין די טויבעלעך שוועבן, ווען א פרעמדע פויגל קומט זיי אקעגן. אבער וואס וועט זיין דער סוף, מאטל ענטפער מיר, דו ביסט דאך שוין אלט 11 יאר, קיין עין הרע, ווען איך בין אלט געווען אזוי ווי דו, האב איך שוין געקענט א בלאט גמרא ווי א וואסער. איין מענטש מוז טראכטן צו וואס וועט זיין דער סוף, דען דאס גאנצע לעבן איז ווי א בלאטע, די יונגע יארן גייען אוועק, און דאן העלפט נישט קיין טענות און קיין חרטות. אוי נישט אמת טאטע וואס דו דערציילסט, דערציילט האט מיר דער זיידע טאקעש אויך פון דיר אז דו ביסט נישט בעסער געוועזן פון מיר, יעצט ביסטו גרויס און דו האסט א גבירה און דערפאר האסט קיין מורא נישט, ווען איך וועל זיין אזוי גרויס ווי דו וועל איך פארדינען אסאך געלט און לערנען תורה. אלץ פון די אלטע היים, מיינע קינדער יארן. דארף נישט פארגעסן, קוקט אויף דעם סלידל, יענע צייטן, די רעבעס פלעגן שלאגן מכות רצח, און טאמער טאמער איין קינד האט, איין טאטע האט נישט געהאט גענוג געלט צו באצאלן שכר לימוד, יענער האט געקריגן שוין. א גרויסע יישר כח פאר אייער צייט. כ'האב געזינגען דאס לידל זאל נישט פארלוירן ווערן דאס לידל, די יונגערע דור זאל שפעטער קענען וויסן. קען זיין מ'וועט עס מיט דעם לידל פארשפרייטן. יא. ארויפלייגן יעדער זאל עס קענען זעהן. ר' יוסף הערש גראס, א איד פון בודאפעסט. Actually ביי די מלחמה איז ער געווען א יונגעלע פון בודאפעסט. א יונגעלע but ער רעדט זייער געשמאק און ער געדענקט און ער זאגט זאכן, ער געדענקט דאטומס, dates פון פארשידענע זאכן, אסאך זאכן, די זכרון פון א קינד פון יענע צייטן וואס ער געדענקט. ער האט געזאגט איין פרט וואס כ'האב נאכנישט געהערט פון א צווייטן, כ'האב פרובירט נאכצוקוקן but כ'האב נאכנישט געקומען, but ער זאגט אז די געלע שטערן וואס אפילו נאך פאר ס'איז געווען א געטא איז ארויסגעקומען א גזירה, יעדער ווייסט די מלחמה האט זיך אנגעהויבן אין nineteen thirty nine האט אויסגעבראכן די מלחמה, צוביסלעך צוביסלעך האבן זיי איבעראל געשיקט גזירות, א איד טאר נישט מער גיין אין שולע, א איד טאר נישט מער האבן א ביזנעס, אידן טאר נישט דאס, אידן טאר נישט יענץ, ס'איז ארויסגעקומען גזירות יעדן טאג מאכן שמאלער שמאלער און ענגער פאר די אידן, אפילו נאך פאר מ'האט דעפארטירט, way before מ'האט גענומען אין געטא, so פאר מ'איז נאך געגאנגען אין געטא האט א איד געמוזט האבן א געלע שטערן אדער א armband, און אין יעדע פלאץ צו ס'איז אין פוילן צו ס'איז אין אונגארן צו ראמעניע איז געווען פארשידענע אנדערע געלע שטערנס, יעצט קענסט זעהן אז מ'קוקט נאך זעהט מען אז עס איז געווען פארשידענע פארמען פון די געלע שטערנס, און דער איד זאגט אז דארט זעהט אויס ווי ער איז געווען אז די שטערנס האט געהאט א size, ווי עלטער מ'איז געווען איז געווען לויט די size געווען די שטערן. נאכדעם אין די מלחמה האט מען שוין האבן זיי געגעבן פאר די יודנראט, יודנראט איז געווען אזוי ווי די Jewish Council, זיי האבן געמאכט א Jewish Council אין יעדע שטאט, און די council האט געמוזט איינגעבן יעדער איינער ווי מען וואוינט און יו נאו מען זאל האבן א חשבון אויף יעדע איד ווי מען וואוינט וואס מען וואוינט, און נאכדעם האבן זיי געגעבן פאר די יודנראט, די יודנראט האט אויסגעטיילט די שטערנס, אבער נאך פארדעם, נאך פאר זיי זענען געווען אזוי אזוי sophisticated אז מען האט געהאט געמאכט professional געלע שטערנס האט יעדער אליינס געמוזט מאכן, דאס הייסט די פרויען אינדערהיים האבן געמוזט אויסשניידן א מגן דוד און ארויפשרייבן דערויף איד אין זייער שפראך, און דאס האט מען געמוזט אנהייבן ארויפגעפינט ארויפגענייט אויף די אויף דא און אויך אויף די רוקן, אז טאמער איז מען געלאפן אדער וואס מען איז געגאנגען פון דערווייטענס זאל מען קענען זען אז דאס איז א איד. So ער האט געזאגט די נקודה אז ס'איז געווען sizes פון די שטערנס. קען זיין ס'איז געווען, איך האב עס נאכנישט verified but אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, פון יעדע מעשה, פון יעדע survivor, הגם ס'איז אסאך אסאך ענדלט, פון צרות אריין אין געטא, פון געטא דעפארטירט קיין אוישוויץ, פון אוישוויץ, פיין איז דא very similar, ציגל פאבריק, איז דא א lot similarities, פון יעדע איינעם קען מען עפעס אנדערש ארויסלערנען אן אנדערע פרט וואס מ'קען געוואר ווערן ביי די מצב. און א מורא'דיגע זאך וואס איך האב זייער הנאה געהאט פון די אינטערוויו בכלל איז אז ס'איז זייער ער רעדט זייער סאך information בשעת די אינטערוויו, ס'דא זייער סאך מענטשן ער פארציילט זיין personal story דא געט ער knowledge און information און איך האלט איך האב עס געלייגט פון די לעצטע אינטערוויוס ווייל כ'האב געוואלט ס'זאל זיין שפעטער אין א נאכמיטאג ווען מענטשן קענען נישט אזוי שטארק focus ן, מען זיצט אין בעט אדער איך ווייס ווי, מען הערט אויס, מען וויל אביסל רואיגקייט, זאל קענען זיין אסאך גרינגער צו ארייננעמען information, און ס'איז נישטא קיין personal story וואס מען דארף מיטהאלטן, פשוט פארציילט פאקטן וואס איז געווען בשעת די מלחמה, און איך האלט ס'איז א מורא'דיגע אינטערוויו פאר די part פון תשעה באב וואס די עולם דארף אביסל מער א לייכטערע זאך צו קענען פארשטיין. אזוי ווי דו האסט דרייסיג אדער פערציג טויזענט viewers אזוי וועסטו האבן אנדערע מענטשן וועלן טרעפן different things און אנדערע אנדערע פרטים וואס זיי כאפן אויף וואס זיי איז אינטערעסאנט צו הערן. איין קלייניגקייט, אמאל האט מיך איינער געפרעגט, דו זאגסט אלעמאל דיין טאטע איז א מלחמה איבערלעבער, דיין טאטע האט די number? האט אפילו נישט די number. די knowledge איז אזוי ווייט אז מ'ווייסט נישט די זאכן וויאזוי ס'איז פארגעקומען חורבן אייראפע, ער מיינט אז נאר א מלחמה איבערלעבער איז נאר מיט א number, צו נאר ווען מ'איז געווען אין אוישוויץ איז מען א מלחמה איבערלעבער, וכהנה וכהנה, און די זאכן צוביסלעך מיט די מיט די פראגרעם, און די וואס זעען יעצט די פראגרעם זיי האבן עס נישט געזען פאריגעס מאל, גייען יעצט אויפזוכן די פאריעריגע פראגרעם, זיי גייען זיצן אויף דעם אפאר שעה און אויסהערן די פאריגע פראגרעם, און there is a lot of knowledge that וואס אונז שטעלן מיר דא צו, און there is a lot of knowledge וואס מענטשן גייען זיך אויסלערנען, זיי גייען ווערן specialists אין חורבן אייראפע אין World War Two. א גוטן טאג אייך. א גוטן טאג. וויאזוי הייסט איר? יוסף הערש גראס. און ווי האט געהייסן די פאטער? מיין טאטע האט געהייסן דוד, דוד חיים גראס. פון ווי זענט איר פון די היים? געבוירענער בודאפעסטער. וויפיל געשוויסטער זענט איר געווען? פיר. און ווי אלט זענט איר געווען ווען ס'האט אנגעהויבן די קריג? עס האט אנגעהויבן קען זיין זיבן, איך ווייס פונקטליך, מען האט באמבארדירט כסדר, זענען מיר אראפגעלאפן אין די סעלער, איך געדענק מיין טאטע האט נאך פארראכטן געגעבן די די פלעשלייט, איך האב געקענט פיקסן, איך האב געפיקסט די לעקטער וכדומה, דערנאך די דייטשע זענען אריינגעקומען, איך געדענק נאך די קאזניצער שול איז געווארן פיל מיט שווארצע סאלדאטן, איז געווען שווארצע בגדים ימח שמם די דייטשע, און די טיטשער איז געקומען שישקען און מען האט געזאגט מען גייט אהיים. פון חדר פון סקול איז מען געגאנגען דורך זיי נעבן זיי צווישן זיי אהיים געגאנגען דאס איז געווען ווען זענען אריין געקומען די דייטשע געווען אין ניינטין פארטי פאר דערנאך איז האט זיך אנגעפאנגען די גזירות די רעדיאס האבן געמאלדן בעפאר אז עס קומען די עראפלאנען. זענען ביי די גרעניץ. נעבן די געטא האבן די דייטשע אויפגעשטעלט, איך געדענק נוידיארפער גאס האט עס געהייסן, דארט האבן זיי אויפגעשטעלט אז פון דארט האבן זיי געשאסן די עראפלאנען. זיי האבן געקלערט אז מ'וועט זיי נישט שיסן ווייל ס'איז נעבן די געטא, ווייל דארט זענען אידן. וויפיל מענטשן זענען אזוי געווען דארט אין די פעסטער געטא? מ'האט א חשבון, איך ווייס נישט. צענדליגער טויזענטער. ס'איז געווען פארמאכט, איך געדענק די אזוי ווי אינמיטן די גאס א ריזיגע טויער פון האלץ, אפאר געסער איז געווען צוגעמאכט, און וואס מ'האט געקענט, עס איז געווען אידן אויך וואס האבן, זיי זענען געווען אביסל אזוי ווי אזוי ווי פאליס דארט אינעווענדיג. איך דענק דער טאטע איז קראנק געווארן נאך פארדעם, מ'האט צוגעגעבן א נאמען, און איך בין געגאנגען שבת טראגן עסן, געטראפן דייטשע, און מ'האט געזאגט זעמער אידן, האט מען זיי האבן דערקענט. איך האב נאך געזען די דייטשע האבן געפירט רוסישע געפאנגענע אין פעסט. מ'האט קודם צוגענומען די סטארס, מ'האט קודם אזוי צוביסלעך אלעס. מ'האט געגאנגען אין א אידישע הויז האט מען געדארפט גיין, מ'האט ארויפגעלייגט א גרויסע מגן דוד אויף די הויז. כ'דענק מ'איז געגאנגען דאווענען, מ'איז קוים געלאפן ראש השנה, נאך די פאר שעה. מ'האט געדארפט צודעקן די פענסטערס נאך פון אנפאנג מיט שווארצע פעיפערס, זאל זיך נישט אויסזען קיין לייט אז די עס קומען די עראפלאנען. זאל נישט באמערקן. אין די געטא? ניין, נאך פאר די געטא. נאך פאר דעם, סאך פאר דעם. ווייל מ'האט דאך באמבארדירט שוין פאר די געטא, שוין לאנג פארן געטא. און אין אין די פראווינץ האט מען שוין נעבעך אוועקגעפירט אלע אידן. דאס וואס איך, מיין טאטן האט מען אוועקגעפירט איז שוין געווען אפשר אקטאבער. אין דזשון און דזשוליי האט מען שוין נעבעך אויסגעהארגעט גאנץ אונגארן. מ'האט שוין אוועקגעפירט אויף אוישוויץ. דעפארטירט. פעסט האבן זיי נישט געוואלט. אז די אויסלענדישע חברה זאלן נישט אזוי זעהן. די דייטשע האבן נישט געוואלט פון פעסט אזוי אוועקפירן ווייל דארט איז געווען אויסלענדישע אין פעסט? אזוי האט מען געזאגט. אזוי האט מען געשמועסט. זיי האבן נישט געוואלט אז מען זאל געוואר ווערן וואס עס גייט פאר. וואס עס גייט פאר. מען האט געוואוסט. איך איך געדענק אפילו אלס יונגל, איך האב געהערט אז נעבעך אין קאשוי האט מען דאס געטון, דאס געטון, דארט געטון. מען האט נעבעך געמיינט אלעמאל אז אז אונגארן וועט מען סעיווען און פעסט און און ס'איז געווען דארטן די די ראשי קהילה מיט אלעס אין פעסט, זיי האבן גע די דייטשע האבן זיי גענומען אז זיי זאלן שטיל מאכן די אידן זאלן נישט רודערן, און זיי האבן אליינס שטיל געמאכט אפשר דעם עולם, ס'וועט נישט זיין, עס וועט זיין גוט, אזוי. שוין נישט געווען וואס צו עסן כמעט, מען האט נאר, כ'דענק מען האט געקויפט די פעיפערס, געווען די העדליינס. וואס איז געווען אויף די העדליינס? זיכער אז דא דארט וואס עס קומט די באמבעס און די רעדיא האט כסדר געמאלדן די זאכן. מען איז געגאנגען הערן. ווען איר זענט געווען אינדערהיים האט איר געהאט א רעדיא? כ'מיין אז האמער געהאט. די דארטיגע רעדיא איז גארנישט געווען, מ'האט נאר געהערט, איך מיין אז אונז האמער אויך געהאט. קען זיין די זיידע האט, מ'האט געהערט ווי זיי זענען וואס עס טוט זיך. און אמאל מ'האט נעבעך געפייניגט, מ'האט געזען ווער ס'איז חושד. האט מען גענומען מ'האט געפייניגט ער זאל אויסזאגן אז ער איז איד אבער נישט און זיי האבן געזאגט נו זאג. זאגט די געבעט, יענע געבעט, יאשקע מיט זאכן, זיי האבן געמוזט אלעס וויסן, ווען נישט האט מען שוין חושד געווען אז מען איז א איד און מען האט געפירט אויף צו די דונא און מען האט געשאסן מענטשן. מען זאגט אין די דונא האט מען געהארגעט איך ווייס וויפיל אידן נעבעך. וואס געדענקט איך איר געדענק אויף די אליינס? געטא אויך מענטשן האבן געשריגן ברויט ברויט אדער וואס גרויסע קולות נעבעך. איר האט עפעס אליינס אויך געזען ביי די דונא ווי מען הארגעט? ניין. כ'האב נאר געזען אויף די גאס ליגן טויטע. אין די גאנצע געטא איבעראל. זענען מיר געגאנגען אויף די גאס. מען כמעט נישט ארויס נאר דעמאלטס איז געגאנגען נאכן באפרייען. געוואלט גיין צו די פעטער האט מען געזען ליגן טויטע, געגאנגען אפילו אויף יענע הויף אויף אונזער הויף געלעגן פיר טויטע אזוי אויף די צו די סטעפ, און מען זאגט אז איז געווען די כשר'ע בוטשער סטאר דארט האט מען פארזאמעלט נעבעך אלע טויטע, אז עס דויערט חלילה נאך אביסל בלייבט מען נישט לעבן, ס'איז געווען טיפוס מיט אלעם, די געטא האט נישט געדויערט צו לאנג. גאנצע פעסטער געטא איז נישט געווען צו לאנג. ווי לאנג? קען זיין צוויי דריי חדשים. ארום האט מען באפרייט, אבער איך האב געזאגט נאכן באפרייען האט מען זיך אויך נאכנישט נישט געהאט ווי צו גיין, נישט געהאט וואס צו. נאר פארדעם האט זיך שוין אנגעפאנגען כסדר העכער זעקס יאר אבער זיבן יאר האט מען שוין געדארפט גיין אבער אכט יאר עפעס האט מען שוין געדארפט גיין אין מגן דוד אפילו די מגן דוד האט געהאט א סייז ווי גרויס עס מוז זיין אזוי פונקטליך זענען זיי געווען איך דענק מען האט געזאגט אויף וועלכע זייט מען דארף אויפנייען איך דענק מיין מאמע האט גענייט אויף די קליידער. ווי איז די מאמע געווען ווען מ'האט אוועק געפירט די מאמע? ווי האט אין מען איר עסטרייך געפירט? געארבעט. שוין זעהט איר חסדי השם יתברך איז זי ניצול געווארן. ברוך השם. חתונה געהאט, אויפגעשטעלט א שיינע אידישע דור. יא, ברוך השם. קינדער מיט אייניקלעך. איר אייניקלעך. יא. ר' יעקב קאפל קאפלאוויטש פון אויבערביסטרע נעבן חוסט, איך דארף דאך נישט איבערזאגן וואס ער האט גערעדט אין זיין אינטערוויו, פארדעם איז פארדעם שטעלן מיר אים צו, ער וועט שוין זאגן וואס ס'איז געווען, אבער אסאך אסאך האבן די זעלבע מעשה דערציילן ווי אים, ער איז שוין געווען אויף די לינקע זייט, און מ'האט אים געהייסן איבערנעמען די, איבערגעבן דאס מיידעלע, די שוועסטער וואס ער האט געהאט, זי איבערגעבן פאר א עלטערע, און ער זאל אריבערלויפן צו די אנדערע זייט, און אזוי איז ער ניסים, דורך ניסי ניסים ניצול געווארן. און דאס איז, ווי האט מיר געזאגט נישט לאנג צוריק, יא, צוויי וואכן צוריק, די אינטערוויו וואס איך האב געמאכט. זי איז געווען אויף די לינקע זייט, זי איז געווען פון די יונגסטע קינדער פון איר משפחה, זי איז שוין געווען אויף די לינקע זייט, מען האט איר געשיקט לינקס, זי האט אנגעכאפט די מאמע'ס הענט. די שוועסטער איז געווען עלטער מיט א שיינע פאר יאר, איז געווען אויף די אנדערע זייט. קענטס ענק פארשטעלן, די מאמע האט געגעבן א לאז אויס דאס קינד'ס האנט, און געזאגט פאר'ן קינד, זי איז געווען דרייצן יאר אלט, געזאגט פאר'ן קינד, לויף צום שוועסטער. דער רבונו של עולם האט פארמאכט יענע סעקונדע די אויגן פון דעם רשע, דעם דאקטער מענגעלע. ווייל ס'איז נישט געווען אזא מין זאך לויפן ווי דו ווילסט. ער האט דיר געהייסן גיין דא, האסטו געמוזט גיין דא, ער האט געהייסן גיין דארט, און זי איז אריבערגעלאפן, און אזוי האט זי איבערגעלעבט. און אזוי האט ער אויכעט איבערגעלעבט, ער איז שוין געווען אויף די ליין וואס איז אריבער געגאנגען צו די אנדערע זייט. ניסי ניסים וויפיל די בעלזער האט געזאגט יעדער איינער געהאט צוויי מלאכים וואס האט מען געמוזט מציל זיין א איד וואס מען זאל איבערלעבן די די חורבן אייראפע ווי מען רופט עס. א גוטן טאג אייך. א גוטן טאג, א גוטן טאג. סאו וויאזוי הייסט איר? מיין נאמען איז יעקב קאפל קאפלאוויטש. פון וואו זענט איר פון די היים? פון דער היים פון אויבער-ביסטרא, דאס איז לעבן חוסט, זעכציק קילאמעטערס פון חוסט. ס'איז געווען א small city, א small place, ס'איז געווען זעכציק טליתים ביי אונז, דאס הייסט א גאנץ פיין עולם, אונז האמיר נישט געהאט קיין אייגענעם רב, דער רב איז געווען, אונזער רב איז געווען וואלאווער רב. דער לעצטער רב איז געווען רבי אהרן טייטלבוים, רבי אהרן טייטלבוים, און אונז, רבי אהרן טייטלבוים האט געהאט אסאך דערפער ארום זיך, און די מעלה באלאנגט צו אים, ער איז געווען א גרויסער מענטש. וויאזוי האט געהייסן אייער פאטער? ר' שלום קאפלאוויטש. וויפיל געשוויסטער זענט איר געווען אינדערהיים? זעקס, מיט מיר איז זעקס. איך בין דער איינציגער וואס איך בין געבליבן. די אנדערע זענען נעבעך אומגעקומען אין אוישוויץ, כאטש איך האב געהאט א ברודער ער איז געווען עלטער פון מיר, אדער ער איז אומגעקומען קיין אוישוויץ צוזאמען מיטן טאטע, און נעבעך ער איז ער הי קודנט הי דידנט מעיק איט. מיין טאטע עליו השלום האט עס יא געמאכט, ער האט איבערגעמאכט די קריג, איבערגעמאכט די אוישוויץ, און איך האב דעם טאטע געטראפן נאך די באפרייאונג ווען איך בין באפרייט געווארן פון לאגער, בין איך און דער טאטע איז באפרייט געווארן אסאך פריער, על פי מזל איז ער באפרייט געווארן, אויך א מזל, די זאך איז אזוי געווען, די טאטע מיטן ברודער זענען געווען אין א לאגער וואס ס'רופט זיך א גרוי א באוויסטער לאגער בונא, די בונא ווערק, די בונא ווערק דארטן האט מען געמאכט עראפלאנען און דאס, און דאס איז געווען גאנץ נאנט צו אוישוויץ, און זיי האבן דארטן געארבעט, און ווען ס'איז שוין געקומען נאנט ווען די רוסן האבן שוין געפושט פארווערטס ארויסצופושן די דייטשן, יא זיי האבן געמאכט אן אינוואזיע, איז מען געגאנגען האט מען דאך פון די גאנצע געגנט אוועקגענומען און געשיקט געשטופט קיין דייטשלאנד, זיי האבן נישט געוואלט אונז זאל מיר ווערן באפרייט, אדער מיין טאטע עליו השלום איז דעמאלטס געווען אין שפיטאל, איז ער האט נישט געקענט גיין, האט נישט געקענט גיין. און און מ'האט גראדע נעבעך דעמאלטס גערעדט אז די שפיטעלער טוען זיי פארניכטן, זיי טוען פארניכטן, אדער זיי האט מען אוועקמארשירט, מיין ברודער איז זיך געקומען און האט זיך געזעגנט פון מיין טאטע, עס לוק ער ער גייט און ער קען נעבעך נישט גיין, און ער האט זיך געזעגנט, מסתמא האט דער טאטע געזאגט פאר אים די זעלבע זאך וואס ער האט פאר מיר געזאגט ווען אונז האמיר זיך געזעגנט אין בירקענאו, דער טאטע האט מיר געווינטשן אז דער פון אויבן וועט וועלן עמיר זיך נאך אמאל זען, נו, ביי מיר איז מקוים געווארן, אדער דער ברודער נעבעך, ער איז אוועק און נישט צוריק געקומען. דאס האט פאסירט מיטוואך, דאס איז געווען אין יאנואר, אין יאנואר ניינטין פארטי פייוו. און שבת זענען געווען די רוסן דער טאטע באפרייט געווארן דעטס אלל באפרייט געווארן דער טאטע האט האט מיר דערציילט אן אנדערער איד דא איז געווען דער טערצאלער רב ער איז אויך באפרייט געווארן מיט זיי מיין טאטע איז געווען זייער כשר איז געווען אין דאך אין די אין שפיטאל ער איז געווען ער האט זיך צוזאמגענומען אידן לאמיר מאכן א מנין. און מ'האט זיי האבן געמאכט א מנין דעם דעם שבת, זיי האבן געמאכט א מנין, און אזוי האט זיך דער טאטע צוביסלעך גערוקט ביז קראקא, און דא דאס ביז ווילאנג ער איז אנגעקומען אהיים, און דאס איז נאך געווען גאנץ פרי, אדער איך בין ערשט באפרייט געווארן ביי ענדע די קריג, ביי ענדע די קריג, מאי דעם פיפטן, ביי ענדע די קריג בין איך באפרייט געווארן, און דערנאכדעם בין איך ערשט געווען אין שפיטאל, און דערנאכדעם בין איך געקומען קיין חוסט, איך בין געוואר געווארן אז דער טאטע לעבט, האמיר זיך צוזאמען געטראפן, און זייט דעמאלטס האמיר געלעבט צוזאמען. אין ניינטין פארטי וואן. דאס איז דאך געווען שוין אין די מלחמה, די אנפאנג די מלחמה, באט אונז זעמער געווען אונטער אונגערן, וואס איז געווען? ביי אונז איז געווען ביז ניינטין טערטי ניין טשעכיי, טשעכיי איז דאך פארנומען געווארן פונעם דייטש, אונזער געגנט האט ער איבערגעגעבן צו צו אונגערן, פארוואס? ווייל אונגערן איז געווען זיינס א ידיד, זיי האבן דאך צוזאמען געארבעט אונגערן, דייטשלאנד און איטאליע, איז במילא האט ער זיי אוועקגעגעבן, קארפאטע רוס האט דאס געהייסן, האט ער זיי אוועקגעגעבן, זעמיר אונז געווען אונטער אונגערן, זעמיר אונז געווען אונטער אונגערן. אונזער געגנט האט נישט יעדער איינער געהאט א בירגעררעכט, דאס הייסט אז מ'זאל באלאנגען צו אונגערן, איז געגאנגען. די אונגערן. זיי האבן גענומען די וואס האבן נישט געהאט קיין בירגעררעכט, דאס הייסט דאס, און זיי האבן זיי אוועק ארויס נעבעך ארויסגעשיקט קיין פוילן, ווייל דער דייטש האט שוין געהאט פארנומען פוילן, שוין פארנומען פוילן, איז געגאנגען האבן זיי אין ניינטין פארטי וואן, דאס איז געווען תשעה באב, תשעה באב. אונז זעמער דעמאלטס אויך געווען צוזאמען, זעמער אנטלאפן צום זיידע קיין טישקע, דארטן איז געווען, און איז אנגעקומען די זשאנדארן, מען פאקט זיך און מען גייט אוועקפירן. מיין טאטע איז דעמאלטס געווען אין מונקאסאזעט, מונקאסאזעט מיינט ער האט געארבעט נישט אין מיליטער, נאר די ארבייטס דאס וואס ווייל די אונגערן האבן נישט געוואלט שוין נעמען קיין אידן אין מיליטער האבן זיי נאר גענומען אין ארבייטס באטאליאנען איז די טאטע געווען דארט און דעמאלטס ווען ס'איז געווען פארטאג מען פאקט זיך שוין און די זשאנדארן זענען שוין אין הויז דער זיידע מיט די באבע מיט די מומע אלע דאס איז די מאמע האט געקענט גוט רעדן אונגאריש, מיין מאמע. און די מאמע האט געבעטן דעם זשאנדאר, איך בעט דיך נעם מיך אריין און מיט א לעכט, וואס ס'איז נישט געווען קיין לעקטער, ס'איז געווען לעכט, קום מיט מיר אריין אין נעקסטע רום, ווייל איך מוז ארויסנעמען דארטן זאכן וואס איך וויל מיטנעמען פאר די קינדער. זאגט ער יא. ער קומט אהין אריין, גייט צו מיין מאמע עליה השלום און נעמט ארויס געלט און הייבט אן צו וויינען צו אים צו דעם זשאנדאר, הער מיין מאן איז אין מונקאסאזוט, לאז מיך אפ, לאז מיך אפ, און דאס, קודם האט ער נישט געוואלט. נאכדעם זי האט אזויפיל געוויינט און גערעדט צו אים, האט זי אים געגעבן די געלט, האט ער איר געזאגט אן אונגאריש ווארט, Tűnj el! Tűnj el! פארשווינד! די מינוט זי האט דערהערט דאס ווארט Tűnj el, איז אריינגעקומען אין רום, אין גרויסן רום, דארט ווי מען האט נעבעך שוין געלייגט די פעקלעך, איז אונזערע קינדער האט זי געגעבן א נעם, וואו זעמער געגאנגען? זעמיר געגאנגען צום שכן צום גוי, און דער גוי האט אונז געהאלטן ביז ווילאנג מ'האט זיי אוועק געפירט, אונז זעמיר געווען דארטן און פארטיג. נאכדעם. ביז ווילאנג מ'האט וועם אוועק געפירט? נעבעך דעם זיידן, די באבע, די אלע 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 מענטשן האט מען אוועק געפירט פון דערפל, נאר אונז זעמיר געבליבן. נאכדעם ווען ס'האט שוין געהאלטן, ס'איז שוין געווארן לעכטיג, ס'איז שוין געווארן לעכטיג, האט די מאמע געבעטן דעם גוי אז ער זאל גיין אויפן אונטערשטן עק, ווייל דאס דארף איז דאך געווען אויבערשטע עק און אונטערשטע עק, די באס, די באסעס און די טראקס זענען נאר אנגעקומען הינטן, ווייל זיי האבן נישט געקענט אריינפארן אדער ער זאל גיין געבן א קוק צו זיי זענען שוין אוועקגעפארן, זאל מען נישט מורא האבן ארויסצוקומען. ער איז געגאנגען, ער האט באקוקט, איז ער געקומען זאגט ער, ס'איז שטיל, איר קענט ארויסגיין. נאך מער קינדס, איר ווייסט וואס ער האט געטון פאר אונז אפאר נעכט, ווייל אונז האבן מורא געהאט אלץ צו זיי נישט קומען צוריק נאך אונז, איז ער געגאנגען האבן מיר אפגערעדט מיט אים, ער האט גענומען און ארויפגעלייגט א שלעסל אויף אונזער טיר, אז טאמער זיי קומען און זיי זעען דא איז קיינער נישטא, און אונז האבן מיר זיך באהאלטן אין בעיסמענט, סאו קיין דאס איז נישט קיין רשע, דאס איז נישט קיין רשע, איך האלט אז ביי אונז זענען זיי געווען אסאך בעסער, קודם כל איז דא געווען אסאך וואס זיי האבן באהאלטן אין ליפשא. א דארף לעבן חוסט האט זיך באהאלטן א משפחה מיט ניין קינדער, אלעס ארויסגעגאנגען נאך די מלחמה מיט אלע ניין קינדער. סאו וואס האט איר נאך גע. ווען איר זענט געווען מיט מיט די מאמע און די קינדער זענט איר געווען אין די הויז מיט די שלאס פון דרויסן? יא, דאס איז געווען נאר פאר אפאר טעג. וויאזוי האט מען געהאט צו עסן? אונז, וואס הייסט? נאר נאר אויף ביינאכט האט ער דאס געטון, אויף בייטאג זעמיר אונז געווען אינדערויסן, האמיר נישט מורא געהאט, אונז האמיר נאר געקלערט, אזוי האמיר געקלערט, אז קומען וועלן זיי קומען ביינאכט, דעטס אלל. אקעי, און ווי לאנג זענט איר געווען אזוי דארט? אה, אפאר טעג. און דערנאך? ווייל אונז זעמיר געוואר געווארן, אונז זעמיר געוואר געווארן שוין פון אנדערע פלעצער, ביי אונז איז געווען דער פרעזידענט ווי מען זאגט, הארטי, הארטי האט געסטאפט דאס, דאס וואס זיי האבן געפירט קיין פוילן, די די דא, פארוואס האט ער געסטאפט דאס? ווייל זיי זענען געקומען די דייטשן און זיי האבן געזאגט פאר אונגערן, וואס ברויכסטו די מענטשן, זיי זענען עניהאו אזוי זיי שטאמען פון פוילן, זיי אזוי און דאס און יענץ, שיק זיי צו אונז, ביי אונז איז געווען פלענטי אידן, זענען זיי אנטלאפן, ווען די רוסן זענען אנטלאפן, זענען זיי אנטלאפן מיט די רוסן, איז דא היינט לערע הייזער, לע אלעס איז לער, אונז האמיר זיי געבן די דאס, די איז זיין פאטער, דערווייל זענען זיי געגאנגען און זיי האבן נעבעך אין קאמענעץ פאדאלסק אויסגעשאסן אלע אידן, די מינוט דער הארטי האט דאס געהערט האט ער געסטאפט, ער האט געסטאפט, איז ער איז נאך געווען א בעל בית אין זיין מדינה אין אונגערן האט ער געסטאפט דאס, במילא זעמיר אונז שוין געווען ביז 44 זעמיר אונז געווען אינגאנצן פריי. פארוואס זאג איך 44? ווייל 44 איז שוין דעמאלטס ווען די דייטש האט באזעצט קיין אונגערן אויך, דעמאלטס האט ער שוין נישט געהאט. סאו איר זאגט איר אז איר זענט געווען נאך אינדערהיים נאך די פאר טעג נישט די פאר באהאלטן? טעג, די די אה, דערנאך זעמיר געווען די גאנצע צייט, פארטי טו, פארטי טרי, און. ווי ווי זענט איר געווען די אלע צייט? אין אין קישקע. אין קישקע? יא. אין אין די הויז? אין די הויז, יא. און וואס איז געשען? גארנישט, מיר זענען געווען פריי. זענען געווען פריי, אין די מין טיים קודם די טאטע איז אהיים געקומען ווייל ס'איז געווארן ווינטער פלעגן זיי פון מונקאסהאזעט ארויס, איז דער טאטע געקומען אהיים און מ'האט געלעבט א נארמאל לעבן, ביים זיידע איז דא געווען בהמות, קיען, מילך, פון אלעם. פון אלעם האבן מיר געהאט. אבער די זיידע און באבע איז שוין נישט געווען דארט. ווי, שוין אין קאמעניץ פאדאלסק אויף יענע וועלט געווען. אומגעברענגט אין קישקע, הערט איר דאך, איז געווען צוויי שילן. ס'איז נישט געווען קיין מנין. ס'איז נישט געבליבן דעמאלטס. ווען מיין מאמע האט געוויינט און מען האט אונז געלאזט איז נישט געבליבן קיין מנין, אונז האבן מיר נאר געמאכט א מנין מיטן נעקסטן דארף, יא נעקסטע דארף, וויאזוי האט געהייסן דאס נעקסטע דארף, איי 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 איך געדענק נישט, מען האט געלייגט אן עירוב. עירובי תחומין און אזוי שוין פארשטייט איר שוין. אבער וואס איז געשען דערנאך ווען די דייטשן האבן באזעצט אונגארן? נו, דעמאלטס האט מען, זענען זיי געקומען די ווידער די זשאנדארן און האבן אונז געפירט קיין וואלאווע אויף איבערנאכט און אזוי, און פון וואלאווע קיין איזער געטא, די איזער געטא, דאס איז לעבן חוסט, און פון די איזער געטא האט מען נאך שבועות אוועקגעפירט קיין אוישוויץ. וויאזוי איז געווען דאס לעבן אין די געטא? נישט שלעכט, נישט שלעכט. דארט האט מען געברויכט האבן געלט, ווער ס'האט געהאט געלט זענען געשטאנען די גויים און זיי האבן געברענגט עסנווארג וואס מען דארף. וויאזוי איז געווען דאס אוועקפירן קיין אוישוויץ? וויאזוי איז געווען דאס אוועקפירן קיין אוישוויץ? דאס אוועקפירן קיין אוישוויץ איז געווען אז מ'איז געווען זייער צאמגעדריקט, איר ווייסט וואס איך מיין, אז מען איז נישט געווען, ס'איז געווען פלעינע וואגאנען, פלעינע וואגאנען. יא יא, א מינוט, א מינוט, א מינוט, איר זענט געווען אין די געטא, פון דארט איז מען געקומען אז מען גייט ווייטער פירן, מיט וועם זענט איר נאך דעמאלטס געווען? איז געווען די טאטע געווען ביי אייך? יא, די טאטע איז געווען. און די מאמע? די מאמע, די קינדער. און די קינדער. יא. און וואס האבן זיי געטון? ווען מ'איז זיי געקומען אוועקפירן פון די געטא? יא, האט מען נישט נאר אונז, די גאנצע געטא האט מען גענומען, איזור, און פון די איזור געטא האט מען אונז געפירט קיין חוסט, פינף קילאמעטער. געגאנגען צופיס. די וואס האבן נישט געקענט גיין בשום אופן, ווארשיינליך איז עפעס געווען אפאר וועגעלעך וואס מען האט זיי ארויפגעלייגט, דייטשן עקטשעלי זענען נישט געווען צופיל, די גאנצע ארבעט האט געמאכט נאך אלץ די אונגערישע זשאנדארן. ביים ווען מען האט אונז געברענגט קיין חוסט, דארט איז שוין געווען די רעיל ראוד, ביי די רעיל ראוד איז דארט געווען אפאר דייטשן מיט מאשין גאנס וואס זענען דארט געלעגן, אדער זיי, די הויפט ארבעט האט געמאכט דאס, און מען האט אונז אריינגערוקט אין די וואגאנען, ס'איז געווען פלעינע אפענע וואגאנען, נישט אפענע, ס'איז געווען פארמאכט, אדער נישט קיין רעגולער וואגאנען, נישט קיין ווינדאוס, נישט קיין גארנישט, און צוזאמגעדרוקט אזוי, און מען איז אזוי געפארן, אזוי איז מען געפארן ביז קאשוי. אין קאשוי זענען שוין געקומען די דייטשן און זיי האבן איבערגענומען די וואגאנען, און דארט האט מען אונז געפירט ביז אוישוויץ. דאס פארן פון דער געטא, פון חוסט, ביז קיין אוישוויץ האט מסתמא גענומען א פיר פינף טעג. פיר פינף טעג. און וויאזוי איז געווען די פיר פינף טעג אין די וואגאנען? וואס איז געווען? לוק, יעדער איינער האט זיך מיטגענומען צו עסן. איז געווען און נעבעך מ'איז געזעסן אזוי דא איז צאמגעדריקט און דעטס אלל. זיי. זיי זענען נישט געווען אינסייד די וואגאנען, ווארשיינליך זיי זענען געווען אין איין וואגאן, א שיינע וואגאן, און מסתמא אין די פראנט, און אונז האט מען געפירט און דעטס אלל. אויף אונז האמיר געהאט עפעס יא א שטיקל ווינדאו, באט ס'איז געווען מיט ווייער מעש, מיט די שטעכעדיגע דראטן, ווייל מיר זעמיר דורכגעפארן, אזוי ווי מיר זעמיר שוין ארויסגעפארן פון קאשוי, איז מען דורכגעפארן סלאוואקיי אביסל, פון סלאוואקיי איז מען אריינגעפארן קיין פוילן, ווען מען איז געפארן קיין פוילן געדענק איך אזוי ווי היינט, די פאליאקעם זיי זענען דאך ביטערע שונאים, זיי האבן געוויזן פאר אונז אזוי, שטייסט אויפן האלז. אזוי האבן זיי אונז געוויזן, יא יא. און מ'איז אנגעקומען קיין אוישוויץ, האסט עפעס נאך? און מ'איז אנגעקומען קיין אוישוויץ איז מען אנגעקומען, דאס איז געווען דאכט זיך פרייטאג פארנאכט אפשר. דאכט זיך פרייטאג, פרייטאג פארנאכט, דאס געדענק איך נישט פונקטליך, עס איז געווען פאר שבת, פאר שבת איז מען געגאנגען און מען האט געמאכט א סעלעקציע. יא אבער ווען די וואגאן איז אנגעקומען און מען האט געעפנט די טירן, דיטעילס וויאזוי איז פארגעגאנגען דאס ארויסקומען פון די וואגאנען? האט מען געהייסן אוועקשטעלן ליינס, און דא איז שוין געשטאנען איז יעדער איינער איז צוגעגאנגען, דו גיי אהער, דו גיי אהין, דעטס אלל וואס איך געדענק, דעטס אלל וואס איך געדענק, איך געדענק אפילו נישט פונקטליך אז מיך האט ער געהאט געשטעלט אויף די לינקע זייט, איך געדענק נאר דאס ווייל איך זאג עס איבער אזויפיל, אדער איך זאל עס געדענקען בשם, נו, ער האט מיך געהאט געשטעלט אויף די לינקע זייט מיט די מאמע מיט די קליינע קינדער, איך האב געהאלטן א קליין קינד. א געשוויסטער? א געשוויסטער, אוודאי, אוודאי. איז צוגעקומען צו מיר איינע פון די וואס האבן געארבעט דארטן, א איד, א איד פון די וואס האבן געארבעט דארטן, האט ער מיר געגעבן א זאג, ווי אלט ביסטו? זאג איך, פופצן יאר. דו ביסט אכצן יאר! און דאס געדענקען פון היינט אן. נעם די שוועסטער, די שוועסטער, און גיב עס פאר די עלטערע שוועסטער, און דו קום אריבער אויף די זייט. דעטס איט. דאס האט, דאס האט מיר געראטעוועט. דעם טאטע מיטן ברודער האט ער אוועקגעשטעלט אויף די, אויף די גוטע זייט. און מיך האט מען אוועקגעשטעלט צווישן זיי, אדער ער האט מיר געראטעוועט, און אזוי בין איך געבליבן. יעצט זעמיר געקומען דארטן צו די באדע, מ'האט מ'האט זיך אויסגעטון און מ'האט געבאדן און דאס און מ'האט אפגעבאדן און דאס, און דא איז געווען פאר מיר א גרויסע שלעכטיקייט, מ'האט אויסגעשטעלט אונז טאקע צוזאמען מיטן טאטע און מיטן ברודער, אדער ס'האט נישט, איך האב נישט אריינגעקומען אין די ליין, ס'איז נישט געווען שוין קיין פלאץ, האט מען זיי עקסטער געלייגט און מיך עקסטער, בין איך געווען אין אן עקסטערן באראק, און די נאכט, די ערשטע נאכט, ס'איז געווען איין באראק צום אנדערן, איך האב דאך נישט געוואוסט וואו זיי זענען, איך האב געוויינט און און דאס, אזוי נעקסטן נעקסטן צופרי. און ווען איר זענט געווארן אפגעטיילט, איר האט אוועקגעגעבן די שוועסטערל פאר א עלטערע שוועסטער? אוי, דאס האב איך, דאס האב איך שוין א לאנג אוועקגעגעבן פאר די עלטערע שוועסטער. איר האט געוואוסט וואו זיי גייען? נא, כ'האב נישט געהאט. נישט נישט מ'האט זיך געזעגנט מיט די מאמע? נא, נא, די איינציגע זאך וואס איך געדענק אז די מאמע האט געזאגט פאר אונז ביפאר איך בין אריבער דאס האט זי געגעבן א זאג אזוי ווי א צדיקת, קינדערלעך קוקטס גוט אן דעם טאטן, ווייס גאט צו מיר וועלן אים אמאל זען. יעצט גייען מיר צוריק, איר זענט אנגעקומען אין די באראקן. יא, אין די באראקן, איך בין דאך געזעסן אין די פלאר, אין די פלאר, און איך האב געוויינט, איך געדענק כ'האב אנגעהויבן צו דאווענען צופרי, און כ'האב זייער געוויינט ביי דעם פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון. ביז צום היינטיגן טאג, ביז צום היינטיגן טאג, ווען איך קום אן צו דעם פותח בעט איך דעם רבונו של עולם ער זאל געדענקען ער זאל אננעמען מיינע תפילות אזוי ווי דעמאלטס האט ער מיר אנגענומען די תפילה, איך פארגעס דאס נישט. און דערנאכדעם האט מען אונז ארויסגעלאזט פון די באראקן בייטאג, און דאס האבן מיר זיך דערזען אז דא איז מיין טאטע און דא איז מיין ברודער, און נאך מער קינד, ס'איז נישט געווען אזוי ווייט קאנטראלירט, מ'האט זיך געקענט אויסמישן, איך האב זיך אויסמישן, איך בין געגאנגען דארטן, איי דא האט געפעלט, האבן זיי געגעבן א כאפ אן אנדערן, און שוין, איך בין שוין געווען מיטן טאטע און ברודער, אזוי ווי איך בין געווען צוזאמען מיטן טאטע און ברודער דארטן, דאס האט געהייסן דער ציגאנער לאגער, איך בין געווען זייער אזא טיכטיגער, איך האב תיכף אנגעהויבן זיי האבן געגעבן צו עסן איז נישט געווען גענוג, איז נישט געווען, איז בין איך טאקע תיכף ווי מען קען עפעס בין איך, און בייטאג האט מען געקענט ארומשפאצירן אין אין דעם לאגער, אין דעם ציגאנער לאגער, איז בין איך אוועק געגאנגען צו דער ציגאנער קאך, צו דער קאך דארטן, און דארט האב איך געטראפן עימיצן, ער האט מיר געגעבן, ער האט מיר נאך געגעבן אביסל מער, איך האב געברענגט פארן טאטע און פארן ברודער, איז דארט איז געווען גאנץ גאנץ גוט, דארט איז געווען נאך א קעך, דארט איז געווען פאר די אפיצירן קאך, באט צו די קאך האב איך נישט געקריגן, דא די פלעינע קאך, דא פלעג איך כאפן און געברענגט, איך האב געברענגט אמאל א שטיקל ברויט אויך, ווייל ס'איז געווען אונזערע, שוין אונזערע פון דער היים וואס האבן געארבעט דארטן, אז זיי האבן געזען א היימיש יונגל איז דאס, נאכדעם אדער האט מען אוועקגענומען, מיך האט מען געלאזט דא. און דעם טאטע האט מען אוועק גענומען אין נעקסטן לאגער מיטן ברודער, ווייל זיי האבן, מיך האט מען געהאלטן איך בין נישט פעאיג צו דער ארבעט, און זיי זענען געווען מער, זיי האט מען אוועק גענומען, דאס האט געהייסן דער לאגער די נעקסט דא איז געווען דער ציגאנער לאגער, דא איז געווען אן אנדערע עלעקטרישע דראטן, און זיי זענען געווען דא. אדער מיט א טאג שפעטער אר סאו האבן מיר זיך שוין באקענט אז זיי זענען דא, און זיי האבן זיי האבן דארטן געהאט אסאך עסן געקריגן. פון וואנעט האבן זיי געקריגן אסאך עסן? נעבעך דארטן אין די באראקן האבן געארבעט די וואס האבן געארבעט ביים קרעמעטאריום, זיי האט מען דאך געגעבן צו עסן וויפיל זיי האבן געוואלט, ווייל זיי האט מען דאך. נאך עפעס א שטיקל צייט האט מען זיי ערלעדיגט, און דארט איז געווען היימישע פון דער היים, האבן זיי זיי געגעבן, איז אזוי ווי זיי האבן שוין געקריגן צו עסן, מיין ברודער איז געווען זייער טיכטיג, איך מיין איך וועל אייך זאגן וואס איז טיכטיג, לאמיר זאגן דו האסט נישט געטארט צוגיין נאענט צו די דראטן און אריבערווארפן, ווייל וואס ווייל ער האט דאך געקענט שיסן, ער איז דאך געשטאנען אויף א בודקע, דא זענען די באראקן, פלעגט זיך דער ברודער געבן א יאג אן צווישן די באראקן און געגעבן א שמייס אריבער איבער די לעקטער און איך האב געכאפט דאס פעקל האב איך געהאט די פעקל פלעג איך דאס און כ'האב געטיילט אפילו פאר חברים פאר קרובים ס'געווען דארטן קאזינס ביז ווילאנג אדער מיר איז זייער נישט איינגענומען געווען צו זיין אין דעם ציגיינער לאגער, ווייל ווייל דא ווייל דא אזוי ווי איך בין געווען א קינד באט איך האב אפגעשאצט אז דא האלט מען נאר די וואס זענען נישט ראוי צו דער ארבעט, וואס וועט זיין מיט די? מיט די וועט מען וועט מען וועט מען אוודאי ערלעדיגן אין קרעמעטאריום. וויאזוי האט איר געוואוסט פון אזא מין זאך ווי קרעמעטאריום? או דאס האט מען שוין, דאס האט מען שוין דעמאלטס ווען אונז זעמיר געקומען זיך באדן דעם טאג האמיר אונז שוין געוואוסט פון דעם קרעמעטאריום, ווייל אונז האמיר אנגעהויבן צו פרעגן דארטן די ארבייטער וואס האבן געבאדן און זיי האבן געארבעט, ווי זענען די מענ די קינדער? ווי זענען די מאמעס? אוי דו נארישער אונגארישער אידיאט, דו נארישער, קוק! קוק וואס זעסטו? וואס זעט ער? סמאוק, דאס זענען דיינע דיינע קינדער. האט מען שוין געוויסט, נעקסטן טאג האט מען שוין געוויסט אלעס, אז אז דארט דארט פארברענט מען די. יא, זאפארט. און וויאזוי האט איר געקענט ווייטער, וויאזוי איז געווען אייער געפיל מיט אייער טאטע און אייער ברודער נאכדעם וואס איר האט געהערט וואס דארט טוט זיך? יא, געווען זייער, חוץ מדרך הטבע אייזן, חוץ מדרך הטבע אייזן, די דאס דאס מסתמא איז געווען דאס וואס דער טאטע האט אונז געגעבן. ער האט אין זיך געהאט אזא דאס אז דער רבונו של עולם דאס, ווען איך בין זיך געגאנגען געזעגענען אז האב איך דאך באשלאסן איך וויל ארויס פון דא, וויאזוי קען מען ארויס פון דא? זיי פלעגן קומען פון די אנדערע לאגערס, פון די אנדערע לאגערס, ווייל אוישוויץ האט דאך געהאט קליינע לאגערס ארום און ארום, פלעגן זיי קומען און זוכן ארבייטער. דאס האט מען שוין געקענט דערקענען תיכף צו דאס איז פאר ארבעט צו דאס איז פאר פארן קוימען. איז אז יענער קומט און זי און פרעגט זייער ווי הויעך ער איז דאס און יענץ. אלזא מיר איז געפעלן די דאס און איך גיי און איך מעלד זיך ווי אלט ביסטו? נו אכצן יארע און דאס אלזא מיך האט מען אנגענומען, האט מען אנגענומען, און מארגן פארן מיר צו דעם נייעם לאגער. איך בין זיך געגאנגען געזעגענען מיטן טאטע, איך געדענק דאס אייביג וואס דער טאטע האט מיר געזאגט ווען מ'האמיר זיך געזעגנט, אז דער פון אויבן וועט וועלן און מיר זיך נאך אמאל זעהן. דאס וואס ער האט מיר געזאגט. און און איך בין טאקע אוועק געפארן צו א פלאץ וואס איז אוועק פון גאלישאו פון דאס, דאס פלאץ הייסט גאלישאו, דאס איז אן אכציג קילאמעטער פון אוישוויץ, אדער א קליינער לאגער, טויזענט מענטשן. דארטן ארבעט מען פארשידענע וואס ארבעט, די הויפט זאך איז דאס איז א צימענט פאבריק, מען מאכט צימענט, פון וואס מאכט מען צימענט איר ווייסט? פון שטיינער, מען מאלט שטיינער, א גרויסע פאבריק וואס דאס ברענט די שטיינער, דאס איז אלעס, מען ברענגט די שטיינער ברענגט מען פון שטיינברוך. פון די. אלזא איך בין אנגעקומען דארטן און מען האט אונז געהאלטן א וואך צייט, מען קומט אין א נייעם לאגער האלט מען פארשפערע, פארשפארט, ווייל טאמער אונז האמיר קראנקהייטן זאל מען נישט איבערגעבן. אלזא נאך די פאר טעג האט מען מיך איינגעטיילט, נישט ברוך השם אין שטיינברוך, ווייל שטיינברוך איז געווען א געפערליך שווערע ארבעט, באט אין אן אנדערע קאמאנדא, ס'האט געהייסן זיילבאן, די זיילבאן איז געווען אזוי ווי א רעילראוד וואס מ'האט געבויעט וואס איז געגאנגען דארטן צו ברענגען די שטיינער, א זיילבאן, א קאמאנדא, דער קאפא פון די קאמאנדא איז געווען א רשע, א איד אדער א רשע, א רשע, און דאס און יענץ, און אונז זעמער, אונז גראדע האמיר געארבעט נישט אויף די שטיינברוך אויבן, אונז האמיר געארבעט אין די פאבריק, דארט האמיר אנגעהויבן צו ארבעטן, און דא האב איך זיך ארומגעקוקט אז ס'דא אנדערע קאמאנדאס וואס זיי האבן זייער גוט, פארוואס? ווייל זיי ארבעטן אין דער פאבריק מיט גויים וואס וואוינען דארט, איז במילא פון א גוי קען מען עפעס קריגן אמאל און מען קען אפשר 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 עפעס האנדלען אדער וואס מען קען. אלזא מיר איז אריינגעגאנגען זייער אין קאפ אז איך האב געזען דארטן א קאמאנדא וואס הייסט צימעריי, די צימעריי האט געהאט טישלערס, שלאסערס, פאכמענער. און לערנען א חוץ, לאמיר זאגן פופציג פראצענט איז געווען פון אונזערע מענטשן, און פופציג פראצענט איז געווען פון די פאליאקן, וואס זיי זענען געגאנגען יעדן טאג אהיים און געקומען מיט זייער עסנווארג. מיר איז זייער געפעלן די קאמאנדא, אדער וויאזוי קען מען זיך אריינכאפן אין דער קאמאנדא, האב איך זיך ארומגעקוקט און דאס האב איך דערזען דעם קאפא דארטן פון די קאמאנדא, און דאס ער איז געווען אביסל אזא עלטערער מענטש, האב איך אויסגעפונען אז ער איז זייער א גוטער מענטש, ער קומט פון בעלגיע, א זייער אן עלטערער מענטש. בין איך צו אים געגאַנגען, צו דעם קאַפּאָ, זאָג איך צו אים, הערט, איר, מיך האָט מען אַוועקגעשטעלט אין די זיילבאַן-קאָמאַנדע, ס'איז נישט גוט פֿאַר מיר, דער קאַפּאָ איז אַ רשע, און דאָ איז, אַז איר ווילט מיך ראַטעווען, זעט איך זאָל אַרײַנקומען צו אײַך, זאָל אַרײַן בײַ אײַך. זאָגט ער צו מיר, הערט, ער האָט זייער פֿײַן גערעדט צו מיר, זאָגט ער, הער, איך קען דיר גארנישט טון, נאר איך וועל דיך אויסלערנען וואס זאלסט טון כדי מען זאל, ווייל טאמער איך וועל גיין בעטן פאר דיר אז מען זאל דיך אריינלאזן, וועט מען דיך דווקא נישט לאזן. דו זאלסט גיין צום עס עס מאן, דאס פון די עס עס מאן, איך וועל דיר אויסלערנען וואס זאלסטו רעדן, דו זאלסט צוגיין זאלסט אראפנעמען דאס היטל און באגריסן, איך מעכט אים זי זאגן דאס איך בין נאך יונג, איך בין נאך יונג, און איך מעכט מיך לערנען איינע בארוף, דו ווייסט וואס א בארוף איז? א פאך. א פאך. איך מעכט מיך לערנען איינע בארוף. וועט ער דיך פרעגן וואס פאר איינע בארוף, זאלסטו זאגן צימערמאן. צימערמאן, צימערמאן איז א טישלער. ער הערט מיך אזוי אויס, און ער פרעגט מיך און דאס, זאג איך, פרעגט ער מיך דער עס עס מאן פון דער היים, יא, קום איך פון א פלאץ וואו ס'איז געווען האלץ, און דאס און יענץ. אלזא יונגע, דו גייסט נאך צימעריי, די קאמפאני האט געהייסן, די קא האט געהייסן צימעריי. ווען שטעלט מען איבער פון איין קאמאנדע צו די אנדערע? ווען? צופרי, דאס הייסט ביים אפעל, ווען מען ציילט איבער די מענטשן און דאס, און ווען, און דעמאלטס טוט מען אלע זאכן, דעמאלטס וועמען מען ברויך שמייסן אויפן אחור עקסקיוז מי, 25, דעם שמייסט מען 25, אלעס טוט מען דעמאלטס. ס'איז שוין דורכגעגאנגען כמעט א וואך צייט. מיך רופט ער נישט דער עס עס מאן גארנישט. גיי איך ווידער צו דעם קאפא, צו דעם וואוילן איד, זאג איך אים, ליסן, ער האט מיר צוגעזאגט און ס'גארנישט. זאגט ער, איך וועל נישט רעדן גארנישט, ווייל דאס קען נאר שלעכט די איך וועל דיך לערנען וואס זאלסט יעצט זאגן. צוגיין, הער אויבערשארפירער, זי האבן מיר פארשפראכן דאס איך גיי נאך צימעריי, די האבן מיך ניכט איבערגעשטעלט. יא, און ער שטייט אזוי דער עס עס מאן דא, מארגן גייסטו נאך צימעריי. נו, ס'איז נאכנישט, ס'הערשט מארגן. מארגן, איז דאס אינטערעסאנט פאר דיר? זייער. יא. מארגן קומט, מארגן קומט, מען טוט די אלע זאכן, ווייסטו, דעם ברויך מען שמייסן פינף און צוואנציג און דעם ברויך מען דאס און יענץ. ביי ענדע, ס'איז שוין ביי ענדע, מען וויל שוין דאס. דער קליינער פון זיילבאן פינף! איך לויף ארויס, איך נעם אראפ דאס היטל, שטעל זיך אוועק, נאך צימעריי! דער דין. שוין. יעצט בין איך שוין אין צימעריי, און יעצט בין איך אריינגעקומען טאקע זייער זייער גוט געווען. כ'האב געהאט צו געבן פאר אנדערע מענטשן וואס איז געווען. דארט האבן געארבעט דער מייסטער, א פאליאק, און צוויי גוים פאליאקן, און צוויי מאדיארן, אונזערע. די די מאדיארן ליידער ליידער זענען נישט געווען גוט פאר מיר. וואס איז די זאך? זיי זענען תיכף געווארן דזשעלעס אויף מיר, ווייל זיי האבן דערזען ווייל איך האב געקענט פויליש רעדן, איך בין דאך געקומען פון טשעכיי, האב איך געקענט פויליש רעדן, האב איך זיך שוין באפריינדעט מיטן מייסטער, קידזשער לודוויג האט ער געהייסן, קידזשער לודוויג, זייער זיך באפריינדעט מיט אים, ער האט מיר שוין אנגעהויבן צו ברענגען עסנווארג, ער האט מיר. איך פארשטיי, איך קען פארשטיין אליין אז זיי זענען געווען דזשעלעס אויף מיר. איינער האט געארבעט נאר ביי אונז, דער ברודער איז נאר געקומען אזוי טעמפארערי ארבעטן. זיי האבן נישט געקענט קיין ווארט פויליש, זיי האבן נאר געקענט אונגעריש, איז פארשטענדליך. און אויכעט איז אויך געווען די מעשה ביי זיי, זיי זענען זייער נישט געווען קיין פרומע, זיי זענען געווען פון דער היים אזוי נישט קיין פרומע, און איך בין געווען א פרומער, און ער פלעג מיר ברענגען דער גוי, ער האט מיר ווען ער האט גע'שחט'ן דאס חזיר האט ער מיר אויך געברענגט, ס'האט מיר נאכדעם באנג געטון אפילו, לוק, מ'האט. ער האט מיר געברענגט, ער האט מיר געברענגט, ס'איז געווען שבת, וואס האב איך דאס געברויכט קאכן אום שבת, ער האט מיר געברענגט א, איך האב געהאט א טעפל דארטן, אדער לוק דארטן האט יעדער געמוזט טון, ווען נישט לעבט מען נישט, און דאס, ער האט מיר געברענגט. די אנדערע צוויי גוים האבן נישט געברענגט, ווארשיינליך זיי האבן נישט געהאט גענוג. איך וויל פרעגן א זייטיגע קלייניגקייט, ווען מ'האט געדארפט נעבעך עסן די דאס חזיר. אה, האט מיך נישט געבאדערט. מ'האט געמאכט א ברכה? נא. נא, איך געדענק נישט צו איך האב געמאכט א ברכה. נא. די זאך, די איינציגע זאך וואס איך האב געהאט דארטן האב איך געהאט א א הערליכע זאך. וואס כ'העט געוואלט דערציילן, איך דערצייל עס פאר יעדן. איך בין געווען דארטן א יונג קינד, און מיט מיר האט זיך באקענט דארט איז געווען איינער וואס ער האט געארבעט אין באקליידונגס-אמט, ווייסט וואס טייטש באקליידונגס-אמט? ער פלעגט זיין, ס'איז דאך א קליינער לאגער, ער פלעגט זיין, ער האט געארבעט טאקע אויכעט אין די קאמאנדע וואס איך בין יעצט. אין דער צימעריי. ער איז געווען א שלאסער. אדער ביינאכט פלעג ער זיין אין די באקליידונגס-אמט, וואס איז געווען, איינער האט געברויכט טשעינדזשן די שירטס, איינער די העמד, איינער דאס, איז ער געווען דער. ער האט געשטאמט פון בעלגיע, ער איז שוין געווען נעבעך פערדע יאר אין בעלגיע, דאך פארנומען געווארן, ער איז שוין געווען. לאנגע יארן. אדער ער, ער איז געווען פון דערהיים א ישיבה בחור, ער איז געווען א ישיבה בחור, און ער סאמהאו האט מיך געגליכן, האט מיך געגליכן. א שיינעם טאג, א שיינעם טאג, דאס איז נאך געווען ווען איך בין געווען אין די אנדערע קאמאנדא, אין די אנדערע קאמאנדא, און ער איז געווען דא, און דאס איז געווען יום כיפור, ערב יום כיפור, איך זעה די זון זעצט זיך און דאס, פונקט דעמאלטס האב איך גארנישט אין מויל צו נעמען, אדער כ'האב באשלאסן איך פאסט, פאסט, כ'קוק אזוי די זון זעצט זיך, כי פנה היום, פלוצלינג יוזעק איז דא, יוזעק דאס איז דער וואס ער ארבעט אין די אנדערע קאמאנדא, וואס מיך האט מען נאכדעם אריינגעשטעלט, און ער ארבעט ביינאכט. ארבעט ער אין באקליידונגס-אמט. ער קומט צו גיין צו מיר ערב יום כיפור, שוין ווען די זון זעצט זיך, יונגע, האסטו שוין פארפאסט? אזוי ווי פון הימל, זאג איך נו, נעמט ער ארויס א סענדוויטש, א סענדוויטש, און גיט מיר, און איך עס עס תיכף אויף, און אזוי. שוין. אדער נו, נאכדעם ווען איך בין שוין געווען אין זיין קאמאנדא, אין די זעלבע קאמאנדא, זעלבע קומט ער צו מיר דער יוזעק, קומט ער צו מיר דער יוזעק איינמאל און פרעגט מיך, יונגע, מעגסטו האבן א פאר תפילין? זאג איך, וואס א פראגע? פון וואנעט האט ער תפילין? פון וואנעט האט יוזעק תפילין? וואס דענקסטו? נו, ער ארבעט דאך אין באקליידונגס-אמט, דארטן ווען מען קומט נעמט מען צו אלעס. האט ער געהאט אוועקגעלייגט. מעגסטו האבן א פאר תפילין? זאג איך, שוין. זייער. פרעגט ער מיך, די יוזעק, נו אדער ווי וועסטו לייגן די תפילין, מען קען דאך נישט האב איך איז מיר איינגעפאלן, אונז זעמיר דאך געווען ווי מען זאגט פארשידענע מייסטערס דארטן, דארט איז געווען אויכעט איינער א פאליאק, א פאליאק וואס ער האט געווען א שמיד, ווייסט וואס א שמיד איז געווען? א שמיד, שמוציג, שמוציג, ער אליין איז פארשמוציגט און שמוציג, זאג איך צו דעם יוזעקן, איך דענק איך וועל גיין דארטן ווען ער גייט ארויס עסן מיטאג, וועל איך מיר אריין גיין, אפילו ער וועט מיך זעהן איז אויך גארנישט, זאגט ער צו מיר, יוזעק, זייער גוט, אדער הער איך, וואס האב איך געדאווענט? איך האב געדאווענט אביסל אשרי אדער דאס ישתבח, וואן טו טרי מוז מען, איך שטיי ביי די שמונה עשרה, איך האלט ביי אויסגיין, איך בין נאכנישט געענדיגט, א קלאפ אויפן רוקן, ווער איז דא? ווער דענקסטו איז דא? יוזעק איז דא! יוזעק איז דא! יונגע מאך שנעל, איך גיי אויך לייגן דעיס, ער איז שוין פיר יאר אין לאגער, ער גייט אויך לייגן תפילין, יעדן טאג האט ער געלייגט תפילין, אה! שטעל דיר פאר, דאס איז גרויס. אקעי, ס'איז גענוג געווען פאר יעצט. ווי איז, פון ווי איז ער? פון ווי דער יוזעק? פון בעלגיע, ער שטאמט פון פוילן, פון פוילן, אדער געוואוינט האבן זיי אין בעלגיע. געוואוינט האבן זיי אין בעלגיע. אין די לאגער וואס איר זענט געווען, וואסערע קליידער האט איר געהאט? די די טשיקאשע ווי הייסט טשיקאשע קליידער. און ווי האט איר געהאט דעם נאמבער? אויפן קלייד אדער אויף די האנט? איך האב געהאט אויפן דא, אדער דערנאכדעם ווען איך בין געווען אין אן אנדערן לאגער איז געווען דא. לאזט מיך זען אייער נומער. וואס איז די נומער? בי פיפטי סעווען ניינטי פייוו. איר קענט עס לעזן? בי פיפטי סעווען ניינטי פייוו. דער אייבערשטער זאל העלפן איר זאלט אויפשטעלן דורות ישרים ברוחם, איר זאלט האבן נחת מיט געזונט, מיט אלעם גוטן, מיט כל טוב, און דער פון אויבן זאל העלפן איר זאלט מער נישט נישט נאר זען, נאר אפילו נישט וויסן, נאר פון היינט אן זאל מען גיין מעלה מעלה מיט משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. אמן. ר' שלום וויינבערגער פון די שטאט סאטמאר, אזוי ווי עטס האטס אסאך מאל שוין געהערט, מען האט געהאט אין די אלטע היים איז געווען א ארעמקייט, מען האט נישט געהאט, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט, ס'איז נישט געווען קיין רחבות, דער איד קומט פון א בעל בתי'שע משפחה, טאטע געווען א בעל בתי'שע איד, זיי האבן יא געהאט, זיי האבן געהאט א שיין פרנסה. אויכעט אנגעקומען ביי די מלחמה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה געווען צו מ'איז געווען א חסידישע איד צו א פרייער איד, אז מ'איז געווען א איד צו מ'איז געווען אן עושר צו נישט עושר, גראדע וואס כלל טוערס און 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 ראשי קהילה רבנים, די האבן זיי די ערשטע געזוכט ארויסצונעמען צו ארעסטירן און אוועקצושיקן, ווייל זיי זאלן נישט קענען אנפירן. זיי זאלן נישט קענען זאגן פאר מענטשן לאז דיך יא לאז דיך נישט, טו ארגאניזירן, סאו די כלל טוערס האט מען קודם עלימינעיטעד, און די די מענטשן וואס האבן די געלט מענטשן האבן זיי אויכעט קודם עלימינעיטעד, אוועק גענומען דאס געלט אוועק גענומען זייער דאס. וואס האט ער געזאגט? וויפיל כ'על אייך זאגן עטס וועט עס קיינמאל נישט פארשטיין און עס וועט קיינמאל נישט אריינגיין אין ענקער קאפ, און די וועלט האט געשוויגן. דאס זאגט ער. און איך אליין פארשטיי עס נישט. אפילו ער איז אריבער קען ער עס אויך נישט פארשטיין. יא. ווען איך, איך האב דאך אסאך אסאך שעות אויסגעפרעגט מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, פארשידענע חלקים פון די מלחמה. יעדעס מאל ווען איך זעץ מיך אראפ מיט אים אויספרעגן פארשידענע זאכן. וואס ווילסטו הערן? עטס וועסט דאס נישט פארשטיין, עטס וועסט עס קיינמאל נישט פארשטיין. אבער דערפאר זעמער אונז דא. מ'וועט עס אפשר נישט פארשטיין, באט מ'זאל עס אבער לערנען און מ'זאל עס וויסן אז ס'איז געווען, און מ'זאל וויסן וואט דעי סורווייווד, און נאכדעם זאכן וואס מ'קען נישט פארשטיין האבן זיי סורווייווד, און קוקטס וואס זיי האבן אויפגעבויט, וואסערע דור זיי האבן אויפגעבויט, די אידן וואס זענען ארויסגעקומען פון דארטן, וואס זענען ארויסגעקומען קיין אמעריקע צו זענען ארויסגעקומען קיין ארץ ישראל, זיי האבן נישט געהאט קיין עלטערן, זיי האבן נישט געהאט קיין פוד סטעמפס, זיי האבן נישט געהאט קיין גאווערמענט אסיסטענס. יעדער איינער צו זיין רב, יעדער איינער צו זיין רבי האט זיך צוגעשטעלט און מ'האט אנגעהויבן צו בויען א שטיבל, א בית מדרש, א מוסד, געב א קוק וואס זיי האבן אויפגעשטעלט. דאס איז א מורא'דיגע לעסן פאר אונז, מ'מיינט מ'איז אינגאנצן צובראכן, צופאלן, מ'האלט שוין נישט קיין ערגעץ, מ'איז שוין, יעדע זאך האט שוין געקענט געשען וואס איז געקענט געשען, ווייזן זיי פאר אונז, מ'קען נאך אלץ ארויסקריכן דערפון, און מ'קען אויפהאדעווען די בעסטע און די שענסטע. א גוטן טאג מיסטער וויינבערגער. וויאזוי הייסט איר? איך הייס שלום וויינבערגער. וויאזוי געהייסן די טאטע? משה מאיר וויינבערגער. און די מאמע? לאה בערקאוויטש. וויפיל ברידער און שוועסטער זענט איר געווען אינדערהיים? זענען מיר געווען פינף ברידער און צוויי שוועסטער, זיבן קינדער. וואו האט איר געוואוינט? אין סאטמאר. וואס האט דער טאטע געטון פאר פרנסה? טעקסטייל, געהאט א פאבריק, פעקטארי פאבריק, טעקסטייל, און געהאט א גרויסע סטאר אויכעט אויפן פלאץ. אלעס טעקסטייל? אלעס טעקסטייל, יא. וואס געדענקט איר פון די היים פון סאטמאר, פון פארן קריג? איך בין א קינד געווען, איך בין געפארן לערנען אויף פאיע אין די ישיבה, בין אלט געווען דעמאלטס פופצן יאר, אבער שוין צרות געווען שוין דארטן, געוואוינט ביי די גוים געוואוינט דארטן אין פאיע. אבער פארדעם ווען איר זענט נאך געווען אין סאטמאר, איר געדענקט דעם סאטמאר רב נאך פון די היים? יא, דארט, איך האב דארט געדאווענט. איר געדענקט דעם ויחי יוסף פון פאפא? יא. ווי דארטן אין סאטמאר? יא. איר האט אים געזעהן? יא, איך מיין ווי איך בין א קינד געווען, מיר געגאנגען אויף אוישוויץ בין איך אלט געווען דרייצן יאר פערצן יאר, מיר געגאנגען אויף אוישוויץ. און ווי אלט זענט איר געווען ווען איר זענט געגאנגען לערנען אויף פאיע? בין איך אלט געווען פופצן יאר, צו זעכצן יאר, פופצן זעכצן ווייט די געגנט, יא. נישט געקענט פארן דעמאלטס שוין געווען שווערע צייטן, און דארט איך האב געוואוינט געוואוינט אבער ביי גוים. אין פאיע. געגעסן האב איך אין ישיבה. וואס הייסט איר האט געוואוינט ביי גוים? איר זענט געווען אין ישיבה? יא, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ פאר וויפיל אידן האבן געוואוינט אין פאיע, פינף אידן און געלערנט 200 בחורים. שוין געווען שווערע צייטן, נישט געקענט פארן איבעראל, יעדער געפארן אהין. און שלאפן ביי די גוים. ווער איז געווען די רב אדער די ראש ישיבה אין פאיע? דער פאיע רב איז געוועזן, ער געווען דער, ער געווען דער, ער געווען אלעס געווען. וויאזוי האט ער געהייסן? וויינבערגער דאכט זיך מיר יא. וויינבערגער דאכט זיך מיר יא. און ווי זענט איר געווען ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די צרות פאר די אידן? אינדערהיים נאך אין סאטמאר. איך בין דער סאטמארער פון דערהיים. שוין. דער טאטע האט געמוזט זיך אנטלויפן, זיך באהאלטן, מ'האט מורא געהאט אריינגערופן יעדן איינעם, דאס האב איך, איז ער אויך אריינגעגאנגען, די מאמע האט געוויינט מיט די קינדער, זיצן און געוויינט, ס'איז געווען פינף, פינף קינדער, זיבן קינדער, פינף יונגלעך און צוויי מיידלעך, און געזיצן און געוויינט. ווי? אינדערהיים? אינדערהיים נאך יא. אין דער הויז איז אריינגעפאלן די געטא, דארט מען אין דעם אין געטא האט מען אריינגעשטעלט אין אונזער הויז אפשר נאך פינף משפחות, שוין, יונגלעך מיידלעך קינדער קינדער אלס שוין דער. איז אלעס געווען אינדערהיים אין די סאטמאר אין די געטא? אין די געטא יא, נישט געקענט ארויסגיין. האט איר געדארפט האבן א געלע שטערן? נומבערס האב איך געהאט, איך נישט, אבער מענטשן האבן געהאט אויף די הענט, אנגעקומען אויף אוישוויץ אריינגעדריקט נומבערס. יא אבער איך רעד אין די געטא האט מען געהאט די געלע שטערן? יא, מען איז נישט געוואוינט וואוינען נאר דארט, מען האט נישט געקענט וואוינען, געדארפט ארויסגעבן דעם געלן שטערן. סאו זענט איר געווען מיט די טאטע מיט די מאמע מיט אלע ברידער און שוועסטער? טאטע נישט. ווי איז די טאטע געווען? טאטע מוז אנטלויפן האט מ'האט מורא מ'האט אים אנגערופן מיליטער אריין און ער איז אנטלאפן איך ווייס ווי נאך וואס איז געווארן פונקטליך קען איך נישט זאגן בין דאך א קינד געווען די מאמע די ווייס די מאמע האט געוויינט געהאלטן איין וויינען. ווי לאנג איז מען אזוי געווען אין געטא? ווילאנג ווילאנג מ'האט אוועקגעטראגן אויף אוישוויץ פון פון שבועות פון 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 פאר נאך נאך פסח פון שבועות ביז צוויי טאג שבועות האט מען אוועקגעטראגן אויף אוישוויץ צוויי טאג שבועות פון סאטמאר. דערציילט מיר וויאזוי איז דאס געווען ווען מ'האט אייך געפירט קיין אוישוויץ וויאזוי אריינגעשטעלט א באן אריין יונגלעך מיידלעך מאמעס זיין דערביי אלעס אין איין וואגאן. געטראגן די וואגאן געטראגן די באנען מ'האט נישט געקענט פארן אויף סאטמאר ווי זענען מיר געפארן? געווען די באנען געווען די וואגאנען ווייסט וואגאנען דארט אריינגעשטעלט טאטעס מאמעס זיידעס באבעס יונגלעך מיידלעך אן א טוילעט אזוי דארט דארט געווען געפארן אזוי פינף זעקס טאג. וואסערע וואגאנען איז דאס געווען? די באנען פלעינע באנען וואגאנען. וואס געטראגן סחורה, וואגאנען, נישט קיין באן אויף צו פארן פאר מענטשן, נישט געווען קיין ווי ווי אויף דער ערד, געזיצן געשלאפן אויף דער ערד, אלעס דארט אויף די באן. איז געווען וואס צו עסן אדער טרינקען? צו עסן נישט, צו עסן נישט געווען קיין גארנישט צו עסן, מ'האט געגעסן, מ'איז געווען געהונגערט, מ'האט געקענט זען ווי עס גייט אריבער דאס עסן, מ'האט געקענט זען די פיס, מ'האט געקענט אריבער אזוי ווי די הענט ארום נעמען די פיס. ווי לאנג איז געווען אזוי די נסיעה אין די באן? ווילאנג ס'איז געפארן דריי פיר טאג ביים אנקומען אויף אוישוויץ אין די באן כ'קען נישט אראפגעבן עניוועי. אביסל, דערציילט מיר אביסל. יונגלעך מיידלעך טאטעס מאמעס באבעס זיידעס אלעס אין איין וואגאן אלעס אין איין וואגאן מיט טוילעט קיין גארנישט וואס איז צו דערציילן ווי כ'קען נישט פארשטעלן אפילו כ'קען נישט פארשטעלן אליין קען איך נישט פארשטעלן. נו נעם עסן. געבראכן ברענגט זיך גארנישט נאך. אקעי. דאס איז אוממעגליך אז א מענטש וואס ער לעבט און דאס קען ער פארשטיין. אוממעגליך. איר קענט דאס פארשטיין? אז מ'גיסט א וואגאן איז דא פלאץ צו צוויי מענטשן אבער צוויי יעצט הונדערט מענטשן, ווייבער, מאמעס, קינדער, מיידלעך, באבעס, אלעס אינאיינעם. אן א טוילעט אן גארנישט. אן אן עסן. ווי קען מען דאס פארשטיין? מ'האט געטרינקען אזוי פלעגט מען צעזען עס גייט אראפ אזוי. אקעי. ווען די באן איז אנגעקומען קיין אוישוויץ, דערציילט מיר וויאזוי ס'איז געווען ווען די באן איז אנגעקומען. שוין שוין געשיקט אין די געטא אריין, אין די לאגער אריין, אין די ווער ס'איז געגאנגען ארבעטן, אונז האט מען געשיקט צו די ארבעט, אונז די ארבעט, ממש מ'איז באלד אריינגעגאנגען גראד אין אויוון אריין, פארברענט, געווען גאנצע בערג, בערג אנגעפאקט מיט טויטע מענטשן, אין אוישוויץ, בערג מיט מענטשן טויטע. סאו די מאמע איז געגאנגען אויף לינקס? ווי מ'האט זי געגאנגען, זי געגאנגען, ווי מ'האט זי געשלעפט, געגאנגען. אין די באן האט מען פון די שטוב ארויסגעטראגן אלע אינאיינעם, און פון דארט און אן קיין אוישוויץ האט מען שוין גארנישט געזען, געשלעפט דעם אהער דעם אהין, יונגערע עלטערע מענטשן באגראבן געווארן אויבן, פארברענט געווארן, דארט פאר אוישוויץ פארן אויבן, גאנצע בערג מיט מענטשן, טויטע מענטשן, בערג, בערג מיט מענטשן געליגן, האט נישט געהערט די אויוון נישט געקענט זיך פארברענען. ווען מ'האט אייך געשיקט צו די ארבעט, ווער האט אייך געשיקט צו די ארבעט? מענגעלע, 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 וואס הייסט געשיקט? אויפגעשטעלט אין די רייע, זי וועלן גוט זיין, זי וועלן גוט זיין, כ'בין אלט געווען זעכצן יאר, כ'האב גוט זיין ביי די ארבעט, האט זיך געשיקט שוין דער האט געשיקט, דער יענער האט געשיקט, שוין, אזוי, א מינוט, טויט לעבן, טויט לעבן, טויט לעבן, ס'קען זיך נישט פארשטעלן א מענטש, נעמען זיך דאס, אוממעגליך צו פארשטיין דאס. פון אייערע ברידערס און שוועסטערס, ווער איז געגאנגען? אונז זעמיר געווען זיבן, פינף ברידער און צוויי שוועסטער, זיי האבן שוין געהאט חתונה געהאט, יענער געגאנגען פון פון מונקאטש, איינער געגאנגען פון דארט, קיינמאל נישט געזעהן מער, מיין די וואס זיי זענען שוין איך האב קיינמאל נישט געזעהן. וויפיל זענען אהיים געקומען? דריי ברידער, עלטערע, איך בין געווען די אינגסטער. נאכדעם וואס דער מענגעלע ימח שמו האט געשיקט צו די ארבעט, וואס האט פאסירט מיט אייך? וואו זענט איר געגאנגען? מען האט מיך געשיקט, איך ווייס ווי איך בין געווען, עבנזי, עסטרייך, עבנזי, דארט האב איך געארבעט, איז געווען א בונקער, א לאגער אין א פעלד, דארט האב איך געארבעט. וואו? וואו איז דאס געווען? וואו האט איר געזען די בערג מיט טויטע מענטשן? אין אוישוויץ זענען מיר אנגעקומען, אנגעקומען די באן, אנגעקומען, שוין די באן ארויסגעשעפט, ארויסגעווארפן די טויטע קערפערס פון די באן שוין. אריינגעשטעלט מאמעס, מאמעס, באבעס, באבעס, זיי אלע צו דיין וואגאן, געפארן פינף זעקס טאג אן א עסן אן א שלאף אן גארנישט, וואס פרעגסטו? דאס קען מען נישט פארשטיין, מען וועט עס קיינמאל נישט פארשטיין, און צו וועם פארשטייסטו אויך, איך פארשטיי עס אויך נישט. איז געווען מענטשן נעבעך וואס זענען אויסגעגאנגען אין די וואגאן? יא, שוין שוין טויטע מענטשן ארויסגעווארפן, ארויסגעווארפן. אויסגעגאנגען, ארויסגעווארפן שוין. אנקומען אז מען פארט פינף טאג אן אן עסן און א טרינקען, וואס קען זיין? טוילעט, וואס רעדט עפעס דארט? ווי מען קען אויסהרג'ענען פינף מיליאן מענטשן אויסהרג'ענען אזויפיל וואכן, וויאזוי? נאר אזוי. אוישוויץ איז וואגאנען האבן נישט געקענט אזויפיל ברענען. אזויפיל מענטשן האט מען געווארפן אריין, און די גאנצע וועלט האט געשריגן, וואס אלעס? פאר איר זענט געפארן קיין עבענזעי אין עסטרייך, ווי לאנג זענט איר געווען אין אוישוויץ? צוויי וואכן, דריי וואכן. וואס האט מען געטון די צוויי דריי וואכן? גארנישט, געהונגערט. געהונגערט, געשלאפן אין איין שטוב, צוואנציג מענטשן, אויף די פיס, מיט די קאפ, מיט די הענט, מיט פיס, מיט טוילעט, אלעס אריין, פרעגט זיך גארנישט נאך שוין, ס'איז געווען מער טויטע מענטשן ווי לעבעדיגע. עניוועי, דאס קען מען נישט פארשטיין. יא, אבער אונז פון אייך, וויאזוי דאס איז געווען. איך הער דיך, זאג איך אייך, קען איך קען איך פארשטיין דאס? זיי האבן נישט געווען גערעכנט פאר קיין מענטשן. פשוט פאר חיות. חיות האבן אויך בעסער געלעבט ווי אונז. נאך שוין די לאגער, מיר געווען איינגעטיילט שוין מיט ארבעט, יעדן טאג ארויספארן און קומען, זייער ווייניג מענטשן אהיימגעקומען פון די לאגער, ווייניג מענטשן. דערציילט מיר וויאזוי איז געווען די צעל אפעל? וואס הייסט צעל? ס'איז געווען ווינטער, די גרעסטע שנייען, אן א שיך, אן א זאכן, און מ'איז געשטאנען דארט אפאר שעה אינדערויסן ביים בטוח אויף צו ציילן, מ'איז געפרוירן געווארן דארט שוין די שניידיגערהייט, געפרוירן געווארן מענטשן. צעל אפעל איז געווארן שוין אן צרות אן טיילן, נישט קיין נישט קיין ציילן. אן א גארנישט, שטעלט אייך אין ווין אין דייטשלאנד די גרויסע שנייען. מענטשן זענען שטיקער אייז געווען, אזוי געפרוירן, געשטאנען אזוי, הונדערטער מענטשן אפגעפרוירן. אין אוישוויץ, אין די צוויי דריי וואכן וואס איר זענט געווען אין אוישוויץ. אין אוישוויץ בין איך געווען צוויי דריי וואכן, נאר אפאר טאג נאך געפארן פארן אויף מעלק, עבנזי, עסטרייך. די פאר טעג וואס איר זענט געווען אין אוישוויץ, האט איר געזען ווי די דייטשן ימח שמם ווי זיי האבן געפייניגט אדער געשלאגן. פאר די אויגן האב איך עס געזאגט, דארף איך זעהן, מ'האט אריינגעשיקט א שיבער דארטן צוואנציג מענטשן, אן א בעט, אן א הויז, אן א שלאף, וואס האב איך געזעהן? וואס האב איך מיטגעמאכט? מענטשן געשטארבן ווי די פליג, דורך בעט מיט מענטשן געליגן טויטע מענטשן. געלייגט אין א צימער אריין מענטשן וואס האבן נישט קיין פלאץ, נישט קיין עסן, קיין וואס רעדט עפעס. וויפיל זענען אהיימגעקומען פון אוישוויץ, וויפיל אידן זענען אהיימגעקומען. די זענען יא אהיימגעקומען, שוין געווען נישט אין אוישוויץ, זיי האבן געארבעט. איך האב אויך געהאט א מזל, נאך האט מיך אוועקגעשיקט אויף מעלק, דארט האב איך געארבעט. וואסערע ארבעט האט איר געטון אין עבענזי? אין א בערג, אין א בארג, געגראבן אין א בארג. וואס ארבעט? מען גארנישט יעדער האט דאך ארבעט, ביינאכט שלאף איך, עס איך שוין, עסן, עסן. מען קען זען אזוי ווי עס גייט אראפ דאס עסן, אזוי מען קען זען די פיש ארום גיין אזוי מיט די הענט ארום נעמען. זענען מיר אהיים געקומען זענען נאך הונדערטער מענטשן געשטארבן פון אסאך עסן. זיך איבערגעגעסן. אונז האט מען אפגעשפארט און מ'האט נישט געלאזט זיי האבן געגעבן אביסעלע, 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 אזוי זענען מיר געבליבן לעבן. האבן מיר אויך געשריגן געב אונז צו עסן. טויזנטער מענטשן געשטארבן דעמאלטס נאכן נאכן באפרייען. און ביי די ארבעט, ווער ווער איז געווען אייער אויפזעער ביי די ארבעט? אלץ דייטשע, די דייטשע גוים דארט, מיט דעם גאט האבן זיך דארט געארבעט אין א בארג, זיי האבן געווען אויפזעער, וואס האבן זיי וואס האבן זיי געקענט גארנישט טון, געהונגערט, האבן זיי געקענט טון שלאגן, געארבעט. האט מען געשלאגן? איר האט געזען ווי מען האט געשלאגן? יא יא. דערציילט מיר. וואס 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 זאל איך אים דערציילן? קען אפילו אפילו נישט טראכטן דערפון וואס מען האט דארט געזען אלץ. דריי שטאקעדיגע בעטן, אין יעדן בעט דריי און שיין גרויסע פאפיר אן א שיך, די פיס זענען געפרוירן געווארן אין דייטשלאנד די ביטערע קעלט, אונז קען מען נישט דערציילן, יעדע ריר וואס איז געווען איז געווען צרות, נישט געווען קיין איין מינוט נישט א גוטע מינוט, איין מינוט נישט. ביטערע צרות געווען גאנצע לעבן, אנקומען אהיים, גוים און גויטע די די דירות, די די נישט געוואלט ארויסגיין, נישט געוואלט ארויסגיין, איך דארף פאליס, שוין, אן א טאטע אן א מאמע, ווי שטייט מען, וואס מאכט מען, ווי גייט מען, וואס וואס וועט עפעס, שוין, ווי לאנג בין אנגעקומען אויף ארץ ישראל, דארט איז שוין גוט געווען. אין פראנקרייך האב איך געוואלגערט איך בין איבעראל געוואלגערט זיך פון איין באנד צו די אנדערע אן א געלט, נישט קיין געלט האב איך נישט געהאט, אנגעקומען ארץ ישראל, אריין אין מיליטער אריין, שוין, דארט האט זיך אנגעהויבן דאס לעבן, דארט האב איך געקענט מיין ווייב, דארט האב איך חתונה געהאט. ווער האט אייך באפרייט? ווער? דאכט זיך די ענגלענדער, די ענגלענדער, אזוי דאכט זיך, איך ווייס איך ווייס פונקטליך ווייס איך בין געווען דעמאלטס פופצן יאר זעכצן יאר, ביסט יא באפרייט נישט באפרייט, איך האב שוין נישט געהאט קיין צרות, אזוי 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 דאר געוועזן, געוואויגן פינף און דרייסיג קילא, מענטשן זענען דורך די קריג געשטארבן מענטשן ווי פליגן פון אסאך עסן. נאך אפגעשפארט טאר נישט עסן דערגיין, אפגעשפארט אזויפיל עסן אזויפיל עסן, צוביסלעך אקעי, און אהיים קומען אן א טאטע אן א מאמע, אלט געווען דעמאלטס זעכצן יאר. און וואס האט איר געטון אין סאטמאר אז איר זענט אהיים געקומען אן א טאטע אן א מאמע וואס האט איר געטון? ווי אלע האבן יעדער געטון, די דזשוינט איז געווען, מען האט זיך אויפגעהאלטן אלע אינאיינעם, מען האט געגעבן צו עסן, געווען די דזשוינט, דזשוינט, נאך שפעטער שוין ווי הייסט עס, צו פארן, ווייס איך שוין, אידן, אנקומען אהיים איז געווען ביטער ווי גאר, אין הויז האבן שוין אריינגיין גוים, נישט געוואלט ארויסגיין, שפעטער יא ארויס, אבער וואס. ווי איך בין אלט געווען פופצן יאר איך זאג גיי ארבעט וואס ארבעט ווער ארבעט ס'איז געווען די דזשוינט זיי האבן אונז געגעבן צו עסן אויך האט אבאכט געגעבן ווייל מענטשן זענען געשטארבן פונעם עסן. און ווען האט איר זיך צוזאמגעטראפן מיט די ברידערס וואס האבן איבערגעלעבט? איינער האט זיך געוואוינט אין מונקאטש, נישט געוואוינט ער האט שוין געהאט חתונה געהאט, אבער שפעטער מיט א האלב יאר דערנאך האב איך זיך צוזאמגעטראפן דריי ברידער. דריי ברידער, יא. ער האט געהאט געוואוינט אין, ער האט געהאט געוואוינט אין מונקאטש. ער האט חתונה געהאט זיכער. און די אנדערע ברודער? ער האט אויך חתונה געהאט אבער געוואוינט אין סאטמאר. און די דריטע ברודער? איך און נאך צוויי ברידער. יא, דאס איז שוועסטער ברידער זיך אלעס רעדן. טאטע מאמע. וואס מיט די טאטע'ן איז געווען ווייסט איר נישט? וואס מיט די טאטע איז געשען? וואס דארף איך וויסן וואס איז געשען מיט מיליאן מענטשן? ס'זענען זעקס מיליאן אידן געהארגעט, וואס איז געשען? ווער גערעכט אפילו דעם וועט דאך טרעפן דארט נעמען אין הויז האב געוואלט גארנישט געוואלט ארויסגיין משוכן א גוי אזוי ווי זיי זענען אוועקגעגאנגען אזוי זענען מיר געפלויגן און שוין זיך אריינגעזעצט שוין דארטן נישט געוואלט ארויסגיין נאך שפעטער נאך איז ער ארויס. געהאט א פעקטארי, געהאט א סטאר, אלעס געווען גוט. אקעי. געפערליכע צרות געווען, געפערליכע צרות. מ'איז אהיימגעקומען, ביטערע צרות געווען. פארן קריג, נאך פארן קריג אין סאטמאר, איז מען זיך גוט אויסגעקומען מיט די גוי'אישע שכנים? יא, ס'איז נאך נישט געווען קיין מלחמה דעמאלטס. איך האב געלערנט איך האב געלערנט אין ישיבה אין פאיע, לויטער גוים, איך האב געשלאפן ביי די גוים געשלאפן אין ישיבה. און נאך נישט שפעט, נאך פסח צייט האט זיך שוין אנגעהויבן די צרות. זיי זענען געקומען נאך פאר פסח איז דאך געווען דא אבער נאך פסח האט שוין ערלעדיגט. גוים זענען אריבערגעשפרינגען אין די פלויט אריבערגעשפרינגען אין די מאמע האט מער געוויינט ווי געגעסן טאטע האט געמוזט אוועקגיין געהאט אייגענע הויז אלע זאכן געווען באטישע מענטשן געוועזן. טאטע געהאט א גוטע פרנסה? געהאט א פעקטארי געהאט א גרויס געשעפט געהאט א פרנסה געארבעט צוואנציג גוים קיינמאל נישט געווען דארטן וואס צו זוכן דארטן אין פעקטארי ארבעט נאר גוים געהאט א גרויס געשעפט טעקסטייל געשעפט דארט פלעגט די מאמע צו גיין טאטע פלעגט גיין דאווענען מנחה מעריב זומער ווינטער פלעגט די מאמע גיין אין געשעפט אריין און זיין אליין דארט אין די געשעפט אריין יא די מאמע געגאנגען שווארצע ציכער שווארצע שטרימפ זייער חסידיש אויסגעווען מיט. טאטע געגאנגען מיט א שטריימל? יא. שטריימל, שטריימל מיט צוויי שפיצן, שטריימל, נישט די היינטיגע שטריימלעך. מאמע געגאנגען שווארצע שטרימפ, שווארצע טיכל. וויאזוי האט אויסגעקוקט א שבת א יום טוב אינדערהיים נאך פארן מלחמה? יא, געגעסן מיט יעדן שבת, געגעסן אכצען בחורים פון די ישיבה. זיי קומען לערנען אויף סאטמאר, די מאמע זיצט אונטן די טאטע אויבן, געקאכט אלעס אינדערהיים, אריינגיין פון די פון די קאך איז געווען געמאכט אזא ווינדאו, דארט אריינגיין דאס עסן, און דארט אפגעטיילט, נישט די מאמע געטיילט, זיי האבן אריין פון סיגעט האט סיגעט געטיילט. די חלה געהייסן בארכעס, געב א בארכעס אויף א מינוט. אויפשניטן די חלה אין די פיש איז געווען די אזוי פיש אויף די זייט אדער אויף די זייט נישט געווען צוויי טעלערס טאטע קודם קידוש געמאכט יעדן מוצאי געווען נישט געמאכט קידוש יעדע איינער לחם משנה אויב די טאטע האט די חלה יעדער געמאכט לחם משנה געטיילט געפלעגט צו געבן די חלה געהייסן בארכעס געב א בארכעס א מינוט געב א בארכעס א מינוט. ביי די ווינדא אריין געבן די קאך. וועלכע זמירות געדענקט איר וואס די טאטע האט געזינגען? וואס איז זמירות? וואס איז דא היינט? און נאך מיטמאכן אזויפיל צרות וואס איר האט מיטגעמאכט אין לאגער און אין אוישוויץ, וויאזוי האט איר זיך געהאלטן אזוי פרום? זייער שווער. זאל קיין שום איד נישט וויסן וואס אונז ליידן, וואס אונז ווייסט מען נאך. אונז ווייסט מען נישט קען זיך פארשטעלן איך האב זיך פארשטעלן איך מאך פעקטערי האט מען צוגענומען די סטארס האט מען צוגענומען מיין מיין okay. ווער האט צוגענומען די פעקטערי מיט די סטאר? ווער ווער האט צוגענומען גאנץ סאטמאר ווער? די גוים ווער? נישט קיין אידן. זענען מיר אהיימגעקומען האבן זיי געזאגט די גוים ס'קומט דאך מער צוריק מער אידן ווי זענען געגאנגען ווען זענען אהיימגעקומען שוין נאך די צרות מער זשידאק יענער געוויסט האב איך וויכטיג פארברענט זאלן זיי ווערן וואס ווייס איך קען מען נישט פארשטעלן וואס א גוי איז א איד האט נישט קיין צרות אזעלכע זאכן. אבער אלס קינד ווען איר האט געוואוינט אין סאטמאר אלס קינד צו גיין אין חדר אדער קומען פון חדר האט ער געהאט איז געווען דארטן אנטיסעמיטיזם פארן מלחמה? איז שוין אייביג געווען, אנטיסעמיטיזם איז אייביג געוועזן אבער נישט אזוי ווייט, כ'האב נישט מורא געהאט צו גיין אויף די גאס, אבער נאכדעם ביסטו ביי גערן שטערן דא דער שוין נאכנישט געווען גרויסע צרות. קען מען דערציילן א גאנצע א גאנץ יאר קען מען דערציילן, יעדע ריר קען מען דערציילן. נו דערציילט מיר נאך עפעס פון לאגער אדער פון אוישוויץ. וואס פון וואס וואס מיט די הינגערט וואס קען מען דערציילן? אן א קלייד אן א שיך מיט די הינגערט געשטאנען אינדרויסן אויף א פערד האבן געציילט יעדן טאג שעה לאנג אן א שיך אין גרויסן שניי בין געפרוירן געווארן וואס איז דערציילן מענטשן מיט א לאנגע טויטערהייט אריינגעטראגן זיי געווען אויסגערייט גאנצע בערג מיט טויטע מענטשן. איר האט עס געזען? יא, איך האב נישט געוויסט אז ס'קען טויטע מענטשן, וואס האב איך געוויסט וואס ס'איז? נאך האט מען געזאגט די אלע גייט מען די אויוון פארברענען, און אויב נישט קענסטו נישט לויפן פארברענען וויפיל מ'האט געברענגט. צו אנקומען די באנען פון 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 פסח ביז שבועות איז דאך אנקומען די די באנען יעדן טאג אנקומען ווי ווי האט מען געקענט זיך פארברענען? אנגעפאקט מיט דרויסן בערג אנגעפאקט מענטשן אן עסן און געהערט פון שמע ישראל שמע דאס האט מען געהערט און צו ברענען די אויוון געברענט האט מען געהערט שמע ישראל שמע ישראל. פון ווי האט איר געהערט שמע ישראל? פון ווי? פון ווי? איך בין דאך געווען אינדרויסן דאך. איך בין דאך געווען אינדרויסן נאך פארן אויוון. איך בין טאג צו די ארבעט, בין יונג געוועזן. בענקעלע, זי ווערן גוט זיין. געשיקט אויף די רעכטע זייט צו די ארבעט. און די ארבעט איז געבליבן לעבן. וויאזוי? נישט נישט פון קיין עסן גוט. א שטיקל ברויט און ס'האט איינגעטיילט. אויף צו מאכן פון די פרי, און וואס מ'איז אוועקגעגאנגען. וויפיל וועט איך זאגן דארט וויסן אז מ'קען עס אלץ גארנישט. שוין יעדע מינוט איז געווען א יאר. מיט די ארבעט וואס מ'טוט מיט אונז. דערציילט מיר וויאזוי איז געווען די ארבעט וואס איר האט געטון? אין א בארג האב איך געארבעט, איך ווייס וואס איך האב געטון, איך האב געזען עמיצן אין א בארג, אריינגעשטעלט דארט מאכן בונקערס מאכן. איז געווען אמאל איר האט געזען אז מ'האט געכאפט איינעם וואס האט פרובירט צו אנטלויפן? יעדע אייביג געווען אייביג געווען אנגעשאסן און פארטיג איז עפעס געווען א חשבון א מענטש וואס אנגעשאסן און אוועקגעווארפן ווי א טויטע ווייסט די טויטע מענטשן אזוי ווי לעבעדיגע מענטשן אין א פיר געשטאנען די בארפיסע אן קיין שיך און גארנישט און גארנישט און קיין קליידונג און ס'איז ביטער ביטער קעלט מיט די שנייען. פאר מענטשן איז טויט. דאס איז די גאנצע וועלט האט געשריגן. דאס איז דאס איז נישט צו פארשטיין. שוין. כדאי זיך שוין פארשטעלן אזעלכע זאכן. עס מאכט זיך נאך היינט אינמיטן די נאכט ווען איר חלומ'ט דערפון? ניין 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 ברוך השם ניין. איך קען שלאפן אסאך אבער ס'איז okay. איר געדענקט די אדרעס פון די הויז ווי איר האט געוואוינט? איך בין געווען בדעות בין איך געווען אין וויזיטן ס'איז געווען א ווינקל וואס איז געווען לעבן דעם געווען די מחזיקי תורה געווען די ביצקעלע דארט איך ווייס נישט מיין בוים גוי וואוינט דארט אזוי ווי צו וועגעטאן אין די שולחן דער גוי אריבער דער פלויט שוין האט אריין געזעצט נאך זיין אז ס'איז געווען א ס'איז געווען א מצוה צו נעמען צו נעמען נקמה אין איהם. סאלעס, דער אייבערשטער זאל העלפן משיח זאל קומען קיין שום איד זאל נישט וויסן די זאכן, ווייל דאס קען מען זיך נישט פארשטעלן, וויפיל איך וועל זאגן איז אלץ כאין וכאפס קעגן וואס איז געווען דארט, שטאנען שעה לאנג אינדרויסן ביי א פער אן א שיך און גארנישט, משוגע געווארן, עסן איז דאך אפגערעדט פון עסן. דאס דארפט איר מיר דערציילן ווען איר האט געזען וועם מען האט געשלאגן. נו וואס קען איך טון? כ'האב שוין געשריגן. קענסט רעדן א ווארט? אויפן פלאץ זאפארט געהארגעט זיי. וועם האט מען געשלאגן? וועם נישט? ווער האט געוויסט וועמען? יעדן איינעם. יעדן איינעם געשטאנען די ריי ביי פאפיר ווערט געהארגעט און געשלאגן אן א שיך אן גארנישט. א מענטש קען עס נישט פארשטיין עניוועי נישט וואס וועם האט מען געשלאגן. וועם האט מען געהארגעט זעקס מיליאן אידן וויאזוי? וויאזוי האט מען געהארגעט זעקס מיליאן אידן? זעקס מיליאן אידן האט מען געהארגעט וויאזוי? נישט נישט געברענט אין די אויוונס. געליגן טויטע מענטשן אזוי ווי די דייטשעס אין garbage. מ'איז אהיימגעקומען פון לאגער האט מען זיך געטראפן א ברודער צו א שוועסטער צו א מאמע צו א טאטע. האט זיך ארומגעדרייט אין די גאסן נישט געווען ווי צו גיין ווי שלאפן עסן ווי נישט געקענט אריינגיין אין אייגן הויז נישט געקענט אריינגיין. ווי איז געווען אייער בר מצוה? נאך ווי אינדערהיים דעמאלטס נאך אין סאטמאר דארט געוואוינט ווי אינדערהיים ווי איז געווען געווען אין א זאל? יא א זאל שוין שוין נאך שפעטער די יארן האבן זיך געהאט צוריק געשוואוירן אז מען שוין מאכן ביזנעס פרנסה שוין אבער אהיימקומען האט מען זיך ארומגעדרייט געוויינט א האלב יאר געוויינט נאך דארף שוין לויפן האט זיך צוגעכאפט צוביסלעך. אין וועלכע יאר זענט איר געבוירן געווארן? 27. 1927. ווי אלט בין איך איך בין געפארשט איך האלט יעצט דרייצן יאר צו פערצן יאר ווייס איך נישט. איז גיטס אונז א ברכה. דער אייבערשטער האלט די רעכטע האנט אויף אונז, דאס אלעס, דאס איז די גרעסטע ברכה. אמן. ווייל נישט נישט מעגליך צו פארשטיין, מענטשן קענען טון וואס זיי האבן געמאכט, נישט צו פארשטיין, מענטשן האבן געגעסן שטיקער שטיקער פלייש פון טויטע מענטשן. ווי happy האבן געטראפן א טויטן מענטש מיט קענען עסן, ווייסער וויפיל מיט די ציין קען קען אלץ נישט זאגן וואס. זעקס מיליאן אידן געהארגעט די גאנצע וועלט איז נישט. וואסערע קליידער האט מען אייך געגעבן אנצוטון אין אוישוויץ? דארט האבן זיי געהאט special קליידער, קליידער, א הויז מיט א רעקל קליידער, געפרוירן געווארן, special געשטרייפט, געשטרייפטע זאכן, יא, נישט אזעלכע זאכן, מענטשן זענען געשטארבן ווי די פליגן. יעדן האב איך געווען גאנצע בערג מיט מענטשן. איך בין געבליבן, איך האב געארבעט אין א בארג האב איך געארבעט. אין א בארג, דארט איז גוט געווען, ס'איז נישט קאלט געווען, ס'איז נישט געפרוירן געווארן, דארט געשלאפן, דארט געגעסן. וואס האט מען געגעבן צו עסן? וואס מען געבט צו עסן, וואס מען האט געקאכט, וואס מען האט געגעבן צו עסן, נישט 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 קיין גאנץ ברויט, מען האט געהונגערט, כ'בין באפרייט געווארן האב איך געהאט 36 פונט, קענסט זען ווי עס קען זיך גיין צו עסן אראפ, פיש האט געלט ארום מיט די הענט, אהיים קומען האט מען מיך האט מען אונז, נישט נאר מיך, זעקס וואכן אפגעשפארט, מען זאל נישט קענען ארויסגיין. ווייל מ'האט געשטארבן פון דעם עסן סאכדעס, און גיין צו עסן צוביסלעך, היינט איין עפל און מארגן נאך אן עפל, אונז האבן געוויינט און געשריגן געטס אונז צו עסן, נישט צו פארשטיין וויאזוי די וועלט האט געשפיגן, קען זיין נאך נישט דעמאלטס האב איך נישט געוואוסט אזוי ווי היינט, נאר נישט געווען אזוי מאדערניזירט די וועלט. איז א גרויסע יישר כח פאר אייך פארן געבן מיר די צייט. זאל מען הערן בשורות טובות, דער אייבערשטער העלפן זאל זיין אן פאר אלע אידן שוין אנגעקומען אלע צרות. אמן. יישר כח פאר אייך. זייטס געזונט און שטארק. אמן איר אויך. איך האב פארשידענע וועגן וויאזוי איך פארשפרייט מיין search, מען use social media, מען use ט פארשידענע וועגן וויאזוי אונז פארשפרייט מיר אז אונז זוך מיר Holocaust survivors, מען זוכט צו אינטערוויוען Holocaust survivors, מען זוכט צו אינטערוויוען World War Two veterans, דאס מיינט סאלדאטן וואס זענען געווען אין די מלחמה וואס זיי האבן באפרייט די לאגערן, וואס האבן געפייט, וואס האבן געשלאגן, איך האב שוין געהאט עטליכע אזאלכע סאלדאטן וואס איך האב געטראפן, ס'איז דא ווייניג but אז מען זוכט טרעפט מען. האב איך אויך געטראפן א איד, ער רופט זיך היינט סעם ברעידן, ער הייסט שמואל. שמואל ברעידן, זיין עכטע נאמען איז יודקאוויטש, אין ענגליש שרייבט זיך עס יודקעוויטש, but ס'איז א היימישע נאמען יודקאוויטש, אונז האמיר געזען בילדער פון זיין משפחה, זיין זיידע, א איד מיט א לאנגע ווייסע בארד, דער איד איז א פרומער איד, גייט דריי מאל א טאג אין בית מדרש, האלט שבת, האלט כשרות, האלט אלעס, so כ'האב אים אינטערוויוט פונקט פינף יאר צוריק, ער איז דעמאלטס געווען נאך גאנץ פריש און געזונט, איך מיין פינף יאר יונגער געווען ווי היינט, און ער האט א סיסטעם וויאזוי ער רעדט, ער האט די סיסטעם פארגעלייגט, זיין גאנצע מיטמאכענישן, זיין גאנצע איבערלעבענישן, און ער פארט ארום, ער רוהט נישט איין טאג און נאכט, ער פארט פון איין school צו די צווייטע, פון איין ישיבה צו די צווייטע, בתי מדרשים, און ער האט יעצט אויכעט coming up. אבער איך האב געמאכט דעם אינטערוויו מיט אים אין ענגליש. איך האב געוואוסט אז פיני רב מאכט א אידישע פאדקעסט פאר א אידישע audience, איך האב זייער געוואלט האבן אים'ן. אנגערופן פיני, איך האב אנגערופן ר' שמואל ברעידן, און איך האב אים געבעטן ער זאל אונז געבן די צייט. פיני and myself זעמיר אראפגעפארן און מ'האט דארטן און מ'האט דארטן געריקארדעד א נייע אינטערוויו מיט דעם איד ר' שמואל ברעידן אויף אידיש. ער איז דאך א פוילישע איד so כ'האב מיך פארגעשטעלט ער קען רעדן אין אידיש. זיין אידיש איז שוין נישט געווען אזוי איי איי איי, ער זאגט מיר די לעצטע דרייסיג יאר האט ער שוין נישט געהאט צו וועם צו רעדן אידיש, און ער רעדט שוין נישט די לעצטע דרייסיג יאר צו קיינעם אידיש. so די אידיש וואס ער האט יא גערעדט, וואס נישט רעדנדיג דרייסיג יאר, איז זייער גוט אויסגעקומען. און מיט דעם האמיר האפט מיר צו מסיים זיין דעם פראגראם. יא, דאס איז געווען א ספעציעלע פראדזשעקט ווייל מענטשן האבן געזאגט וואס נעמסטו אלטע אינטערוויוס פון הערשי וואס ער האט געמאכט, דו קענסט דיך אליין, דו האסט דאך די equipment, גיי אראפ צו איינעם און פילם, איך בין געווען, דאס איז צו סאך ארבעט, הערשי קען עס טון ווייל הערשי איז on the run א גאנצע טאג, ער טוט דאס, דאס איז זיין profession, איך אראפצוגיין אויפצוסעטן, אזוי ווי דו זאגסט, מען דארף אוועקרוקן furniture, מען דארף טון אלעס, עס דארף זיין professionally געמאכט. ביז ס'איז געקומען איינער ער זאגט מיך, לעצטע יאר האבן אונז געהאט אינטערוויוס פון הערשי, די יאר געב אונז א exclusive אינטערוויו דיך און הערשי צוזאמען, האב איך דיך אנגערופן, איך זאג הערשי וועם קען מען, זאגסטו מיך ער גייט ארום צו איבעראל און ער זאגט די זאך אין ענגליש, אונז האבן א opportunity אים צו האבן אין אידיש, און דאס איז די מורא'דיגע זאך, ער האט געקענט ארום גיין די גאנצע וועלט פארציילן די מעשה פון די מלחמה, אבער ס'איז אין ענגליש, דא גייען אונז האבן א פוילישע איד רעדן אין אידיש, און שכוח נאכאמאל פארן עס ערלעדיגען, און שכוח נאכאמאל פארן נעמען די צייט און אריינלייגן אזוי סאך כוחות צו ברענגען די message, מענטשן האבן נישט קיין אהנונג, מען זאגט עס איבער און איבער, איך קען עס זאגן ווי סאך מאל דו ווילסט. אראפצוגיין פילמען מענטשן איז א headache, ס'איז קאפוויי, ס'איז ארבעט, ס'איז שעות, ס'איז שעות, ס'איז שעות צו מאכן די אלע טעלעפאן calls פון די רשימות וואס איך האב. איך בין גרייט, איך פאר אראפ, איך פאר אראפ אויף קענעדע, איך פאר אויף טאראנטא, איך פאר אויף מאנטרעאל, איך פאר איבעראל, איך האב יעצט צו פארן אויף קליוולענד אהייאו, איך פאר אראפ זייער גערן, באט אזוי ווי איך האב פאריאר אויך געזאגט, איך קען מיך אראפזעצן איין טאג, היינט האב איך אביסל צייט, איין טעלעפאן, נאך א טעלעפאן, נאך א טעלעפאן, צוואנציג דרייסיג טעלעפאן קאלס ביז מען קומט ערגעץ אן. און דער איד, ר' שמואל ברעדן, יעדער איינער קען אים אויפזוכן אויפן אינטערנעט, מען קען אים גוגלען, דער נאמען וועט ארויפקומען. פארוואס? ווייל ער האט שוין גערעדט אויף אזויפיל פלעצער, איך בין זיכער דער נאמען וועט ארויפקומען. אבער וואס אונז האמער האט קיינער נישט אין די וועלט. ר' שמואל ברעדען רעדן אין אידיש, דאס האט קיינער נישט. נאר פיני רב. לעיטעסט טאלקס, צוזאמען מיט די יזכור פאונדעישאן, און כ'האף ענק גייען הנאה האבן פון די אינטערוויו, און דאס איז אונזער לעצטע זאך פאר היינט. מען זאל פארשטיין, מען זאל פארשטיין, און מען וועט פארשטיין, דאס איז געווען אסאך ארבעט, און ס'איז טאקע נישט קיין גרינגע זאך צו זיצן ניין שעה און אויסהערן מלחמה איבערלעבערס, מוז נישט זיין אויף איינמאל, מ'וועט עס קענען הערן צוביסלעך, נעקסט וואך, און איר קענט אפילו נאך הערן די פאריעריגע, אבער עס איז וויכטיג איר זאלט עס הערן מיט די קינדער, און די קינדער זאלן עס אויך הערן, מען מוז אויסלערנען די דורות, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותינו, אין יעדע דור, און דאס איז געווען זייט חורבן הבית איז דאס געווען דאס ערגסטע, עס איז געווען פאגראמען, עס איז געווען תח ותט, עס איז געווען די ספעניש אינקוויזישאן, אזאנס ווי דאס ביי חורבן אייראפע איז קיינמאל נישט געווען זייט חורבן הבית, און דאס איז נישט אזוי לאנג צוריק געווען, אפאר יאר צוריק, ממש א דור פאר אונזער דור. מיט לעבעדיגע עדות מיט לעבעדיגע עדות וואס מען קען נאך היינט זען און מיטהאלטן. פארטי סיקסט און טוירטינט עוועניו זיצט א איד ער הייסט איינהארן דאכצעמער. זיי האבן געהאט לעצטע יאר. זיי האבן געהאט לעצטע יאר. ער זיצט כמעט יעדן טאג, פארטי סיקסט קארנער טוירטינט עוועניו, ער זיצט דארט אויפן באנק. האט נאך די נאמבערס. גייטס אדורך, זאגטס א גוטן טאג, ער איז זיך מחיה מיט יעדע מענטש וואס קומט און זאגט א גוטן טאג. טראגטס מיט אייער קינדער, בעט אים ער זאל ארויפציען די ארמל ער וועט אייך ווייזן די נאמבערס. יא. שכוח פיני פאר אלע דיין ארבעט, און אגעין דאס א זכיה, איי דיד מיי פארט, דו האסט געטון דיין חלק, און הלוואי זאלן זיין מענטשן וואס זאלן דאס אזוי אפרישיעטן, זאלן טאקע וועלן מנדב זיין און דאונעיטן אויף די שווערע קאסטן וואס דאס האט אפגעקאסט. א גוטן טאג. א גוטן טאג און א גוט יאהר. וואס איז אייער נאמען? סעמיועל ברעידען, בעפאר עס איז געווען שמואל יודקעוויטש אין פוילן, איך בין געבוירן אין פוילן, און ווען די קריג האט אויסגעבראכן בין איך אלט געווען צען יאהר, אבער איך געדענק אלעס וואס האט פאסירט אין פוילן פאר די קריג. פוילן איז געווען זייער אנטיסעמיטיק, אנטיסעמיטיש געגן אידן, זיי האבן נישט ליב געהאט קיין אידן, און איך געדענק אלעס ווי די פאלאקן זענען ארומגעגאנגען אין די גאסן און געשריגן אין פויליש, אונז וויל מיר אידן נישט דא אין פוילן, מיר ווילן אידן זאלן גיין פארן קיין פאלעסטינא, ארץ ישראל האבן זיי גערופן פאלעסטינא, און דערנאכדעם איז געווען האבן זיי געשריגן אידן קויפטס נישט אין אידישע געשעפטן, יעדער איינער וואס קויפט אין א אידיש געשעפט איז א א טרעיטער, א א פארברעכער פארן פוילישן לאנד. אלעס איז געווען געגן די אידן, אידן מוזן פארלאזן פוילן. דערנאכדעם אין 1939 ווען די דייטשן זענען אריינגעקומען קיין פוילן, דאס איז געווען אן פרייטאג שבת ווען אידן זענען שוין געגאנגען אין די שול אריין, האט מען זיך גענומען אפגעשניטן די בערד און די פאות מיט באיאנעטן, די דייטשן, דאס איז א טאג שפעטער נאך די ווען די קריג האט אויסגעבראכן, די קריג האט אויסגעבראכן אן פרייטאג און ס'איז געווען סעפטעמבער איין, און שבת ווען מ'איז געגאנגען אין די שול אריין האט מען שוין געשניטן די בערד מיט די פאות, די דייטשן, די דייטשע סאלדאטן זענען אריינגעקומען פוילן, איך האב געוואוינט אין א אין א שטאט נישט ווייט פון די גרעניץ אויף פוילן. סאו ווען די פרייטאג האט די קריג אויסגעבראכן, שבת זענען שוין געווען די דייטשן אין פוילן, און אין די שטאט, אין די שטאט האט געהייסן דאמבראווא גורניטשא, האבן שוין די דייטשן איינגעהאלטן אידן וואס זענען געגאנגען אויפן וועג אין די שול אריין שבת, און זיי האבן זיי אפגעשניטן די בערד און די פאות, דאס איז שוין געווען די אנפאנג פון די קריג פון די פון ווען די דייטשן זענען אריינגעקומען קיין פוילן, ס'האט זיי גענומען איין טאג זענען זיי שוין געווען אין פוילן, זיי האבן געוואוינט אויף די פוילישע דייטשע גרעניץ, און אין איין טאג זענען זיי שוין געווען אין פוילן, זיי האבן שוין באזעצט פוילן די דייטשן. ס'איז אסאך צו דערציילן, איר מוזט מיך פרעגן וואס איר ווילט וויסן, ס'איז א קריג געווען פון זעקס יאהר, אין 1939 האט די קריג אויסגעבראכן, אין 1940 האבן שוין די אידן געמוזט ארויסציען זיך פון די פון די וואוינונגען וואס איז געווען וואס וואס זיי האבן אויסגעצייכנט אלס א אידישע געטא, אונז האבן געוואוינט אין א וואוינונג אויף די גאס, עס האט געהייסן דאמבראווסקעגא 20, אונז האבן געהאט א הויז מיט אן אפיצינא אין די בעק, וואס האבן געוואוינט 24 אידן און נישט אידן אין די הויז. אין 1940 האבן זיי די דייטשן באשטעטיגט אז די אידן מוזן פארלאזן די שטאט דאמבראווא, זיך ארויסציען אין א געגנט נער אידישן בית עולם, און דארט האבן זיי אויפגעמאכט א אפענע געטא, און דארט האט מען זיך געמוזט אהינציען, און די דייטשן, די שלאנזאקן וואס האבן געוואוינט אין די געגנט פון פוילן און דייטשלאנד, די נאמען פון די שטאט האט געהייסן קאטאוויצא, דאס איז געווען א פוילישע א שלאנזאקישע געגנט, האבן זיי געמוזט זיך ארויסציען און וואוינען אויף די ביי די געגנט פון די אידישן בית עולם, נישט ווייט פון די בית עולם, און איבערלאזן אוער געגנט, אוער וואוינונג פאר די פאר די נישט אידן, פאר די מענטשן וואס האבן נאכגעגאנגען די דייטשן ווען זיי האבן באזעצט פוילן, זיי האבן געהייסן פאלקסדייטשן, און זיי האבן זיי האבן געווען געטריי פאר די דייטשן, פארן דייטשן פאלק, מען האט זיי גערופן שלאנזאקן, און זיי האבן געוואוסט ווי יעדער איין איד האט געוואוינט, ווי יעדער איינער איד האט געהאט א געשעפט, און זיי האבן דאס אויסגעצייכנט פאר די דייטשן ווי די אידישע געשעפטן, ווי די אידישע וואוינונגען זענען, סאו די דייטשן קענען אריינגיין און איבערנעמען דאס און אוועקנעמען דאס פאר די אידן, פון די אידן און איבערגעבן דאס צו די דייטשן, צו די פאלאקן. דאס איז געווען די אנפאנג פון ווען די דייטשן זענען אריינגעקומען קיין פוילן, די ערשטע טעג. פרייטאג זענען זיי אריינגעקומען קיין פוילן, פרייטאג האט זיך אנגעהויבן די קריג, שבת זענען זיי שוין געווען אין פוילן, מען האט שוין געשניטן בערד, ווען מען איז געגאנגען אויפן וועג צו די שול אריין, זונטאג האבן זיי שוין אונטערגעצינדן די שול אין דאמבראווא, די שול אין דאמבראווא איז געווארן אונטערגעצינדן ביי פייער, און אידן זענען אריינגעלאפן אין די שול אריין צו צונעמען די ספר תורות, און ווען זיי זענען אריינגעקומען אין די שול אריין זיי האבן געכאפט די תורות און אנטלאפן, האט מען זיי געשאסן און מען האט זיי געכאפט אין דעם פייער אין די שול, די שול האבן זיי געמאכט נעקסטן טאג זונטאג האבן זיי געמאכט א סטאדאלע פאר פערד, פאר די דייטשע פערד, די דייטשע פערד האבן געהאט בעלגישע פערד, די פערד האבן שווער געארבעט און זענען געווען זייער שטארק, האבן זיי די די פערד אריינגעזעצט אין די שול אריין, און דאס איז די געוואוינונג פאר די פאר די פויליש פאר די דייטשע. געפערד. אידן האבן נישט געקאנט אריינגיין אין די שול נישט מער, זיי האבן געסעיווט די ספר תורות ווי זיי האבן געקענט וויפיל זיי האבן געקענט, און די וואס האבן נישט געקענט האט מען זיי געשאסן, און דאס איז די געווען פון די שול אין דאמבראווא גורניטשא. איך וויל אייך פרעגן אויף אביסל צוריק, וויאזוי האט געהייסן אייער פאטער? מיין פאטער האט געהייסן וואלף יודקעוויטש, אין העברעיש זאב, מען האט אים אויפגערופן צו די תורה איז ער געווען זאב בן יהודה לייב, דער פאטער זיינער האט געהייסן יהודה לייב. און וויאזוי האט געהייסן די מאמע? און די מאמע האט געהייסן רחל לאה בת מרדכי, דער פאטער האט געהייסן מרדכי און די מאמע האט געהייסן חנה, סאו רחל לאה בת מרדכי וחנה. וואס איז געווען איר מעידן נאמען? מיין מאמע'ס מעידן נעים איז געווען גראסמאן. גראסמאן. די מאמע'ס נאמען איז געווען חנה, חנה גראסמאן. סאו אין וועלכע שטאט זענט איר אויפגעוואקסן? איך בין אויפגעוואקסן אין דאמבראווא גורניטשא, דאס איז געווען די נאמען פון אויבערשלעזן צווישן פוילן און דייטשלאנד. די נעקסטע שטאט פון דייטשלאנד וואס האט געגרעניצט אונזער שטאט דאמבראווא איז געווען קאטאוויצע, קאטאוויצע איז נאך יעצט אין באלאנגונג פון די פוילישע רעגירונג. וויאזוי געהייסן אייער רבי אין חדר? רבי בערך, רבי בערך האט ער געהייסן אין חדר. וויפיל וויפיל אידישע פעמיליס האבן געוואוינט אין דאמבראווא? אפשר זעקס אכט 10,000 אידן אין דאמבראווא. א גרויסע שטאט געווען. יא, יעדער האט באלאנגט צו א שטיבל, און געדאווענט אין א געוויס שטיבל. אונז האמיר געווען, און מיין טאטע עליו השלום און די מאמע, אונז זענען געווען קרימעלעווער חסידים. דער רבי איז געקומען פון קרימעלעוו, קרימעלעוו איז געווען א שטאט אין פוילן, אפשר האט איר געהערט פון די שטאט קרימעלעוו, און דאס איז געווען דער רבי. דער רבי איז געווען אין פוילן, איי מין אין קרימעלעוו, געוואוינט האט ער אין זאוויערטשע, האסט געהערט די שטאט זאוויערטשע? יא, דארט האט דער רבי געוואוינט. איך געדענק ווען די קריג האט אויסגעבראכן בין איך אלט געווען צען יאהר, געווארן 1929 ווי איר קענט זעהן, און צען יאהר. דריי יאר שפעטער בין איך געווארן בר מצוה צו דרייצן, און מ'האט מיך אויפגערופן צו די תורה, איך האב געקריגן אן עליה, און מיט דעם מיין פאטער האט געמאכט א קליינעם קידוש ברוינפן און לעקאך, האט געהערט וואס דאס ווארט, און דאס איז געווען די גאנצע קידוש ווען מ'האט מיך אויפגערופן צו די תורה צו מיין בר מצוה. וועלכע סדרה איז עס געווען? וועלכע פרשה? פרשת בלק, יעס. קומט יעצט, און איך האלט נאך אפ פון בלק, יעדן בלק האב איך מפטיר דא אזוי, און איך זאג די הפטרה, איך געדענק גענוי. וואס האט אייער טאטע געטון פאר פרנסה? מיין טאטע האט געווען אין די שניט-סחורה געשעפט, איר ווייסט וואס א שניט-סחורה איז? מאטעריאלס, ווי הייסט דאס? טעקסטייל? טעקסטייל? טעקסטייל, אין טעקסטייל ביזנעס, אונז האט מען געהאט א געשעפט אין דאמבראווא אויף די אויף די הויפט גאס, אויף די דאמבראווסקעגא, און אונז האט מען געפירט דארט די ביזנעס, און מיין טאטע האט געהאט א הויז אויף די דאמבראווסקעגא מיט 24 וואוינונגען, מיינסטנס זענען געווען אידיש, און אסאך זענען געווען נישט אידן וואס האבן באזעצט דאס הויז. וויפיל ברידערס און שוועסטער האט איר געהאט אינדערהיים? אונז זענען געווען זעקס קינדער, איך בין געווען דער אינגסטער, מיר געהאט פיר שוועסטערן, א ברודער, און איך בין געווען דער זעקסטער. סאו אין דאמבראווא, וויפיל שטיבלס איז געווען? וויפיל שילן? וויפיל שטיבלס? ס'איז געווען עטליכע שטיבלעך. אין פעקט ס'איז געווען א שטאק-שטיבל, יעדער יעדער איינער איד יעדער ארישע פאמיליע האט באלאנגט צו אן אנדער שטיבל, ס'איז געווען א האנטווערקער ישיבה, ווייסט וואס א האנטווערקער איז? מענטשן וואס האבן פעכער, ארבעט ביי א פאך, האבן באלאנגט צו א שטיבל, אנדערע מענטשן האבן באלאנגט צו אנאדער שטיבל, אונז האבן באלאנגט צום קרימעלעווער שטיבל, אבער אונזער רבי איז געווען א קרימעלעווער חסיד, סאו דער רבי איז געווען א קרימעלעווער חסיד. וויאזוי האט ער געהייסן? רובינשטיין, און מיין טאטע עליו השלום, יעדע דריי מאנאט איז ער געפארן צום רבין אוועק אויף פרייטאג, אויף שבת און סאנ זונטאג איז ער צוריק אהיים געקומען, און אונז זעמיר געווען אזוי ווי יתומים אן א טאטן אינדערהיים אויף שבת. הו וואז איט? טאטע געהאט א גוטע פרנסה? מיין טאטע האט געהאט א גוטע פרנסה און שנוצלעריש, ווייסט מאטעריאלס, ווי הייסט דאס? טעקסטייל, טעקסטייל. האט געהאט א גוטע פרנסה, און דאן די דייטשן ווען זיי זענען אריינגעקומען, סאו די פאלקס דייטשן, די דייטשן וואס זענען נאכגעגאנגען די דייטשן וואס האבן געגלויבט אין דייטשלאנד, האבן געזאגט אז זיי ווילן די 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 געשעפטן פון די אידן, האט מיין טאטע עליו השלום גענוי אז אונזער אונזער געשעפט איז עט זיין אוועקגעגיבן צו די דייטשן, האט מען ארויסגענומען די בעסטע ווארעס פון די פון דעם געשעפט און עס באהאלטן אין די הויז, יעס אוי אוי מען האט עס באהאלטן אין די הויז אין א בעיסמענט, און נאכדעם האבן די דייטשן איבערגענומען דאס אלע געשעפטן, נישט די דייטשן, די פאלקס-דייטשן, דייטשן וואס האבן געגלויבט אין דויטשלאנד און זיי האבן ליב געהאט די דייטשן היטלער מיט די. וועלכע יאר וועלכע יאר זענען די דייטשן אריינגעקומען צו אייך אין שטעטל? ווען? אכט. וועלכע יאר? אין 1939. 1939. אין 1939 האט די קריג אויסגעבראכן און די אידן די דייטשן זענען אריינגעקומען, פרייטאג איז געווען די ערשטע סעפטעמבער 1939, שבת זענען שוין געווען די דייטשן אין אונזער שטאט, זענען שוין געפארן מיט די מאטארסייקלס, מיט די קארס, און זיי האבן געזען אידן גיין אין די שול אריין, אידן מיט בערד מיט פאות, האט מען זיי אויפגעהאלטן און זיי אפגעשניטן די פאות און די בערד, און מ'האט זיי געלאזט גיין אין די שול אריין, דאס איז געווען שבת שוין א טאג שפעטער ווען די קריג האט אויסגעבראכן, זונטאג זענען זיי שוין אריינגעגאנגען אין די שול, מ'האט געהאט א גרויסע שול אין די שטאט, זענען זיי שוין אריינגעגאנגען און זיי האבן אנגעצינדן די שול, סאו אידן פון די שטאט נישט ווייט וואס האבן געוואוינט פון די שול זענען אריינגעגאנגען און געכאפט די ספר תורות און זיי ארויסגענומען אפצוראטעווען די ספר תורות זאל וועלן נישט ווערן פארברענט, און ווען די אידן זענען אריינגעגאנגען צו כאפן די ספר תורות האבן די דייטשן געשאסן און אנגעצינדן א פייער אין די שול, און די אידן וואס האבן געקאנט האבן זיך געכאפט די תורות וואס זיי האבן געקענט און זיי האבן זיך געכאפט אז זאל נישט ווערן פארברענט, און זונטאג האבן זיי שוין די דייטשן אריינגעשטעלט פערד, בעלגישע פערד, בעלגישע פערד זענען געווען גראבע פערד, יו נאו וואט א בעלגישע, ס'איז א באקאנט, ס'איז א באקאנטע, א באקאנטע סעיאינג, בעלגישע פערד. אין די שול, אין די שול, ענד ווען דעי פוט דעם אין די שול, עגעין, דזשוס טריי טו ראן אוט ענד סעיוו עז מעני ספר תורות עז דעי קען, יו נאו, ענד דעי דיד, באט דעי ווער ביאינג שאט עט ענד ביאינג קילד, ענד דעט וואס די ענד אוו סאנדעי, טרי דעיס לעיטער אלרעדי אפטער די וואר בראוק אוט, דעי ווארקד ווערי בריסקלי אגענסט די דזשוס, ווען איך בין אן די וועג אויפן וועג פון חדר זענען דריי פוילישע אינגלעך באפאלן מיך באפאלן און אנגעהויבן צו שלאגן, און דערנאך ווען גלח איז אנגעקומען האט ער געזאגט אין פויליש שלאגטס אים נישט. זייער שוואך, שלאגט שלאגט אים אסאך, יו נאו, האט ער געזאגט, דאס איז געווען דער פוילישע גלח אין פוילן, אין פוילן אנטיסעמיטיזם איז געווען אייביג, איך געדענק אלס קינד, איך בין געווען א אידיש קינד וואס מיר געגאנגען אין די פוילישע שולע, און ווען ס'איז געווען פוילישע רעליגיע האבן די אידישע די קינדער געמוזט ארויסגיין פון די פון די קלאס נישט צו הערן זייער רעליגיע, און ווען די שול האט זיך ווען די קלאס האט זיך געענדיגט נאך א שעה און אונז האבן געווען אינדרויסן ווייל אונז האט נישט געקאנט זיין אין די קלאס ווען זיי האבן געהאט ווען זיי האבן געלערנט די פוילישע רעליגיע. איצט וויל מיר יעצט הערן ווען מ'האט אנגעהויבן צו נעמען די אידן פון דאמבראווע צו די געטאוס, דערציילט אונז וויאזוי איז געווען ווען מ'האט אנגעהויבן צו דעפארטירן, נאך פאר דעפארטירן וויאזוי מ'האט גענומען די אידן צו די געטא. דאס איז געווען ניינצן פערציג און ניינצן איין און פערציג, אונז האבן געוואוינט אין אונזער אייגן הויז, מ'האט געהאט א שיינע וואוינונג, און אין די הויז און די געביידעס, מ'האט געהאט צוויי געביידעס, אין די פאר געביידע, פארשטייסט, און ווי העד אין די בעק א בילדינג, און ניינצן פערציג האבן די דייטשן די די פאלקסדייטשן, דייטשן פאלקסדייטשן וואס האבן געהאלפן היטלערן באזעצן פוילן און דאס אלעס, האט מען געהייסן די אידן פון פוילן פון דאמבראווא אין ניינצן פערציג זיך איבערציען אין א וואוינונג נער אידישן בית עולם און דארט וואוינען, און אונזער וואוינונג האט מען געמוזט איבערגעבן צו די פאלקסדייטשן, צו די דייטשן. און דאס איז געווען די געטא? ווי אין וועלכע שטאט איז דאס געווען די געטא? די געטא איז געווען אין דאמבראווא, האט מען אונז געהייסן איבערציען אין א וואוינונג ווי אידן האבן נישט געוואוינט, יו נאו, און דארט האט מען געוואוינט, געהאט א טו צימער וואוינונג פאר די גאנצע משפחה, זעקס מענטשן, און אונזער וואוינונג ווי אונז האבן געוואוינט אין דאמבראווא, דאמבראווסקעגא צוואנציג, מיין זון איז דארט געווען מיט צוויי יאר צוריק מיט מיין טאכטער, און דאס איז איבערגעגעבן געגעבן געבן צו די דייטשן, צו די פאלקסדייטשן, פאלקסדייטשן האבן געהייסן די וואס האבן געשטיצט היטלערן, די נאציס. ווי לאנג האט מען אזוי געוואוינט אין די געטא ביפאר דאס איז מען געווען אן אפען דעפארטירט? געטא, מען האט נאך געקאנט גיין ווי מען האט געוואוינט, דארט האט מען געווען אפשר א יאהר האט מען געוואוינט דארט, און דערנאך האבן זיי געהייסן אונז ארויסציען פון דארט און איבערזעצן זיך אין א צו א פארמאכטע געטא ווי די אין די געגנט ווי די שול אידישע שול האט געוואוינט, און דארט האבן זיי געמאכט א פארמאכטע געטא מיט געיטס, ווי הייסט עס, טויערן, יו נאו, און דראטן, געשטאכענע דראטן, יו נאו, און דארט האט מען געמוזט זיך אריינציען, מען האט געקריגן א וואוינונג, און איין וואוינונג איז געווען א שטוב, איין שטוב און א האלב, און אונז זעמיר געווען פינף, פינף, פיר, פיר יאר, פיר קינדער וואס מען האט דארט געוואוינט, אין ניינצן צוויי און פערציג אין תשעה באב, אב, מינאט אב, יעס, האט מען געגעבן ארויסגעשיקט בריוו צו אלע אידן אין דאמבראווא און אין נאך א שטאט, בענדזשין האט עס געהייסן, און סאסנאוויעץ, ס'איז געווען דריי אידישע שטעט, לאנד וואו אידן האבן געוואוינט אין די שטעט, און זיי האבן געהייסן אונז אין אב, אוגוסט, זיך צושטעלן און זיי ווילן אונז ציילן וויפיל אידן זענען אין דאמבראווא, וויפיל אידן זענען אין בענדין, יו הערד אוו בענדין? און סאסנאוויעץ. סא האט מען געגלויבט אז זיי ווילן אונז ציילן, האט מען זיך צוגעשטעלט, ווען מען האט זיך צוגעשטעלט האבן זיי נישט געציילט, זיי האבן געמאכט א סעלעקשאן, זיי האבן גענומען אידן, אלטע אידן, לייק ווען מיין טאטע און מיין מאמע. מיין טאטע איז געווען 57, מיין מאמע איז געווען 48, זיי האבן שוין געהייסן אלטע אידן, איך בין געווען א קינד, איך בין אלט געווען דרייצן פערצן יאר, א יאר נאך מיין בר מצוה, און מען האט מיך געשיקט מיט די מאמען און טאטן, און מיין עלטסטע שוועסטער חנה האט נישט געוואלט ביי מאמען און טאטן זיין אליין, האט זי זיך צוגעשטעלט פרייוויליג צו גיין מיט זיי. ווען איך בין געקומען צו די זייט ווי מיין מאמע און טאטע זענען געשטאנען, האב איך געזען דאס איז אלעס אלטע מענטשן, מיין מאמע איז געווען 48, צו מיר איז זי שוין געווען אלט, מיין טאטע איז געווען 57, צו מיר איז ער שוין געווען אלט, איך בין געווען פערצן, א יאר נאך מיין בר מצוה, איך בין געווען א קינד, מיין עלטסטע טאכטער חנה איז מיטגעגאנגען מיט די מאמען און טאטן, ווייל זי האט נישט געוואלט זיין זיי זאלן זיין אליין, גענוי, און איך האב מיך אומגעקוקט און איך האב געזען אלעס אלטע מענטשן, אין די זייט ווי איך בין געשטאנען האב איך געזען ס'איז נישט גוט, האב איך געזאגט צו מיר אליין, איך בין געווען פערצן יאר אלט, איך האב שוין געהאט שכל, איך מוז אנטלויפן, איך קען נישט שטיין זיין מיט די מאמען און מיטן טאטן, מיט די אלטע מענטשן, מיט די שוועסטער און קינדער, יעדער איינער א קינד, פערצן יאר, דרייצן, צוועלף, צען, דאס איז אלעס געווען קינדער, די אלע זענען געווען אויף די זייט, און איך האב געזען אז איך מוז אנטלויפן. ווי איז דאס געווען? וואס? ווי איז דאס געווען? דאס איז געווען דאמבראווא. און נאך אין דאמבראווא? נאך אין דאמבראווא. און ווען. איך בין געשטאנען אין איין זייט, אויף די לינקע זייט, און די רעכטע זייט זענען מיינע שוועסטערן וואס האבן געארבעט פאר ראסנערן, וואס האבן געמאכט אוניפארמען פאר די דייטשע וועהרמאכט, און זיי האט מען געלאזט פריי, ווייל זיי האבן זיי גענייט האבן, זאלן ארבעטן אין די פאבריקן און מאכן די אוניפארמען פאר די דייטשע וועהרמאכט. נאר איך האב געזעהן אין מיין אייגן שעצונג און פארשטעלונג אז דאס איז אלטע מענטשן, מאמע פארט 48, די טאטע 55, 57, און אסאך קינדער, יו נאו, אז דאס איז נישט גוט. איז געשטאנען א איימער, א וויאדרא, ווייסט וואס א וויאדרא איז? א פייל. א פייל? אן עמער. I grabbed that pail and I made believe that I'm running away for to get water. Now a couple minutes or maybe an hour earlier, trucks moved in to the ghetto, to the enclosed ghetto. There was a gate, a wooden gate, and the gate opened up, and trucks moved in in full gear. וועלכע? וואסערע טראקס? Yes. וואסערע טראקס? The trucks were with the soldiers. They were SS in full gear, helmets, guns, machine guns, and the minute they came into the ghetto, they jumped off the trucks and they set up the machine guns about foot from the, from the ground. אין אידיש, אין אידיש. זיי האבן געזעצט די סאלדאטן, די עס עס, האבן געזען, זיי האבן אראפגעשפרינגען פון די פון די טראקס, פון די, יו נאו, און זיי האבן אויסגעשטעלט מאשין גאנס א פוט הויעך פון די גראונד, און זיי האבן געשאסן די מאשין גאנס, ווייל מענטשן זענען אנטלאפן, איך האב גענומען די איימער, דעם ווייסן איימער, צו אנטלויפן נאך וואסער, און איך בין אריבערגעלאפן צו די זייט וואו מיין שוועסטערן און ברודער וואס, און אזוי בין איך געבליבן לעבן. מיינע עלטערן האבן זיך גענומען און זיי האבן זיך געפירט קיין בענדין אין א אין א אין א אין א הויז פון קינדער, וואט דו יו קאל איט, שיראטשיניעץ, וואט דו יו קאל איט, א יתומים היים. א ארפענעדזש. אן ארפענעדזש. בית יתומים. יא. א הויז פון יתומים אין בענדין. און מיין מיין שוועסטער, מיין טאכטער חיה, נעקסטן טאג איז זי געלאפן קיין בענדין צו זען מיינע עלטערן. נישט די טאכטער, א שוועסטער. מיין שוועסטער, מיין שוועסטער חיה, איז זי געפארן, געלאפן קיין בענדין, ס'איז נישט געווען ווייט, צו גיין צופיס מעיבי א האלבע שעה, דריי פערטל שעה, און זי איז געקומען צו דעם יתומים הויז. מיין טאטע עליו השלום האט ארויסגעקוקט פון די פענסטער און די ערשטע זאך האט זיך געפרעגט ווי איז שמואל? זיי האבן געמיינט מ'האט מיך אראפגעשאסן יו נאו, האט זיי געזאגט אז איך בין אינדערהיים און איך בין אין ארדענונג, אלעס איז אין ארדענונג. די זעלבן טאג האבן זיי גענומען דעם טראנספארט פון די יתום היים און זיי געפירט אין בענדין צו די סטאציע, אין די סטאציע האבן זיי אפגעלאדנט מיט וועגענער וואס האבן געפירט ווייט און יו נאו, און זיי האבן אריינגעשטופט אלע אידן פון פון בענדין פון דעם פון דעם יתום הויז אין די אין די ציגער יו נאו, זיי האבן אריינגעשטופט. די קעטל קארס. יעס. און זיי האבן אריינגעשטופט וויפיל זיי האבן געקאנט מענטשן, ס'איז נישט געווען צו קיין פלעיס קיין פלאץ צו זיצן, נאר שטענדיג נישט קיין וואסער, נישט קיין עסן, און פון בענדין קיין אושווינטשים קיין אוישוויץ האט גענומען א שעה, א שעה און א האלב, און זיי האבן אריבערגעפירט זיבן אייט שעה די אלע אידן אין די וואגענער, עס אין אוגוסט אין אב אין אב וואס הייט. אין אב. אין אב איט וואס הייס און פיפל פיפל קען נישט געקאנט עקזיסטן מיר זענען אנגעקומען און ס'איז געווען 42 שוין זענען אנגעקומען אויף די סטעישאן נאך זיבן אכט שעה ארומפירענדיג האבן זיי געזען אויף די אויף די סטאציעס אושווינטשים אין פויליש און אוישוויץ אין דייטש האבן זיי שוין געוויסט ווי זי איז, זיי האבן אויפגעמאכט די טויערן פון די פון די ציגער פון די ציגער און געזאגט צו די מענטשן אז זאלן ארויסגיין, זאלן איבערלאזן, און ווער ס'האט נישט געקאנט ארויסגיין שנעל האבן זיי אים געשאסן און און אים געהייסן אוועקשטעלן די אויף די רעכטע זייט, יו נאו, סאו מיינע עלטערן און איך זענען ארויס פון די וואגענע, זיי האבן געשאסן, זיי האבן געשלאגן, די הינט האבן די הינט האבן געלויפן אויף די מענטשן, זיי געביסן, יו נאו, און דיס וואס די סיטואציע. און דאס איז געווען, איר זענט געווען אין די, אין די טראנספארט? יעס. איר זענט געווען אין די טראנספארט? יעס. און מ'האט אונז אהין און מ'האט אונז געהייסן אפשטעלן, איך האב מיך אפגעשטעלט מיט מיינע שוועסטערן און מיין ברודער צו איין זייט, און כ'האב געזאגט צו זיי א גוטן טאג, גוד ביי, כ'האב געוואוסט מ'וועט אונז נישט לאזן דאס זיין, האבן זיי מיר געזאגט אז מ'וועט איבערלעבן די קריג, האב א משפחה אין אמעריקא, אין ברוקלין, מיין מאמע'ס טאכטער, טאכט, מיין מאמע'ס שוועסטער, שוועסטער האט געוואוינט אין ברוקלין, און די טאכטער און די מאן, און איך האב געהאט א קאזין האט געוואוינט געוואוינט אין ארץ ישראל אין רמת גן, האט געקריגן א סערטיפיקעט, די ענגלענדער האבן געגעבן טויזענט סערטיפיקעט אין פוילן פאר מענטשן וואס האבן געטויגט צו פארן קיין ארץ ישראל, זענען איז מיין קוזין משה האט געוואוינט אין ארץ ישראל אין רמת גן, און מיין שוועסטערן האבן מיר געזאגט אז מ'וועט איבערלעבן די קריג צו שרייבן צו מיין טאנטע אין ברוקלין, אלרייט זיי האבן געזאגט די נאמען, ברעידן וואס די נעים, די מאנ'ס נאמען וואס א ברעידן, און איך האב א קאזין משה יודקעוויטש, דעט וואס מיי נעים אינדערהיים אין פוילן, און ער איז אין ארץ ישראל, און איך האב נישט געוואוסט ווי ער וואוינט, ווי אין רמת גן, אבער איך האב געוואוסט אז ער איז אין ארץ ישראל. ווען די קריג האט זיך געענדיגט 1945 אין ערשטן מאי, די ענגלענדער זענען אריינגעקומען אין אונזער לאגער, דורכגעבראכן די טויערן, אריינגעקומען מיט די טאנק, און יעדער איינער האט אויסגערופן שרייבן מיר זענען געווארן באפרייט, איך האב נישט געגלויבט, איך האב געמיינט דאס איז א אפגעשטעלטע מעשה ביי די דייטשן. און דאס איז געווען די ענגלענדער זענען געקומען ערשטן מאי מיין געבורטסטאג און זיי האבן באפרייט דאס אקעי, לאגער. איך האלט נאכנישט ביים באפרייאונג, סאו זאגט איר, איר זענט געווען אין די טרענספארט, אין די קעטל קארס, אין די בהמה וואגאנען, זענט איר געווען ווי מ'האט געטראגן קיין אוישוויץ, ווען מ'איז אנגעקומען קיין אוישוויץ, וויאזוי איז דארטן געווען די סעלעקציע? אין אוישוויץ האט מען אונז אויסגעלאדן פון די קארס מיט וואך, מיט שיסן, מיט הינדער שפרינגן אויף אונז און בייסן אונז, און אונז זיי האבן אונז ארויסגעשלעפט פון די פון די וואגאנען, ווי כ'האב געזאגט, מיט שיסן, מיט שיסן, מיט שלאגן, און מ'האט אונז געהייסן צו איין זייט, איין זייט וואס געווען די רעכטע זייט, אויף די רעכטע זייט זענען געווען מיין שוועסטער וואס האט געארבעט אין דעם פאבריק וואס האבן געמאכט די אוניפארמען פאר די דייטשע ווערמאכט, און מיין ברודער וואס דער, און איך בין אהינגערופן דארט צו זאגן. האט מען אייך דארטן געגעבן די יוניפארמס, די אוישוויץ יוניפארם? דאס איז געווען שפעטער, נישט באלד, דאס האט גענומען א ליטל צייט, איך בין שוין געווען ביי מיין ברודער און מיין שוועסטערן האט מען אוועקגענומען די אנדערע זייט, כ'האב זיי שוין נישט געזען, יו נאו, און אונז האט מען געהייסן גיין אביסל ווייטער אוועק, דארט וואו די הייזער זענען יעצט דא, וואו די. די בערעקס. נאו, נאך נישט וואו די בארעקס, כ'בין נאך געווען ביי די בארעקס, וואס איז געווען די גרויסע בילדינג דארט, וואס מ'האט צוזאם געקלעבט די אלע די אלע פריזענערס, די אלע, אלרייט, האט מען אונז געפירט זיי, און עס איז געהייסן אויסצוטוען, און זיי האבן אונז געזוכט צו אונז האבן עפעס באהאלטן אין די אין די אונטערשטן אין די און זיי האבן עפעס געפונען זיי האבן עס אוועקגענומען און מ'האט אונז געפירט צו א פלייס און מ'האט אונז געהייסן זיך אויסשטעלן אין א ליין, אפגעשטעלט אין א ליין, איך האב נישט געוואוסט וואס פארוואס און וואט, און געהייסן אונזער ארעם ארויסשטעקן די האנט, איך האב נישט געוואוסט וואס וואס טוט זיך, איך בין געקומען צו הייסע שטייט, געליגן אין די ליין, און און מ'האט ארויסגעשטעקט די האנט, און זיי האבן אונז געגעבן א נומער, דאס איז די נומער געווען. וואס איז אייער נומער? וואן טערטי פאר טו סיקסטי טרי. וואן טרי פאר טו סיקס טרי. מיי בראדערס נאמבער וואס וואן טרי פאר טו סיקס פייוו ביקאוס סאמבאדי קעים אין ביטווין יו נאו ביי מיסטעיק נאט סופאוזד טו סאו מיי בראדער וואס סיקסטי פייוו איי וואס סיקסטי פאר. סיקסטי טרי. סיקסטי טרי. סיקסטי טרי. און מיי בראדער וואס סיקסטי פייוו טו ביקאוס סאמבאדי קעים אין ביטווין. ווי אלט זענט איר געווען ווען איך בין פערצן יאר א יאר נאך מיין בר מצוה. ווי. צו דרייצן בין איך געווען בר מצוה אין 42. כ'האב געזאגט, כ'האב געזאגט כ'האב געמאכט א געגאנגען עליה. ווי האט איר באקומען א עליה? אביסל א שווייכל ברוישן מיט לעקעך, וואס נאר וואס לעקעך איז, יא? יא יא, ווי ווי האט איר באקומען די עליה? אין וועלכע בית מדרש? ווי האט איר געהאט א בית מדרש אין 42? ניין, ער איז נאך געווען, בר מצוה איז נאך געווען אין דאמבראווע. אין דאמבראווע. וועלכע יאר האט מען דעפארטירט? וועלכע יאר האט מען גענומען פון דאמבראווע קיין אוישוויץ? מיך? יא. איך האב גענומען 43. און ווען זענט איר געווארן? ווייל איך בין אנטלאפן אין 42 פון מיין טאטן און מאמען, געדענקסט איך האב געזאגט? רייט, סאו ווען זענט איר, וועלכע יאר זענט איר געווארן בר מצוה? אין בענדין, אין דאמבראווע בין איך געווען בר מצוה אין 42. 42. אין 42. פאר די געטא. יעס. ווי לאנג ווי לאנג זענט איר געווען אין אוישוויץ? און און מ'האט אונז גענומען קיין בירקענאו, מ'האט אונז גענומען געגעבן די נומערן, און דערנאכדעם מ'האט אונז גענומען צו שניידן די שעה די האר, מ'האט אונז געשניטן די האר פון די קאפ פון איבעראל, איך בין געווען א קינד איך האב נישט געהאט קיין האר נאך, יו נאו, באט די איינציגע ציק איך האב מיך געהאלטן מיט מיין ברודער, ווייל איך האב געוואוסט אז איך וועל נישט מיך האלטן מיט מיין ברודער וועל איך נישט איבערלעבן. ווען זענט איר געוואר געווארן ווי מ'האט געשיקט די טאטע מיט די מאמע אין אוישוויץ? ווי האט מען זיי געשיקט? אויף וועלכע זייט? אויף די לינקע זייט, און מיינע שוועסטערן און ברידער געווען אויף די רעכטע זייט. מיך האט מען געשיקט אויף די לינקע זייט מיט מיין טאטן און מאמען. און די עלטסטע שוועסטער חנה שרה האט פרייוויליג געגאנגען צו זיין מיט מיינע עלטערן אין 42. און וואס איז געשען מיט די עלטערן? מיט די עלטערן, מען האט זיי גענומען פון בענדין האט מען זיי גענומען צו די צו די סטאציע אין בענדין, און מען האט זיי אפגעלאדנט אין די קעטל קארס, אין די אין די צעגער וואס מען האט געפירט די בהמות און אלעס אלס. און ווי האט מען זיי געטראגן? און מען האט זיי אפגעשטופט אין די אין די אין די אין די אויטא טרעי טו קאפאסיטי, ווי הייסט דאס קאפאסיטי? עס פילט, זיי האבן אפגעפילט זיי, און זיי האבן אפגעפילט און זיי האבן פארמאכט די וועגענערס, און איך בין שוין געווען אינדערהיים, איך בין געווען דריי ביז 43 אינדערהיים, און פון פון בענדין פון די סטאציע קיין אושווינטשים קיין אוישוויץ האט גענומען א שעה א שעה און א האלבן, מען האט זיי ארום געפירט זיבן ביז אכט שעה אין ראש חודש אב, די היץ האט געברענט, ס'איז געווען אזוי הייס, נישט קיין וואסער, נישט קיין פוד. אקעי, דאס איז געווען די עלטערן וואס מען האט געשיקט אויף אוישוויץ? יעס. און דעמאלטס האלט איר די יארצייט פון די עלטערן, קארעקט? יעס. אקעי, און ווען האט מען אייך געפירט קיין אוישוויץ? נאכדעם איך בין געווען, איך בין נאכדעם אונז האמיר געקומען, מ'האט אונז גענומען קיין שראדולא, איר קענט פון שראדולא? נא, אין בענדין, אין סאסטאוויעץ איז געווען א געטא, שראדולא האט אונז געהאלטן, און האט מ'האט אונז געהייסן ביי די פיס צו גיין קיין שראדולא און זיך דארט צו באזעצן אין די געטא, אונז זענען געקומען קיין שראדולא, שראדולא האט גענומען צו גיין א שעה, א שעה און א האלב, אפשר צוויי שעה, צופיס זענען מיר געגאנגען, מיר געקומען קיין שראדולא, מען האט אונז געגעבן א וואוינונג, איין שטוב פאר די קינדער, און מיין אנקל חילול און די פרוי אין איין שטוב, און מען האט געשטעלט בעטן אין די אין די פאיערס, וואט דו יו קאל פאיער? די פארצימער? אין די פארצימער יא, און און מען האט דארט געוואוינט. אוועק פון אונז איז געווען א א בילדינג וואס איז געווען א פאליס פאליס סטעישאן, א פאליציי סטעישאן, וואס האט זיך אפגעטוען, און וואס האט זיך אפגעטוען ביינאכט האט מען געוואוסט אז נעקסט נעקסטן טאג וועט זיין אן אבלאווא, ווייסט וואס אן אבלאווא איז? ניין. וואס מען וועט זוכן אידן, כאפן אידן און זיי אוועקשיקן קיין אוישוויץ, אושווינטשים, אוישוויץ. סאו וועלכן טאג האט מען אייך געפירט קיין אוישוויץ? אקעי, סאו אונז האט מען זיך באזעצט אין שראדולא, דאס איז געווען טאקע אין צוויי און פערציג, אין דריי און פערציג זומער זענען מיר געווען אין שראדולא, אין שראדולא האט מען געהאט וואכע אט נייט, יעדער איז געשטאנען ביים פענסטער און געקוקט אויף די די ביידע צו ס'לייכט זיך אפ ביי די נאכט, טאמער זיך אנגעצינדן ביי די נאכט די לעכט זענען אפגעגאנגען האט מען געוויסט אז זיי וועלן מאכן א אבלאווע ווי הייסט עס אבער מען זוכן אידן ווי היד אין בעיסמענטס. האט זיך באהאלטן האט זיך באהאלטן ווי האט מען זיך באהאלטן? יעס. ווי? ווי האט מען זיך באהאלטן? אין א קעלער. אין א קעלער. יא. אין א קעלער און עס איז געווען אזויפיל מענטשן אין קעלער אז ס'איז נישט געווען קיין לופט, אז מ'האט נישט געקאנט אנצינדן קיין לעכטל, מ'האט נישט געקאנט אן, ס'איז נישט געווען קיין לופט, ס'איז געווען אזוי שטארק, און מ'האט געהערט די שטיוול פון די דייטשע עס עס און די עס עס גיין אויבן, מ'האט געהערט די לייט, און מ'האט געוואוסט אז זיי זוכן אידן, און זיי האבן געזעסן אין דעם אין דעם קעלער, און מ'האט זיך נישט גערירט, יו נאו, און נאכדעם האט שוין געהערט, מ'האט שוין נישט געהערט די גיין די די פיס, יו נאו, זיי זענען ערשט ארויסגעגאנגען פון דעם געלער קעלער, און דערנאכדעם האט מען זיך געמוזט צושטעלן צו די דייטשן אין די געטא, מ'האט זיך געמוזט צושטעלן פרייוויליג, און זיי האבן אונז אוועקגענומען, זיי האבן אונז אוועקגענומען, האבן אונז געפירט קיין בענדין. אין בענדין איז געווען א געטא וואס איז שוין קיינער נישט געווען אין די געטא, זיי האבן שוין גענומען אלע מענטשן, האט עס געהייסן די קאמיאנקעס אין בענדין, איי דאנט נאו וועדער יו הערד, זיי האבן געהייסן די קאמיאנקעס, סאו אין בענדין איז שוין געווען אלל די אלע געביידעס אלע הייזער געווען ליידיג, ביקאוס מ'האט שוין ארויסגענומען אלע אידן און מ'האט זיי שוין געהאט טראנספירט צו די צו די סטאציע, און מ'האט זיי אפגעלאדנט און ארויסגעפירט קיין קיין אוישוויץ, קיין אוישוויץ און אשווינצים. סאו ווען האט מען אייך, וועלכע דעיט האט מען אייך געפירט קיין אוישוויץ? אונז זעמיר געווען אין בענדין א טאג, און דעם נעקסטן טאג האט מען אונז שוין גענומען געלאדנט, אונז געפירט צו די סטאציע אין בענדין, און אין בענדין זענען שוין געווען די צעגער, און מען האט אונז אפגעלאדנט מיט די צעגער, אלע מענטשן וואס מען האט געקאנט אריינשטופן האט מען אריינגעשטופט, און מען האט אריינגעשטופט אין די צעגער, און ס'איז נישט געווען קיין פלאץ צו זיצן, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ צו שטיין, נישט קיין וואסער. ווער ווער פון אייער משפחה איז נאך געווען מיט אייך ביי דעם טראנספארט? ביי דעם טראנספארט איז געווען יעס, מיין משפחה, מיין שוועסטערס און סיסטערס זענען נאך געווען מיט מיר אין דעם צוג, און געשטאנענערהייט, מ'האט נישט געקאנט זיצן, און טרינקען נישט געווען וואס צו טרינקען, קיין וואסער נישט געווען. סאו ווען ווען וועלכע טאג זענט איר אנגעקומען קיין אוישוויץ? אין אוישוויץ מ'האט אונז אפגעלאדן אינדערפרי, און עס האט גענומען קיין אוישוויץ א שעה, א שעה און א האלב, אונז האבן אנגעקומען ביי די נאכט זיבן אכט אזייגער. וועלכע טאג? וועלכע טאג? דאס איז געווען אין אין 1943. סאו יעצט האלט מען נאכדעם וואס איר זענט געווען אין אוישוויץ און מ'האט אפגעשארן יעדעם איינעם, געגעבן א העירקאט, אלעס אפגעשארן און מ'האט אייך געגעבן די נאמבערס. די נאמבערס האבן צו געבן צו נייערשט יא. פון דארט און ווייטער וואס איז געווען נאכדעם? נאכדעם וואס מ'האט געגעבן די נאמבערס? נאכדעם וואס אונז געגעבן די נאמבער האט מען אונז געפירט אין קיין בירקענאו, אוישוויץ, מ'האט אונז געפירט קיין בירקענאו און מ'האט אונז אריינגעשטעלט אין באראקן, גרויסע באראקן מיט אויוונעס אין די מידל, וואס די פוילישע מילישע איז געווען אין אוישוויץ אין הויפט לאגער, דאס איז געווען א פוילישע סאלדאטן האבן געווען געשטאנען דארט, יו נאו, און ווען מען האט אונז געפירט קיין בירקענאו, ווען איך בין אנגעקומען האב איך געזען געיטס, ווי הייסט עס א געיטס? א געיטס, געיטס. א געיטס מיט ווייערס, ווי הייסט עס, דראטן, דרעטל דראטן, און איך האב געזען טאוערס, ווי הייסט א טאוער? א טאוערס, א טורעם. א טורעם מיט סאלדאטן און ארויסגעשטעקט מאשין גאנס, און איך האב נישט געוואוסט וואס דאס איז, ווי מען פירט אונז, איך האב געפרעגט מיין ברודער ווי זעמען עס, וואס זעמען עס, איך זאג איך ווייס נישט, איך קען דיר נישט זאגן ווי אונז זעמען, מען האט אונז אריינגעפירט אין בירקענאו, אין בירקענאו זענען געווען די געביידעס וואס האבן געהאט די פוילישע סאלדאטן, זעצער סאלדאטן, יו נאו וואט האבן געהאלטן די פערד דארט, אין ווינטער האבן זיי געהאט אזעלכע אויוון, לייק אויווענעס, יו נאו, וואס מען האט געהייערט די פערד, וואס מען האט געהאלטן די פערד ווארעם, און אין די פערד, לאנגע פערד, אינגאנצן טרו דעם באראק איז געווען א טיר, א אויוון, און זיי האבן גענומען א מענטש פון אונזערע מענטשן וואס מען האט אונז געפירט דארט אין דעם אין דעם בירקענאו אין דעם אין די אין די אוישוויץ און דאס איז געווען שוין אוישוויץ און און מען האט גענומען א מענטש און געהייסן אין קאפ אריינלייגן אין די טיר פון דעם אויוון, און מען האט גענומען צוויי מענטשן מיט צוויי ביי פארס מיט האלץ און זיי שלאגן איבער צוואנציג, און ער האט געמוזט צייגן איינס צוויי, ביי צען האט ער שוין נישט געקאנט, יו נאו. האט מען אים ארויסגענומען איז שוין געווען האלב טויט, האבן זיי גענומען אן אנדערן די זעלבע זאך, קאפ אריינגעלייגט און אים געהייסן צו ציילן ביז צוואנציג. און ווער האט געשלאגן? ווער האט געמוזט שלאגן? די מענטשן וואס מען האט אונז, די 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 פריזענערס ווי הייסט דאס דא, די געפאנגענע, ווי אונז, האבן גענומען צוויי, איינער פון יעדערן זייט, און זיי האבן אים געגעבן א שטיק האלץ, טו ביי פאר, וואט יו קאל א צוויי, טו ביי פאר. יא רייט, און אים צושלאגן, איינס, און ער האט געמוזט ציילן, צוויי, דריי, ווען ער האט אנגעקומען צו איי צען האט ער שוין נישט געקאנט פון די פון די טו ביי פארס פון די ביטינג, דעי טוק אים אוט די די האול ריער די די ענדע וואס געווען שווארץ בלעק, א טאג א נאכט בעפאר געווען א רעגן עס איז אינדרויסן געווען וואסער לעכער מיט וואסער האב איך גענומען א שמאטע און איינגעטונקען די וואסער און אים צוגעלייגט צו הינטן ס'זאל אים העלפן אביסל, ס'האט נישט געהאלפן. פארוואס פארוואס האט מען דאס געטון? פארוואס האט מען געשלאגן? פאר זיי האבן אונז געברענגט פאר איין צוועק, אומצוברענגען אונז, אומצוברענגען די אידן אין אוישוויץ, אידן האבן זיי געגאסט, יעדער איד וואס האט מען האט געברענגט קיין אושווינטשים האט מען זיי אפגעשטעלט האנטוכער, ווייסע האנטוכער, אז די אידן זאלן מיינען אז מען גייט זיי געבן שאוערס צו וואשן זיי, ס'איז נישט געווען קיין שאוערס, די האנטוכער האט מען געגעבן, מען האט זיי אריינגעפירט אין א געביידע, די געביידע איז סטיל דער, איך האב עס געזען צוויי יאר צוריק ווען איך בין דארט געווען, איך האב געמאכט א מלא, איך האב געזאגט קדיש, די געביידע עס שטייט נישט אויף די שטעקענעס אויף דר'ערד, באט ס'איז די געביידע וואס מ'האט זיי געגעבן געז, און די מענטשן וואס מ'האט אפגעברענגט קיין אוישוויץ האבן זיי פארגאזירט. אין די געז טשעימבערס. מ'האט זיי געהייסן אריינגיין אין די בילדינגס, מ'האט זיי געגעבן האנטוכער אז זאל מען מיינען אז מ'גייט צו, מ'האט זיי שאוערס, מ'האט זיי וואשן, און דאס האט מען פארגאזירט און זיי געהארגעט. נאכן פארגאזירן האבן זיי גענומען מענטשן וואס האבן גענומען פון די פון די קאנצענטרעישן קעמפ די געפאנגענע אזוי ווי איך, מען האט זיי גענומען פרייוויליג אז זיי זאלן העלפן ארויסנעמען די אידן פון די פון די פון די געז פון די פון די געביידעס פון די געז טשעימבערס. און פוט דעם אין די אין די קרעמאטאריומס האט מען זיי געפירט און קרעמאטאריומס האבן זיי פארברענט און דאס דאס איז געווען פון די פון די אידן. און. ווען איר זענט געווען אין אוישוויץ האט איר געוויסט אז ס'איז דא געז טשעימבערס מיט קרעמעטאריום? יעס, מ'האט שוין געהערט, מ'האט שוין געהערט אז ס'איז דא די די וואט יו קאל געז טשעמבערס אר וואטעווער, מיין סיסטערס האט מען שוין נישט געזען, מיט מיין ברודער בין איך געווען איך האב מיך אפגעהאלטן מיט מיין ברודער, מיין ברודער האבן זיי אפגערופן זיי דארפן האבן שניידערים, און מיין ברודער האט געארבעט פאר די פאר די דייטשן, געמאכט די אוניפארמען פאר די פאר די דייטשע לופטוואפע, ווי כ'האב דיר געזאגט פאר די לופטוואפע. יא, בין איך געווען מיט מיין ברודער, איך בין געלאפן צו מיין ברודער מיך צו האלטן מיט אים, האבן זיי מיך געשלעפט ארויסגעשלעפט, זיי האבן געזען א פארצן יער אלד קינד, האבן זיי געוואוסט איך קען נישט זיין קיין שניידער, יו נאו, באט איך בין אבער צוריקגעלאפן און ס'איז מיר געלונגען צו זיין מיט מיין ברודער. סאו ווי לאנג זענט איר געווען אין אוישוויץ? אין אוישוויץ אין בין איך אוישוויץ געוועז בירקענאו. פון 43 ביז ביז 45. אזוי לאנג אין אוישוויץ? יעס. וואס האט איר געטון דארט? אין אוישוויץ האב איך געארבעט מיט מיין ברודער אין די שניידעריי. איך בין נישט געווען קיין שניידער. איך בין געקומען קיין אוישוויץ, איך בין געווען אין די געביידע נומער איין, אונז האבן געווען צוויי יאר צוויי יאר צוריק דארט, איך האב געוויזן מיין סאן ווי איך בין געווען, ווי איך בין געשלאפן. וועלכע נומער? נומער איינס. איינס? בילדינג איינס. ווען דו פארסט אריין, כ'ווייס נישט צו ביסט ביסט געווען אין אוישוויץ, עס הייסט ארבייטס-פאכריי, עס איז די גרויסע בילדינג, אונז האט מען געהאט די שניידעריי דארט, און מען האט דארט געוואוינט אין די גרויסע בילדינג. איר האט געזען אין אוישוויץ בירקענאו ווען איר זענט געווען דארט, האט איר געזען ווי מען שלאגט אדער ווי מען פייניגט אדער ווי מען טארטשערט אידן? ניין. ס'איז געווען א ספעציעלע געביידע, בילדינג נומער עלעווען, נומער עלעווען, אז האסט זיך באשולדיגט מיט עפעס האט מען דיך געשיקט אין עלעווען, אין עלעווען האט מען גע צו ביסט מאסט אוו די טיים ביסטו נישט ארויסגעקומען לעבעדיג, בלאק, בלאק עלעווען. געשלאגן, און דאס איז געווען בילדינג עלעווען, האסט געהערט פון דעם בילדינג עלעווען? בלאק, בלאק עלעווען, יא. בלאק עלעווען. און ווען איך בין צוריקגעקומען מיט צוויי יאר צוריק האב איך אלעס געוויזן מיינע קינדער וואו איך בין געווען אין וועלכן בילדינג, בילדינג איינס, ביי די בילדינג, ביי די געביידע איינס איז געווען די דראטן, די שטאכעדיגע דראטן מיט א א טאוער, וואס הייסט דאס א געביידע, מיט א א וואטש טאוער, א וואטש טאוער. וואטש טאוער וויט א גאן און וויט א מאשין גאן סטיקינג אוט, און עווערי טווענטי מינוטס די לייט וואס לייטינג אינטו די רום ווער איי וואס סליפינג רייט ניר די טאוער טו סי דעט עוועריטינג איז אקעי דעט ווי דאנט דא עני עני ביזנעס אין טו רעיס אין די טאוער ענד די טאוער איז סטיל דער ענד איי שאוד איט טו מיי טשילדרען איי שאוד דעם די ווייערס ענד איי שאוד דעם ענד איי שאוד דעם ווי העד פון די געמיינדע אין אווער געמיינדע ווי אונז האבן געוואוינט אין זאגלעמביע דאמבראווא בענדין סאסנאוו איז מען געווען ווי די אין די געמיינדע זענען געווען די לידערס וואט יו קאל לידערס סופערווייזערס וואט יו קאל וואס האבן אנגעפירט די גמינע מאניק מערין האסט געהערט פון מאניק מערין א פרוי נאך אים איז געווען טשארנא האט זי געהייסן טשארנאש אין פויליש איז שווארץ, נעמען טשארנא, און ס'איז געווען אנטרעמעכער, און זיי, און זיי, אונז זעמיר געווען פייוו וואכן אין בירקענאו, אין די די באראקן, איך בין געווען אין דאבאק ניינצן דרייצן, באראק, דאס די געביידע, די האלצערנע געביידע ווי זיי האבן געהאלטן די פערד, בין איך דארט געווען פייוו פינף וואכן, מייסטן מענטשן האבן נישט געבלייבט די פייוו וואכן, מען האט אונז געפירט יעדן טאג אינדערפרי, און די פרישטאג איז געווען, זיי האבן געברענגט פעסלען מיט מיט קאווע, ס'איז וואס מ'האט געמיינט ס'איז קאווע, ס'איז געווען וואסער מיט ליטל קליינע בלעכעלעך, יו נאו, ס'איז נישט געווען קיין קאווע, יו נאו, נאכדעם וואס מ'האט געטרינקען די קאווע, דאס איז די בלעכעלעך מיט די וואסער, האט מען האבן אונז געמאכט עקסערסייז, וואט דו יו קאל איט, איבונגען. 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 די עקסערסייז איז געווען אויפן וועג האט מען געמוזט פאלן און אויפשטיין, פאלן און אויפשטיין, יעדער איינער וואס האט גע'חלש'ט האט נישט געקאנט מאכן, עס זענען געווען וויאדערעס, ווייסט א וויאדערע א א פול, א ווייט פול, וואט דו יו קאל איט, טו קיפ וואטער, א וויאדער. סעי איט אין ענגליש. אן עמער, אן עמער מיט וואסער. א א א עמער. אן עמער. א פייל. יא, א פייל וויט וואטער. ענד דעט פייל וואס וואטער דעט עניבאדי הו קאדנט מעיק איט עפטער די עקסערסייז דעי וואלד פאור וואטער אן הים ענד ריווייווד הים הי קאנטיניוד די עקסערסייז ווער מאסט האט אוו די טיים. ארויפגעלייגט ווער האט ארויפגעלייגט די עמער וואסער? פיפל הו בראט אין וואטער טו העוו וואטער ענד טו העלפ פיפל הו קאדנט מעיק איט די עקסערסייז טו סורווייוו. און די דייטשן און די דייטשן האבן עס צוגעלאזט? די וואט? די דייטשן האבן עס צוגעלאזט אז מען זאל ארויפגיסן וואסער? די דייטשן האבן צוגעלאזט אלעס, זיי האבן גאזירט פאר מענטשן. ווען יו טרייד טו ריווייוו פיפל, יו סעד יו טרייד טו ריווייוו פיפל וויט די וואטער, די עס עס האבן דאס צוגעלאזט? יא. דיס איז א טארטשער מאשין. ווי ווער דער פאר א ריזען, וויי וויל דו אווער עקסערסייז, איי ניו ווי קאדנט דו איט, יו נאו, וויט די היעט, וויט די. יו יו ווער רייטינג היער דעט פאר דאוז הו גאט בעק אין ליין פאר סעקאנדס, די וואס איז געקומען נעמען נאכאמאל פוד, וואס איז געווען זייער פאנישמענט? זייער פאנישמענט וואס טו טעיק דעם טו א באראק ענד הענג דעם אפ ביי דעיר ריסטס, הענג דעם אפ און אלל די פריזענערס, די די ארעסטירטע, אונז זענען געווען פריזענערס, ארעסטאנטן, העד טו גאו, די ארעסטאנטן. די אינמעיטס. געמוזט ארומגיין און זעהן ווי זיי שטייען האנגן ביי די הענט, נאכדעם. האבן זיי אראפגענומען פון די פון הענגען, מען האט זיי געגעבן א שיסל מיט וואסער זאלן טרינקן, זיי האבן נישט געקאנט האלטן די שיסל ווייל די סירקולאציע איז שוין נישט געווען גוט. די סירקולעישן. די סירקולאציע, יא. אין אוישוויץ בירקענאו ביי די ארבעט זענט איר געווען ווי לאנג? אין אוישוויץ בין איך געווען צוויי דריי און פערציג ביז פינף און פערציג, און פון דארט. יאנואר זיבעצן. ווען האט מען אייך אוועק געפירט פון אוישוויץ? פון אוישוויץ, דאס איז געווען ווינטער, יאנואר 17 יאנואר, האט מען אונז געהייסן אויפגיין און אראפגיין אין די גאס, אין די גאס איז געווען א גרויסע שניי אין יאנואר, און מ'האט זיך אפגעשטעלט און זיי האבן געזאגט אז מ'וועט מיט אונז אריינפירן פון אוישוויץ, מ'וועט אונז מארשירן ארויס פון פון אוישוויץ, ווייל די רוסן א וואך בעפאר האט מען געהערט הויכע עקספלאזיווס, יו נאו, לאוד עקספלאזשן, ווי דידנט נאו וואט איט וואס, אונז האט מען געמיינט אז זיי רייסן אויף אין אוישוויץ יו נאו, אוועקצוהרג'ענען אל די אלע מענטשן, דאס איז געווען אין יאנואר זעבעצן, דאס איז געווען א מיטוואך, און זיי האבן אונז געזאגט אז מ'וועט אונז פירן ארויס פון אוישוויץ אוועק פון די פון די זייט פון די רוסן, די רוסן זענען געקומען אכט טאג שפעטער און זיי האבן באפרייט אוישוויץ, אין אוישוויץ א לאט אוו פיפל האבן זיך נישט צוגעשטעלט צו גיין אויף דעם מארש אין יאנואר זיבעצן זענען געבליבן אין אוישוויץ, און אין אוישוויץ האבן די רוסן באפרייט אוישוויץ, אושווענטשים באפרייט און זיי האבן באפרייט און זיי האבן אין פוילן, אין פוילן מען האט באפרייט די פריזענערס די געפאנגענע פון אוישוויץ, זיי האבן נישט איבערגעלעבט ביקאויז פוילן האט נישט געהאט וואס צו געבן צו עסן, פוילן איז געווען נאך א די קריג און די רוסן האבן אקופירט פוילן. סאו מען האט אייך געפירט ווען מען האט אייך אוועק געפירט פון פון אוישוויץ האט מען אייך געפירט אויף א דעט מארטש? דאס איז געווען די דעט מארטש, דאס איז געווען ווינטער 1945, שניי איז געווען ביז צום ביז צו די וואט יו קאל געמבע, ביז די אזויפיל שניי איז געווען, יא. וואסערע קליידונג האט איר געהאט? די שמאטעס, גארנישט קיין קליידער, נישט געווען קיין מאנטל, נישט געווען גאר, איך האב געהאט א, איך האב געטראגן שיך, איך האב געהאט אפאר שיך, און מען האט אונז אפגעפירט אוועק פון די רוסן, מען האט אונז אפגעפירט דורך דייטשלאנד, מען האט אונז אפגעפירט אין א קאנצענטראציאנס לאגער זאקסענהאוזען, האסט געהערט פון זאקסענהאוזען? יא. דאס איז געווען דא זיי א וואס האט באפרייט זאקסענהאוזען, בען סטארטש, האסט געהערט פון בען סטארטש? ניין? איז געשטארבן נישט אפגעדאכט פאריגע יאר. סאו סאו דאס איז געווען די דעט מארטש? דאס איז געווען די דעט מארטש. וואס איז געווען אויף די דעט מארטש? פארוואס הייסט עס דעט מארטש? ביקאוז מענטשן האבן נישט אויסגעהאלטן און מענטשן זענען געפאלן ווי פליגן, דאס איז געווען די דעט מארטש. מען האט אנגעהויבן יאנואר 17, 1945, מיטוואך, און מען איז אנגעקומען קיין גלייוויץ, האסט געהערט גלייוויץ? אפאר טעג לעיטער זענען מיר אנגעקומען קיין גלייזעס, און דערנאכדעם איז אנגעקומען א טראנספארט מיט פרויען קיין גלייוויץ טא, און איך האב געקענט א קוזינא גראסמאן, זי איז דא אין אמעריקא, זי איז געשטארבן דא, און זי איז אנגעקומען קיין גלייוויץ, און זי האט געהאט א טאכטער וואס זי האט אוועקגעגעבן צו פאלאקן אין דאמבראווא, אין א פלעיס ראדע דאס אוועקגעגעבן די טאכטער, באט די די גויים וואס האבן אפגעהאלטן די טאכטער האבן נישט אפגעהאלטן די טאכטער, זיי האבן אוועקגעגעבן די טאכטער אין א אין א קירכע אין א אין א וואט יו קאל טומאה אין א אין א טומאה א קלויסטער. יא א קלויסטער, און זי איז געווען די טאכטער אין די קלויסטער, און מ'האט זי געמאכט אלס א גויה, יו נאו, און ווען די קריג האט געקומען צו אן ענדע, זענען געקומען די מאמע, די מאמע איז געווארן באפרייט, און די טאכטער געווען בוכן, די פאדער געווען בוכנוואלד, זענען געווען באפרייט, זיי האבן באלד איבערגעלעבט, און זענען געקומען צו די גויע נאך די טאכטער, און די טאכטער האט איך האב נישט די טאכטער, די טאכטער איז אין די קירכע, אין די אין וואט די קאל איט, אין די טויער, טומאה, סאו שי דעי ווענט טו די טומאה, ענד דעי וואנטעד טו טעיק הער, ענד שי דידנט וואנט טו גאו וויט דעם, באט דען דעי פיינעלי דעי פיינעלי גאט הער, יו נאו. און דאס איז א קוזינע מיט אייך? יעס, דעי פיינעלי עלאוד הער, ענד דען דעי סעטל אין ארץ ישראל. איר דערמאנט אז בשעת'ן טויט מארש האט איר געהאט שיך. יא איך האב געהאט איך געהאט אפאר שיך איך האב געהאט שיך און סאמבאדי האט אונז געוואלט אוועק נעמען די שיך איז געווען ווען איך בין געקומען קיין אוישוויץ אין ניינטין דריי און פערציג איז דארט געווען א מאן פון בעלגיע, פון בראסעלס בעלגיע, יהושע פוקס, און ער האט מיך געזען און איך האב אים דערמאנט אויף זיין זון, זיין זון איז געווען מיין עלטער, און מ'האט זיין זון פארגעסן און פארברענט אין אוישוויץ, סאו האט ער האט ער געזען מיך, איך האב דערמאנט אויף זיין זון, האט ער מיר געגעבן אביסל עקסטרא עסן, אביסל עקסטרא צו האלטן, און ווען איך בין געקומען קיין אוישוויץ איז ער געווען אלס א שניידער, איך בין נישט געווען קיין שניידער, איך האב נישט געקאנט נייען, איך האב נישט געקאנט, האט ער מיך אוועקגעשטעלט, שיע לייזער פוקס פון בראסל פון בעלגיע האט מיך אוועקגעזעצט אויף א מאשין, אויף א ניי מאשין, און געטויגן א מאן זאל מיך לערנען ווי צו איינ'חותמ'ענען און ווי צו לייען איך זאל קענען זיצן ביי א מאשין אלס א שניידער. סאו ווען אן אינספעקטאר אדער אן עסעסמען איז געקומען צו די שניידעריי בין איך געזעסן ביי די מאשין און איך בין געפארן די מאשין, איך האב נישט געוואוסט וואס איך טוה, באט דער עסעסמען האט אויך נישט געוואוסט וואס איך האט ער געמיינט איך בין א שניידער און ער האט מיך געלאזט איבערגעבן. סאו איר האט געהאט שיך, וועלכע מין שיך האט איר געטראגן? א איך האב לעדערנע שיך? געטראגן א פאר מין שיך, און מיין בראדער האט געהאט, איך בין געווען מיט מיין ברודער, און ער האט געהאט א פאר שיך. יא, ער פרעגט צו איר האט געהאט רעגולער שיך אדער די האלצערנע שיך. רעגולער שיך, אלטע שיך, א פאר שיך. און דאס האט איר געהאט פון ווען איר זענט אנגעקומען קיין אוישוויץ אדער עס איז געווען נייע שיך וואס מען האט אייך געגעבן? די שיך ווער גיווען טעיקען עוועי פון מענטשן וואס זענען אנגעקומען פון טראנספארט און זיי געדענקן גענומען די שיך און געגעבן צו די מענטשן וואס האבן געארבעט אין די שניידעריי. ס'הייסט די שיך וואס מ'האט אוועק גענומען פון מענטשן וואס מ'האט פארגאזט, די שיך האט מען גענומען און וואס איז געווען גוט האט מען געגעבן פאר מענטשן וואס האבן גענוצט פאר די ארבעט. בערגן בעלזן, איר פלעגט אלעמאל זאגן איר זענט אנגעקומען קיין בערגן בעלזן. באט בין איך בעק געגאנגען זוכן מיין ברודער, כ'האב געוואוסט מיין ברודער איז געבליבן איבעריג, ס'איז געווען צוויי טעג וואס כ'האב אים נישט געזען, האב איך געפרעגט מענטשן וואס כ'האב געוואוסט אז זיי זענען געווען מיט מיין ברודער, זאגן זיי געזעהט ער האט נישט איבערגעלעבט, פארוואס האט ער נישט איבערגעלעבט ווייס איך נישט, צו זיי האבן אים געהארגעט, צו זיי האבן, איך האב נישט געוואוסט, איך האב שוין נישט געזען מיין זיגער מער. צוויי טעג פארן באפרייאונג האט ער פארלוירן די ברודער. און איך האב געלעבט ביקאוז אוו הים, ביקאוז אוו הים. און ווער פון אייער משפחה, פון אייער ברודערס און שוועסטערס נאך האט איבערגעלעבט? מיין ברודער, ניין קיינער פון מיין ברודער און שוועסטער האבן נישט איבערגעלעבט, זיי זענען געווען פארגאזט אין אושווינטשים אין אוישוויץ, זיי זענען געווען פארגאזט און דאן זענען געווען פארברענט אין קרעמאטאריעס. סאו איר זענט די איינציגסטע פון די משפחה? איך בין איינציגע געבליבן, איך בין אלט געווען זעכצן און א האלב יאר וואס איך האב איבערגעלעבט. גלייך ווען מ'האט אייך באפרייט, וואו זענט עטץ געגאנגען, וואס האט מען ענק געטון, וויאזוי האט עס אויסגעזען? אקעי, ווען ווי ווער באפרייט אן די אין בירקענאו זענען דא געווען קאשארן, וואו יו האט קאשארן, ווען די פיס די דייטשע האלטן האבן אפגעהאלטן די טאנקן, און מען האט אפגעהאלטן די זעלנער, ווי הייסט עס געהייסן קאשארן, מען האט סעי איט אין ענגליש, סעי איט אין ענגליש. די בילדינגס ווער דעי ווער האלדינג אפ די דזשערמען סאלדזשערס, דער וואס א טאנק באטאליאן דער. א טענק באטאליאן. א טענק באטאליאן, ענד דעי ווער ליווינג אין דאוז בילדינגס, די בריטיש מעיד די דזשערמענס. די פריזענערס קלין אוט דאוס בילדינגס, קלין דעם אפ, געיוו דעם פעיפער טאועלס, פעיפער שיטס טו קאווער די בילדינג דעט ווי העוו ווער טו סליפ, ענד דעי פלעיסד אס אין דאוס אין דאוס בילדינגס, אין די רעגולער בילדינגס ווער די דזשערמענס. און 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 ס'הייסט מ'האט אריין די בריטישע האבן געמאכט די דייטשע אויפקלינען די מיליטערישע בנינים און דארט האט מען אריינגעלייגט די די איבערלעבערס די האלאקאוסט איבערלעבערס. ווייל ווען מ'וואר דארט אין די אין די געביידעס און מ'האט אונז געגעבן צו עסן זייער קליינע פארציעס און אונז האבן זיך באקלאגט איר האט אונז באפרייט און אונז געבט אונז אזוי ווייניג צו עסן, זיי האבן אונז ערקלערט אז מ'וועט אונז געבן אסאך צו עסן וועט מען נישט איבערלעבן ביקאויז אווער סטאמעקס זענען נישט געווען צוגעוואוינט צו עסן צום עסן, מ'האט אונז געגעבן קליינע פארציעס א שטיקל ווייס ברויט און דאס איז אלעס געווען, און אונז האבן זיך באקלאגט, אונז האט אונז באפרייט, און אונז געבט אונז ווידער נישט צו עסן, זיי האבן אונז ערקלערט פארוואס זיי געבן נישט אונז צו עסן, און ביסל ביי ביסל האבן זיי אונז געגעבן אביסל מער צו עסן, און דאס איז געווען. איר זאגט אז איר זענט געווארן באפרייט פון די דורך די בריטישע וואס זענען געקומען און מ'האט אייך אריינגעלייגט אין די בנינים ווי זיי זענען ווי די עס עס האבן געהאט די ארמיי, וואס איז געשעהן צו די אלע עס עס וואס האבן אייך געטוהן אלע די זאכן בשעת די מלחמה, ווי וואס איז געשעהן מיט די עס עס? אביסל זענען זיי געווען האט מען זיי געהאלטן אין א פריזענער קעמפ יו נאו, און נאכדעם זענען זיי באפרייט געווארן געווען פרייע מענטשען דעטס איט. מען האט גארנישט געטוהן צו זיי? ביי די אמעריקע ביי די בריטיש זענען געווען פרייע מענטשן, דעטס איט. מען האט קיינעם נישט איינגעזעצט? מען האט גארנישט געטון צו זיי? ניין ניין גארנישט, באפרייט, זיי האבן אנגעהארגעט זעקס מיליאן אידן, סא וואטס א ביג דיעל? שוין. ס'איז איבריג צו זאגן אז אונז דארף מיר אייך זייער באדאנקען פאר אייער צייט, ס'האט געדויערט אביסל לאנג, און אונז זעמיר זייער איבער אונז זעמיר זייער, וויאזוי זאגט מען, איבערגעגעבן. איבערגענומען געווארן פון אייער דערציילונג וואס איר האט אונז דערציילט. איך האב אייך שוין געהערט רעדן אין ענגליש, און יעצט האבן מיר עס געהערט אין אידיש. דא איז דא זייער א שיינע עמוד וואס איך וויל איר זאלט דאס ליינען, אפילו טאמער איר ליינט עס נאר אין ענגליש. דאס איז זייער טייער ווערטער און דאס איז זייער וויכטיג. וואס אונז טוהן מיר אויכעט איז, די וועלט זאל הערן, די וועלט זאל וויסן, און די וועלט זאל וויסן וואס האט פאסירט צו די אידן ביי די האלאקאוסט, ביי די שואה ווי אונז רוף מיר עס, ביי די חורבן אייראפע. סאו איך וויל איר זאלט מיר דאס איבערליינען, די ווערטער, דעם עמוד זאלט איר אפליינען פאר אונז. דעטס אין ענגליש? אין ענגליש. יא, באט וועיט א מינוט, דזשאסט טו טעל יו ביפאר עווריטינג, די ווארלד דאזענט וואנט טו בעליוו איט, דעי דאנט בעליוו דעט, דעטס וויי יו אר דעי דאנט בעליוו איט. באט דעטס וויי יו אר העיר וויט אס, יו אר א וויטנעס. איר זענט לעבעדיגע עדות. איר זענט אונזער לעבעדיגע עדות, מען זעט אייער הענט מיט די נאמבערס, מען זעט מען זעט אייך דאס דערציילען, דער איז נאו וועי וואס איינער קען דאס אפלייקענען. יעצט ליינט אונז אויף דאס די עמוד. אין ענגליש. דזשאסט ריעד איט. אלזא איי וואס פארטשענעט טו בי עיבל טו בילד מיי לייף, ווי שוד נעווער פארגעט אלל דאוס הו דיד נאט סורווייוו די האלאקאוסט, איי בעליוו דעט איט איז מיי דיוטי טו בער וויטנעס ענד העלפ אדערס נאו ענד אנדערסטענד וואט העפענד סאו דעט סאמטינג לייק די האלאקאוסט קען נעווער עווער העפען אגעין טו עני גרופ. איט איז קרושעל דעט ווי טעל ענד ריטעל עבאוט דיס טעריבל טיים אין היסטארי. מיי פורפעס איז סורווייווינג ענד ביאינג היער איז טו רילעי וואט העפענד אן א ווערי פערסענעל נאוט, איי בעליוו דעט איט וואס מיי פעיט אין גאד דעט העפענד מי מי סורווייוו, איי טענק גאד דעט איי עם סטענדינג היער טודעי ענד ליווינג אין סאטש א וואנדערפול קאנטרי עז די יונייטעד סטעיטס, איי עם סאו בלעסד וויט א וואנדערפול פעמילי, באט איי וויל נעווער פארגעט, איי האופ. all of you I hope all of you that I that I learned something here tonight and will remember as well. Thank you. I will be happy to answer any questions you may have. Shalom. I'm עם ישראל חי and God bless America. And I have one question, not a question, איך האב איין בקשה פון אייך, געטס אונז א ברכה, א איד וואס האט מיטגעמאכט די מלחמה, און א איד וואס האט עספעשעלי וואס האט די נאמבערס, א איד וואס האט מיטגעמאכט אוישוויץ, האט דעם כח, האט די עביליטי צו געבן א ברכה, געטס אונז א ברכה. איך בין נישט קיין כהן, באט איך קען זאגן די יברכך, יברכך ה' ישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחנך, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. יעצט נאכן הערן די אלע אינטערוויוס און פארשטיין אביסל מער וואס איז געווען די צייטן פון חורבן אייראפע און מענטשן האבן יעצט שוין עבזארבט ווי מען רופט עס, אריינגענומען אין זיך אביסל וואס דאס מיינט, וואס האבן אפילו נישט געוואוסט וועגן די גאנצע, איך ווייס איך האב אפילו פרענדס וואס לאז מיך אפ די מלחמה, ביסט משוגע? לאז מיך אפ דערמיט, מ'איז דורכגעגאנגען, לאמיך, מען לעבט היינט רואיג, ברענג מיר נישט קיין צרות, ווילסט ברענגען צרות? נישט צו מיך. ווען מען ברענגט די פראדזשעקט און מענטשן זעען עס, מענטשן האלטן מיט, עפנט עס אויף א נייע וועלט פאר יעדעם איינעם. די נאלעדזש גייט אריין, ס'הייבט אן אריינעסן, צו דאס דאס האט געקענט געשען צו מיין זיידע? האט איך עס נישט געוואוסט, דאס איז וואס מ'רעדט דא פון חורבן אייראפע? אפילו איך האב עס געהערט, איך האב עס געליינט, ווען מ'נעמט עס אריין, מ'הערט עס פון זיי, די לעבעדיגע עדות, מ'קען צושוידערט ווערן, איך האב עס געעדיטעד, איך איך האב נישט געקענט, ס'איז דא צייטן וואס איך האב אראפגעלאזט א טרער אינמיטן, איך האב ממש נישט, איך האב געפילט די צער, ווי ער פארציילט עס ממש וואס איז געווען, איך האב עס נישט געקענט אויסהאלטן, און. איך פיל עס פאר א זכיה צו קענען ברענגען אזא זאך פאר כלל ישראל, און איך וויל נישט מאכן צו סאך צו א לאנגע זאך, באט איך וויל ווען מען ענדיגט יעצט די פראדזשעקט וויל איך געבן א ספעשל שכוח פאר שלומי קרויס וואס אן אים וואלט איך עס באמת נישט געקענט ענדיגען, ער שטייט ביהיינד דעם, ער איז געווען מיין מאטיוועישן יעדע מאל איך האב געזאגט איך געב אויף, איך האב נישט קיין כח, צו סאך ארבעט, צו סאך שעות, איך האב א פול טיים, איך קען די שעות. טעג, וואכן, חדשים וואס איז אריינגעגאנגען אין די פראדזשעקט. וויפיל מאל כ'האב געוואלט אויפגעבן איז ער געשטאנען, ניין דו קענסט נישט אויפגעבן, דו גייסט זיך יעצט אוועקזעצן, דו גייסט יעצט גיין ווייטער עס טון איינס אויף אמאל און מ'וועט ענדיגען און מ'וועט עס מאכן געשען, מ'מוז עס האבן און ס'וועט זיין. ער איז געווען מיין רוקנביין ווי מ'רופט עס, צו קענען ענדיגען. און הערשי שכוח נאכאמאל פאר דיך, און כ'האף אויך פאר דיין זון יאסי. יאסי וואס ער האט אנגעהויבן די גאנצע זאך, און איך וויל געבן א שכוח פאר מיין משפחה וואס שטייט ביהיינד מיך און סופארט מיך, מיינע פרענדס, און יעדער איינער וואס האט ארויסגעהאלפן, וואס איך קען נישט דערמאנען יעדעמ'ס נעמען, אה, די פלאץ דא, שטרולי וואס האט אונז אוועקגעגעבן זיין הויז צו פילמען, אזוי סאך שעות צוגעשטעלט צו עסן צו טרינקען. צוגעשטעלט קומט אריין דא איז געווען צוגעשטעלט א פרישטאג. איך האב געבעטן א הויז און ס'איז אנגעקומען א גאנצע האטעל. איז וויל איך באדאנקען יעדעם איינעם נאכאמאל, און אויב ענק ווילן ארויסהעלפן מיט די קאסטן פון די פראדזשעקט וואס האט אפגעקאסט טויזענטע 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 דאלערס, אוטסטענדינג בעלענסעס, און דער וואס וויל האט געלט און וויל סופארטן די קאוז קען אריינלייגן אדער געבן פאר דער וואס שטייט אין די ראלי ביי די סאונד סיסטעם קען מען געבן די געלט דער וואס וואטשט עס אין די ראלי האטעל אדער קען מען שיקן א קוויק פעי צו דאנעיט עט לעיטעסט טאלקס דאט קאם. און יעדע דאנעישן גייט מען אפרישיעטן, און ענק גייען זיין א חלק פון קענען פארשפרייטן ווייטער די לעבעדיגע עדות פאר כלל ישראל. און יעדער זאל עס טאקע פארשפרייטן, ווייל ווען אונז האמער דרייסיג צו פערציג טויזענט וויוס, אונז קען מיר האבן אסאך מער, ווען עטץ פארשפרייטס עס ווייטער, און עטץ עטץ האבן א זכיה דערין. סאו ענק קענען סובסקרייבן, שיקטס עס צו ענקער חברים זאלן עס קענען מיטהאלטן, אויך סובסקרייבן, אזוי גייט עס עווענטשעלי אנקומען צו יעדעם איינעם אין כלל ישראל מען זאל עס קענען זעהן און מיטהאלטן. שכוח פארן מיטהאלטן די פראגרעם, כ'האף ענק האבן הנאה געהאט און זיך ארויסגעלערנט אסאך דערפון, זייטס געזונט, לשנה הבאה בירושלים. אמן.